Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur 7. júní 2023 kl. 12:06. Forseti hefur ákveðið að sameina umræðu mála númer 1, 4 og 6. Það eru umræða stafræna húsnæðisáætlun Reykjavíkur til ársins 2023 að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar. Tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að borgarstjórn bjóði leigjendasamtökum stuðning vegna kaupa á íbúðum Heimstaden. Og í máli 6 umræða húsaleigumarkaðinn í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Fyrstur á mælendaskrá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er ástæða til þess að óska borgarstjórn til hamingju með það að í dag er nákvæmlega 1 ár síðan að núverandi meirihluti kynnti sitt samstarf og þetta hefur verið viðburðaríkur en í meinandrum mjög góður tími. Áskoranir hafa verið ýmsar eins og jafnan við stjórn borgarinnar. En þegar við horfum 1 ár tilbaka má með sanni segja að tíminn hafi verið viðburðaríkur í húsnæðismálum. Ef við horfum á ytri skilyrðin þá hafa þau breyst mjög mikið. Að í stað hagstæðra vaxtakjara komin býsna háir vextir, stýrivextir Seðlabankans valda þar miklu. En það eru líka blikur á lofti varðandi það að Seðlabankinn hefur tvöfaldað svokallaða bindiskyldu sína gagnvart bönkunum, þannig að svigrúm til útlána hjá bankakerfinu allt annað. Í gegnum þá miklu hækkun á fasteignaverði sem var áberandi þegar að vextir voru lágir tíma, að þá elti leiguverð ekki þá miklu hækkun nema að litlu leyti, en það geta hins vegar verið blikar á lofti hvað það varðar þegar til lengri tíma er litið vegna áhrifa á markaðinn. Þar skipta samt mestu máli gríðarlega fjölgun sem á íbúum í Reykjavík og annar staðar á höfuðborgarsvæðinu en á Íslandi í raun almennt. Þetta svona hið ytra umhverfi en tímabilið síðasta árið hefur verið mjög viðburðaríkt líka þegar kemur að stefnumörkun á vettvangi borgarstjórnar og stefnumörkun stjórnvalda. Í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna var mjög mikið rætt þörf á meiri stöðuleika, meiri fyrirsjáanleika, meiri áætlanagerð sem hægt væri að standa á og byggja á. Og ríkisstjórnin markaði sér þá stefnu í kringum kosningar í samvinnu við Samband íslenskra sveitarfélaga að gera rammasamkomulag húsnæðisuppbyggingu til lengri tíma, 10 ára til að byrja með, og þar voru sett markmið sem kölluðust mjög á við húsnæðisstefnu og húsnæðisáætlanir Reykjavíkurborgar. Í upphafi þessa árs gerði borgin samkomulag við ríkið húsnæðisuppbyggingu til næsta áratugar og það sem einkenndi þann samning var að borgin var að setja fram áætlun stór aukna uppbyggingu. Síðustu 5 ár hafa verið algjör metár í uppbyggingu í Reykjavík, en það sem blasir við þegar horft til þess sem önnur sveitarfélög hafa úr að spila að það mun minna. Minni landsvæði, færri svæði og önnur sveitarfélög hafa ekki náð að tryggja sér svæði til uppbyggingar líkt og Reykjavíkurborg hefur gert á undanförnum árum með samningum bæði við ríkið en líka einkaaðila að umbreyta stórum svæðum sem koma til uppbyggingar. Og við getum nefnt Vogabyggð og Ártúnshöfða annars vegar sem stærstu dæmin varðandi samninga við einkaaðila, en Skerjafjörð og Keldnaland varðandi stóra samninga sem varða ríkið. Aðra minni reiti mætti líka nefna eins og Heklureit, Orkureit
og aðra reiti Héðinsreit einkaaðila megin, en minni reitir eru eins og Veðurstofuhæð og RÚV-reitur ríkismegin. Allt skiptir þetta máli, en undirliggjandi þrýstingur núna ekki síst vegna gríðarlegrar fjölgunar í Reykjavík og öðrum sveitarfélögum, að Reykvíkingum fjölgar rúmlega 1000 á hverjum ársfjórðungi núna og síðasta ár var algjört metár og Reykvíkingar eru komnir yfir 140.000. Ef við horfum til þessara síðustu metára í uppbyggingu þá má sjá að Reykjavík hefur haldið nokkuð jöfnum og góðum takti sem tvöfalt yfir meðal framboði húsnæðis inn á markað, á meðan sveiflurnar sem hafa verið sannarlega miklar hafa fyrst og fremst tengst mismunandi framboði íbúðarhúsnæðis í nágrannasveitarfélögunum. Þetta sem sagt höfuðborgarsvæðið sem við erum að skoða hér. Við höfum á undanförnum misserum verið að gefa út miklu betri og ítarlegri upplýsingar stöðu á öllum skipulagsstigum og erum að lyfta fram undanfarin misseri hvað mikið til af samþykktu skipulagi og lóðum á byggingarhæfum svæðum, sem það sem skiptir máli til þess að meta hvað getur farið hratt í gang. Við birtum yfirliti yfir nýjar íbúðir inn á markaðinn og samþykkt áform á hverjum ársfjórðungi og höfum gert úthlutunaráætlun lóðir til næstu 10 ára. Við erum sérstaklega með augun á hlutfalli hagkvæms húsnæðis og húsnæðisfélaga til þess að við tryggjum að við séum að sinna ekki bara þeim sem fyrir eru á markaði, heldur líka ungu fólki og þeim sem eru með lægri tekjur og þurfa líka eiga sinn stað á húsnæðismarkaði. Húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar sem nú til samþykktar að það stafræni hluti hennar. Þetta uppfærsla og árétting á þeim markmiðum sem sett voru í samningum við ríkið í upphafi árs. Þar erum við að skapa skilyrði fyrir byggingu 1600 íbúða á ári að meðaltali undanfarin 10 ár en 2000 á ári fyrstu 5 árin. Til þess að vinna þessu þá erum við að tryggja framboð samþykktra byggingarheimilda og lóða í Reykjavík, 1500 til 3000 á ári og hlutfall leigu- og búsetaréttu íbúða ákveðið fyrir tímabilið í heild sinni. Það mun sem sagt ekki standa á borginni hvað húsnæðisuppbyggingu varðar, en hraðinn verður nú eins og áður ákvarðaður af fjármögnun einstakra verkefna. Þar skiptir opinber fjármögnun mjög mikið þegar kemur að óhagnaðardrifinni uppbyggingu og þau tíðindi urðu í gær að tilkynnt var að það ætti að auka framlög til óhagnaðardrifinnar uppbyggingar af hálfu ríkisins, en á það hafði skort í fjármálaáætlun ríkisins sem samþykkt var eða lögð var fram í vor. En það eru þessar ytri aðstæður á fjármögnunarmarkaði almennt sem eru stóra óvissuefnið, en Reykjavík þarf að halda dampi, vera með tiltæk og tilbúin svæði til þess að svara þeirri miklu eftirspurn sem og það að samþykkja stafræna húsnæðisáætlun hér á þessum fundi á að hafa góð áhrif til framtíðar, því að í henni hægt að rýna og lesa það framboð sem til staðar, það framboð sem væntanlegt og hvernig aðrir innviðir tala við þetta. Það breytir því ekki að ytri áskoranir eru sannarlega fyrir hendi. Þær stærstu eru ekki á valdi sveitarfélaga, hvorki Reykjavíkur né annarra, en það skiptir líka mjög miklu máli til þess að þetta gangi vel að önnur sveitarfélög
fylgi nú í kjölfar Reykjavíkurborgar, gerir samninga og auki fyrirsjáanleika í uppbyggingu til næstu 10 ára og komi með okkur í að koma til móts við þá sem eru tekjulægri, þá sem eru stúdentar, þá sem eru eldri borgarar, þá sem vilja búseturétt og þá sem vilja þá fjölbreyttu kosti og húsnæðismarkaði sem húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar gerir ráð fyrir og undirstrikar. Við munum uppfæra hana fram á haust að venju og taka þá enn frekar inn kortlagningu á óhagnaðardrifunum hluta húsnæðisinnviða borgarinnar, en markmiðin standa fyrir sínu, þau koma skýrt fram, en jafnvægið þar skortir mikið á, en þetta framlag Reykjavíkurborgar til að auka þar á árangurinn. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Forseti, borgarstjórn, borgarbúar. Nýlega fengu 450 heimili í Reykjavík og 1700 á landsvísu afar slæmar fréttir. Fréttir sem margir leigjendur þekkja og lífa sífellt við óttann af að fá. Leigusamningar þeirra í algjöru uppnámi. Engin vissa hvort eða hvenær uppsögn samnings muni koma eða hver leigukjör þeirra verði við þau eigendaskipti sem standa til einhvern tímann á næstu árum. Einn aðili hefur stigið fram með áformum að tryggja að alla þessar manneskjur, fullorðið fólk og fjöldinn allur á börnum þurfi ekki að búa við langdregna óvissu afdrif heimilisins. Það eru samtök fólks sem sjálft þekkir með hverri sinni frumu þá ömurlegu tilfinningu að lifa við óöryggi og áhyggjur af heimili sínu. Þekkir og lifir í þeim algjörlega óboðlega veruleika sem leigjendur upp til hópa lifa við og sem fer versnandi með hverju árinu sem líður. Við sósíalistar leggjum því til að Reykjavík styðji samtök leigjenda við að láta þessi áform þeirra verða að veruleika á hvern hátt sem mögulegt er. Tillagan er að bjóða samtökum leigjenda til samtals hvernig Reykjavík geti orðið þeim að liði. Og það var allt sem. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum hér að ræða í rauninni 3 mál úr ólíkum áttum sem að vissulega skarast. Við erum annars verið að ræða húsnæðisáætlun í boði meirihlutans og tillögu sósíalistaflokksins að bjóða leigjendasamtökum stuðning vegna kaupa á íbúðum og síðan umræðu að beiðni Flokks fólksins húsaleigumarkaðinn. Þetta eru risamál sem búið er að þjappa saman hérna í eina umræðu og ég mun óska eftir að fá að koma upp í mínar 3 ræður, bara gera það hér með strax. En málefni Flokks fólksins leigumarkaðurinn, það sem við myndum vilja ræða hér ítarlega. Leigumarkaðurinn í Reykjavík sem að sliga marga leigjendur. Og það auðvitað vegna þess að það alvarlegur húsnæðisskortur í Reykjavík. Hann virkilega sár og það vantar húsnæði að öllum stærðum og gerðum. Framboð og eftirspurn ekki í jafnvægi og hefur ekki verið lengi. Og það hefur verið byggt vissulega, en það hefur sannarlega ekki verið byggt nóg. Og það aðeins einn ábyrgðaraðili að því og það meirihlutinn í borgarstjórn, sá sem nú ríkir og sá sem hefur ríkt undanfarin ár. Borgarmeirihlutinn hefur einblínt allt of mikið á þéttingu byggðar sem hefur ákveðna kosti vissulega en því miður líka ákveðna ókosti.
Á meðan hérna heilmikið land ónotað og við höfum oft nefnt það í þessum sal að það til dæmis Úlfarsárdalurinn og Grafvogurinn og víða sem hefði mátt vissulega byggja mikið hraðar upp. Að þetta byggð dýrt, þetta svæði sem að þétta á dýrt byggingaland og þarna að ræða íbúðir, margar hverjar litlar sem síðan rándýrar og ekki fyrir þá sem minna mega sín að hvorki eignast né leigja. Og það sem hefur gerst að efnafólk hefur sölsað undir sig þessum eigum og leigja út á okurverði. Nú leigjendur að kikna undan álagi og ekki svo sem vita hversu margir búa við heldur óviðunandi íbúðakost og þá erum við að tala íbúðir sem hafa jafnvel ekki verið samþykktar og kannski bara ekki húsnæði fyrir fólk. Ójöfnuðin í samfélaginu hefur á sama tíma verið að aukast gríðarlega og lágtekjufólk þess vegna að greiða alltaf 70% af sínum tekjum upp í leigu og auðvitað það hlutverk stjórnvalda, bæði borgarinnar og ríkisins að tryggja að fólk hafi í sig og á og sé að greiða sanngjarnt leiguverð í samræmi við greiðslugetu. Það það sem einkennir neyslu samfélags eins og þess sem við búum í. Nú við höfum verið að ræða eitt og annað í þessu sambandi og þetta má endalaust tala að hækka húsnæðisbætur og það þarf að gera til þess að fólk deyja nú bara ekki drottni sínum vegna þess að það á ekki til þess að kaupa í matinn. En við höfum líka verið að nefna að skoða leiguþak eða leigubremsu sem reyndar ekki nákvæmlega sami hluturinn. En hér kannski svolítið spurt, hvað borgin og borgarmeirihlutann að gera í þessu málum? Vitið hver vandinn það allir að tala vandann. Nú ríkisstjórnin hefur nú komið með einhvern aðgerðapakka sem var kynntur í morgun og spyrja má hvað aðgerðapakki þessa meirihluta í þessum málum. Það þetta margt hægt að gera en hann heyrir ekki neitt koma frá meirihlutanum. Það ekkert frumkvæði. Það enginn sem stendur hér í ræðupúltinu frá meirihlutanum og segir, heyrðu við verðum að gera eitthvað fyrir leigjendur í borginni sem eigum sárt að binda. Við verðum að gera eitthvað með þennan leigumarkað. Hvað að frétta? Ríkisstjórnin búin að taka sig á, þó svo að þetta má deila hversu svona afgerandi og kraftmiklar þessar aðgerðir þá það allavega viðleitni sem við erum öll búin að kynna okkur, það var í öllum fjölmiðlum í morgun. En hvar útrétta höndin frá þessum borgarmeirihluta? Og auðvitað ekki annað hægt en að rifja upp dagana fyrir kosningar og það sem Framsóknarflokkurinn lofaði þá og það var nú aldeilis heldur betur átt að taka á þessum húsnæðismálum eins og enginn væri morgundagurinn. En úr þeim herbúðum fréttist bara ekki neitt. Nú við þurfum að gera ýmislegt, við þurfum auðvitað að hjálpa þeim sem að þurfa með því að auka beinan stuðning í formi húsnæðisbóta, en við verðum líka að hugsa aðeins til lengri tíma vegna þess að það vantar það mikið að íbúðarhúsnæði að það mun ekki að gerast á einni nóttu að það rísa og einhvern veginn verður þess vegna að grípa inn í þetta. Ég reikna með að verði umræðum þetta fram eftir degi, vonandi eins lengi og við getum og við þurfum á sama tíma þá að tengja þessi mál einhvern veginn þannig saman að ásamt því að ræða leigumarkaðinn og hvað hægt að gera þess að hjálpa þar til að þá þessi lóðamál í Reykjavík líka bara einstaklega áhugaverð því á sama tíma og framstígur lögaðili eða verktaki sem segir að það ekki neinar lóðir að fá, hvorki óseldar lóðir né hægt að sækjum lóðir, að þá stígur fram starfsmaður frá borginni og segir að það sé nóg til. Og ef maður opnar þessa svokölluðu vefsjá borgarinnar til að skoða hvernig þetta raðast niður íbúðirnar í Reykjavík, að þá má sjá að talað að það séu byggingarhæfar lóðir upp á tæpa 2600. Og það eiga nú að vera svona fjólubláar í kortinu, þeir punktar. Og ef maður rýnir nánar í kortið og fer að leita að öllum þessum tæpum 2600 byggingarhæfum lóðum, að þá finnum maður kannski mesta lagi 30 ef vel aðgáð og þarf stækkunargler til.
Þannig að það veit í rauninni enginn hvað rétt er. Verktakar, lögaðilar, það er náttúrulega útilokað fyrir einstaklinga sem áttu þess einu sinni kost að sækja lóð í Reykjavík og byggja sér hús eða parhús jafnvel í félagi við einhvern hóp. Að það er útilokað að fá lóð, segja þeir sem er að reyna. Og þá á sama tíma segir borgarstjóri að það er nóg að byggingarhæfum lóðum. Og þá eru kannski komin að þessu fyrirkomulagi, hvernig fær maður lóð, því að það er allt í einhvers konar útboðsfyrirkomulagi. Og hvernig er það þegar maður býður eitthvað út, þegar maður ætlar að bjóða út? Það eru auðvitað þeir sem bjóða best, sem eru teknir og fá verkefnið. Og hverjir eru það sem bjóða best? Það eru auðvitað efnamesta fólkið, sem sölsar sennilega undir sig lóðunum og fer síðan bara kannski í sumarfrí eða eitthvað. Þannig að þetta er ómögulegt fyrirkomulag. Það þarf reyndar að hugsa hvort er ekki best að fara bara svona 20-30 ár tilbaka og hafa þetta upp á gamla móðina, hægt sé að sækja og fá lóð. Og nú er að stíga fram félög eða lögaðilar sem að lofa því að byggja íbúðir sem hægt er að selja á viðráðanlegu verði. Það er það sem okkur vantar. En þeir eru bara í hrúgu einhvers staðar að bíða eftir útboði. Og þegar þar að kemur að þá veit Guð hver fær verkið. Þannig að þetta er í rauninu ómögulegt fyrirkomulag á þessum tíma þar sem byggja þar eins og að svo miklum krafti að það er varla hægt að hugsa sér. Að það er aldrei sennilega verið eins mikil þörf og núna en það flæðir hér inn fólk, nýjir einstaklingar og fólk sem er komið til að vinna tímabundið eða ætlar að búa hér. Og auðvitað var það meira heldur en margur okkur grunaði og kannski hefðu engar áætlanir geta náð utan allan að fólksfjölda. En þess þá heldur þarf að stokka upp á nýtt þetta kerfi og endurskoða hvort að ekki er hægt að hraða svolítið þessu ferli. Og sérstaklega þegar að félög eins og Bjarg og Blær og fleiri sem eru virkilega tilbúnir að gera það sem þarf að þeir bara halla sér aftur og hugsa býtu hvenær skyldi vera næsta útboð og mun ég þá verða heppin. Auðvitað pakkar þetta fólk bara niður og fer yfir í eitthvað annað sveitarfélag eða fer bara að vinna við eitthvað allt annað. Þannig að þetta er nú vandinn og ég vil bara segja með þessa áfangaskýrslu að ég myndi nú bara hætta að eyða tími að búa til svona plagg því að þetta er í rauninni bara copy-paste frá síðustu áfangaskýrslu. Það er bara ekkert nýtt að frétta. Það er bara tekin gamla skýrslan og hún stimpluð með nýri dagsetningu og sagt, já, hér kemur ný áfangaskýrsla. Þetta er bara sóun á tíma og fé. Nær væri að setja peningana bara í að fara að útluta lóðum og leyfa þeim sem vilja og geta fara að byggja af krafti. Og varðandi tillögu sósíalistaflokksins, þá er það auðvitað bara hinn fínasta tillaga. Þetta er bara eitt af mörgu sem þarf að gera. Og þannig er virkilega hægt að gera hluti ef meirihlutin hefur áhuga á yfir höfuð að taka til í þessu málum. En stundum hugsa maður líka, vill meirihlutin kannski bara ekkert að fólk búi mikið í Reykjavík. En hvað á maður að halda? Borgarfulltrúinn er lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúinn Ég vil þakka ræðu borgarfulltrúa þar sem var kallað eftir því að það væri erfitt að rýna í gögn byggingarhæfar sem hafa verið nokkuð umræðunni og það er eina af framförunum sem felst í henni stafrænu húsnæðisáætlun og að því að við erum nú að ræða hana hér að þá þarf borgarfulltrúinn ekki að treysta á sína fráneigu sjón við rýni á kortum, heldur á blaðsíðu 14 og 15 í stafrænu húsnæðisáætluninni listi yfir lóðir, hvar deiliskipulag er samþykkt, hvar lóðir eru byggingarhæfar, hvar byggingarhæfar lóðir eru í bið. Þannig að það er hægt að rekja sig og sjá hversu margar íbúðir eru á hverri lóð. Þannig að það þarf ekki að treysta á kortin þó að þau nýtist mörgum og gefa alveg frábæra yfirsýn. Heldur vil ég vísa borgarfulltrúnum og öðrum áhugasömmum á að þessi nýju gögn, skýrt framsett, á margan ólíkan hátt, gefa einmitt þær upplýsingar sem kallað er eftir.
Síðan finnst mér borgarfulltrúinn gera of lítið af mikilvægi þess að birta ársfjórðungslega upplýsingar þróun húsnæðismarkaðar, framkvæmda við húsnæði og skipulagsvinnuna. Vegna þess að þetta nákvæmlega það sem vantaði fyrir hrun, var kallað eftir og Reykjavík hefur verið í fararbroddi við að bæta úr öllum til hagsbóta. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nota tækifæri hérna því að þetta ansvar sem að borgarstjóri á eftir að koma vonandi aftur inn í og spyrja hann af hverju eru lögaðilar, og ég vil kannski kalla það bara verktaka, að segja það að þeir fái ekki lóðir til að byggja íbúðir og við erum nú að tala til dæmis félög eða lögaðilar sem ætla að byggja hagkvæmt eða íbúðir sem seljast á viðráðanlegu verði. Af hverju segja þeir að þeir fái ekki lóðir hjá borginni úthlutað og að það sé svona nánast eins og þeir eigi að leita að lóðum sem eru mögulega til sölu, sem getur þá verið bara til sölu hjá þeim sem hafa eignast eða keypt sér margar lóðir. Hvert vandamálið hér? Ef það væri hægt að fá bara mjög skýrt svar við þessu og kannski ef að borgarstjóri getur talað síðan að þetta í beinni útsendingu, talað síðan til lögaðila í borginni sem að kunna vera að horfa á og sagt þeim nákvæmlega hvernig þeir geta fengið lóðir til þess að sækja að byggja á. Bara það gert með að því að skrifa umsókn eða fara inn á vefinn eða bara, ég vil að borgarstjóri leiði lögaðila verktaka nákvæmlega hvernig þeir eiga að fara því að fá lóð í Reykjavík til þess að byggja fyrir fólkið okkar hér. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég lít þá þannig á að listinni við byggingahæfar lóðir bara liggi fyrir og það sé búið að svara þeim hluta skýrt og rétt. Leið fyrir lögaðila til að fá lóðir í Reykjavík að taka þátt þegar þær eru auglýstar og ég hygg að borgarfulltrúinn hafi verið að vísa til fréttaumfjöllunar beiðni tiltekins verktaka að fá lóðir á sérkjörum án þess að stofna óhagnaðardrifið félag sem myndi þá tryggja það að húsnæði yrði á viðráðanlegu verði og við höfum ekki getað orðið við slíkum beiðnum enda byggir regluverkið sem að við styðjumst við það að það bara tiltekin tegund af félögum sem geta fengið lóðir á þeim kjörum. Hins vegar getur viðkomandi verktaki bæði snúið sér til einkaaðila sem búi við lóðum og tekið þátt í þeim útboðum sem að við verðum með á lóðum. Langstærsta svæði sem á leiðinni í slíkt ferli Skerjafjörðurinn, en það eru fleiri lóðir sem að hafa verið boðnar út og þetta félag hefur ekki tekið þátt í þeim útboðum nýlega þó að þau hafi nýlega lokið við byggingu á reyndar 450 íbúðum í Reykjavík í áföngum í Vogabyggð þar sem að þessi tiltekni byggingaraðili var stærsti einstaki aðilinn í uppbyggingu þar. En það er ekkert óeðlilegt og ekki óviðbúið að viðkomandi sé núna að huga að næstu skrefum og hugsanlega verður þetta stærsti einstaki aðilinn í Skerjafirði, hver veit. Það verður bara komið ljós þegar þær lóðir verða auglýstar. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekkert að fara að tala eitthvað tiltekin lögaðila eða kannski ekki endilega heldur eitthvað sérstakt dæmi, heldur langar mig kannski að varpa upp svona þessari hugsun. Hvert samhengi þess að hugsanlega vera lögaðili sem að vill fara að byggja óhagnaðardrifið og íbúðar á viðráðanlegu verði
og möguleika þess sama að vera hæstbjóðandi í útboði sem hugsanlega fjölmargir að taka þátt í með alls konar markmið í huga. Hvernig getum við einhvern veginn tengt þetta saman og ímynda okkur þá að því að við viljum og þurfum að fá þá sem vilja byggja ódýrt, til þess að selja ódýrt, við þurfum að fá þá til þess að byggja en þeir eru ekkert endilega vinningshafar í svona útboði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Forseti minnir á að borgarfulltrúi að vera ekki að spyrja spurninga þegar það sem að svara andsvari hefur ekki heimild til þess að svara aftur eða er búið með andsvar. En næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, virðulega borgarstjórn og kæru borgarbúar. Ég fagna umræðum húsnæðismálin hér í dag, enda er það mál sem snertir hvern einasta borgarbúa. Húsnæðismálin eru grunnur velferðar og húsnæðisöryggi er lykilbreyta í lífi allra. Það er mikil vonbrigði að sjá hvernig ytri aðstæður á húsnæðismarkaði hafa þróast. Seðlabanki Íslands hefur hækkað vexti svo mikið að uppbyggingaraðilar draga að sér hendurnar. Þetta kemur fram í greiningu Húsnæðis- og Mannvirkjastofnunar sem var kynnt á dögunum samhliða kynningu á fasteignamati fyrir árið 2024. Þar sagði Elmar Erlendsson, framkvæmdastjóri lánasviðs HMS, með leyfi forseta, að vísbendingar væru að verktakar bíði með að klára þær eignir sem eru í byggingu. Þær séu látnar bíða ókláraðar á byggingarstigi 4 eða fokheldar. Ástæðan liggi í því hver lánsfjármagn sé orðið dýrt og því veigri margir sér við að sækja sér fjármögnun til að klára byggingarnar. Ofan á það bætist minnkandi sal á eignum vegna þess hve erfiðlega kaupendum gengur að fjármagna fasteignakaup. Bæði vegna hækkandi vaxtastigs en einnig vegna stífra lánareglna sem Seðlabankinn hefur sett. Þetta er gríðarlega alvarleg staða, en hún rímar við tölurnar héðan í borginni. Við sjáum ekki verkefni fara jafnt hratt af stað á þeim byggingarhæfu lóðunum sem finna má í Reykjavík, en eins og borgarstjóri kom inn á hér áðan er nægt-lóðaframboð og væri hægt að hefja byggingu á tæplega 2600 íbúðum strax til viðbótar við þær 2500 sem eru í byggingu. Það alvarlega við þessa stöðu er að ákvarðanir Seðlabankans að þrengja lánsfjármagni bæði til verktaka og kaupenda mun koma í ljós eftir 2-3 ár. Þegar íbúðir muni vanta inn á markaðinn sem byggja átti í dag. Og hvað mun sá framboðsskortur leiða af sér? Jú, verðhækkanir og verðbólgu. Þetta er vítahringur sem við sem samfélag verðum að brjótast út úr. Það þarf stöðugleika og það þarf fyrirsjáanleika. Og þess vegna er samkomulag Reykjavíkurborgar, HMS og innviðaráðuneytisins mikilvægt. Þar skuldbindur borgin sig til þess að vera á hverjum tíma með lóðir fyrir 1500 til 3000 íbúðir. Í dag erum við í efri mörkum þess eða 2600 íbúðir. Hér var fyrir áramót fyrrverandi borgarstjóri Helsinki sem áður hafði gegnt embætti húsnæðismálaráðherra í Finnlandi. Hann fór með setningu sem mér minnisstæði. Hann sagði með leyfi forseta: "The housing market is not rocket science, it's much more complicated." Og ég held að þetta eigi ágætlega við þessa dagana þegar það blæs á móti í efnahagskerfinu. Við stjórnum ekki hraðanum nægilega vel þegar kemur að einkageiranum, en við setjum hins vegar milljarða hvata fyrir þá sem vilja byggja á félagslegum forsendum og líklega verður það sá hluti byggingageirans sem mun halda uppi framboði íbúða næstu misserin. Reykjavíkurborg gerir allt sem hún getur til þess að greiða fyrir uppbyggingu, tryggir nægt lóðaframboð og vinnur hörðum höndum að því að einfalda ferla til þess að tannhjólin snúist.
Þar má nefna rafrænar umsóknir byggingarleyfa sem hefur fengið mjög góðar viðtökur hjá uppbyggingaraðilum. En það þýðir ekkert annað en að vera bjartsýn. Þótt við Framsóknarfólk myndum vilja sjá hlutina gerast hraðar, þá sannarlega talsverð uppbygging í Reykjavík og hún í samræði við þær áherslur sem við höfum talað fyrir. Það verið að byggja húsnæði samhliða uppbyggingu samgöngumannvirkja, bæði verið að þétta byggð með skynsömum hætti en einnig verið að brjóta nýtt land og byggja austar í borginni. Stefnan skýr og við munum ná árangri en það krefst samfélags átaks, uppbyggingaraðila, fjármálastofnana, stjórnvalda og sveitarfélaga. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúin Sara Björk Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, skýr framtíðarsýn í húsnæðisuppbyggingu mynda jafnvægi, skiptir miklu afkomu fjölskyldna og mikilvæg forsenda fyrir félagslegan jöfnuð. Tryggt þak yfir höfuðið hryggjarstykki fjölskyldunar. Undirstaða daglegs lífs veitir öryggi og skjól í hversdagsleikanum. Ekkert sveitarfélag á landinu hefur lagt jafn mikla áherslu á að skapa umgjörð fyrir uppbyggingu óhagnaðardrifins húsnæðis fyrir jafn fjölbreytta hópa eins og Reykjavík. Og ég fullyrði ekkert. Stafræna húsnæðisáætlunin sýnir ekki bara að skýra framtíðarsýn meirihlutans í Reykjavík næstu 10 árin, heldur tiltekur stöðu dagsins í dag hvað þarf til að ná fram þeim markmiðum sem húsnæðisáætlunin setur. Að ræða vandaða greiningavinnu, mikilvæga vörðu til að taka upplýstar ákvarðanir sem byggðar á nákvæmum rauntíma gögnum og það mjög brýnt í síkvikum húsnæðismarkaði, bæði til lengri og skemmri tíma. Ég stolt að tilheyra flokki sem hefur síðustu 3 kjörtímabil ásamt starfandi meirihluta í Reykjavík unnið kerfisbundið að því að tryggja fjölbreytt framboð húsnæðis fyrir alla hópa samfélagsins og leið tryggja félagslegan fjölbreytileika innan hverfanna. Undir forystu Samfylkingarinnar hefur félagslegt húsnæðiskerfi verið endurreist á meðan sveitarfélögin í kringum okkur leidd af Sjálfstæðisflokknum hafa varla lyft litla fingur til þess að tryggja hagkvæmt húsnæði sem byggt af húsnæðisfélögum sem reisa leigu- og búsetuíbúðir án hagnaðarsjónarmiða. Á síðasta ári var lokið við byggingu rúmlega 1000 íbúða. Þar af voru rúmlega 400 íbúðir eða 39% hagkvæmt húsnæði á viðráðanlegu verði eða félagslegt. Til samanburðar áhugavert að skoða tölur frá Húsnæðis- og Mannvirkjastofnun úthlutanir stofnframlaga til sveitarfélagin í kringum okkur, en frá árinu 2016 hafa verið byggðar 72 íbúðir í Kópavogi, 31 í Garðabæ, 204 í Hafnarfirði, 6 á Seltjarnarnesi, samtals 313 íbúðir. Á 7 árum hafa risið færri íbúðir í þessum sveitarfélögum en byggðar voru í Reykjavík á síðasta ári. Stöldrum aðeins við þá staðreynd. Sérstaklega þegar húsnæði akkeri í lífi hvers einstaklings. Allt tal að Reykjavíkurborg standi sig ekki í uppbyggingu nýrra íbúða, að meirihlutinn í borginni ber ábyrgð á hækkun húsnæðisverð, standi sig ekki gagnvart tekjulegri íbúðum og fólki á leigumarkaði bara rangt. Þegar hagkvæmt húsnæði hefur verið byggt í Reykjavík síðustu árin fyrir 5.000 íbúa. Góðu fréttirnar kom í gær þegar samstaða náðist á ríkisstjórnarheimilinu eftir gagnrýni frá þingflokki Samfylkingar og Sambandi íslenskra sveitarfélaga á fjármálaáætlun sem lögð var fram fyrir vor að 2-falda stofnframlög til almenna íbúðakerfisins. Sem sagt íbúðir, leiguíbúðir, stúdentíbúðir, búseturéttaríbúðir, félagslegar leiguíbúðir, íbúðir fyrir aldraða og húsnæði fyrir fatlað fólk sem og auka framlög til hlutdeildarlána. Fyrir þá hópa sem geta keypt fasteign en þurfa viðbótarstuðning. Hvort tveggja gríðarlega mikilvægt útspil einmitt til þess að standa með fólkinu í landinu og tryggja áframhaldandi uppbyggingu hagkvæms húsnæðis. Það nefnilega
til lítils gagns ef önnur sveitarfélög hoppa ekki borð núna á vagnin, sérstaklega þau sem ég tilgreindi hér á ofan. En það ekki nóg að hafa skýra stefnu, tilbúna lóðir ef ytri skilyrði eru óhagfelld, þannig mjög mikilvægt að stemma stigu við verðbólgu. Leitin að skurðpunkti framboðs og eftirspurnar á húsnæðismarkaði til í bókum hagfræðinnar, en í raunheimi erfitt að hitta á hann. Í árferði dagsins í dag ýtir umfram eftirspurn eftir íbúðum undir verðbólgu og henni viljum við ná niður. Það því mikilvægt að hafa nægar lóðir til reiðu og tryggja að þeir verktakar sem fái lóðir til uppbyggingar byggja á þeim strax en hangi ekki á þeim í þeirri von að íbúðaverð mun hækka meira. Hátt vaxtastig líka áhyggjuefni. Því verktakar byggja á stórum hluta á lánsfé þannig að hár fjármagnskostnaður dregur úr framboði. Þolinmótt stofnfé, óhagnaðardrifin félög eru því lykilaðilar í þessu árferði. Enda hefur reynslan sýnt að þau byggja leið og þau fá úthlutaðar lóðum. Því hagnaður drífur þau ekki áfram heldur markmið þeirra að tryggja öruggt húsnæði fyrir sitt fólk. Tækifærin liggja í óhagnaðardrifinni uppbyggingu og þar mun borgin ekki láta sitt eftir liggja. Stafræna húsnæðisáætlun til næstu 10 ára festir í sessi vilja meirihlutans í Reykjavík að hann muni halda áfram að leggja sitt af mörkum til þess að stuðla að heilbrigðri húsnæðismarkaði. Þannig munu rísa á næstu 10 árum 16.000 íbúðir eins og hefur komið hérna fram fyrir í ræðu borgarstjóra. Við sköpum betri borg, meiri borg, með blandari byggð, þar sem félagslegu fjölbreytileiki tryggður innan hverfa borgarinnar með tímamáta húsnæðisáætlun til langs tíma. Þétting byggðar skapa ný tækifæri fyrir fjárfestingar innan hverfanna, styrkir þau og stuðlar að sjálfbærni þeirra samhliða uppbyggingu borgarlínu. Og eitt af þeim svæðum sem fyrri áfangi nýja Skerjafjarðar, þar sem 700 íbúðir munu rísa. Og þar hafa óhagnaðardrifin félög fengið úthlutað 350 íbúðum. Það félagsstofnun, stúdenta, Bjarg og félag sem byggir húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Og þarna mjög mikilvægt að árétta að íbúðir stúdenta hafa í forgang íbúðir í stúdentíbúðir nemendur utan af landi og fjölskyldufólk. Þannig að það ekkert skrítið þessi mikið hagsmunamál fyrir stúdenta að við byggjum þetta sem fyrst. Íbúar halda uppi þjónustu, atvinnulíf dafnar og það dregur að sér ennþá meiri borgarbrag, betri brag. Þetta helst í hendur, íbúar, þjónusta og vistvænir fjölbreyttir ferðamátar. Forseti, ágæta borgarstjórn, næstu misserin verða áskorun og því mikilvægt að við tryggjum lóðir fyrir uppbyggingu óhagnaðardrifna aðila eins og húsnæðisáætlunin segir til Markaðsbrestir á húsnæðismarkaði eru til staðar. Þess vegna mikilvægt að hið opinbera beiti sér í uppbyggingu hagkvæms húsnæðis, leið sem markaðurinn hefur ekki viljað feta. Þar mættu lífeyrissjóðir koma sterkar inn og fjármagna uppbyggingu húsnæði fyrir sitt fólk og fleiri sveitarfélög þurfa að koma. Það nefnilega sérstakt að eitt sveitarfélag mun ekki geta að dregið vagnin eins og þörfin Við sem samfélag þurfum að standa saman og tryggja við öll fáum þak yfir höfuðið, öruggt þak. Takk fyrir. Upp í andsvar, borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Fyrr og á fyrri kjörtímabilum til þess að hefja uppbyggingu fyrir stúdenta og tekjulága hópa. Nægt hefur verið landrýmið í Reykjavík. Nei, Skerjafjörður hefur notað sem skálkaskjól, stúdentar notað sem skálkaskjól til þess að byggja þar til þess að þrengja flugvelli. Ég spyr, af hverju voru bensínstöðvarlóðarnar ekki afhentar þessum tekjulága hópum og byggt upp fyrir þessa hópa og stúdenta í stað þess að færa þar milljarðamæringum sem að eiga olíufélögum. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúin Sara Björg Sigurðardóttir. Já, borgarfulltrúi Marta Guðjóns, takk fyrir spurninguna. Ég
velti því fyrir mér í ljósi þess að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið á móti uppbyggingu í Skerjafirði. Af hverju hann vill ekki uppbyggingu fjölbreytts húsnæðis, hagkvæms húsnæðis? Ég bara spyr á móti, kannski að því að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir búsett í hverfinu sem að hún eða borgarfulltrúin sé á móti. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, vissulega borgarfulltrúin búsett í Skerjafirði, en það hefur ekkert með afstöðu Forseti var ekki búin að heimila svar. Já, fyrir. Ekkert mál. Forseti. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, vissulega ég ein af mörgum borgarfulltrúum sem að bý í Skerjafirði. Þar býr Skúli Helgason, þar bjó fyrrverandi borgarfulltrúi Páll Hjaltason sem nú einn af upphafsmönnum þessa skipulags þarna í Skerjafirði og hafði kannski einhverja hagsmuna gæta ef að borgarfulltrúin að væna mig það. Magnea Guðmundsdóttir, fyrrverandi formar skipulagsráðs Reykjavíkur, hún býr í Skerjafirði. Það getur vel verið að þau telji það vera hagsmuni sína að losna við hávaða frá flugvélunum, en ég fer hér fyrir hagsmunum borgarbúa, ég fer hér fyrir hagsmunum stúdenta, ég fer hér fyrir hagsmunum tekjulágra og ef ég hefði verið í meiri hluta þá hefði ég ekki tekið þetta umdeildasta svæði í borgarlandinu sem þar að auki mengað og þrengir að flugvellinum og rekstraröryggi hans og hefði staðið við þá samninga sem voru gerðir 2019. En sama hvar við búum, við erum borgarfulltrúar allra, og það á ekki að bitna á íbúum að borgarfulltrúi búi í tilteknu hverfi að hann tjáir sig ekki þau málefni sem varðar hverfið. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari, eða veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Sara Björg Sigurðardóttir. Ágæti borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, það eru 350 íbúðir fyrir á vegum meðal annars Félagsstofnunar stúdenta sem munu rísa í Nýja Skerjafirði. Og þar sem Sjálfstæðisflokkurinn á móti uppbyggingu, þá hann á móti uppbyggingu á þessum fjölda íbúða þar. Þannig að Sjálfstæðisflokkurinn stendur ekki með námsmönnum og Félagsstofnun stúdenta eins og borgarfulltrúin sagði áðan. Þannig að þetta bara ekki rétt. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Forseti mun ekki heimila stutta athugasemd. Er þetta fundarsköp? Andsvörum lokið þessari ræðu. Og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það einmitt svo magnað að við erum öll sammála það að það þurfi að byggja hagnaðardrifið og það það sem virkilega sárvantar. En samt sem áður líður varla svo vika að maður heyrir ekki verktaka eða lögaðila kvart yfir því að þeir fá ekki lóðir til þess að gera það. Það hljóta allar að sjá að það eitthvað að í þessu öllu, það eitthvað sem ekki að virka. Við vitum við þurfum þetta húsnæði og þessar íbúðir en einhvern veginn það er eitthvað fast í þessu kerfi það að losa eitthvað. Það að bjóða upp á fleiri möguleika og þetta útboðskerfi, ég með bara miklar efasemdir að það sé að virka nógu vel. Varðandi Skerjafjörðinn, þá eins og við vitum að á nú eftir að fara í ótal mótvægis aðgerðir til þess að hægt sé að hefja þar byggingu allavega ljúka vegna flugvallarins. Við erum nú nýlega búin að ræða það hér og eigum örugglega eftir að gera það í dag að það þarf bæði að lækka hús og staura og guð má vita því að þarna búið að sýna fram á það af þessum hópi sem fekk það verkefni að skoða áhrifin að þessi byggð myndi hafa áhrif á flugöryggi.
Þannig að það er nú ekki eins og hverfið í nýja Skerjafirði verði tilbúið fyrir áramótin eða svo. Mér langar með leyfi forseta að vitna í ágætt viðtal við hann Þórð Snæ Júlíusson í morgun á RÚV, í morgunþættinum. Og mér fannst að ég vissi nú ekki alveg margt sem hann var að segja, en hann einmitt orðaði þannig og sagði að félagslega íbúðakerfi, að það hefur fækkað félagslegum íbúðum. Og þetta var ekki þannig hérna áður fyrir að félagslega kerfi væri markaðsvætt eins og það er í dag. Þannig að það hefur líka svo margt breyst í sambandi við það. Það er eins og við höfum ekki almennilega stjórn á þessu lengur. Þetta er komið ykkur fyrirtæki sem þó að eiga að vera tengd Reykjavíkurborg eru það kannski ekki nógu mikið. En okkur er líka fjölga kannski meira heldur en að bara okkur grunar. Hann nefndi 1000 á mánuði. Og hafi verið undanförnu þannig sem segir okkur að við þurfum að endurskoða þetta allt saman til þess að geta tekið á móti öllu þessu fólki. Nú mér langar eiga nokkur orðum hvernig það er mögulega að vera í þessum sporum að hafa ekki öruggt skjól, ekki öruggt húsnæði, og nú er ég ekki að tala að fá að dvelja í viku, kannski hjá vinum og ættingum eða einhvers staðar út í bæ, heldur að geta átt heimili, eitthvað sem hægt að kalla heimili, einhvers konar samastað. Sá hópur sem á ekki fastan samastað sem getur kallað sitt heimili, hann er bara orðinn hrikalega stór og í þessum hópi er fjölda barna. Ég veit ekki hvort að fólk hugsi stundum þetta í öllu þessu. Við erum kannski svo mikið upptekin að hugsa bara um þetta með lóðavandamálið, en þarna er fólk sem er á hverjum einasta degi að glíma við vanlíðan að eiga ekki öruggt skjól. Mér finnst ég heyra allt og sjaldan þennan meirihluta orða þessa hluti og kalla eftir að eitthvað þurfi að gera fyrir þetta fólk. Og svo ég minnist nú ekki á íbúðir sem eru kannski bara engan veginn íbúðarhæfar og stórhættulegar svona öryggislega séð. Það er ennþá engins almennileg svör hvað margir búa við slíkar aðstæður. En það eru þessi óhagnaðardrifin leigufélög sem að virðast hreinlega vera stopp í sínum áætlunum. Ég held að það sé enginn að ljúga því sem segir það ef við bara höfum fylgst með umræðinni og heyrt það sem að fólk er að segja og tjá sig Þessi félög, óhagnaðardrifu, sem vilja byggja hagkvæmt og selja íbúðir á viðráðanlegu verði, þau eru stopp. Skerjafjörðurinn er nefndur. Hvað með alla aðra, öll önnur svæði? Hvað með Úlfarsárdalinn? Af hverju má ekki stútfylla hann af alls konar húsnæði? Þar eru innviðir að rísa, þó að hægt hafi gengið að koma upp maturverslunar. Þar er allavega að rísa margt annað frábært. Og þarna mætti byggja eins og enginn sé morgundagurinn. Strax byrja á morgun þess vegna, því að það vantar ekki lögaðila, eins og eru kallaðir, sem eru tilbúnir. Þetta skilur ekki fólk. Og það mætti nefna fleiri svæði. Grafarvogurinn er ekkert stútfullur heldur. Ég veit skóla þar sem geta bætt við sig börnum. Af hverju má ekki líka halda áfram þar og svo þetta brjóta land undir byggð sem við getum haldið áfram að gera og stendur til, en allt of svifaseint og allt of hægt. Kerfið er líka hægt. Stafrænu lausnirnar eru síðastar að detta inn í þetta ótrúlega umhverfis- og skipulagskerfi hér í borginni. Það er ennþá að vandræðast með umsóknir sem tínast og ekki er hægt að senda inn rafrænt. Og svo er því sviði kennt að það sé þeim að kenna, því voru ekki tilbúin þegar að stafræni prinsinn og konungurinn og allt það teymi bankaði upp á og sagði, viljið stafræna lausnir? Og ég hef spurt, býttu akkur ekki? Nei, þau voru ekki tilbúin. Svona varpar hver og einn ábyrgðin á einhvern annan. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Birkir Ingi Bjartsson.
Mér langaði að koma hérna upp og ræða aðeins gæði og gott borgarumhverfi og arkitektúr og mikilvægi fyrirsjáanleika í því að tryggja þau markmið sem við setjum okkur náist. Þessi húsnæðisáætlun sem hér til umræðu leggur grunn að því að búa til fyrirsjáanleika og einungis með fyrirsjáanleika getum við náð þeim stöðuleika sem mitt forsenda fyrir því að auka gæði, hvort sem það eru gæði hönnunar, gæði á framkvæmdastigi eða bara í heild sinni það manngerð umhverfi sem við ætlum að byggja. Ég starfa sjálfur sem arkitekt þegar ég ekki hérna í borgarstjórn. Það eru 6 ár síðan ég flutti heim. Hef starfað sem slíkur arkitekt á þessum tíma og ég hef nokkrum sinnum á þessum stutta tíma hef ég upplifað 1 eða 2 sveiflur í byggingaræðinum. Þetta mikil sveiflugangur í þessu sem auðvitað ekki gott og það endalaust verið að elta kúfinn annarkvort þegar að byggja ekkert að gerast og þá missir fólk vinnuna eða þá að það ekki nóg verið að gera þannig að það ekki tími til þess að leggja tíma, orku og peningi að vanda það sem verið að byggja. En vandinn ekki hjá borginni, það eru til í skipulagi 5.500 íbúðir í þegar samþykktu skipulagi og þaraf eru rúmlega 2.200 á byggingarhæfum lóðum. Við eigum því ekki að kasta til höndunum og fara einhvern veginn að breyta stefnu. Það eru til lóðir til þess að byggja á og önnur svæði þar sem hægt að hefja undirbúning á fyrir framkvæmdir á komandi árum. Gott dæmi slíkt svæði sem bíður þess að komast í framkvæmd Skerjafjörðurinn. Þar samþykkt skipulag fyrir tæplega 700 íbúðir sem bíða þess að komast í framkvæmd og undirbúningur til þess að gera þær lóðir byggingarhæfar getur hafist strax í næstu viku þess vegna ef aðilar málsins leggjast allir á eitt við að koma þeirri gríðarlega mikilvægu uppbyggingu af stað. En fyrirsjáanleiki í þróun borgarinnar og skipulagi skapar einnig stöðuleika fyrir byggingariðnaðinn sem veit við hverju ætlast af þeim á þeim byggingarsvæðum sem eru opin til uppbyggingar hverju sinni. Það skýr, græn og metnaðarfull stefna í samgöngumálum stórt atriði. Að fjárfesta í borgarlínunni sem grundvallar innvið í vexti borgarinnar en ekki bara hugsa hana sem þjónustu sem hægt sé að skala upp og niður eftir hentugleika skapar staðfestu fyrir uppbyggingaraðila og fyrir fyrirtæki og stofnanir og auðvitað ekki síst íbúa sem geta treyst í að borgarlínan muni aka sína leið og stoppa við næsta torg næstu áratugina. Slík staðfesta og trú á mikilvægi almenningssamgangna mikilvæg fyrir byggingariðnaðinn til að vita hvað innviðir skipta máli á hverjum uppbyggingarreit. Þétt borgarbyggð þar sem íbúar og gestir geta treyst á öflugar almenningssamgöngur kallar á aðra innviði en dreifðari byggð. Þar sem meðal annars færri bílastæði per íbúa kallar ekki á jafn mörg bílastæði til dæmis sem dreifur úr kostnaði hverjar íbúðar. En leið þurfum við auðvitað að gæta þess að við fjárfestum í okkar sameiginlega umhverfi. Leið og við tryggjum að nýtt húsnæði sem byggt sé af góðum gæðum, sé góður arkitektúr. Þurfum við að tryggja að það borgarumhverfi sem við deilum öll sé gott, uppörvandi, grænt og vænt. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég stóðst ekki þá frestingu að koma hérna aðeins upp af því að þetta svo risastórt og spennandi mál og ég hef stundum hugsað það að hvað orðið húsnæði svona merkilegt og fallegt orð, húsnæði. Það hérna skilt orðinu jarðnæði og þetta orð næði felur í sér einhvers konar fyrirheit skjól og hérna og það mikilvægt
og ég tek líka undir það sem að borgarfulltrúi Birkir Ingibjartsson sagði mikilvægi gæða og að mínu mati felur orð húsnæði líka á einhvern hátt í sér fyrirheit gæði. Og þannig að hvernig náum við fram gæðum? Jú, það eru bæði sem sagt hvernig hús og götur eru skipulögð en líka hvernig góðar samgöngur, almenningssamgöngur eru skipulagðar og félagsleg fjölbreytni, félagsleg blöndun. Og þetta það margt fleira sem kemur til, en þetta eru kannski stærstu atriðin, hvernig göturnar eru, hvernig húsin eru, torg og garðar, félagsleg blöndun og góðar, vistvænar, virkar samgöngur. Og úr því ég komin út í þetta, þá get ég ekki annað en nefnt Skerjafjörðinn og lýst yfir furðu minni á þeirri miklu mótstöðu sem kemur úr einhverjum smáparti borgarstjórnar við uppbyggingu til að mynda 350 íbúða á félagslegum forsendum fyrir Bjarg, húsnæðisfélag verkalýðsfélagana og fyrir félagsstofnun stúdenta. Og einmitt það skipulag fyrir áfang 1 hefur hlotið sérstaka viðurkenningu fyrir vistvænt skipulag og þarf ekki að orðlengja það. En það var virkilega gaman að renna yfir þessa skýrslu sem fyrir þessum fundi og ég veit ekkert hvað Reykvíkingar voru margir þegar ég var piltur og drengur, eða drengur og piltur, en þeir eru sem sagt núna orðnir 141.000 og það þykir kannski ekkert ægilega mikið út í hennum stóra heimi, en hérna það bara ansi mikið. Og líka það sem kemur hérna fram að Reykvíkingum fjölgaði á síðasta ári hvorki meira né minna en 4.229 og ég nefni þetta vegna þess að síðasta kjörtímabili var því sífellt haldið fram einhvern veginn að Reykvíkingum fjölgaði ekki neitt og það var erfitt að koma þeim skilaboðum til skila, það væri ekki rétt, þeim fjölgar einmitt mjög mikið. Og þetta þannig að íbúum í borgin hefur aldrei nokkuð tímann í sögunni fjölgað jafn mikið og ef svo fer sem framhorfir, þá gætu þeir verið orðnir 160.000 eftir 10 ár. Og það þýðir auðvitað bara eitt að það þarf að byggja fleiri íbúðir og það verða reyndar þannig, hvað sem tautar og raular, að það hafa aldrei í sögunni verið byggðar jafn margar íbúðir í Reykjavík og síðastliðin 5 ár. Og það kom hérna fram að allmis á síðasta ári voru það 1.062 fullgerðar íbúðir og núna munu vera 2.000 eða tæplega 2.500 íbúðir í byggingu. En af þessum rúmlega 1.000 íbúðum sem voru byggðar á síðasta ári eða tæplega 1.100 íbúðum voru 408 íbúðir á hagkvæmu verði eða félagslegum forsendum eða 39%. Og þess vegna verði nú eiginlega að lýsa yfir furðu minni á þeim málflutningi sem hér hefur verið að það hafi ekki verið hugað að leigumarkaði eða byggingu hagkvæmra íbúða. Það var borgin sem stóð fyrir því árið 2013 að gera samninga, svokölluð markmiðssamninga, sem fólu það í sér að þeir sem fengu auknar heimildir, uppbyggingarheimildir og sínum lóðum, samþykktu þá leið, það var þeim frjálst en mikill meiri hluti gerði það, að lágmarki 20% íbúða skyldu vera leiguíbúðir eða búseturéttaríbúðir og að félagsbústaðir hefðu forkaupsrétt á 5% íbúða. Og þetta reyndist vera alveg rosalega mikilvægt. Félagsstofnun stúdenta búin að byggja 1.000 íbúðir eða íbúðar einingar á undanförnum áratug
og Bjarg byggingafélag verkalýðsfélagana hefur byggt líka tæplega 1000 íbúðir. Og þetta eru rosalega háar tölur og hátt hlutfall af byggðum íbúðum í borginni. Ekki veit ég af hverju húsnæðisfélagi sem verslunarmannafélagið ætlaði að setja af stað og kallað var Blær og var kannski meira stílað inn á svona millistéttarfólk hefur ekki komist á stað. Það er að minnst kosti 5 ár síðan að sú umræða byrjaði og ég veit bara það að það stóð ekki á borginni. Félagið fekk strax vilyrði fyrir tæplega 40 íbúðum til að byrja með. Og svo það líka forvitnilegt auðvitað þegar maður rifjar þetta upp sko hvernig það var raun ákveðin verktaki í borginni sem sagt kærði þessa samninga og samtök iðnaðarins stóðu fyrir því einnig eða studdu þá kæru en það sem sagt þessir aðilar töpuðu á öllum dómstugum málinu en það hefði það verið svakalega fréttur fyrir sveitarfélögin ef að þau hefði ekki lengur geta gert slík skilyrði. Og ef ég skil rétt þennan ágæta og harðduglega uppbyggingaraðilega sem að núna vill eiginlega komast á sömu jötu og óhagnaðardrifnu félögin en vill þó ekki sinna sömu félagslegu skildum að þá finnst mér það að dæmi ekki bara alveg ganga upp að eins og hirða ágóðan en ekki sinna skildunum. Og þá ég að tala íbúðir fyrir eða forkaupsrétt félagsbústaða. Hef ég skilið hans málflutning rétt. Þannig ég held að þessi nú bara skynsamlegt. En allavega okkur fjölgar hratt, það er bara æðislegt. Og hefur alltaf verið frekar leiðilegt hvað hafa búið fáir í Reykjavík en þannig þetta fer batnandi. En það verður nóg að gera næstu árin í uppbyggingu og þessi skýrsla sýnir fram á í mjög löngum töflum, ég segi ekki ótal, en mjög mörgum byggingalóðum, það sem er hægt að byggja. Á mörgum þess að lóða væri hægt að byrja strax á morgun að byggja og það er gert ráð fyrir áframhaldandi samstarfi við óhagnaðardrifin byggingafélög eins og Bjarg, eins og Félagsstofnun stúdenta, eins og byggingarfélag námsmanna og vonandi líka húsnæðisfélag VR, Blæ. Og læt ég þá máli mínu lokið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Borgarfulltrúinn Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla bara að hafa þetta stutt. Mér fannst nú aðalega bara í ræðu borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar orða þetta svolítið þannig að eins og það væri talað að minnihlutinn eða einhver okkar hér hefði sagt að ekkert hafi verið byggt óhagnaðardrifið. Það var náttúrulega engin alveg í þessu svart-hvítu í umræðinni. Við vitum vel bæði að það hefur verið byggt, mikið í Reykjavík og sennilega aldrei verið byggt eins mikið í Reykjavík. Við vitum líka að það hefur verið byggt óhagnaðardrifið. Við erum ánægð með að hluti af því sem er byggt er sérstaklega hugsað fyrir félagslega íbúðakerfið. Allir ánægðir með það sem komið er og þetta er allt saman á leiðinni. En þéttingaráformin hafa samt verið svona tappi í þessu öllu, vegna þess að það er til nóg á landi og auðvitað er þetta spurningin hvort að megi dreifa borginni aðeins meira. En þá kemur borgarlínuverkefnið. Þetta svona hangir hvert í öðru, en staðreyndin er bara svo að það vantar húsnæði af öllum tegundum og gerðum og sérstaklega fyrir þá sem eru tekjulægstir og það er það sem að verið er að tala þessa sárvöntun á húsnæði og þó í framtíðinni mun þetta allt saman skila sér, reynda mun örugglega fjölgun halda áfram, þá verðum við að horfa á hver staðan er í dag og þá spyr maður þá sem eru með valdasprótan, hvað ætlar meirihlutann að gera í þessari stöðu? Ég hefði gjarnan viljað fá í ræðu borgarfulltrúans Hjálmar Sveinssonar eitthvað það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarað á andsvari er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson.
Já, ég orðaði þetta nú þannig að því að borgarfulltrúinn Kolbrún Áslaugadóttir Baldursdóttir nefndi það að núna væri ríkisvaldið loksins búið að gera eitthvað til þess að væri hægt að byggja hér hagkvæmt húsnæði og spurði alltaf borgin ekki að gera neitt og þess vegna stöðust þið ekki þó freistum komst rétt að árita það að borgin öfugt við öll önnur sveitarfélög á landinu hefur gert mjög mikið. Og ég nefni Skerjafjörð, það er bara stótt lýsnaði dæmi, þar sem á 39% húsnæðis, 39% íbúða eru á félagslegum forsendum fyrir verkalýðsfélögin og félög stúdenta. En hvað borgin ætlar að gera það er bara að halda sinni húsnæðisáætlun sem að hér hefur verið til umfjöllunar og liður í því meðal annars einmitt samantekt á þessari miklu tölfræði, hvað fjölgar okkur mikið, hvað eru meðaltali margir í hverju íbúð, þeim fer fækkandi, hvað eða hvað þarf að byggja, hvað verður mörg árið 2032. Þannig að við erum býsna vel nestuð til þess að halda áfram uppbyggingu í Reykjavík af engu minni krafti en verið hefur síðastliðin, já ég myndi segja 7 ár. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég get ekki tekið undir að við séum vel nestuð. Við erum nestuð en við erum ekki nógu vel nestuð miðað við hverjar aðstæður eru hjá fjölmörgum og í ljósi þess að ójöfnuður hefur farið vaxandi, fátækum er að fjölga og það er æ fleiri sem eru í vandræðum. Þannig að við erum ekki nógu vel nestuð og það er kannski það sem greinir á. Ríkisstjórnin hefur, eins og við allir vitum, spilað út einhverjum spilum, misgóðum, alveg klárlega, en það auðvitað lítur að lagabreytingum öðru og borgin hefur fullt líka af verkfærum sem að hún gæti vel farið að tína upp úr verkfærakistunni og hugsa svolítið hvernig getum við brugðist við akkurat þessu ástandi sem núna, svona á meðan verið að nesta sig kannski betur. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég ætla að svara með því að taka undir orð Birkis Ingibjartssonar að eitt sem við gætum staðið frammi fyrir væri að fara að byggja eitthvað gríðarlegt magn, segjum að blokkum einhverstað langt fyrir utan byggðina og það hefur reyndlega sagan sýnt að það er mjög vont atriði og þess vegna segi ég við þurfum að byggja, við þurfum skilvirkt kerfi og þurfum að leggja mikla áherslu á gæði, borgarlínu og góða landnýtingu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér upp aðallega til að bregðast við umræðu stafræna húsnæðisáætlun Reykjavíkur og ég vil byrja á að fagna því hversu mikið framfaraskref við teljum það vera að tryggja stafræna húsnæðisáætlun og hún mun ekki síst leiða til þess að vera viðbragð við þessari gríðarlegu upplýsingaóreiðu sem við höfum upplifað á síðustu árum húsnæðisuppbyggingu og uppbyggingatölur frá Reykjavíkurborg. Þannig að þetta er jákvætt og nauðsynlegt skref og ég vildi koma því að. En fyrst við erum að ræða húsnæðismálin, að þá eins og kom fram í máli borgarstjóra, þá var á síðasta ári undirritaður rammasamningur ríkis og sveitarfélaga átak í húsnæðisuppbyggingu og þar er metið að á næstu 10 árum þurfi 35.000 íbúðir hérlendis í uppbyggingu. Hlutdeild borgarinnar verði 36% eða sem nemur 2.000 íbúðum árlega fyrstu 5 árin og 1.200 íbúðir árlega síðari 5 árin. Og þetta eru metnaðarfull áform og full ástæða til, enda gríðarlega uppsöfnuð þörf. En það er hins vegar alveg ástæða til að hafa töluverðar áhyggjur af því að þessi áform muni ekki ganga eftir. Ekki síst ef maður lítur á framvinduna síðustu mánuði. Og borgarstjóri sagði í ræðu sinni hér áðan að uppbyggingarhraði húsnæðis, hann myndi ekki stranda á borginni.
heldur myndi snúa fyrst og fremst að því hversu hratt og auðveldlega væri hægt að nálgast lánsfé, fjármögnun fyrir uppbyggingunni, og auðvitað er þetta rétt að einhverju leyti og auðvitað er staðan svolítið erfið núna þó við reynum að vera bjartsýn á horfurnar framundan. En við verðum þó að ítreka að það skiptir auðvitað gríðarlegu máli þegar kemur að uppbyggingarhraða að bjóða hér libra, hraðvirka og sveigjanlega stjórnsýslu þegar kemur að byggingaframkvæmdum í Reykjavík. Og þarna hefur víða verið pottur brotin og mjög mörg tækifæri til að gera mun betur. Og þetta þekkja margir af persónulegri raun eða sögum sem hafa birst okkur í fjölmiðlum, en þarna höfum við tækifæri til að gera betur. Það mun ekki síst skipta gríðarlegu máli líka eins og hefur verið mikið í umræðunni að tryggja nægt lóðaframboð í Reykjavík. Og í þessu samhengi þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn ítrekað lagt til lóðir sem ekki stendur til að skipuleggja, sem væri hægt að hefja uppbyggingu á hratt eða að minnstakosti á næstu árum. Og hér höfum við nefnt Örfirisey, Kjalarnes, Staðahverfi í Grafarvogi og Úlfarsárdal, svo eitthvað sé nefnt. Og eins og ég segi, á einhverjum þessara svæða þá væri hægt að hefja uppbyggingu ansi hratt og innviðir jafnvel klárir. Á öðrum þyrfti kannski einhver fáein ár til að skipuleggja svæðin og hefja uppbyggingu. En þetta eru spennandi tækifæri á eftirsóttum svæðum. Ég vil líka nefna það að lokum, og það er eitthvað sem við megum ekki gleyma að huga að við verðum að sýna fyrirhyggju ef við ætlum að fjölga íbúðum innan borgarmarkana 16.000 á einum áratug með tilheyrandi íbúafjölgun auðvitað, vegna þess að þetta mun kalla á stóraukna innviðaþörf innan borgarmarkana. Ekki síst þegar kemur að grunnskólum og leikskólum og þjónustu við fjölskyldufólk, en auðvitað bara þjónustu við fólk á öllum æviskeiðum. Og mælingar Húsnæðis- og Mannvirkjastofnunar hafa sýnt að það er þegar gríðarleg uppsöfnuð grunnþjónustu þörf hérlendis og að það þurfi að fara í tafarlaust átak til að fjölga sérstaklega grunnskólum og leikskólum. Þannig að það er skortur núna og við ætlum að fara í þessa gríðarlegu uppbyggingu og þá þurfum við auðvitað að spýta allverulega í lófana í þessari innviða uppbyggingu. Og þetta er eitthvað sem við verðum bara að huga að í tæka tíð. Þetta er ekki eitthvað sem mun bara reddast. Næg eru innviða vandamálin í Reykjavík sem stendur og maður óttast auðvitað að þau fari vaxandi ef við hugum ekki vel að þessu. En húsnæðismálin eru auðvitað einhver stærsta áskorun sem við munum standa frammi fyrir á þessu kjörtímabili og sennilega bara næsta áratuginn. Og hér þurfum að halda þétta á spöðunum og vanda vel til verka. Tryggja aukið lóðaframboð, meiri málshraða, sveigjanlegri stjórnsýslu og mun meiri fyrirhyggju. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mál á dagskrá er borgarfulltrúinn. Nei, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Borgarfulltrúinn Birkir Ingi Björnsson. Ég vil þakka borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur fyrir sitt innlegg. Tvær spurningar kannski. Nú tala borgarfulltrúinn fyrir því að hraða uppbyggingu húsnæðis en á sama tíma er borgarstjórnarflokkurinn Sjálfstæðisflokksins með tillögu það að fara í umhverfismat í Skerjafirði sem að myndi tefja uppbyggingu þar. Þannig að ég velti fyrir mér hver er afstaða borgarfulltrúans til þess og hvernig samræmist það þeim sjónarmiðum sem komið fram í ræðu hennar. Einnig velti ég fyrir mér, hún lagði til bendi á að Sjálfstæðisflokkurinn vilji byggja í Geldinganesi en á sama tíma fer Sjálfstæðisflokkurinn víða og talar að græn svæði séu af skornum skammti í Reykjavík sem að ég held að sé nú ekki rétt, en hvernig samræmist það þeim sjónarmiðum að vilja byggja í Geldinganesi en vernda græn svæði samtímis. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarað á andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúunum spurningarnar. Ég vil kannski byrja á að leiðrétta að ég nefndi Geldinganes ekki í ræðu minni. Við viljum standa vörð græn svæði og við viljum auðvitað hraða húsnæðisuppbyggingu en það þarf að fara fram ákveðið hagsmunamat. Við erum líka umhverfisverndaflokkur og það skiptir okkur máli að standa vörð græn svæði og það verði þarna framkvæmt þetta umhverfismat í Skerjafirðinum eins og við munum fjalla síðar á fundinum hér í dag. Þannig að þetta þarf bara allt saman að fara saman og það er ekki hægt að hraða húsnæðisuppbyggingu sama hvað það kostar. Það þarf að gera það að virðingu við umhverfið og við viljum, eins og ég segi, vernda þessi grænu svæði. Þannig að við höfum bent á önnur svæði sem hægt er að hefja uppbyggingu á fljótt án þess að það fari illa saman við náttúru og umhverfi.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Ekki á fleiri óska eftir að koma upp í andsvar, telst á andsvarum lokið undir þessa ræðu. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, gott að sjá ykkur öll á ný kæru félagar í borgarstjórn. Mikið dásamlegt að vera komin til ykkar aftur. Sönn ánægja að vera komin hingað á ný eftir fæðingarorlof. Ég vil þakka Kristni Jóni Ólafssyni kærlega fyrir velunnin störf í fjarveru minni. Að sinna barni mín á heimilinu hefur verið gefandi, en það er sömulegis mjög gefandi að koma hingað til þess að láta gott af mér leiða í þágu borgarbúa og hyggst ég hér eftir sem hingað til leggja mig alla fram í þau verkefni sem framundan eru. Ég vil sömulegis þakka fyrir þessa umræðu og þær ræður sem haldnar hafa verið. Húsnæðismálin eru meðal allra brýnustu mála á vettvangi borgarstjórnar. Nú eru aðstæður í samfélaginu gríðarlega erfiðar og full ástæða til að gera allt sem við getum til að ýta undir fjölgun íbúða. Bæði til sölu en sérstaklega til leigu til þess að tempra leiguverð, enda oft fólk sem hefur úr minnu að moða, eins og við þekkjum, sem er á leigumarkaði og því sérstaklega brýnt að uppfylla framboðið og sömuleiðis að fjölga félagslegum íbúðum. Takk fyrir að setja þetta allt saman á dagskrá og takk fyrir að leggja ykkar af mörkum í þessa þágu. Eins og sést á húsnæðisáætlun þá er ekki lóðaskortur í Reykjavík, en vandinn þegar kemur að framboðinu liggur að miklu leyti annars staðar eins og ítrekkað hefur komið fram. Það vantar fé til framkvæmda og uppbyggingar. Við sjáum að það er yfir 10.000 íbúðir sem voru í skipulagsferli við lok árs 2022 og ég hef verið aðeins hugsi yfir því að við tölum rosalega mikið lóðarskort, hvort það sé lóðarskortur, hvað við ættum að gera þá í honum, en það virðist ekki vera samkvæmt öllum tölum og ég var aðeins að velta fyrir mér hvort að við gætum jafnvel lagt meiri orku í að ræða þá aðrar lausnir og þá hvað þurfi raunverulega til þess að fjölga íbúðum, af því að það vantar sannarlega, við erum öll sammála það. Það er eitthvað sem að sameinar okkur og það er ýmislegt sem að hægt er að gera, ýmislegt sem við getum þrýst á. Það er ekki allt í okkar valdi, en auðvitað getum við sameinast alls konar hluti og reynt að hafa þau jákvæða áhrif sem við getum. Við megum að sjálfsögðu ekki slaka á í þessu. Við verðum að tryggja að það séu nægar lóðir, það séu tilbúnar lóðir. Auðvitað, við verðum að vera algjörlega á tánum, en það eru aðrir hlutir sem að koma til og við höfum ekki vald yfir því öllu saman. En reynum og beitum okkur. Ég vil hér nota tækifæri og hvetja til dæmis lífeyrissjóðina til dáða í þessu samhengi. Þeir gætu haft verulega áhrif á húsnæðisverð með því að taka aukinn þátt í fjármögnun húsnæðis. Við þurfum meira húsnæði á viðráðanlegu verði. Við þurfum meiri uppbyggingu. Það vantar ekki lóðir hér í Reykjavík, en það vantar þá fjármögnunina, meðal annars. Það er algjörlega frábært að það sé verið að auka stofnframlög núna frá ríkinu til að fjölga óhagnaðardrifnum íbúðum. En ég vil nota tækifæri og tala líka gæðin og ég vil þakka fyrir að það hefur verið rætt gæðin hér fyrir í dag. Við megum ekki falla fyrir þeim freistnivanda að hlaupa svo hratt að gleyma því að það skiptir líka gríðarlegu máli fyrir heilsun okkar og fyrir lífsgæðin okkar að búa við umhverfisgæði, búa við birtu og hafa aðgang að góðu almenningsrými. Með þéttingu byggðar skiptir almenningsrýmið og öll umgjörðin enn meira máli. Mjög miklu máli. Birtan skiptir máli, góðir garðar skipta máli. Gleymum þessu ekki. Við uppbyggingu hagkvæms húsnæðis mega gæðin ekki víkja. Við munum hvernig fór þegar hitinn bar skynsemina ofurliði í uppbyggingu í aðdáðandar hrunsins. Og mikið af húsnæði sem að reis á þeim árum hefur ekki staðist tímans tönn. Fólk sem hefur minna milli handana á ekki að búa við lakari umhverfisgæði en aðrir. Skoðum því stofnframlagalögin og þrýstum jafnvel á uppfærslu þeirra svo það megi tryggja öllum góð lífsgæði. Það er frábært að það sé búið að auka í þessi stofnframlög en það er vont ef gæðin verða að víkja við uppbyggingu þeirra. Ég er ekki að segja svo sé endilega en það gæti verið og það verður bara að tryggja svo sé ekki. Þessi lög eru samt algjörlega frábær og skipta verulegu máli. Víða heim sem og hér heima hefur
þess utan stundum verið þrýstingur frá fjársterkum aðilum að þétta eins mikið og hægt svo að megi fá eins mikið úr hverri lóð og hægt og þar falla stundum hagsmunir framtíðar íbúa þeirrar byggðar að einhverju leyti skugga þeirra hagsmuna að græða vel á lóðunum á eignunum. Þétting byggðar ótrúlega mikilvæg fyrir loftslagið en líka þegar kemur að því að skapa skemmtilega og lifandi borg með nærþjónustu. Mitt markmið þegar ég settist í borgarstjórn 2018 var að taka þátt í að skapa borg sem samkeppnishæf við nágrannalöndin. En samkeppnishæfni ekki bara þétting og ekki bara hvernig sem þétting. Þetta allt saman spurning jafnvægi. Við viljum klárlega þéttari borg en það þarf að vera framkvæmt skynsamlega. Við viljum þétt en gott, þétt en bjart, þétt en grænt. Það hvorki gaman né heilsusamlegt að búa í íbúð þar sem lítilla birtu gætir. Við störfum fyrir borgarbúa og tryggjum þeirra hag. Leyfum þeirra hag ávallt að ráða för. Að þessu sögðu þá höfum við staðið okkur vel í Reykjavík í okkar hlutverki eins og tölurnar sína. En alltaf má gott bæta og við verðum að halda okkur á tánum og leita allra leiða til að hafa jákvæð áhrif á húsnæðismarkaðinn. Þörfin sannarlega mikil, enda hefur okkur fjölgað gríðarlega mikið í Reykjavík og í raun nærri heilt Seltjarnarnes á árinu 2022. Heilt Seltjarnarnes. Fólk allavega ekki að flýja Reykjavík, svo mikið víst. En einmitt þess vegna þörfin svo mikil. Samkomulagið milli Reykjavíkurborgar, innviðaráðuneytisins og Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar frá því fyrr í ár kveður einmitt á aukið framboð íbúðarhúsnæðis næstu árin. Það skiptir verulegu máli. En höldum vel á spöðunum, tryggjum áfram nægt framboð lóða og beitum okkur fyrir því sem í okkar valdi að hafa áhrif á til að fjölga íbúðum. Þörfin gríðarleg, þörfin brýn, áfram gakk. Stóra Björk Gauðsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og býður forseti henni velkomin tilbaka eftir fæðingu. Forseti ekki alveg viss hvort það sé hefð fyrir því, en það kannski tækifæri að skapa slíka hefð. En næstur á mælendaskrá þá Trausti Breiðfjörð Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og öll þau sem að fylgjast með. Hér meirihlutinn að leggja til að stafrænni húsnæðisáætlun verði fylgt eftir. 30% húsnæðis á hér að vera viðráðanlegt og 5% félagslegt. Þessi áætlun 30% viðráðanlegt og 5% félagslegt húsnæði tilkomin vegna samkomulags milli Reykjavíkurborgar, innviðaráðuneytisins og Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar aukið framboð íbúðarhúsnæðis 2023 til 2032. Og fjármögnun uppbyggingar hagkvæmra íbúða og félagslegs húsnæðis. Samkomulagið var lagt fram í borgarráði 5. janúar síðastliðinn og felur í sér að hafist verði handa við að byggja 2000 íbúðir á ári á næstu 5 árum og að á hverjum tíma séu til reiðu byggingarhæfar lóðir fyrir allt að 1500 til 3000 íbúðir. Á 10 árum markmiðið að byggja 16.000 íbúðir en þó alltaf í samhengi við þörf á húsnæðismarkaði. 30% íbúðanna verði hagkvæmar á viðráðanlegu verði og 5% félagslegar í eigu sveitarfélagsins. En það mikilvægt að vera meðvituð að upplýsingar fjölda úthlutaðra lóða gefa ekki 100% mynd af stöðunni. Það að segja hversu margar íbúðir í byggingu. Þó að x mörgum lóðum sé úthlutað árið þá geta verið miklu fleiri íbúðir í byggingu yfir það ár. Í yfirliti húsnæðisáætlun koma fram upplýsingar úthlutaðar lóðir. Þó að þær séu x margar þá má líta til fjölda íbúða sem voru tilbúnar á síðasta ári sem gefa einhverja mynd af stöðunni og sú mynd sýnir að það mjög ólíklegt að við náum markmiðinu að byggja þann fjölda sem til þarf ef haldið áfram á sömu braut. Í Reykjavík staðan á leigumarkaði mjög slæm eins og annars staðar á höfuðborgarsvæðinu. Frá árinu 2011 hefur húsaleiga hækkað 127% meira en verðlag. Að meðaltali borga leigjendur 44% af ráðstöfunartekjum sínum í leigu, sem tæplega helmingur tekna sinna. Og samkvæmt nýlegri rannsókn barnaheilla búa 20% barna á leigumarkaði við fátækt. Þessar og aðrar sláandi staðreyndir blasa við leigjendum og samfélaginu okkar. Þessi staða ásættanleg? Alls ekki. Líkur fólks á að komast úr þessari stöðu að vera leigjandi sáralitlar.
Aðeins 0,5 til 2,4% leigjenda eldri en 34 ára hafa komist af leigumarkað undanfarin ár. Eins og segir í nýútkominni skýrslu Samtaka leigjenda með leyfi forseta, það eru meiri líkur á að læknast af ebólu, skæðustu pest náttúrunnar, en að leigjendur eldri en 34 ára komist af leigumarkaði. Tilvitnun lýkur. Hvað finnst ykkur, kjörnu fulltrúum Reykjavíkurborgar, þessa stöðu? Á að humma hana fram af sér, gera lítið úr henni og láta sem svo að þessi staða sé ekki alvarleg? Það er ótrúlegt hversu þögult talsfólk meirihlutans hefur verið yfir þessum staðreyndum. Og ef að Reykjavíkurborg að standa sig betur en önnur sveitarfélög í málefnum leigjenda, hvers vegna hefur enginn hér tjáð sig þessa grafalvarlegu stöðu? Hvers vegna er þöggunin stöðu leigjenda svona mikil? En svo ég komi aftur af samkomulagi Reykjavíkurborgar við HMS og innviðaráðuneytið, þá er gert ráð fyrir að hafist verði handa við að byggja 2000 íbúðir á ári á næstu 5 árum og að hverjum tíma séu til reiðu byggingar hafa lóðir fyrir alltaf 1500 til 3000 íbúðir. Á 10 árum er markmiðið að byggja 6000 íbúðir, þó alltaf í samhengi við þörf á húsnæðismarkaði. Í yfirliti fjórða ársfjórðungs 2022 og ársins í heild kemur fram að á árinu 2022 lauk byggingu 1034 íbúða og 1062 fullgerðar íbúða og við þurfum hérna að gefa verulega í og á sama tíma þurfum við líka átta okkur á því að það er ekki nóg að byggja, það þarf að vera félagslega byggt. Sérstaklega þegar við sjáum að frá árinu 2005 hafa verið byggðar 39.415 íbúðir en einungis 33% þeirra eða 13.064 íbúðir hafa endað í höndum þeirra sem að kaupa sér heimili. Hinar hafa endað hjá fjárfestum og fyrirtækjum. 2/3 alls íbúðarhúsnæðis frá árinu 2005 hefur því verið keypt af fjárfestum. Þessar tölur eru ótrúlegar. Við vitum að margar íbúðir sitja auðar, bæði hér í Reykjavík og annars staðar, íbúðir sem eru í eigu aðila sem eiga margar eignir og það er mjög ánægjulegt að meirihlutinn hafi tekið undir tillögu sósíalista að þetta mál verði kannað betur. Og við viljum líka að farið verði aðgerðir svo ekki sé í boði að safna þeirri grunnþörf upp sem húsnæði er á hendur fjárfesta á kostnað þeirra sem vantar húsaskjól. Markaðurinn er ekki að fara að leysa málin, hann hefur aukið vandamálið. Húsnæði á að vera til að búa í, ekki til að safna upp og sitja á. Þannig við sjáum að uppbygging á félagslegum forsendum er sú leið sem myndi bæta stöðu leigjenda og þeirra sem vantar þak yfir höfuðið. Það verður að byggja meira félagslegt til að fleiri komist inn og skilyrðin fyrir inntöku séu víðari. Það þurfi ekki að komast í gegnum nálarauga í umsóknum, heldur verði staðan með tíð og tíma svo að þau sem séu í þörf komist inn. Sósíalistar hafa oft nefnt að eigin fjárhlutfall félagsbústaða sé gríðarlega hátt. Langt umfram það sem gengur og gerist hjá leigufélögum almennt. Það fé má nýta til að hefja stórfellda uppbyggingu félagslegra íbúða. Við getum hafist handa á þúsundum íbúða sem myndu koma gríðarlegum fjölda fólks í öruggt skjól. En þegar við sósíalistar höfum bent á þessa stöðu að Reykjavíkurborg geti staðið sig betur í húsnæðismálum, að 5% húsnæðis sé félagslegt sé bara ekki nærri því nógu gott, þá hefur okkur verið bent á að hin sveitarfélagin séu nefnilega að standa sig verr en borgin. Þau verða að gera betur. Og þess vegna séum við bara sátt og glöð með okkar. Þarna er verið að láta önnur sveitarfélög draga úr væntingum og aðgerðum borgarinnar. En spurningin er þá þessi, hvernig er það að hin sveitarfélögin fara að byggja meir að fara að leysa vanda Reykvíkinga? Eiga þau sem hafa búið hér alla tíð að flytja í önnur sveitarfélög? Eiga þau sem búa hér ekki rétt á góðu húsnæði sem þau hafa efni á? Og eiga borgarfulltrúar í Reykjavík að vinna fyrir önnur sveitarfélög? Þó að það sé gott að hafa hlutina af stafrænu formi, þá er það eitt og sér ekki að fara að leysa húsnæðiskreppuna. Við sjáum að stofnanir sem eiga að halda utan stöðuna gefa upp óraunsana mynd af stöðunni. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun hefur ítrekað gerst sek að birta tölur og staðhæfingar leigumarkaðinn sem stangast á við þeirra eigin mælingar. Stofnunin hefur einnig gerst sek að sérvelja tímabil, sjónarhorn og vafasamar tölulegar upplýsingar fengnar úr skoðanakönnunum. Tilgangurinn virðist vera að blekkja almenning og yfirvöld og láta líta út fyrir að ákveði jafnvægi ríki og leigumarkaði. Ítrekuð ummæli yfirmanna hjá stofnuninni gefa leigusölum tilefni til þess að hækka húsaleigu enn frekar. Dæmi þetta er þegar stofnunin talaði að fleiri vildu vera á leigumarkaði og rataði svo yfirlýsing á forsíður fjölmiðla. Staðreyndin er hins vegar sú að 88% leigjenda vilja ekki vera þarna.
en hlutfall þeirra sem vildu vera á leigumarkaði hafði reyndar aukist úr 8% í 11%. Á þennan hátt geta yfirvöld og hinar svokölluðu óháðu stofnanir hagrætt sannleikanum á þann hátt að myndin birtist kjörnum fulltrúum gífurlega villandi. Áhyggjurnar hér er að borgin fara að spila sama leikinn, birta ekki beinlínis ósannindi, heldur skekkja myndina svo mikið að hún verður villandi og skaðleg. Við þurfum fleiri beinar aðgerðir, við þurfum meira hugrekki og við þurfum að sýna fram á að við stöndum með fólki sem vantar þak yfir höfuðið. Því leggjum við sósíalistar til að tillaga okkar aðgerðir leigjendum til hagsbóta verði samþykktar hér í borgarstjórn. Borgarfulltrúi búinn að loka máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óska eftir að veita ansvar og það er Hjálmar Sveinsson. Sammála mörgu sem að segir. Við þurfum að fjölga sem sagt íbúðum sem eru byggðar af félögum sem eru ekki hagnaðardrifin og ég er alveg sammála því, en það er ég ætla ekki að fara til hártogun, en það að kalla til dæmis íbúðir sem að Bjarg er að byggja eða sem að Félagsstofnun stúdenta er að byggja, að það séu ekki félagslegar íbúðir, þá hvet ég borgarfulltrúum til að kynna sér hvað er kallað félagslegar íbúðir, til dæmis í Hamborg, Zürich, Vín, Kaupmannahöfn og Stokkólmi. Það er kallað félagslegar íbúðir sem að viðkomandi byggingafélög fá afslátt af gjöldum og lóðar leigu og eitthvað slíkt, en eru engu síður félög sem að eru ekki í eigu hins opinbera. Þetta er allt kallað félagslegar íbúðir og ég held að það sé dálítið mikilvægt til þess að láta ekki líta út fyrir að hér sé bara 5% íbúð Reykjavík félagslegt húsnæði, það er miklu meira. En og svo var það eitthvað annað sem að ég var aðeins að fetta fingur út í huganum, en er búinn að gleyma því, þannig að ég næ ekki að koma þeirra athugasemd að, en það kemur leið og slokknar á mikrofónunum. Þá er Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi búinn að veita ansvar, svara það ansvari Trausti Breiðfjörð Magnússon. Já, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Bjarg er vissulega mjög gott úrræði, en það er ekki félagslegt í þeim skilningi að vegna þess að ef þú ert þar þá þarfst að vera í verkalýðsfélagi, þannig að það er einungis fyrir það fólk sem er á vinnumarkaði, það er fullt af fólki sem er ekki þar, viðkvæmir hópar. Þannig að þó að Bjarg sé gott úrræði þá er það að okkar mati ekki á sama, hvernig skal maður orða, ekki eins og félagslegar íbúðir. Hvað veitir það ansvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson? Já, og þá bara áreittaði það, ég er alveg ósammála þessari túlkun og félagslegu íbúðum eða húsnæði að það verði þá verið eigu eins og opinbera. Ég er ósammála því. En hitt sem ég vildi að vissan að taka undir og leið vara við, og það er þess að það hefur oft notað hér í þessum sal og síðasta kjörtímabili að samkvæmt skoðunum vilji nánast enginn verið í leiguíbúðum. Og þetta er náttúrulega bara í samfélagi þar sem engin rækt hefur verið lögð við uppbyggingu leigumarkaðs í 70 ár. Ef þú myndir spyrja fólk í Hamborg til dæmis, þá myndi örugglega 50% segja, jú, ég vil gjarnan vera á leigumarkaði, það er örugt, það er gott og það er framtíð. Þannig að það er mjög mikilvægt að hafa þetta í huga þegar þessi mantra er endurtekin sífellt. Borgarfulltrúi loki við að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni Trausti Breiðfjörð. Já, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, ég get alveg tekið undir það að ef að leigumarkaðurinn væri bara hvernig skal maður orða siðmenntaður, þá væru miklu fleiri sem myndu vilja vera á honum, en staðan er því miður þannig að 88% fólks vill ekki vera á honum og það er eitthvað sem við verðum að taka til okkar og bæta úr. Þá er ansvörum lokið og næst á mælendaskrái Alexandra Brím, borgarfulltrúi.
forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur, vil ekki vera leiðinleg, enda tekið undir margar af áhyggjum sem hafa komið fram í ræðum Sósíalistaflokksins hér áðan, en í grunninn á ég bara mjög erfitt með tillöguna þeirra. Ég held að það væri mjög óeðlilegt að borgarstjórn myndi velja ein tiltekin samtök og styrkja þau milljarða til að gera þau að eigendum hundruða íbúða og í kerfi þar sem eru til stofnframlög sem allir geta sótt Við erum með félagsbústaði sem hafa það hlutverk að kaupa og reka félagslegar íbúðir og ef við myndum til dæmis velja samtök leigjenda þá þurfum við væntanlega að svara því af hverju það séu þau en ekki til dæmis húsnæðisfélög, stúdenta, öryrkja eða eldri borgara eða einhver önnur samtök sem einhver annar aðili gæti lýst áhuga á að stofna. Ég gæti alveg séð fyrir mér að ef að það er hætt á því að þetta húsnæði fari út af markaðinum eða að einhver einn stór aðili ætla að kaupa þau á einu bretti og gera eitthvað vafasamt við þau, þá gæti alveg make a sense, forseti afsakar orðbragðið, að félagsbústaðir myndu nota tækifærið og kaupa eitthvað hluta eða eitthvað svoleiðis til að bæta sína stöðu. En svona óbreyttu myndi ég ekki heldur vilja setja félagsbústaðið í þá stöðu að hann virkaði eins og hann væri að reyna að bola út núverandi íbúðum ef þeim gefst kostur á að kaupa íbúðirnar. Því akkurat núna þá sé ég ekki alveg að það væri réttlætanlegt í þessu fjárhagslega árferði að setja væntanlega milljarða af borgarsjóði í aðgerð sem er ekki raunverulega fjölga íbúðum. Hún bara kemur í veg fyrir breytingar á eignarhaldi með einhverjum ákveðnum hætti. Þannig og myndi hagnast einum tilteknum samtökum sem að ég veit ekki hvernig við ættum að réttlæta það við höfum valið umfram einhver önnur. En svo er það líka rétt sem að Hjálmar segir áðan hérna í andsvari. Hjálmar nefndi það að það er ekki bara félagsbústaði sem eru með félagslegt húsnæði. Það er bara fyrir fólkið sem er í verstu þörfinni eða sem þarf þjónustu íbúðir. Óhagnaðardrifin félög með risastórt hlutfall í viðbót. Við höfum miðað við 25% en það er hækkandi. Það er skrítið að alltaf fara í hártogunum það. Netið að félagslega húsnæði er bara mun víðara en svo að það sé hægt að taka út hvern part af því og segja að því að hann sé ekki fyrir alla þá sé hann ekki hluta af þessu neti. Þetta er sumt er fyrir öryrkja, sumt er fyrir aldraða, sumt er fyrir stúdenta, sumt eru búsetaréttar íbúðir. Það er bara alls konar og þau eru öll hluti af því að búa til ódýrar húsnæði fyrir fólk sem er í þannig stöðu þó að hvert og eitt dugi ekki fyrir alla. En allavegana. Það var haldin hér ræða áðan þar sem var haldið fram að við ættum að fara aftur í tíman til þess tíma lóðum var úthlutað. Já, þær séu afhendar á kostnaðarverði eða bara á einhvers konar mjög langt undir markaðsverði til þeirra sem vilja í stað þess að bjóða út uppbyggingarheimildir. Það er áhugaverð pæling svo ekki sem meira sagt. Ástæðan fyrir því að útboð sanngjarnasta leiðin að það verða aldrei til jafnmargar lóðir og allir vilja. Sérstaklega ekki jafnmargar lóðir undir markaðsverði og allir kynnu að vilja. Svo þá þurfum við að velja hverjir fái að byggja á þeim lóðum sem í boði eru hverju sinni. Í gamla daga, á þeim tíma sem var rætt að við ættum að fara okkur aftur til, var það stundum ákveðið eftir flokkskírteinum eða eftir vinskap. Ég hef engin gögn það að maður gæti jafnvel ímynda sér að það gæti hafa oltið á einhvers konar óformlegum greiðslum eða greiðvirkni. Þegar að þú setur opinbera kjörnafulltrúa eða starfsfólk í þá stöðu að þurfa að útdeila gæðum án þess að geta boðið til hæstbjóðanda, þá þurfa þeir að velja með einhverjum öðrum hætti. Og er það þá þeirra að meta hverjir séu nógu þurfandi eða hverjir séu með nógu góðar hugsjónir og hvað einhver annar vill þá kæra þá niðurstöðu. Þetta verður aldrei sanngjarnt. Sanngjarnasta leiðin, þó hún sé ekki fullkomin, uppboð á byggingarheimildum. Þá er það líka þannig að þeir sem ekki fá að byggja, þeir eru samt þátttakendur í samfélaginu og þeir græða á því að sá aðili sem að taldi sig geta greitt mest fyrir lóðina að greiða til samfélagsins og það fer þá til borgarinnar og getur þá greitt niður uppbyggingu innviða, þjónustu og fleira. Þeir aðilar sem fá ekki að byggja njóta samt líka góðs af því að samfélagið hirðir mismunin og getur þá nýtt það til niðurgreiðslu á öðru sem það gerir. Það að minnstakosti sanngjarnara en að bara einhverjir fái á kjaraverði og enginn viti af hverju það sé sá aðili sem fær en ekki einhver annar. Eins og borgarstjóri fór líka yfir hér áðan, þá erum við með öfluga áætlun uppbyggingu húsnæðis. Við erum með samkomulag við ríkið að halda því áfram og gefa í. Samkomulag sem tryggir hlutfall húsnæði sem grænt og ekki hagnaðardrifið. Og
svo ég svari því að því hefur ítrekað verið haldið fram, jafnvel í þessum sal, að flöskuhálsinn í fjölgun húsnæði sé vegna þess að Reykjavík sé ekki að skipuleggja nýjar lóðir eða skipuleggja ekki nóg af þeim. Það er bara einfaldlega rangt. Eins og við sjáum þá voru 2478 íbúðir í uppbyggingu í árslok 22. Við erum með þá á þeim tímapunkti 23.816 íbúðir á mismunandi skipulagsstigum sem væri hægt að ýta hraðar fram ef að einhver áhugi væri fyrir og aðstæður til. Og í árslok voru 2200 og 2219 íbúðir uppbyggingarhæfar. Það er að segja allt skipulag og slíkt tilbúið fyrir að hefja uppbyggingu. Við erum búin að úthluta nýjum lóðum. Við erum líka búin að vera að samþykkja breytingar á lóðum sem þegar hefur verið úthlutað til að fjölga þar íbúðum. Þær tölur kom ekki endilega inn í stærðina úthlutaðar lóðir, það er til dæmis Heklureiturinn. Þannig að það er ekki þannig að lóðirnar séu takmarkandi þátturinn þegar kemur að uppbyggingu. Það má alveg halda því fram að það væri hægt að vera með meiri fjölbreytni eða öðruvísi úrval eða stilla öðruvísi upp eitthvað svoleiðis. Það er ekki það sem er að tefja okkur. Það er ekki það sem er vandamálið. Vandamálið er fjármagnið. Ríkið ætlar núna að koma inn með tvöföldun á stofnframlögum til uppbyggingar leiguíbúða þá og það er eitthvað, en vandamálið núna er meginvextir hjá Seðlabankanum, eins og ég talaði áður þekktir sem stýrivextir. Þeir hamla uppbyggingu húsnæðis. Meginvextir hamla neyslu þeirra sem eru þegar með verðtryggð húsnæðislán ekki mikið, en þeir virka mjög harkalega á uppbyggingaraðila sem þurfa strax að bregðast við hærra vaxtastigi. Þannig að þetta refsar uppbyggingaraðilum meira en kaupendum húsnæðis sem þurrkar upp markaðinn. Sífellt hækkandi vextir eru stærsta ástæðan fyrir því að uppbygging hefur dregist saman og mun dragast saman enn frekar. Húsnæðisliðurinn er stór þáttur í verðbólgunni. Samkvæmt Ólafi Margeirssyni hagfræðingi má reikna út að húsnæði sé 8 sinnum mikilvægari þáttur í hækkun verðlags en innfluttar vörur. Og meðan meginvaxtahækkunin bítur fastar á fjárfesta sem gætu vilja byggja inn á neyslu almennt, er ljóst að það tól mun ekki duga til að draga úr verðbólgu. Ef húsnæðisuppbygging dregst saman, mun húsnæðisverð ekki geta annað en hækkað. Seðlabankinn verður að átta sig á því og fara að beita ráðum sem býta betur á aðra liði en bara uppbygginguna. Til dæmis bindiskylda getur gert það. Hún er reyndar mjög hörð og erfið líka, en hún er að minnsta kosti mögulega að býta jafnar en ekki bara eða sérstaklega á fjárfestingu í uppbyggingu. Ég átta mig á því að þetta er snúið. Ég öfunda ekki seðlabankastjóra af því að þurfa að finna út úr þessu. En það verður að finna út úr þessu. Og það má ekki vera útúrfundningur, ef mér leyfist orðskrýpið, sem að akkurat og sérstaklega drepur uppbyggingu húsnæðis. Það mun ekki duga, nema mögulega á endanum á hátt sem að skilur eftir sig meiri sviðnajörð í formi uppsafnaðrar húsnæðisþarfar, svo mikla að það getur ekki mögulega verið þess virði. Það er ekki vandamálið að það vanti lóðir. Það er ekki vandamálið einu sinni að við tökum of há gjöld fyrir lóðir. Það er markaðsverð sem stýrir verði íbúðana. Það ákvarðast að framboði tilbúinna íbúða. Verktakar eru stundum að hirða hagnað alltaf 100% hærri en kostnaðurinn af lóðunum eða framkvæmdinni. Það er ekki vandamálið að það þurfi að finna fleiri sniðuga byggingareiti til að byggja á strax. Ekki ef að það er ekki fjármagn til að byggja á því sem þegar er í vinnslu. Ekki ef það er einfaldlega geta iðnaðarins sem að hamla hraðanum. Þá bæði hvað varðar bara fjölda verktaka og tækja og þegar kemur að fjármagninu sem er í boði. Við græðum ekkert þannig séð á að dreifa þeim krafti sem þó er í því kerfi bara ennþá víðar ef það sem vantar er getan til að byggja eða viljinn eða getan til að lána fyrir uppbyggingu eða fjárfesta í uppbyggingu. Þannig að, já, vandamálið er svolítið stærðir sem að borgarstjórn stýrir ekki beint. Og ég skil alveg að vilja leita einhverja leiða til þess að ráðast á það vandamál, en þetta eru ekki stærðirnar sem skipta þarna máli. Það sem skiptir máli núna eru vextirnir, það sem skiptir máli núna er tregða til þess að fjárfesta í uppbyggingu vegna þess að Seðlabankinn er að reyna að hamla fjárfestingu almennt til þess að draga úr verðbólgu. Og það mun ekki virka vegna þess að það að draga úr fjárfestingu í uppbyggingu húsnæðis mun ýta undir verðbólgu. Takk. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita ansvar og fyrst er það Andrea Helgadóttir. Já, forseti. Mér langar að svara málflutningi borgarfulltrúa Alexander Brím.
Reykjavík veitir ýmsan stuðning þar á meðal fjárhagslegan eftir því sem ég best veit, þó mögulega sé ekki verið að millifæra beinharða peninga ýmsum aðilum, til dæmis Bjargi íbúðafélagi, ívilnanir, ýmiss konar sömuleiðis. Það er gert án þess að verið sé að velja einhvern fram yfir annan. Það er gert á forsendum sem gefnar eru hverju sinni og tekin afstæða til á hverju stundu. Mér langar til þess að leiðrétta sömuleiðis misskilning borgarfulltrúans. Tillaga sósíalista segir með leyfi forseta: lagt er til að borgarstjórn Reykjavíkur samþykki að leita til samtaka leigjenda og bjóða fram stuðning sinn við markmið leigjendasamtakana kaup á íbúðum heimstæðin og útleigu þeirra á kostnaðarverði. Lagt er til að eitt af því sem verði skoðað og rætt er stuðningur sem gæti til að mynda verið í formi fjárhagslegs stuðnings vegna kaup á íbúðum. Hvergi er minnst á eða ætlast til þess að Reykjavík reyti fram neina stóra fjárhæð, en borgarrit er aðeins falið að ræða við samtöki með það fyrir augum að skoða hvað Reykjavík gæti mögulega gert til þess að auðvelda þetta markmið að leigjendur heimstæðin eignist sína eigin leigusamninga, það er að segja að kaupa þá úr þrælavistinu, svo að segja. Takk fyrir. Ef við stillum því upp þannig að við séum opin til samtals við þau sem að vilja stofna eða eru með leigufélög og vilja skoða með hvaða hætti við getum unnið saman að því að gera þennan markað sanngjarnari, þá er það annað og ég get alveg mögulega sæst á það. Að súmmera inn á ein samtök og segja við þurfum að tala við þessi samtök gerir þetta erfiðara fyrir mig. Ef við segjum við erum tilbúin til samtals og kannski bara ein samtök koma til okkar til samtals, þá er það strax annað heldur en við segjum, heyrðu, við ætlum að tala við þetta félag. Já, ég ætlaði bara að benda á það að leigjendasamtökin hafa óskað eftir viðræðum við ýmsa opinbera aðila. Þetta er bara eðlilegt að bregðast við þeirri ósk og við erum að bera hana hér fram fyrir þeirra hönd. Forseti, ef að samtök leigjenda stofna einhvers konar leigufélag með skýrum reglum sem gefa það mjög augljóslega til kynna að þau séu óhagnaðardrifið leigufélag eins og við höfum verið að vinna með í fortíðinni, þá sé ég ekkert títilfyrirstöðu að þau myndu fá að vera með í samskonar samtali og við höfum áður verið í með slíkum félögum. En eins og ég segi, ég á erfitt með að taka þau að fyrrabræði af hálfu borgarstjórnar út fyrir sviga. Þá hefur Alexandra Brím lokið við að svara ansvar öðru sinni og veitir þá ansvar Kolbrún Áslaugu Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það var nú eitt og annað í ræðu borgarfulltrúans Alexandru Brím sem var pínu svona tyrfið, kannski svona orðin smá flækja, þannig að ég er ekki viss ég hafi kannski náðið að skilja allt. En ég vil aðeins orða þetta með hvaða leiðir er best að fara og sennilega var ég sá borgarfulltrúi sem myndist á hvernig þetta var í gamla dag og ég sagði þá kannski ætti að skoða að hafa þetta eins og þetta var. Auðvitað gæti líka verið blanda á hvoru tveggja og það er líka hægt að gera regluverk utan allt. Til dæmis það að þeir sem fá lóðir til þess að byggja og þeir byggja á lóðunum innan tilskilins tíma sem að við þekkjum alveg er stór vandi í Reykjavík. Fólk hefur fengið kannski einhvern tíma lóðir og það hefur ekkert verið á þeim byggt og er kannski bara lóðirna fullar einhver drasli. Þetta er nú eitt, þannig að það er hægt að setja kerfi og regluverki kringum alla hluti þannig að einhver starfsmaður situr ekkert með það heima hjá sér að kvöldu til og ákveður hvort að þessi Gunna eða Jóni að fá lóðina. Ég held að það þurfum aldrei að horfa á þetta þannig, þannig að það er aðeins gengið á langt í ímyndaraflinu myndi ég segja. En útboð, mér langar nú bara til að spyrja borgarfulltrúan, telur hann borgarfulltrúan að útboð sé í rauninni á nokkra galla? Ég menn, er þetta bara einhver himnesk aðferð og hverjir græða mest á útboðum? Þeir sem að sækjum og bjóða best. Er það fólki sem á minnst milli handana? Nei. Eiga þeir síðan bara verið svo ánægðir með vegna þess að sá sem bauð best er þá hvað að byggja fyrir hann. Ég menn, þetta er orðið ansi miklar svona toganir í alls konar áttir. Þannig að ég vil bara segja það að vandamálið er að það vantar húsnæði. Það þarf að vera fleiri húsnæði til þess að bara bjóða fólki
það framboðsskortur og eina útgönguleiðin í þeim vanda að byggja meira og hafa meira, það sé meira til og þetta hafa að lokum nóg. Ég meina, borgin að taka á móti fullt af fólki, erlendis frá, við viljum gera það vel, en við þurfum líka að geta boðið í húsnæði. Hefur Kolbrún Áslaug Baldursdóttir lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Alexandra Brím. Forseti, já, ég vil kannski bara taka undir með borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur. Þetta sérstaklega þegar kemur að því að það verður að klára, ég held að það liggi fyrir lagabreytingatillaga á þinginu núna sem að myndi gera borginni kleift að tímasetja uppbyggingarheimildir og taka þær tilbaka ef ekki byggt innan ákveðins tímaramma. Ég held að það veri mjög mikilvæg breyting og góð og við höfum barist fyrir henni og munum gera það áfram og bara hvet okkur öll til að vinna að því markmiði. Þegar það kemur að hinu málinu þá held ég líka að við getum alveg reynt að skoða einhverjar aðrar útfærslur en þegar að þú ert með fleiri sem vilja heldur en geta mögulega fengið þarftu einhvern veginn að velja og eins og ég fór yfir í ræðunni minni það þá að minnstakosti sanngjarnara að þeir sem að fá ekki fái þá að minnstakosti óbeint vegna þess að þeir sem að fá eru þá að greiða til samfélagsins fyrir það að hafa fengið. Og þá fara kannski einhverjar 100 milljóna inn í ríkissjóð eða borgarsjóð eftir atvikum, í þessu tilfelli borgarsjóð, sem að greiðir þá niður þjónustu eða innviði eða eitthvað, þannig að allir sem eru íbúar græða þá allar eitthvað á því að sá sem bauð meira hafi fengið það frekar heldur en sá sem bauð minna. Ég er ekki á því að þetta sé himnesk leið sem er fullkomin, alls ekki. En hún í rauninni svo eina sem að við höfum fundið sem að á endanum neyður okkur ekki til þess að setjast niður og ákveða að Jón eigi meira skilið en Gunna af einhverju huglægri ástæðu sem við getum ekki ákveðið og mjög viðkvæm fyrir spillingu. Alexandra Brím búin að svara ansvari og veiti það ansvari sin Kolbrún Áslaug Baldursdóttir. Já, takk fyrir þetta. Ég vil bara benda á að það þarf ekki að vera þröngsýn í sínum ákvörðunum. Nú meiri hlutinn búin að taka einhverjar ákvörðunir og það einhvern veginn með kjaft og klóm eins og ekkert annað komið til greina. Það einhvern veginn allt annað bara niður í stað þess að aðeins svona að horfa út fyrir þennan þrönga ramma eins og þéttingar áforman og annað slíkt. Og líka að hlusta á það sem að fólk að segja í borginni. Ég meina, borgarfulltrúin Alexandra Brím eins og ég opnar blöðin og útvarpið og sjónvarpið á hverjum einasta degi og heyrir hvað fólk að segja í borginni. Mér hefur þótt vanta mjög mikið hjá þessum og síðasta meirihluta einfaldlega að það sé verið að hlusta á það sem sagt og mögulega þá spurt sig, býtu, eitthvað til í þessu? Eitthvað sem okkur hefur yfirsést? Gætu við mögulega breytt einhverju? Það eins og skorti alfarið svona einhvern veginn þennan vilja hjá þessu meirihluta og ég kalla eftir breytingu á þessu. Forseti, ágæta borgarstjórn. Flest okkar hafa löngun til að yfirgefa hreiður foreldrahúsanna og koma okkur upp eigin heimili þegar við fullorðnumst. Að eiga þak yfir höfuðið og griðarstað mikilvæg mannréttindi fólks. Ungt fólk stendur frammi fyrir því að taka ákvarðanir íbúðarkaup, stærstu fjárhagslegu ákvarðanir sem flestum munu taka á lífsleiðinni. Ákvörðun nú ekki bara stór heldur risastór og jafnvel ómöguleg. Því fasteignaverð hefur hækkað upp úr öllu valdi og það stafar einkum af því að ekki hefur verið nægjanlega byggt. Ungt fólk sem kemst inn á húsnæðismarkaðinn á oftar en ekki foreldra eða ömmur og afa sem aðstoða þau við að koma sér upp heimili, hvort sem það með því að þau fá að búa lengur heima eða leggja til fé í útborgun. Ekki eru þó allir svo heppnir að eiga fjársterka foreldra eða aðstandendur. Ástandið í húsnæðismálum alvarlegt og það rétt að horfa á stöðuna eins og hún í raun og veru. Í janúar 2022 bjuggu einungis 46% launafólks 35 ára og yngra í eigin húsnæði. 39% af þeim sem eru á leigumarkaði fólk á aldrinum 25 til 35 ára samkvæmt skýrslu frá samtökum leigjenda frá árinu 2023. Staðan á leigumarkaði ekki björt fyrir ungt fólk en leiguverð hefur hækkað 100% á síðasta áratug. Samkvæmt skýrslu Húsnæðis- og Mannvirkjastofnunar stöðuna á leigumarkaði árið 2021 greiðir ungt námsfólk
hæst hlutfall af ráðstöfunartekjum sínum í leigu en 35% námsfólks greiðir 70% eða meira af ráðstöfunartekjum sínum í leigu og 22% greiða á bilinu 50 til 69%. Samkvæmt upplýsingum frá samtökum leigjenda eru 0,5 til 1,4% líkur á því að leigjendur eldri en 35 ára komist út af leigumarkaðinum og eignist eigið húsnæði. Þetta staðreynd þrátt fyrir að 9 af hverjum 10 leigjendum vilja ekki vera á leigumarkaði samkvæmt rannsókn Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ung manneskja sem í dag í háskólanámi og tekur námslán til framfærslu og húsaleigu fær greitt 213.000 krónur á mánuði, sem yngar skerðingar vegna tekna að ræða. Ef þessi manneskja leigir stúdíóíbúð á stúdentagörðum Félagsstofnunar stúdenta borgar hún 130 til 145.000 krónur í leigu á mánuði. Áætlaðar húsnæðisbætur þessa einstaklings eru 40.633 krónur. Ráðstöfunartekjurnar eru því á bilinu 108.000 til 123.000 krónur. Almennt verður að telja að slíkar tekjur gefi ekkert eða mjög lítið svigrúm til að leggja fyrir til íbúða kaupa. Þegar námsmaðurinn útskrifast og fyrir vinnumarkaðinn er því líklegt að hann hefur ekki getað lagt mikið fyrir á námsárunum sínum til íbúðarkaupa. Árið 2022 voru regluleg laun að meðaltali 745.000 krónur og miðgildi 669.000 krónur á mánuði hjá einstaklingi fullu starfi samkvæmt Hagstofunni. Ef einstaklingur fengi greitt í samræmi við það, má ætla að eftir skatt fá hann greitt 460 til 500.000 krónur á mánuði samkvæmt reiknivél og heimasíðu skattsins. Frá 1. janúar 2022 til 7. júní 2023 var meðalleiguverð á íbúð í Reykjavík að stærðinni 40 til 70 fermetra 190.000 krónur á mánuði, samkvæmt Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Fá einstaklingurinn húsnæðisbætur þá lækkar húsaleigan 6 til 17.000 gróflega reikna með reiknivél HMS. Ráðstöfunartekjur einstaklingsins eru því 287.000 til 310.000 eftir að leiga er greidd. Þá eftir að taka inn hugsanlega aukakostnað vegna hita og rafmagns, afborgunar námslána og alla aðra þætti. En segjum sem svo að einstaklingurinn geti lagt fyrir 100.000 krónur á mánuði til sparnaðar til að kaupa fasteign. Það gerum 1,2 milljóna á ári. Til að kaupa fyrstu fasteign í dag á almennum markaði þarf einstaklingurinn að eiga að minnstu kosti 15% af kaupverði eignarinnar í útborgun. Meðalverð íbúða í Reykjavík sem eru 40 til 90 fermetra stærð frá 1. janúar til 7. júní 2023 var 52,7 milljónir samkvæmt fasteignaleitin.is. Það gerir það að verkum að einstaklingur þarf að eiga 7,9 milljónir í útborgun, sem tæki þennan einstakling hátt í 7 ár að safna ef aðstæður einstaklingsins myndi lítið breytast. Þetta fyrir utan það að lítið framboð af íbúðum til sölu og leigu og einföld leit af fasteignavefnum að eignum í Reykjavík gefur ekki góða raun fyrir einstaklinga í leit af fyrstu eign. Það lítið úrval og verðir hátt með þennan tekjuhóp. Stór sókn þörf í uppbyggingu íbúða. Þétting byggðar þar sem það mögulegt skynsamleg en það nýtast á innviðir sem eru til staðar. Þétting byggðar ein og sér mun þó sannlega ekki ná að tryggja nægilegan fjölda íbúða miðað við mannfjöldaspá og eftirspurn eftir húsnæði. Víkka þarf byggðina út á vel ígrundum stöðum þar sem innviðir ráða við, til að mæta eftirspurn eftir íbúðarhúsnæði. Hér má nefna nýja byggð í Keldnalandi sem nú í skipulagsferli. Þá þarf að tryggja lóðaframboð á viðráðanlegu verði til uppbyggingar íbúðarhúsnæðis, einkum sem henta hlutdeildarlánum fyrir ungt fólk. En hlutdeildarlán auðvelda ungu fólki verulega eignast eigið húsnæði þar sem kaupandi þarf einungis að leggja fram 5% í kaupverði í útborgun. Mæta verður mikill eftirspurn með því að byggja meira, hraðar og fjölbreyttara húsnæði. Markmiðið verður að vera að tryggja lóðaframboð svo unnt verði að uppfylla samkomulag borgar, innviðaráðuneytis og Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar frá 5. janúar 2023 en samkvæmt því gert ráð fyrir byggingu alltaf 2000 íbúa ári næstu 5 árin og jafnaði 1200 ári næstu 5 árin eftir það. Alltaf 16.000 íbúðum til og með 2032. Forseti, ágæta borgarstjórn, setjum húsnæðismálin í forgang og tryggjum öllum sem vilja möguleika á eignast heimili og örugga búsetu.
Forseti, ágæta borgarstjórn, já við höfum verið að ræða hérna 3 tengd mál úr sittkoru áttinni frá 3 flokkum og meiri hlutunum og 2 öðrum flokkum. Við í flokki fólksins vorum með leigumarkaðinn og umræðu hann á dagskránni og það vegna þess að þar ríkir sannarlega neyðar ástand og fyrir versnandi með hverri viku í þessu líka vonda árferði sem við erum í núna varðandi peningamálin og verðbólgun og allt það. Þannig að stjórnvöld verða auðvitað að grípa inn í og loksins vottaði fyrir einhvers konar slíku frá ríkisstjórnarflokkunum en það hefur lítið heyrst kannski nákvæmlega hvað hægt að gera fyrir fólk á leigumarkaði frá borgarmeirihlutunum. Og þar erum við kannski stödd núna og allt kemur þetta heim og saman við þá staðreynd að það er alvarlegur húsnæðisskortur í Reykjavík þó það hafi verið byggt mikið og eins og við erum margbúin að segja að það er engin beinlínis að segja að það hafi ekkert verið byggt og svoleiðis hártoganir ætla ég ekki að eyða síðustu mínútum í að fara í en það er svolítið samt lenskana, það er svona þessi svarthvíta hugsun, það er engin að segja hafi ekki verið byggt í Reykjavík en þetta er bara ekki nóg. Mér langar aðeins að draga fram nokkra punkta sem hafa svona komið upp í hugan við að hlusta á aðra. Það er varðandi þetta stafræna húsnæðisáætlun eins og þið vitið, þá er önnur slík í gangi hjá HMS og mér skilst að hún sé nákvæmari. Auðvitað má alveg skoða að sameina einhvern veginn þetta eða jáfnvel láta HMS annast þetta verkefni algjörlega, það myndi auðvitað spara bæði tíma og fjármagn hér í borginni eða vinna einhvers konar samvinnuverkefni frekar en að hafa 2 í gangi og það er ekki einu sinni stundum eins. Þannig að þetta er til þess 1 punkturinn. Ég vil líka koma inn á stjórnsýsluna, það er alveg klárlega mikil tregða í henni ennþá og þar skortir þetta rafræna og stafræna sem myndi létta mjög á bæði starfsfólki og umsækjendum. Það er ennþá pínu fornaldalegt í Reykjavík, þó að hátt á 20 milljarðar hafa nú farið til stafrænna mála, þá hefur einhvern veginn ekki tekist að bæði að sinna því að sækjum leikskóla eða sækjum byggingarleyfi, það er kannski að detta inn núna fyrst, en þetta er búið að vera vandamál. Mér langar líka aðeins að minnast á að í dag þegar við höfum verið að ræða þetta og við erum að tala hvar hægt hverju byggingar hafa lóðir, að þá meirihlutin aðeins nefnt 1 hverfi og það er nýi Skerjafjörðurinn, það er að segja hverfi sem það er að rísa. Það er aldrei talað einmitt Kjalarnesið eða Úlfsdal, það er frekar að koma frá okkur í minnihlutunum. En ég hugsaði mér, á hverju eru þau að tala alltaf nýja Skerjafjörð í þessu sambandi? Kannski það vegna þess að þetta er það svæði sem hefur verið hvað mest umdeilt og á hverju hefur það verið mest umdeilt? Jú, það er vegna þess að þarna er þessi flugvöllur sem vill fá að geta starfað áfram af öryggi. Þarna er jarðvegur stútfullur af einhverju ógeði sem á eftir að þurfa að hreinsa upp og þarna er búið og á að ganga enn meira á einstakar fjörur. Og þetta er hverfið sem er alltaf fyrst nefnt, já, þarna skulum við nú heldur betur byggja og hægt að byrja strax á morgun ef einhver er bara sá rétti og gengur allir skilmálum. En það er ekki orð minnst á neinu önnu hverfi sem líka bíða og væri hægt að byrja strax á morgun. Mér finnst svo sérkennilegur málflutningur og sérkennilegt hvernig svona meirihlutin velur að tala. Nú síðan var hans komið inn á þurfa að vanda sig og hugsa gæði og þá mér nú hugsað til gæðana í þéttingaráformunum og þéttingareitunum þar sem að mikið hefur verið kvartað yfir skúmaskotum, íbúðum, litlum skápa íbúðum sem ekki skín ein birta inn. Ég veit ekki hvað margir hafa haft samband við allavega flokk fólksins að vera orðið þunglindur inn í dimmum íbúðum, litlum dimmum íbúðum þar sem horfir inn í bælið hjá nágrannaðinu vegna þess að það er svo þétt byggt. Þetta hefur áhrif á heilsu og hér erum við að tala bara rannsaka mál. Ég meina að búa í þröngu og dimmu, eitt er að búa þétt og þröngt en að búa í dimmu og það eru heilu skuggahverfin að rísa hér í Reykjavík og þið vitið það bara vel sjálf. Þannig að þetta nú gæðin sem að verða að bjóða fólki upp á. Svo ekki sé minnst á umferðaröngþveitu og umferðartafirnar sem í kringum þessa þéttingareiti
Útilokað að komast með pókana, matapókana, það er útilokað að komast inn á Hlemm og í það svæði, það eru bara búin að loka öllu og það er að því að fólk á ekki að vera á bíl. Ég meina, en við erum að, sko, hér þurfum við líka að hugsa fjörurnar og grænu svæðin og að fólk sjáu til sólar. Sveinsson. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég verð bara að svona nefna það að sumt af því sem þarna kom fram bara staðleysa og vittleysa og eitt hverfi sem hefur verið nefnt þar sem íbúðir eiga að vera svona óskaplega dimmari hlíðrandi hverfi. Ég hef verið gaman hvort að borgarfulltrúinn hefur komið þangað og inn í risastóra inngarða sem að þar eru og sem að tryggja það að allar íbúðir hafa það tiltölulega gott sólarljós, tiltölulega góða dagsbirtu, þannig að einhver umræða einhver skuggakerfi bara stenst ekki, það bara vitleysa. Og svo vil ég líka nefna að það minnst hér á nýja Skerjafjörð einfaldlega vegna þess að búið að leggja gríðarlega vinnu í vandað skipulag þess hverfis og það í rauninni alveg tilbúið. Auðvitað veit borgarfulltrúinn ósköp vel þau stóru hverfi sem hafa byggst upp undanfarin ár með þessum innviðagjöldum, Vogahverfi, Kirkjusandsreitur og fleira og svo náttúrulega langstærsta hverfið sem núna byrjað í uppbyggingu og það sjálfur Ártúnshöfðinn og mig minnir að áður en yfir líkur verði þar íbúðir fyrir 15.000 manns. Þannig að það ekkert smávegi sem í gangi í Reykjavík eins og allir vita sem að hafa fylgst með og mér finnst bara rétt að árétta það í þessari umræðu. Þá hefur Hjalmar Sveinsson lokið við að veita ansvar, svara þá ansvar Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, já, það nú stundum eins og við séum nú bara sitt hverju plánettunni. En allt í góðu, mér fannst þetta afar áhugavert ansvar hjá borgarfulltrúnum Hjálmari Sveinssyni. Ég bara vilst áður en ég gleymi því aftur, ég gleymdi að minnast nefnilega útsýnisskerðinguna sem hefur líka orðið vegna þess að stundum hreinlega bara byggt fyrir glugga hjá fólki sem var búið að segja það aldrei byggt fyrir. En ég vil nú bara samt sem áður spyrja, í alvöru talað, nýi Skerjafjörður, hann tilbúinn? Hvað með allar mótvægisaðgerðirnar sem á eftir að fara í og sem umhverfis- og skipulagsráð nú bara eitt sér og prívat með einhverja 17 og síðan voru fjöldinn allur þarna í þessari ágætu skýrslu starfshóps sem bara umtalsverðar mótvægisaðgerðir sem þarf að fara í. Það hlýtur nú að þurfa að byrja á þeim allavega áður en að byggð rís þarna. Mér finnst tala þannig eins og þessi flugvöllur sem þó þarna hvort sem við viljum það eða ekki, að sé akkurat engin virðing borin fyrir því að það kallað eftir að það sé hægt að viðhalda öryggi þarna. Og það bara vísa aftur í þessa skýrslu þessa starfshóps sem að ég held nú að meirihlutin hafi sjálfur fengið til að vinna hana. Hvernig getur hverfið verið tilbúið á morgun? Ég bara spyr, ég botna bara ekkert í þessu. Það hlýtur að þurfa að byrja að lækka staura á hús og guðm og vita hvað og hreinsa jarðveg og allt saman áður en að hægt að fara með gröfur og skóflur þarna og byggja nýja byggð. Já, takk fyrir, forseti, takk fyrir. Það ætti að vera öllum kunnugt eftir einhverjar umræður hérna í borgarstjórnarsal að deiliskipulagið sem að nú hefur verið samþykkt tekur einmitt tillit til athugasemda sem að komu fyrir 1,5 ári síðan vegna aðstæðna við flugvöllinn. Byggingar voru lækkaðar næst flugvöllunum og eitt og annað í þeim dúr og í samtöku jarðvegsskipti þá það alkunna að það þarf að fara í að grafa upp og í einhverju tilvikum fjarlægja jarðveg
og það bara óskup eðlilegur framgangur og það þarf alltaf að byrja að grafa grunna og síðan bara spurning hvert farið með efnið. Þannig að jú, skipulagið tilbúið og þannig séð geta framkvæmdir hafist mjög fljótt. Nú, jæja, forseti, ágæta borgarstjórn. Við vorum nú reyndar ekki alls fyrir löngu að lesa þessa ágætu skýrslu og margt sem í henni stóð og mér skilst þá að þessar upplýsingar hafi þá legið fyrir það sem að lesa mátti í skýrslunni svo búið að græja og gera og allt sé tilbúið. Ég vil nú aðeins samt benda á að þessi olíumengaði jarðvegur og ég heyrði það á borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni hvert svo sem verður farið með hann. Meina það verður þá byrjað á væntanlega að hrúa honum þarna upp og í einhverja hóla eða hvað. Er eitthvað búið að hugsa þetta dæmi? Og ég bara spyr, ég meina, er það í sátt og samlyndi við flugmálayfirvöld og flugöryggi og annað slíkt að hafa þetta bara nákvæmlega svona eins og þetta liggur fyrir núna og enga frekari mótvægisaðgerða þá þörf? Mér finnst þetta ekki alveg ljóst, en ok, þá bara beðið eftir hvað? Að útboði og hæstbjóðanda og þá verður hægt að byrja. Er þetta málið? Á að ræða eitthvað frekar við íbúa sem þarna eru? Á að skoða eitthvað nánar hvernig umferð verði háttað? Er þetta bara kannski allt klappað og klárt? En ég má ekki spyrja spurninga, þannig ég í rauninni sitt bara og að spyrja sjálfa mig í allána, þannig að aðri heyri. Já, þá Kolbrún Áslaug Baldursdóttir búin að svara ansvar öðru sinni og eins og hún sjálf bendi á þá helst ekki að spyrja spurningar í seinni svar við ansvöra því að það svo sannarlega ekki hægt að svara því. Þá það næst og síðust á mælendaskrá Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Í tilefni af athugasemdum borgarfulltrúans Alexander Briem tillögu sósíalista vil ég með leyfi forseta vitna í greinargerð sem fylgir tillögunni og að allir geta glöggvað sig á að vera ekki gert það hér fyrir fundinn. Þar segir: Hugmynd leigjendasamtakanna felur í sér að nýtt samvinnufélag leigjenda verði kaupandi og eigandi, félag sem hefur það að markmið að leigja út á kostnaðarverði og tryggja leigjendum öryggi og langtíma samninga. Einnig að leigjendur sjálfir séu í stjórn rekstrarfélagsins og móti stefnu þess og markmið. Þannig megi stuðla að lækkun húsaleigu og auknu húsnæðisöryggi fyrir leigjendur. Þetta hlýtur þó að falla undir það sem að borgarfulltrúinn sagði tillöguna vanta en vissara að koma hér skýrt á framfæri þar sem það kemur ekki eins skýrt fram í texta tillöguna sjálfrar. En ég held að hafi komið mjög skýrt fram að sjálfsögðu myndi þetta vera rekið án hagnaðarsjónarmiða í máli mínu áðan. En í ljósi þess að einhverjum virðist ekki hugnast tillaga sósíalista af einhverjum ástæðum eins og hún lögð fram, vil ég bjóða þeim að taka þátt í eftirfarandi bókun. Borgarstjórn Reykjavíkur stendur með leigjendum Heimstaðen sem standa frammi fyrir ótta og óryggi vegna fráhvarfs leigufyrirtækisins af íslenskum húsnæðismarkaði og fagnar áætlun samtaka leigjenda á Íslandi að taka að sér að skipuleggja félag undir stjórn leigjendanna sjálfra sem gæti tekið við íbúðareignum fyrirtækisins. Takk fyrir mig. Fleiri á mælendaskrá? Nei? Þá það sem 3 mál voru tekin saman en bara ein þeirra var tillaga gengið til atkvæðagreiðslu.
Þá vantar enn í Sjálfstæðisflokknum. Vantar ekki einn? Helga? Er einhver að athuga? Ja, takk. Er borgarfulltrúinn í húsinu? Já. Já. Þá er gengið til atkvæðagreiðsla tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að borgarstjórn bjóði Leigjendasamtökunum stuðning vegna kaupa á íbúðum Heimstaden. Þeir sem greiða atkvæði með tillögunni gefa merki. Já, nota. Og þeir sem á móti kunna vera. Og tillagan er fellt með 20 atkvæðum. 19 atkvæðum, 1 situr hjá. Þá er gengið til næsta mál á dagskrá sem er... Ekki staðfesta stafræna áætlun búið í borgarráði. Þetta var bara umræða, já. Og það er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks umhverfismat vegna mengasjarðvegs á fyrirhuguðu byggingarsvæði í Skerjafirði og er málshefjandi Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég mæli hér fyrir tillögu okkar Sjálfstæðismanna að borgarstjórn óski eftir því við Skipulagsstofnun ríkisins að hún láti framkvæma umhverfismat á því landsvæði þar sem fyrirhuguð er uppbygging í Skerjafirði.
Fyrir þessari tillögu eru ærnar ástæður. Áformuð gífurleg uppbygging íbúðarbyggðar í beinu framhaldi á núverandi byggð í Skerjafirði, sem á 6-falda íbúafjöldan þar. Skerjafjörður botnlangi, þar sem einungis ein ökufær leið inn og út úr hverfinu, en hinn fyrirhugaða byggð á að koma innst í þann botnlanga. Á framkvæmdatímanum munu núverandi íbúar Skerjafjarðar verða fyrir feikilegu raski, átroðningi, hávaða og umferðarmengun og umtalsverðri slysahættu, ekki síst á börnum, þar sem mörg þúsund flutningabílar með tengivagna verða stöðugt á ferðinni inn í íbúðarhverfið. Meginástæðan fyrir þessari tillögu þó sú staðreynd að á hinu fyrirhugaða byggingarsvæði einhver mengaðasti jarðvegur borgarinnar. Verkfræðistofan Efla stóð fyrir umfangsmikilli jarðkönnun og rannsóknum á jarðvegsmengun á svæðinu árið 2018. Þá kom í ljós að svæðið hefur að geyma mjög mengaðan jarðveg eftir margvíslega starfsemi innan flugvallarins á stríðs- og friðartímum og eftir að hafa verið helsta birgðasvæði Shell fyrir bensín og olíur í 70 ár. Í jarðvegsrannsókn Eflu árið 2018 voru tekin 63 jarðvegssýni og þau flokkuð sem græn sem gefa til kynna jarðveg sem nota má á íbúðarsvæðum, gul sem eru menguð en má þó nota á atvinnusvæðum og rauð sem eru svo menguð að þau eru ónotæf og ólögleg á íbúða- og atvinnusvæðum. Samkvæmt greiningu á þessum sýnum árið 2018 flokkuðust 32 þeirra eða 50% sem hæf undir íbúðarsvæði. 23 eða 36 reyndust einungis hæf til landnotkunar á atvinnusvæði og 9 sýni eða 14 reyndust svo menguð að sá jarðvegur ónotæfur og ólöglegur á íbúðarsvæðum og atvinnusvæðum. Þessi niðurstaða kallaði á frekari sýnatökur sem framkvæmdar voru með 54 borholum sumarið 2021. Þá kom í ljós að einungis 2 sýni eða 4% gáfu vísbendingar jarðveg sem nothæfur á íbúðarsvæðum. 39 sýni eða 72% voru ekki nothæf á íbúðarsvæðum en einungis á atvinnusvæði. En 13 sýni eða 24% svo menguð að þau voru ónothæf og ólögleg á íbúðarsvæðum og á atvinnusvæðum. Hér kom í ljós gríðarleg frávik í niðurstöðum á sýnatökum frá árinu 2018 og síðan árið 2021. Takið eftir því. Fyrri rannsóknin gefur til kynna að helmingur jarðvegsins sé hæfur í íbúðabyggð en sú síðari gefur hins vegar til kynna að þessi einungis 4%. Einungis 4%. Svona gífurlegt ósamræmi hlýtur að vekja tortryggni og spurningar það hvort ekki sé rétt að gera nákvæmari rannsókn á svæðinu. Slíkar spurningar verða enn áleitnari í ljósi eftirfarandi athugasemda Umhverfisstofnunar með leyfi forseta. Varðandi rannsóknina gerir Umhverfisstofnun annars vegar athugasemdir við að prófíll mengunarinnar var ekki metin og þekking á menguðum jarðvegi einungis í plani en ekki þykkt. Hins vegar gerir stofnunin athugasemdir við að ekki var athugað hvort PFAS efni væru í jarðvegi, efni sem koma meðal annars frá slökkvifroðum slökkvilis, en mikilvægt að mati stofnunarinnar að þessi efni séu skoðuð. Þá ber að hafa í huga að rannsókn Eflu ekki unnin samkvæmt reglugerð mengaðan jarðveg eða eins og segir í skýrslu Eflu með leyfi forseta: samkvæmt reglugerðinni skal Umhverfisstofnun gefa út leiðbeiningar frummat, áhættugreiningu, aðferðir við sýnatöku og meðhöndlun mengaðs jarðvegs. Þegar þessi rannsókn var gerð í júní 2021 höfðu engar leiðbeiningar komið út frá Umhverfisstofnun og því var ákveðið að sýnatakan yrði með sambærilegum hætti og Efla hefur gert í fyrri rannsóknum á menguðum jarðvegi, meðal annars í Skerjafirði árið 2018.
Það eru því veigamikil rök sem mæla með nákvæmari rannsóknum á jarðvegi hins fyrirhugaða byggingasvæðis, áður en farið verður að hrófla við honum. Það væri í raun óðsmannsæði að hefja umtalsvert jarðrask á svæði sem þessu einungis 15 til 20 metra frá austurmörkum núverandi byggðar í Skerjafirði, án þess að vita með vissu og mun meiri nákvæmni umfang, magn og staðsetningu þess mengaða jarðvegs. Það er að segja hins gula og rauða á svæðinu. En samkvæmt niðurstöðu EFLU er þessi mengaði jarðvegur rúmlega 88% af heildarjarðvegi svæðisins. Rúmlega 88% af heildarjarðvegi svæðisins, þessi mengaði jarðvegur. Hvorki meira né minna. Svæði kann vel að vera það Pandórubox sem gæti sett allar framkvæmdir úr skorðum með gífurlegum kostnaði, en þó fyrst og síðast rússnesk rúlletta fyrir lýðheilsu íbúana. Rússnesk rúlletta fyrir íbúana og lýðheilsu þeirra. Ef einhver telur að hér sé verið að gera úlfalda úr mýflugu, skulum við grípa niður í skýrslu EFLU rauða jarðveginn með leyfi forseta. Magn og mengandi innihald rauða jarðvegsins er með þeim hætti að gríðarlega mikilvægt er að átta sig vel á umfanginu svo gera megi aðgerðaráætlanir snýr að uppgreiftri, flutningum, móttöku og meðhöndlun. Þá segir, hér þarf að hefja án tafa samtal við umhverfis- og heilbrigðisyfirvöld, ekki síður en skipulagsyfirvöld, til að koma þessari meðhöndlun og notkun mengaðs jarðvegs í fastar og lögformlegar skorður. Samkvæmt rannsóknum 2018 og 2021 og útreikningum í þessari skýrslu gætu þetta verið 45.000 rúmmetrar af rauðum jarðvegi, sem sagt sannarlega menguðum jarðvegi. Hann þarf að grafa upp og flytja til meðhöndlunar og förgunar alls 3.000 ferðir með sérstaklega útbúnum flutningabílum. Gert er ráð fyrir að moka þurfi upp öllum jarðvegi á byggingasvæðinu 267.462 rúmmetrum og flytja hann til mislangar vegalengdir. Skýrslan segir að einungis 12,4% heildarjarðvegsins sé ómengaður, 71% sé það mengaður að hann megi ekki nýta á íbúðarsvæði heldur einungis á atvinnusvæði og í undirlag gatna. Og að 16,7% hans sé svo mengaður að hann verða meðhöndla sérstaklega og flytja með sérstaklega útbúnum flutningabílum til förgunar. Þetta er ótrúlegar tölur sem gefa vísbendingar svimandi fjárhæðir í kostnaði til þess eins að gera svæði byggingarhæft fyrir íbúðabyggð. Forseti, hverjum datt í hug að fara út í þessa vegferð? Er það kannski sá hinn sami og kallaði þetta svo frábært byggingarland? Og hver skyldi svo koma til með að borga þetta ævintýri? Verða það verktakar, kaupendur íbúðana eða við skattgreiðendur? En hvað verður svo gula jarðveginn sem að telur 71% af heildarjarðveginum? EFLA leggur til að þessum gula jarðvegi rúmlega helmingi af heildarjarðvegi byggingasvæðisins verði komið fyrir á milli flugbrautar og Einarsness. Þetta er jarðvegur sem ekki má nýta á íbúðarsvæði. Samt er lagt til að honum verði komið fyrir rétt fyrir innan núverandi flugvallargirðingu í Einarsnesi. Þar á að vindþurrka þennan hroða einungis 20 metra frá lóðum þeirra sem búa í Einarsnesi. Það er ótrúleg aðför að íbúum við Einarsnes að heimilum þeirra og lýðheilsu. Góði borgarfulltrúar, það fer ekkert á milli mála. Hér er í mörg horn að líta fyrir Reykjavíkurborg ef standa á sómasamlega þessu tröllaukna jarðraski og jarðvegsflutningum. Ég hef ekki orðið þess vör að við í þessum sal höfum verið upplýst það hvort teknar hafi verið endanlegar ákvarðanir þau málefni sem ég hef minnst hér á. Þó hef ég ekki minnst á nema örfá af þeim fjölmörgu álitamálum sem skipuleggjendur og framkvæmdaaðilar þessara áforma standa frammi fyrir. Með þessum skipulagstillögum hafa borgaryfirvöld farið með yfirgangi og offorsi gegn Skerjfirðingum, lengst af neitað þeim upplýsingar varðandi byggingaráformin og aldrei svarað ábendingu þeirra á athugasemdum. Það er lágmark að borgaryfirvöld bæti ekki gráu ofan á svart með því að stefna heilsu þessa fólks í tvísýnu með þessu dæmalausa ævintýri.
Ef einhver tíma og á einhverju stað hefur verið þörf á umhverfismati óvilhallra aðila er það í þessu tilviki. Dagur Eggertsson, borgarstjórn. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér kemur tillaga frá Sjálfstæðisflokknum umhverfismat vegna mengaðs jarðvegs á fyrirhuguðu byggingarsvæði í Skerjafirði. Eins og frummálandi fór ágætlega yfir að þá hafa þessi mál verið skoðuð vegna þess að það er verið að vanda undirbúning þessar uppbyggingar í öllum skrefum. Eins og jafnframt kom fram hjá frummálanda er gengið út frá því að mengaður jarðvegur verði fluttur, hreinsaður og því er engin ástæða til þess að ráðast í frekari umhverfismat á því, heldur bara að undirbúa þessar framkvæmdir vel. Þetta þarf kannski ekkert að orðlengja mikið frekar, nema bara minna á það að sami borgarfulltrúi hér flutti ræðuna hefur reynt að leggjast fyrir uppbyggingu í þá ungs fólks áður, tengslu við uppbyggingu stúdendagarða þar sem einmitt var reynt að fara þá leið að leggja til umhverfismat á þeim framkvæmdum, þó að það tíðkist bara alls ekkert þegar verið er að byggja hús, hvorki stúdendagarðan í annað. Og finnst mér bara tími til þess komin að Sjálfstæðisflokkurinn hætti og sérstaklega borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir að leggja stein í götu allrar uppbyggingar húsnæðis þar sem heyrist hljóður horni í grendinni. Það verður staðið vel að undirbúningi þessar uppbyggingar eins og gert hefur verið undanfarið ár. Kosturinn við það er að hér er hægt að lesa úr skýrslu eftir skýrslu og ótal gögnum. Gallinn er að undirbúningurinn tekur gríðarlega langan tíma og kostar mjög mikið, en það verður bara svo að vera, en mestu skiptir að fara að ganga til verks hratt og vel. Ég legg til að tillagan sé felld. Dagur Eggertsson, borgarstjóri, lokið máli sínu og hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, óskað að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég get ekki tekið undir þá skoðun borgarstjóra að það sé óhætt að byggja á þessu svæði. Þarna munar verulega á rannsóknum frá 2018 og 2021. Þannig að það sýnir að málið er engan veginn tilbúið og engan veginn tilbúið til þess að hefja uppbyggingu eða jarðvegsframkvæmdir á svæðinu. Það er óábyrgt og ég tel að þarna þurfi að vera óvilhallir aðilar sem að geri frekari rannsóknir og fari umhverfismat. Varðandi kostnaðinn við þetta, þá velti ég fyrir mér miðað við slæma fjárhag Reykjavíkurborgar hvort að þessi forgangsverkefni hjá borgarstjórnarmeirihlutanum og flokknum sem boðaði breytingar hér fyrir kosningar að fara kannski í fleiri hundruð ef ekki milljarða jarðvegsframkvæmdir á þessu svæði og meðhöndlun á þessum úrgangi. Og ætlar borgarstjóri ekki að láta fólk og náttúruna njóta vafans, en ætlar hann þá frekar að láta byggingaverktaka og vildarvini sem vilja byggja þarna upp njóta vafans. Ansvar svara þá ansvar Dagur Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að frummælandi þurfa að gera upp við sig hvort að málflutningurinn er sá að láta náttúruna njóta vafans eða halda því fram að þetta sé mengaðasta svæði landsins. Og allt tal vildarvini vísar væntanlega til félagsstofnastúdenta sem hefur tvöfaldað fjölda stúdentaíbúða á undanförnum árum, Bjarg sem er verkalýðshreyfingin og hefur byggt meira upp fyrir fátækt fólk og fólk með lítið fé á milli handanna á undanförnum árum heldur en dæmir síðustu áratugi, og félög sem er að byggja hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur.
Eru þetta vildarvinirnir? Eru það vildarvinir sem að taka þátt í að framfylgja húsnæðisstefnu borgarinnar þannig að það sé ekki bara byggt fyrir hæstbjóðendur heldur alla tekjuhópa? Ég held að borgarfulltrúi þurfa að gera grein fyrir máli sínu. Það liggur fyrir að flugvallarslökkviliðið notaði hluta þessa svæðis til æfinga með því að kveikja í bílhræjum sem sum liggja þarna ennþá og af því hefur hlotist mengun. Þarna var líka olíustöð og þennan jarðveg þarf að hreinsa upp og það verður gert. Ansvaður sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég sakna þess að borgarstjóri er búinn að koma hér upp í 2 andsvör án þess að svara því hver verður kostnaðurinn við þessar jarðvegsframkvæmdir og meðhöndlun olíumengaðs jarðvegs og hverjir komið til með að greiða þann kostnað. Varðandi vildarvini, þá var ég ekki að vísa í stúdenta eða tekjulága hópa. Ég var að vísa í fyrirtæki sem hefur fengið lóðarvilyrði. Nota bene, handhafi þess fyrirtækis, fekk að kaupa takmörku gæði sem eru græn svæði í Vesturbænum á Sundlaugartúninu. Það er það sem ég átti við með því. Það er alveg ljóst mál að borgarstjóri hefur ekki áhyggjur af lýðheilsu borgarbúa. Hann vil ekki að borgarbúar njóti vafans þegar svona mikið magn af olíumenguðu jarðvegi er annars vegar sem að gæti haft áhrif á heilsufar þeirra. Það er sorglegt til þess að vita. Borgarstjóri sem er læknismenntaður, að hann skuli ekki hafa áhyggjur af þessu. Ég hef rætt þetta með marga lækna sem eru allir sammála það að þarna verða að fara mjög varlega. Og Umhverfisstofnun bendir á það að lyktarmengun og grunnvatn gæti orðið fyrir áhrifum af þessari olíumengun þegar verður farið að fikta í þessum jarðvegi. Og sömuleiðis getur þetta haft áhrif á fjöruna ef það verður olíuleki. Þannig að það eru miklar áhyggjur af þessu svæði og það eru líka miklar áhyggjur af þeim íbúum sem gætu orðið fyrir heilsutjóni vegna þessa jarðvegs. Borgarfulltrúi lokið við að veita ansvaru sinni. Svarar það ansvaru sinni borgarstjórinn Dag B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Olíuleikin sem að frummælandi hefur áhyggjur af er löngu orðin. Það var viljandi hellt olíu yfir svæði til að kveikja í bílflökum til að þjálfa slökkviliðið og það þarf að hreinsa upp. Það þarf líka að hreinsa upp dylgjur borgarfulltrúans það félag sem var hlutskarpast í samkeppnum að byggja hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Að því félagi komu mjög margir og félagi sem var hlutskarpast valdi lóð í Skerjafirði. Það var sem sagt óháður aðili sem mat og gaf stig fyrir gildi hugmyndana og þetta félag var hlutskarpast. Það heyri liðinni tíð að vildarvinir séu valdir, heldur eru notuð gagnsæ ferli og dylgjur annað eiga þessum ekki að heyrast í þessum sal. Borgarstjóri Dag B. Eggertsson lokið við að svara ansvaru sinni og veitir þá Marta Guðjónsdóttir stutt athugasemdir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarstjóri hefur enn ekki svarað spurningum minni varðandi kostnað við jarðvegsframkvæmdir og flutning á jarðvegi og hver komi til með að greiða hann. Forseti leyfir Dag B. Eggertsson borgarstjóra að svara eða koma hér með stutta athugasemd en bendir jafnframt á að stutta athugasemdir eru yfirleitt til að segja ámæli, ekki fara í þriðja ansvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, þróunarkostnaður við þetta svæði kemur til uppgjörs milli ríkis og borgar vegna þess að borgin keypti landið af ríkinu. Mér er ekki alveg ljóst hvort að jarðvegsskiptin komið þar inn í, en það hefur auðvitað áhrif á endanlegt söluverð lóða, hvort að það verði hlutverk borgarinnar sem framkvæmdaraðila eða kaupanda að fara í það
Það verður bara lagst yfir það. En borgin keypti stóran hluta þessa lands eins og kunnugt af ríkinu og fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson afsalaði landinu í ágúst 2016 og í samningum gert ráð fyrir að Reykjavíkurborg flýti þessari uppbyggingu sem mest sem kostur og fjármálaráðuneytið hefur ekki gert athugasemdir við það deiliskipulag sem samþykkt og það liggur fyrir skjalfesti bréfi. Þá andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá Björn Gíslason. Forseti, ágæta borgarstjórn, það hefur verið afstaða þeirra sem hér sitja, eða vinstri meirihlutans í borginni, að það landsvæði sem fer undir Reykjavíkurflugvöll yrði mun betur nýtt sem byggingaland en flugvöllur. En meirihlutinn sem þykist á tyllidögum vera grænn ætlar ekki að láta þar við sitja, heldur ætlar hann að ganga á fjöruna með landfyllingu. Þetta hefur fallið í grýttan jarðveg hjá íbúum og þeim sem njóta útivistar á svæðinu en til marks það sendi fjöldi fólks inn athugasemdir við skipulagið á sínum tíma. En forseti, ágæta borgarstjórn, og talandi ágang á grænu svæðin í borgarlandinu, þá óska ég til dæmis eftir upplýsingum fyrir skemmstu stöðu verkefnisins Aldin Bíódóm í Elliðaárdalnum í umhverfis- og skipulagsráði. Það hvort rekstraraðili þar hafi hætt við þau áform. En á sínum tíma lögðust Landvernd og Hollvinasamtök Elliðaárdalsins og Stangaveiðifélagið meðal annars gegn skipulaginu í Elliðaárdal ásamt 11.000 Reykvíkingum í einni stærstu undirskriftasöfnun sem fram hefur farið í Reykjavík í þeirri viðleitni að knýja fram íbúakosningu. Nú ennfremur gagnrýndu Umhverfisstofnun og Skipulagsstofnun áformin enda yrði það óafturkræft fyrir ósnortna náttúruna ef gengið á dalinn með umfangsmikilli gróðurhvelfingu fyrir verslunarrekstur og atvinnustarfsemi. Samt óð meirihlutinn áfram og samþykkti áformin sem enn hefur ekki orðið af. Þetta hluti af því. Þetta tengist allt saman. Okay. Það ekki athugasemdir úr salnum sem leyfðar. Skipulagsfulltrúi, ég þarf að beina spurningum mínum að borgarstjóra. Skipulagsfulltrúi hafði engar upplýsingar hvort rekstraraðili Aldin Bíódóm hefði hætt við áform uppbyggingu við Stekkjarbakka í samræmi við deiluskipulag sem tók gildi 25. nóvember 2019. Í svarinu kom fram að lóðaúthlutum og samningagerð væri á verksviði skrifstofu borgarstjóra. Það því rétt að spyrja borgarstjóra, nú, með leyfi forseta, þar sem við erum meðal annars að ræða ágang á græn svæði í borgarlandinu, hvort hætt hafi verið við þessi áform. En forseti, góða borgarstjórn. Forseti, ég ætla að minna á að Elliðaárdalur ekki hluti af Skerjafirði og að borgarfulltrúinn Þetta er eitt af grænu svæðunum. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nú stendur til að byggja á einum mengaðasta jarðvegi sem líklega fyrirfinnst í borgarlandinu, eins og kom fram hér áðan í máli Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa. Með hliðsjón af því hlýtur að vera rétt að staldra við og óska eftir því að Skipulagsstofnun framkvæmi umhverfismat á því landsvæði þar sem fyrirhuguð uppbygging á nýrri byggð í Skerjafirði, áður en lengra haldið. Enda liggur ekkert fyrir hvaða áhrif slíkt jarðrask kynni að hafa á lífríki fjörurnar og heilsufar íbúa á svæðinu. Því nauðsynlegt að fá úr því skorið og því einboðið að borgarstjórn samþykkir tillögu sem liggur fyrir þessum hundi, en borgarstjórn var því miður að leggja til að hún í felld. Þannig að þetta allt þetta jafn grænt hjá okkur. Nú af því að borgarstjóri minntist áðan á að slökkviliðið hefði verið með æfingar þarna á Reykjavíkurflugvelli, það alveg rétt. Ég starfaði sem slökkviliðsmaður í mörg ár
og tók meðal annars þátt í þessu á sínum tíma og þetta var kannski ekki beint á þeim tíma, höfðu menn beint vitneskju að þetta ylli svona miklum skaða í rauninni að vera með olíu þarna á þessu svæði og setja þetta í jarðveginn. En þetta svæði sem slökkviliðið var með og mestur æfingarnar fóru fram, það var sem sagt austar á flugvallarsvæðinu. Það var ekki þarna við Einarsnesi eða þar. Það frá þeim tíma þegar Skeljungur var þarna á fullu og eins náttúrulega og hernámið. Þannig að svo það sé sagt. En ég held ég hafi þetta nú ekki mikið lengra, þetta hefur komið fram þetta eru gríðarlega mikill jarðvegur sem þarf að fjarlægja eða allan að hreinsa, það tala hef ég heyrt 170.000 rúmmetra, ég fer nú ekki lengra með það, en þetta er gríðarlegt magn og þannig ég hef lokið máli mínu bili. Takk. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi. Já, það var forseti fyrst forláts, þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar og það Hjálmar Sveinsson. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég bara allt í einu langaði að hugsa þessu upphátt vegna þess að í ræðum sem hér hafa verið haldnar, þá ég annars vegar haldið fram að þetta sé óheimilega verðmæt ósnortin náttúra og hins vegar að þetta sé mengaðasta landsvæði landsins. Og ég á smá erfitt með að ná þessu tvennu til að rýma. Hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Björn Gíslason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já, þetta alveg rétt, þetta talið skils mér með því mengaðasta svæði innan borgarlandsins sem við að ræða þarna og þetta náttúrulega mengar fjöruna og eins ef það er farið að hrófla við svona jarðvegi sem þetta mikið mengaður, hann sem sagt, það uppgufun sem myndast og hún getur stafað í mörg ár. Ég ætla nú ekki að líka þessu við Tjernobyl-slysið, en þegar sjáum það er talað allan 100 ár, en það er talað að þegar maður hróflar við svona jarðvegi, en þá er mikil uppgufun sem getur verið í allavega í nokkur ár. Og auðvitað getur runnið úr þessu í fjöruna og það er það sem ég held að við þurfum að skoða og hafa í huga þegar við erum að skoða þetta. Heyrist ekki alveg í þessu? Heyri ágæti forseti og borgarfulltrúar og borgarstjórn og þeir sem áhorfendur. Ég er raun og veru ekki tilbúin minna sérstaka ræðu vegna þess að ég þarf þess ekki. Ég googlaði alveg sérstaklega þessi efni sem eru tiltekin í efluskýrslunni sem hér var vísað í. Og eitt þeirra þá sem hvað algengastanna og hættulegast, þetta PA sem hefur verið skoðað og aftur til þess að útskýra líka hvað átt við að þetta PA og þessi efni þegar þau liggja í þessum jarðveg sem er orðin gróin og grasumluggin þá einast sem gerist þau sökkva hana ofan í en þau eru ekki að gufa upp í andrúmsloftið og fara þá ofan í mann og annan sem gengur á heima þarna nálægt eða gengur hana En auðvitað leið og þú fer að hrófla við jarðveginum og grafa hann upp og þá fer þetta út í andrúmsloftið því þessi efni setjast sérstaklega einmitt í andrúmsloft. Og þetta er mjög vel rannsakað og ég ætla bara aðeins að vitna hérna í Alþjóðaheilbrigðisstofnunina og því afsakið að þetta er á ensku sem sagt áhrif þessa efna og við segjum bara, þannig ég ætla bara að byrja upplesturinn með leyfi forseta. Evidence suggests that PAs in ambient air are associated with increased cancer incidence in exposed populations. Positive associations have been reported between ambient, sem sagt loftborið, PAs and breast cancer, childhood cancer and lung cancer. And epidemiological studies have shown that PAs are associated with reduced lung function, exacerbation of asthma, and increased rates of obstructive lung diseases and cardiovascular diseases.
Skiljið, þannig við erum að tala um hvað? Við erum að tala um lungnakrabbamein, við erum að tala um brjóstakrabbamein, við erum að tala um krabbamein í börnum, við erum að tala hvað? Hjartasjúkdóma, lungnasjúkdóma, aukin astma. Og þetta bara af því að vera einhvers staðar í nákvisti eða þá í núverandi Skerjafjarðarhverfi þegar að fólk fer að hrófla við þessum ágæta jarðveg. Og það eins og ég segi, það raun og veru ekkert flókið að googla rannsóknir sem að tala þetta vegna þess að það hefur verið vandamál víða heim, einmitt vegna þess að það tíðkast að sturta svona mengu jarðveg, bara sturta olíu í jarðveg og bara moka yfir. En við sem betur verið vitum betur í dag. Og eins og fram hefur komið, þá þetta jarðvegurinn sem umræðin vegna þess að fólk var að velta fyrir sig, hvernig stendur nú á því að tala náttúrulífið og hvað það sko, annars vegar og vilja vernda það en tala hvað þessi mengaðar jarðvegur, jú, vegna þess að meðan þetta óhróflað að þá þetta ekki að blása út allt og fara í fuglalífið sem þarna. Að því sögðu að þá náttúrulega þar sem að olíumengaðar jarðvegur kemur í snertingu eða tær við vatn, að þar getur hann farið yfir í lífverur sem við síðan borðum. Þannig að, og það raun og veru eitthvað vandamál sem hefur líka verið rætt í rannsóknum. Og þetta raun og veru bara, þú veist, ef við ætlum að spóla tilbaka og við ætlum að hugsa þetta bara út, bara tökum þetta bara svona, við erum bara með byggingarland og við ætlum ekki að hugsa hvað pólitíska afstæða hver með og það hver með að móti flugvellinum og segjum bara við skiptum út þessu orðið bara flugvelli fyrir lestastöð. Og við myndum bara, og ég myndi koma til borgarfulltrúanna í meirihlutanum og ég myndi segja bara, heyrðu, hér bara byggingarsvæði við lestastöðina og sjóinn og þarna jú vissulega sko olíumengaður jarðvegur sem ef við hróflum við honum verður gríðarlega krabbameinsvaldandi fyrir alla aðkomandi og mun losa krabbameinsvaldandi efni út í loftið og blása yfir núverandi íbúa Skerjafjarðar og liggja þar yfir þeim þar til allt fjarlægt og mun lengur. Og svo þegar það verður urðað annars staðar, þá verður það bara raun og veru vandamál framtíðarkynslóða sem þurfa þá aftur að reyna að grafa þetta upp eða allir sér að byggja á þessu svæði. Þar sem að þetta þá urðað. En það ekki nóg með það, heldur að gæti að verið að þetta minnki nothæfi þessar lestastöðvar og minnki líka öryggi þeirra sem ferðast á þessar lestastöð, en við skulum ekki tala það, getum komið mögulega með einhverjum útvægisaðgerðum, við erum ekki búin að útfæra þær, en ég veit ekki reynt að gera það. Svo gæti reynda líka verið að með því að gera þessa landfyllingu og þá rústum við náttúrulífi, dýrategundana sem að eiga þarna sama stað. Þú er svona ángríns. Ég held bara að fæstir myndi hugsa með sér, já þarna skulum við byggja. Þarna skulum við byggja bara sama hvað. Ég held að flestir myndi bara leita annað. En það að fólk sé eitthvað meginn búin að láta teyma sig svona langt, þar sem að það sko hunsar öll möguleg rök í málinu. Það segir manni að þú veist að þá þetta snýst eitthvað annað en eitthvað frábært uppbyggingarland og stunda íbúðir og sem bæði vegi myndi þurfa að búa þannig að unga fólkið með börnin sín í tengslu við þessu efni, krabbameinsvaldandi efni. En málið þá veit maður bara að þetta snýst ekkert byggingarlandi per se, þetta snýst bara það að hata flugvöllinn að því marki að vera orðið bara drullu sama hvað það þýðir. Og það bara ógeðslega sorglegt. Það það. Þannig að ég bara, þú veist, ég veit ekki hvort að fólk þarf eitthvað að reyna að halda andliti í gegnum þetta pólitískt eða hvað sem það að við raun og veru skiptir einhver máli. En það snýst bara það, erum við alveg tilbúin til þess að bara gera hvað sem og bara fórna hverju sem og láta hvað sem ganga yfir íbúana eða væntanlega íbúana og bara, þú veist, orðið svona erfitt að hætta við. Takk. Þá Ragnhildur
Bíðurs Alda Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu hefur einn óskar eftir að veita ansvar og það er borgarstjórn Davíð Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér leiðist að eyðileggja þessa dramatísku stemningu en það er nú bara býsna algengt í borgarumhverfi að þurfa að hreinsa jarðveg þegar byggt er. Ræður Sjálfstæðisflokksins eru endurómi frá ræðunum sem þið héldu staðsetningu Háskólans í Reykjavík, þar sem einmitt var annað æfingarsvæði slökkviliðsins, þar sem að sprautað hafði verið olíu og kveikt í til þess að æfa sig að slökkva. Þar fór unglingadeildin fram með kröfur umhverfismat sem að sjálfsögðu var hafnað, enda var þetta furðulegu leiðangur þáverandi borgarstjórnarflokks Sjálfstæðisflokksins til þess að hrekja Háskólann í Reykjavík í Garðabæ. Eins undarlegt og það nú er að einhverjir í borgarstjórn Reykjavíkur séu þannig. En óbeint, ef við værum ekki að taka þetta svæði til uppbyggingar, þá værum við myndið að hrekja fólk í útjaðar höfuðborgarsvæðisins sem væri verra fyrir samgöngur, verra fyrir umhverfið, verra fyrir byggðina, verra fyrir þjónustu í Skerjafirði. Verra fyrir lífsgæði þeirra sem eru framtíðar íbúar bæði nýja Skerjafirði og gamla Skerjafirði. Á síðasta kjörtímabili var Sjálfstæðisflokkurinn klofinn í Skerjafjarðarmálinu hér í borgarstjórn. Nú virðast þeir sem styðja Skerjafjarðarbyggðina hverfa á braut áður en umræðan hefst og það verður bara svo að vera. Við hin þurfum að standa í vaktina, ekki vegna þess að það séu rök til þess að skipta skoðun og við viljum það ekki, heldur vegna þess að þetta er mikilvæg og góð uppbygging. Lokið við að veita ansvarsvara þá ansvarið Ragnhildur Adda Vilhjálmsdóttir. Já, þetta er náttúrulega bara til marks um það að menn eru að vera í vondan málstað, þau eru að vera með svona fyrirslátt, sko. Sko, til að byrja með varðandi Háskólinn í Reykjavík, að þá er það náttúrulega einfaldlega þannig að maður velti þá fyrir sér, fyrsta lagi er það ekki sambarlegt, og í öðru lagi þá velti maður fyrir sér, myndu menn þá vera tilbúinir að samþykkja að gera rannsókn á hvort að sjúkdómsástand þeirra sem eru mikið í kringum þetta allt saman og voru þannig við uppbygginguna, hvort að það sé á einhvern hátt mögulega verra, skilur. Ég held ekki að fólk myndi fara að samþykkja það hér með reynslu fyrir störf. Og svo þetta varandi það að fólk sé að flýjandi út úr salnum vegna þess að það sé ekki samstaða. Hér sýnist mér bara fólk vera ansi sammála í Sjálfstæðisflokknum þetta allt saman. Mér sýnist hins vegar og veiti þess að fólk ekkert endilega sammála þetta í meirihlutanum. Bara svo það sé á hreinu. En ég ætla ekki einu sinni að tala þannig sérstaklega vegna þess að það er ekki það sem þetta snýst Þetta snýst einfaldlega að hér situr fólk sem hefur þetta vald í hendi sér og það veit núna þessu upplýsingar sem ég búin að lista upp frá Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni og það er með þessa skýrslu eflu og það er með allar þessar upplýsingar en það virðist ekki vera neitt sem að segja, herru, já, best að stoppa og staldra hans við og kannski best að bara geyma þetta og skoða ykkur önnur svæði og það er notað rosa mikið tínt saman til þess að réttlæta þetta. Fyrir sama hvað. Og þetta er raun og veru bara sorglegt, en þetta er ekkert óalgengt. Þetta er nákvæmlega sem að gerist oft þegar það kemur svona ákveðin bara hópþrýstingur. En þegar allt kemur til alls, þá vitið þið þetta og þá veit meirihluti núna þetta og er með þessu upplýsingar og þetta er bara á ykkar ábyrgð. Þannig að ef það kemur einhvern mann fram seinna meir þegar fólk fer að gera einhverjar svona faraldsfræðilegar rannsóknir að þarna var aukin tíðni krabbameins, þá er það bara eitthvað til þess að vera stoltur af. Þá er Ragnhildur Adda Vilhjálmsdóttir búin að svara ansvari og er þá ansvörum lokið og næstur á mælendaskrá er Stefán Pálsson, borgarfulltrúi. Forseti minnir á að nota spjöldin aðeins meira bæði til að melda sér ræðu og ansvar. Forseti, ágæta borgarstjórn. Lögin mat á umhverfisáhrifum voru gríðarleg framför og mjög mikilvæg löggjöf og hefur skipt miklu máli varðandi skipulag og hollustumál.
það er þess vegna svona, ég held sé slæmt hvort heldur sem að reynt sé að grípa til þeirra sem einhvers konar tafaleikja eða eins hitt þegar að hver sá sem að vill beita þeim lögum sé sakaður það að leika tafaleiki eins og Ía var að í umræðum hér fyrr í dag. Þetta eru líka flókin lög og ég hreinlega velti því fyrir mér. Ég var svona alveg við það að flytja bara málsmeðferðartillögu varðandi tillögu borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur af þeirri ástæðu að mér finnst hún bara ekki ganga upp þar sem að þarna er óskað eftir því við skipulagsstofnun að láta framkvæma umhverfismat. Skipulagsstofnun mun ekkert framkvæma umhverfismat. Við það sem getur gerst að skipulagsstofnun kemst að þeirri niðurstöðu að það þurfi að fara fram umhverfismat og þá lætur framkvæmdaraðili sem væri borgin vinna það. Þannig að kannski þá rökréttari leið væri það að við hér inni myndum þá kalla eftir þeim skýrslum og þeim rannsóknum sem að hafa verið unnar og á grunni þess kemstu kannski að þeirri niðurstöðu að það ætti að kalla eftir þessu. En á endanum þá held ég að lykilatriðið er það að sjálfsögðu hlýtur borgin að rannsaka þessa hluti vel. Ekki vegna þess að annars sé skipulagsstofnun sem einhver refsivöndur á hliðarlínunni heldur vegna þess að það er bara verulegir efnahagslegir hagsmunir undir í þessu. Að það liggi fyrir hvort að það þurfi að flytja efni langan veg á sérstök geymslusvæði eða hvort að það er efni sem að getur hreinlega farið í jarðvegstippi eða hvort að það sé efni sem að þurfi að meðhöndla á staðnum sem er alveg þekkt aðferð. Og alveg óþarfi að fara að draga inn Tjernóbylslys og annað slíkt. Við meðhöndlum olíumengaðan jarðveg og það þykir best að meðhöndla hann á vettvangi. Það tekur alveg tíma en það er eitthvað sem er mælt í mánuðum en ekki einhverjum árum eða áratugum. Hvaða jarðveg er hægt að nota undir vegi til að mynda. Því meira sem það er á hreinu áður heldur en farið er af stað, því betra. Ég held að sé ekki neinum til gagns að fara að þvæla umhverfismati inn í þetta samband. Ég held að það sem við hljótum að treysta hér og það sem við hljótum að pressa á að stjórnendur borgarinnar geri er að þeir láti bæði upplýsi vel þær rannsóknir sem hafi farið fram, geri enn frekari og betri rannsóknir og þá held ég að það hljóti að vera hægt að framkvæma þetta verk svo að sómi sé að. Hefur Stefán Pálsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu þá næstur á mælendaskrá Birkir Ingibjörnsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Svona til að byrja með þá velti ég fyrir mér hvort að svona í ljósi þeirrar orðræðu og umræðu sem var hérna til að í upphafi þessa máls af hendi Sjálfstæðisflokksins hvort að þau miðað við hvernig þau mála upp málið hvort það væri bara ekki sjálfstætt tilefni til þess að fjarlægja þau efni sem er þarna í jörðu sem er jú einmitt það sem á að gera. En svo væri ég líka bara til að fá sama metnað af hendi borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins þegar kemur að minnka mengun af hendi bílaumferðar til að minnka notkun nagladekkja og samframvegis. En ef við snúum okkur aðeins að Skerjafjörðunum aftur að þá var við undirbúning deiliskipulagssvæðisins gerðar mjög ítarlegar rannsóknir á svæðinu svo hefur komið fram. Mengun á svæðinu er því nokkuð þekkt stærð
enda segir í greinargerð deiliskipulagsins: mengaður jarðvegur innan deiliskipulagsins, með leyfi forseta, mengaður jarðvegur innan deiliskipulagssvæðis verður fjarlægður áður en uppbygging hefst eða hreinsaður og nýttur fyrir jarðnir eða annars konar landnótun sem samræmist landnotkun. Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur hefur verið samstarfsaðili við vinnslu deiliskipulags og mun samstarfi halda áfram eftir samþykki deiliskipulags. Það er því alveg vitað hvað þarf til og tilskýrt verklag hvernig skuli meðhöndla mengaðan jarðveg, líkt og finna má á uppbyggingarsvæðinu í Skerjafirði, enda verður sú vinna unnin í góðu samstarfi við Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur, líkt og segir í deiliskipulaginu. Ég veit ekki hvort að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fylgist almennt með því hvernig framkvæmdir við að byggja hús fari fram. Yfirleitt grafinn grunnur, jarðvegur grafinn upp, yfirleitt hann keyrður í burtu. Ef hann ómengaður fer hann á einn stað, ef hann mengaður fer hann að einhverju marki fer hann eitthvað annað. Þetta bara frekar normal hluti af byggingaframkvæmdum. Þessi tillaga því lítið annað en tilraun til að fresta málinu enn frekar í viðleitni Sjálfstæðisflokksins til að koma í veg fyrir að svo græna verðlaunabyggð sem áætluð í Skerjafirði rísi. Í fyrsta áfanga heimild fyrir tæplega 700 íbúðir og annað eins gæti risið í þeim næsta. Tvískinnungur í málflutningi Sjálfstæðisflokksins í dag því í raun hlægilegur. Hér fyrr í dag töldu borgarfulltrúar flokksins ekki nóg gert í að afhenda lóðir, en hafa svo varla sleppt orðinu þegar þau vilja fresta afhendingu þeirra lóða sem einmitt eru næstar í röð uppbyggingarsvæða. Ég teldi því í raun réttar að Sjálfstæðisflokkurinn færi smá sjálfskoðun og gerði jafnvel umhverfismat á eigin starfi og hugmyndafræði og þeim umhverfisskaða sem borgarstjórnarflokkur flokksins veldur með þeim tilraunum sínum að reyna að tefja nauðsynlega uppbyggingu íbúða í Vatnsmýrinni, sem einhver besti staður í borginni til íbúðauppbyggingar, þar sem nálægð við þjónustu og stærstu vinnustöðvar landsins mikil og tækifæri til að efla og gera það frábæra hverfi sem Skerjafjörðurinn enn betra og sjálfbærara. Að lokum langar mig að taka til skoðunar orð borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins Mörtu Guðjónsdóttur úr umfjöllun Morgunblaðsins frá því í dag umrædda tillögu. Í lok greinarinnar vitnað í Mörtu sem segir, með leyfi forseta: þá verða möguleikar almennings til útivistar á svæðinu stórlega skertir, og á þá við Skerjafjörðinn. Þetta merkileg, eiginlega bara stórkostleg fullyrðing. Svæði sem í dag lokað af með girðingu, aðgengi almennings að svæðinu því ekkert, verður með uppbyggingu á nýja Skerjafirði að frábæru íbúðasvæði. Deiliskipulagssvæðisins leggur áherslu á frábær og lifandi göturými, torg og gróðsæla inngarða, auk stærri grænna svæða sem fléttast í gegnum hverfið og tengjast við strandlengjuna. Með uppbyggingunni verður jarðvegurinn hreinsaður. Þær verða byggðar 1300 nýjar íbúðir fyrir ríflega 2500 manns og það sem mikilvægast girðingin verður tekin niður. Möguleikar almennings til útivistar á svæðinu munu því stór batna. Það brýnt að hefja uppbyggingu í Skerjafirði sem fyrst. Það mikilvægt fyrir húsnæðismarkaðinn en ekki síður til að standa vörð umhverfi borgarinnar og stuðla að sjálfbærni hennar. Ég mun því kjósa með því að þessi tillaga verði felld. Takk fyrir. Þá hefur Birkir Ingibjörnsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar og það fyrst Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Eins og hefur ágæti forseti borgarstjórn, eins og hefur margoft komið fram hérna aftur og aftur í máli borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, að þá erum við búin að útskýra þetta að þegar að þú ert með jarðveg sem mengaður með þessum hætti og hann liggur óraskaður, að þá hann ekki til ama þar til honum raskað. Þá sérstaklega í þessu tilfelli þar sem við erum með þessi efni, þetta PA-efni, þá fer það í loftið og fíkur við mann og annan sem í hverfinu og alla þá sem eru aðkomandi. Þannig að það það sem þetta snýst og þetta efni eins og ég búin að lýsa
samkvæmt alþjóða heilbrigðisstofnuninni er gífurlega krabbameinsvaldi. Þannig að það er bara eitthvað sem þið þurfa að gera það upp við ykkur sjálf. Mengaður jarðvegur er ekki að sama mengaður jarðvegur heldur, það getur verið ýmiss konar menganir, þannig að það er ekki að tala þetta sé að nákvæmlega eins og öllum byggingarstöðum. Hitti það verið að ræddi þetta með borgarfulltrúnum var að nefna þetta, já, fyrir utan að það að taka jarðveginn þá og setja hann eitthvað annað er náttúrulega bara að færa vandan til. Við erum ekki með neinn tól eða tæki hér á landi til þess að sérstaklega vinna úr þessum jarðvegi, þess vegna urðum við hann. Og auðvitað verður það bara vandamál til framtíðar kynslóða þegar við þurfum sem alltaf þá kannski að byggja á þá væntanlegum urðunarstöðum, nákvæmlega eins og við erum að lenda í núna hvað með Gufunesið, ekki satt. Og erum að lenda í núna náttúrulega með þetta nákvæmlega svæði hjá flugvellinum. En vegna þess að borgarfulltrúinn nefndi þessi útivistarsvæði, þessi manngerðu útivistarsvæði sem eiga að vera svo frábær rétt upp við flugvellin, en tilstendur þó að slátra þessari fjöru sem er hana og þá því náttúrulífi sem er í fjörunni. Þá finnst mér það reyndar orku tvímælis að tala hvað þetta verður frábær útivistarsvæði en að slátra þá þeim útivistarsvæðin sem er til staðar. Og það er ótrúlega fyndið vegna þess að ef það er eitthvað sem að Sjálfstæðisflokkurinn, Umhverfisstofnun, náttúrusinnar, flest allir eiga sameiginlegt, þá er það að vilja að standa vörð þessa fjöru vegna mikilvægi náttúrulífsins hana. Hitt er þá það og alls ekki síðast, ég hef bara komið aftur upp í andsvar. Ansvar og þá er það næst Marta Guðjónsdóttir sem veitir ansvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég held að Samfylkingin sé mengaðasti flokkurinn hér í borgarstjórn. Ég held að það sé alveg deginum ljósara eftir þær umræður sem hér hafa átt sér stað. Hér tala þeir að sjálfstæðismenn vilji tefja uppbyggingu. Hér höfum við verið bæði á þessu kjörtímabili og öðrum kjörtímabilum með fjölmargar tillögur þess efnis að hefja uppbyggingu í landi þar sem er til staðar eins og í Úlfarsárdal og fleiri svæðum í borginni. En þessi meirihluti og meirihlutar sem hafa verið hér á síðustu kjörtímabilum, þeir hafa notað þetta svæði sem skálkaskjól til þess að fara ekki upp í uppbyggingu fyrir tekjulága, fyrir stúdenta og sem hefði þá verið löngu hægt að vera búið að fara í ef að þeir hefðu samþykkt tillögur okkar og okkar uppbyggingar hugmyndir. Varðandi grænusvæðin, þá er þetta útúrsnúningur. Borgarfulltrúinn veit vel hvað ég átti við með mínum orðum. Það sem ég átti við er fjaran. Ef að það verður byggt í fjörunni, ósnortinni fjöru, þá verður hún ekki eins vanleg til útivistar og eins mikið lífsgæði fyrir borgarbúa til þess að njóta útivistar. En ég segi bara enn og aftur, af hverju vilja borgarfulltrúar ekki fagleg og vísindaleg vinnubrögð í þágu fólksins og náttúrunnar annað en þetta fúsk. Hefur Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar, svara það ansvar Birkir Engilbertsson. Já, ég þakka borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttir. Ég verð nú eiginlega bara að segja, hún segir að ég skilji nákvæmlega hvað hún við, ég eiginlega bara skil ekkert hvað hún var að fara hérna í þessu andsvari. Hún ætti held ég bara að spara þessi orð fyrir seinni ræðu sína. Sjálfstæðisflokkurinn er að reyna að tefja þetta mál, ég held að það sé nokkuð skýrt, það liggur alveg mjög skýrt fyrir að það er búið að rannsaka svæðið, það er vitað að þarna er hérna mengaður jarðvegur, hann verður fjarlægður, það verður gert í góðu samstarfi við heilbrigðiseftirlitið. Þetta er bara nokkuð skýrt og við höfum bara að halda áfram og hætta reyna að tefja þetta mál. Og ég bara biðla til ykkur að, koma með okkur í það að vinna uppbyggingu svæðisins. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svar þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María. Nei, mælendaskrá fyrir ekki. Já, ég var að afsækja þetta, forseti var að skipta og forsetaskipti var svarreglingur og svar þá andsvari borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, jarðvegurinn verður fjarlægður. Hvert verður hann fjarlægður? Finnst borgarfulltrúnum virkilega umhverfisvænt að taka vengaðan jarðveg og færa hann til annað?
Það er bara verið að færa til vandamáli. Ég tek það bara skýrt fram hér að það vakir ekki fyrir okkur að tefja eitt eða neitt með því að óska hér eftir umhverfismati. Hér kom fram í máli mínu í fyrstu ræðu að það ber mikið á milli rannsóknarinnar á jarðveginum 2018 og 2021. Það er næg ástæða til þess að þetta mál verði rannsakað frekar. Og ég á eiginlega ekki til orði við það að borgarfulltrúar, hámenntaðir borgarfulltrúar á sviði arkitektúr eins og umræddi borgarfulltrúi að hann skuli ekki vilja fara faglegum vísbendingum og tilmælum heldur fara hér einhverjar pólitískar skotgrafir af því að það þarf að koma flugvelli burt fyrir borgarstjórann áður en hann hættir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Birkir Ingi Bjartsson. Ég þakka borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur fyrir þetta. Það er rétt, ég er menntaður arkitekt og horfi einmitt á nýja skipulagssvæðið í Skerjafirði einmitt sem áhugamaður en líka sem sérfræðingur í skipulagsmálum og húsagerð. Þetta er frábært svæði, þetta er miðlægt, það er mjög metnaðarfullar hugmyndir hvernig að byggja þarna. Grænsvæði, torgin eru vel útfærð, það er bara allt sem kallar á mann, ekki síst sem áhugamann þróun borgarinnar á það að byggja þarna gott hverfi. Þannig ég bara hlakka gríðarlega til að sjá það rísa. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Tillagan sem hér er til umfjöllunar efnislega gengur út á það að borgarstjórn, sem er æðsta apparatið hér í borgarkerfinu, óski eftir því við Skipulagsstofnun að láta framkvæma umhverfismat vegna mengaðs jarðvegs á því landsvæði sem fyrir eru uppbygging á nýrri byggð í Skerjafirði. Borgarfulltrúinn og frummælandinn Marta Guðjónsdóttir hefur farið yfir helstu efnislegu rökin fyrir tillögunni og ég ætla ekki að tíunda þann málflutning hér í sjálfu sér. Það sem ég vil benda á og aðeins að fjalla er í fyrsta lagi lög umhverfismat framkvæmda og áætlana, númer 111/2021, sem að koma þá þessu málefni við og líka til samanburðar. Ákvörðun sem að skipulagsfulltrúi tók varðandi aðflugsljós, þar sem að verið var að beita ákvæðum laga umhverfismat framkvæmda og áætlana með þeim hætti að þessi aðflugsljós ættu að fara í umhverfismat. Þetta skiptir máli vegna þess að það er þá stjórnvald hér innan Reykjavíkurborgar sem er að taka stjórnvaldsákvörðun sem er í gildi þangað til annað hefur verið ákveðið. Þess vegna er fyllilega eðlilegt að bera þá ákvörðun í samanburði við þá tillögu sem hér liggur fyrir. Það er flókið að átta sig fyrir leikmann á lögum umhverfismat framkvæmda og áætlana. Þetta byggir á gerðum frá Evrópusambandinu. Lögin hafa tiltekin markmið, svo er ákveðin stjórnsýsla og samkvæmt 20. grein laganna þá er Skipulagsstofnun sem fer með það vald að meta hvort að meta eigi framkvæmd þannig að hún eigi að fara í umhverfismat. Svo er líka sem er gagnlegt fyrir borgarfulltrúa hér að vita að í viðaukum laganna
það er fyrsti viðauki og svo annar viðauki. Þannig að ef að framkvæmd fellur innan fyrsta viðauka, þar eru mikið af skilgreiningum, þar sem farin okkur nákvæmlega hvaða framkvæmdir falla hana undir. Í þessu máli sem varða aðflugsljósin, þá var það svo að þau voru ekki þess eðlis að þau féllu undir þennan fyrsta viðauka eins og ég skil ákvörðun skipulagsfulltrúa. Heldur féllu þau undir annan viðauka sem hefur að geyma miklu opnari ákvæði og heimild stjórnvalds til þess að meta framkvæmd þannig að hún eigi að fara í umhverfismat. Og það er í raun og veru þau matskenndu ákvæði sem hér skipta máli þegar er verið að taka afstöðu til þessara tillögu. Og kollega mínir eins og Ragnhildur Alda borgarfulltrúi gerði grein fyrir að þá var ástæða til þess að hafa áhyggjur af ýmsu sem að tengist þessari framkvæmd varðandi jarðveginn á þessu tiltekna svæði. En hvað sagði skipulagsfulltrúi Reykjavíkurborgar varðandi aðflugsljósin? Við skulum aðeins rifja upp hvað það mál snýst. Það mál snýst það að það var gert samkomulag milli ríkis og borgar endurbætur á Reykjavíkurflugvelli, meðal annars að heimila uppsetningu aðflugsljósa til þess að tryggja það sem að kallast oft að ég held blindflug eða neyðarflug. Þar er að ræða framkvæmd, það sem er að koma upp þá 7 möstrum og 1 steyptum stöpul við Suðurgötu til þess að ná þeim markmiðum að tryggja öruggar flugsamgöngur við tilteknar aðstæður. Lögfræðispurningin var þá, er nauðsynlegt að þessi framkvæmd fari í umhverfismat? Vegna þess að fyrir leikmann virðist vera augljóst að þessi tiltekna framkvæmd sé mun minni í sniðum en sú sem við erum að ræða hér, þar sem er gífurlegt magn af menguðum jarðvegi. Og hvað sagði skipulagsfulltrúinn eða skrifa hérna Ingvar Jón Beits Gíslason arkitekt, hann ritar undir þetta skjal hérna sem ég með, sem er dagsett 17. maí, þar sem farið yfir ýmis atriði og þar sem að er verið að færa rök fyrir þeirri niðurstöðu einhvern veginn, svo sérstakur sem að sá rökstuðningur að mínu mati, það sem er verið að gagnrýna tiltekna skýrslu sem að lögð var til grundvallar í því máli frá Isavia að það þyrfti væntanlega þó ekki að fara í umhverfismat út af þessari framkvæmd. Og skipulagsfulltrúinn slær þá skýrslu út af borðinu. Og svo segir hann, sem sagt, með leyfi forseta, að niðurstaðan sé svohljóðandi, með vísan í minnisblöð dagsett 3. febrúar 2014 og 11. maí 2013 frá deild náttúru og garða, sjá ég viðauka með umsögn, telur skipulagsfulltrúi að framkvæmdin eigi að fara í umhverfismat að teknu tilliti til viðmiði öðrum viðauka laga umhverfismat framkvæmd og áætlana. Hér erum við með starfsmann Reykjavíkurborgar sem er að fara með stjórnvalds, sem er að fara með vald stjórnvalds og er að taka ákvörðun framkvæmd sem fyrir leikmann virðist vera mun minni. Og þetta matskennda regluverk sem er í þessum öðrum viðauka. Þess vegna er alveg eðlilegt í ljósi þeirra upplýsingar sem að liggja fyrir að borgarstjórn getur sem vald og æðsta valdi hér tekið eða óskað eftir ákvörðun eða óskað eftir því að skipulagsstofnun beiti valdi sínu að grundvelli þessa matskennda lagaákvæðis. Ég vildi fyrst og fremst koma hér upp til þess að bera þessi 2 mál saman og hvetja ykkur til þess að íhuga hvort að það sé alvörinu svo að aðflugsljós á flugvelli til þess að tryggja öryggi vallarins
að það sé slík framkvæmd að hún eigi að fara í umhverfismat á grundvelli annars viðauka þessara laga númer 111/2021 en að gífurlegt magn af menguðum jarðvegsúrgangi eigi ekki að fara í slíkt umhverfismat. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla svo sem ekki að orðlengja þessa umræðu mikið því að mér heyrist nú að flest sjónarmið hafa komið fram og jafnvel bara ekki bæði sjónarmiðin heldur öll sjónarmiðin eins og nú oft í málaflokki sem þessum flugvallarmálum. En ég ætlaði bara rétt að gera athugasemd við fjallum hennar orð sem okkar ágæti borgarstjóri lét falla varðandi háskólann í Reykjavík sem eru auðvitað þessu svæði og talaði það að borgarstjórnarflokkur Sjálfstæðisflokksins hefur á sínum tíma vilja hrekja væntanlega með einbeittum ásetningi hrekja þann góða skóla í Garðabæ og ef það er eitthvað misskilningur varðandi það þá er bara ljúft og skylt að leiðrétta það að það er rétt að það átti sér stað töluverð umræða á sínum tíma hér í borgarstjórnum staðarval Háskólans í Reykjavík og sitt sýndist á hverjum. Það var bent á að samgöngulega væri þessi staðsetning erfið en auðvitað vóg það mjög þungt á sínum tíma að við vildum hafa þennan háskóla í Reykjavík og ég man nokkuð alveg hvernig atkvæðagreiðslan var í lokin að sjálfsögðu var það skilyrði held ég allra flokka í borgarstjórn hann þetta yrði í Reykjavík og fengi lóð í Reykjavík en það voru margir og meðal annars skipulagsfræðingar sem bentu á að heppilegri staðsetning þessa svona hins stóra háskólans í landinu væri austar í borginni. Með því að hafa hann á þessum stað sem var svolítið útkými var erfitt að þjóna samgöngulega og hafa hann svona vestarlega í borginni þá væri eins og stundum sagt verið að sporðreisa umferðina í Reykjavík tvisvar á dag þegar að allt fólki kemur og reistir út af borgarinn, allar nefndurnir og þurfa að fara þessa tvo háskóla og út frá framtíðinni væri heppilegt, þetta sem umræðan átti sem nú stað fyrir 20 árum eða eitthvað slíkt, kannski tæplega, það væri heppilegra að hafa hinn stóra háskólan austar í borginni og á þeim tíma voru fleiri lóðir lausar en nú og meðal annars talað Keldnaholti, mannrétt, Keldnaland og Keldnaholt og það var nefnt að það var hægt að byggja hér nýja háskóla upp í tengslu við rannsóknarstofnanir sem voru og eru þá í Keldnaholti en ef ég man rétt þá voru 3 eða 4 staðsetningar nefndar allar áttu það það sameiginlegt að vera nokkurn veginn í göngu og hjólreiðafæri við okkar fjölmennu eystri hverfi Grafarvog, Grafarholt, Árbæ, jafnvel Breiðholt og þetta var nú argumentið á sínum tíma og ég held að margir hafi tekið undir þetta en síðan var ykkur auðvitað hræðsla við það að ef að þessi lóður ekki látin í té sem hann endaði á þá færi skólinn í Garðabæ og það vildu menn ekki. Ég held hins vegar að menn hefðu bara átt að taka meiri umræðum þetta sínum tíma. Þetta skólinn HR er einkarekinn auðvitað en fjármunir til hans koma að mestu leyti frá ríkinu og ég held að ef það hefði verið farið í kannski betra og lengra samtala með þetta það hefði verið að finna lóð sem hefði verið austar og þannig séð þjóna fólkinu betur og ég held að þróunin í þessa átt þróunin í skipulagsmálum í Reykjavík á sem 20 árum hafi sýnt að það hefði átt að reyna kannski til þrautar að tryggja betri staðsetningu skólans út frá samgöngum í borginni og út frá þessari miklu byggð austaminn í borginni sem auðvitað bara aukast. En að því sögðu þá bara náðist niðurstaðan þetta að hafa skólan þarna og við hefur reynt að gera sem best úr því og það er ekki deilt það held ég auðvitað þessi skóli er mjög mikilvægur og hefur skilað mjög miklu framlagi til okkar samfélags
og við gerum best úr þessu stöðu. Og fyrst að ég komin hingað til að ræða þetta, þá vil ég bara enn og aftur minna þá hugmynd að mér finnst að, og beini því til stjórnarmanns okkar í strætó ekki síst, að mér finnst að við ættum að kanna þá leið betur sem stundum hefur verið nefnd, að vegna þess að það kannski akkillesarhæll, það eru strætósamgöngurnar við þennan skóla, að leggja strætóveg í gegnum suðurhluta Öskjuhlíðar, og það reyndar vegur þar, það þarf bara að gera hana strætóleið, og þá í samstarfi við strætó sá kannski til þess að ein leið sem kemur á nágrannasveitarfélögunum færi beint í HR, þá leið sem væri bara strætógata, sem væri bara opin strætó, í staðinn fyrir að lenda í stíflunni þegar þið farið hinum megin Öskjuhlíðina. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, borgarfulltrúinn Birkir Ingi Björnsson. Já, ég vil þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnúsinni fyrir hans innlegg. Ég held satt best að segja að við værum að tala um Skerjafjörð, ekki Háskólann í Reykjavík, en ég vildi kannski bara halda því til haga. Ég held að það hafi verið mikil fengur fyrir borgina að Háskólinn í Reykjavík skyldi byggja í Vatnsmýrinni, en það er það að sýna sig að það er byggjast upp mikið og öflugt þekkingarþorp, Háskólinn í Reykjavík, Landspítalasvæðið, Háskóli Íslands og vísindagarðar. Þetta eru gríðarlega spennandi kjarni sem er að verða til í Vatnsmýrinni. Skerjafjörðurinn byggðin þar er partur af því, og að því að Kjartan kom inn á í lokum að strætósamgöngur, og þá náttúrulega partur af deiliskipulagi Skerjafjarðar það að tengja Einarsnesið við Fossvogsbrúna suður fyrir flugvöllinn, sem að býr einmitt til þessa möguleika þessari hringtengingu í kringum völlinn. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar. Svarað á andsvar borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir þetta andsvar, en mitt andsvar var tilkomið vegna þess að borgarstjórinn gerði Háskólann í Reykjavík að umtalsefni í tengslu við Skerjafjörð, og hann hafði auðvitað fullan rétt til þess, enda má með sanni segja að Háskólinn í Reykjavík séð við Skerjafjörð, það er bara örstutt niður í fjöru. Ég myndi valla að segja að Háskólinn í Reykjavík væri í Vatnsmýrinni, ég jafnir frekar að segja að hann væri á Skildinganesmelum, en það er nú kannski bróðþóra hártógun, þetta er bara allt sama svæðið, en það voru semst álitamála það á þessum tíma, og ég tek alveg undir það að Háskólinn í Reykjavík er góður skóli, hefur skilað mjög miklu til okkar samfélags, en að því að var farið að gera þetta umtalsefni, þá bara fannst mér við hæfa að líta hans í baksýnisspegil og segja að það er líka ýmislegt sem bendir til þess að ekki síst samgöngulega séð sem hefði gert það verkum að stór háskóli hefði líka átt heim í austurhluta borgarinnar, því þá hefði hann verið í göngu- og hjólreiðafæri við okkar fjölmennustu hverfi austanmegin. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Birkir Ingi Björnsson. Ég þakka borgarfulltrúa Kjartan Magnúsinni fyrir andsvarið. Aftur vil ég kannski bara árétta það að ég skil bara Háskólann í Reykjavík mjög vel að hafa vilja vera á þessum stað. Rétt eins og fjölmargir borgarbúar hafa mikla löngun til þess að fá tækifæri til að búa í nýja Skerjafirði, og að þetta er spennandi svæði. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarað á andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég tek bara undir það með síðasta ræðumanni að þetta er mjög flott og skemmtilegt svæði, og Háskólinn er að mörguleyti bara vel í sveit settur þarna. En það hefði líka, og það þýðir náttúrulega ekki að tala um það lengur, það var bara því að það var tekið hann til orða eins og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hefði viljað hrekja hann í Garðabæ, sem þeir vildu auðvitað ekki, þetta er mjög gott svæði þarna í Skerjafirðinum, eða Vatnsmýrinni, eða Skildinganesmelum, hvað viljum kalla þetta, en það eru líka mjög góð svæði austamegin í borginni, og við þurfum auðvitað líka, þó hafa ekki verið gert þarna til framtíðar, að horfa á þjónustuuppbyggingu þar, frekar en orðið er.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvöru sinni og telst á andsvörum lokið undir þessari ræðu. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, gott fólk og aðrir áheyrendur. Ég ætla ekki að hafa þetta langt. Ég held að þetta sé tiltölulega einfalt mál. Tilgangurinn með umhverfismati er yfirleitt að finna út úr því hvort að það þurfi að fara í sérstakar aðgerðir til þess að tryggja umhverfisgæði áður en farið er í uppbyggingu. Það liggur fyrir að við vitum að það þarf að fara í jarðvegsskipti og jarðvegshreinsun. Ég rauninni skil ekki hverju við ættum að ná fram með umhverfismati öðru en því ef að einhverjum fyndist að, ég veit ekki, við værum of varkár og kannski þurfi ekkert að fara í jarðvegsskiptin. Stefnan er nú þegar að fara í ítrustu aðgerðina sem að umhverfismati gæti í rauninni skilað, sem að er að fara í bara gróf jarðvegsskipti. Þannig að ég bara veit ekki af hverju við ættum að tefja málið þau ár sem það væntanlega myndi taka. Við vitum að þarna er mengaður jarðvegur, hann verður hreinsaður áður en það verður byggð þarna. Það liggur fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við ræðu sína. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir spurninguna vegna þess að henni er svarað. Hér kom fram í málum minni í fyrstu ræðu að það ber mjög mikið á milli fyrri og seinni rannsóknar á þessum jarðvegi sem að gefur fyllsta tilefni til þess að þetta sé rannsaka betur. Það var ekki rannsakað á dýptina. Fagaðilar og fagstofnanir hafa gert athugasemdir við þetta, en þó það var ekki nema bara út af þessum hugsanlegu umhverfisáhrifum sem að þetta getur haft á fólk og náttúruna, að þá ættum við að láta bæði fólkið og náttúruna njóta vafans og láta þetta umhverfismat fara fram. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri óska eftir að veita andsvar telst á andsvarum lokið undir þessari ræðu. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Bara til þess að kjarna eins hvað er búið að koma hérna fram, að þá er það greinilega þannig að borgarfulltrúar meirihlutans vita að að það er engin leið að losa hana jarðveg öðru sem er urðan, sem er þá náttúrulega þetta íta bara vandanum áfram á framtíðar kynslóðir. Þannig að það er algjörlega allir sammála það að þarna sé greinilega mengaður jarðvegur sem að og eins og komið fram í skýrslum Eflu, mengaður með þannig efnum að þau hafa gríðarlega slæm áhrif á allt það fólk sem er í ákveðnu radíus við þessi efni þegar að slíkum jarðveg er raskað. Og lausnin sem hefur komið hér fram er sú að taka þessi efni og urða þau annars staðar þannig að geta verið vandamál fyrir framtíðarkynslóðir. Það er lausnin, af því við erum ekki með nein önnur tæki eða tól til þess að eiga við svona jarðveg. Og raun og veru finnst mér líka það sérstaklega magna vegna þess að hér á borgarfulltrúar meirihlutans fara á það plan að mála, það lága plan, að mála okkur borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins upp sem einhverju umhverfissóða fyrir það að leggjast gegn því að það sé byggt hana vegna allra þessa ástæðina sem hafa komið fram í málinu. En það sem er merkilegt við þetta er að til að byrja með, og þetta er út frá þessum sjónarmiðum það að þarna þurfa að byggja til þess að minnka umferð, þótt að það sé reyndar vitað að þarna muni náttúrulega umferðin auðvitað aukast. Hitt er það að bara urðunin sjálf hefur gríðarlega slæm umhverfisáhrif og menn í bransanum tala það að ef við myndum bara höggva á urðun að þá væri það á pari við að losa 109.000 bíla af götunni. En lausnin hérna er að taka þennan mengaða jarðveg og urðan annars staðar, þar sem hann getur verið vandamál fyrir aðra. Vegna þess, það er lausnin.
En ég segi bara aftur og ítreka það aftur að þeir hér sem borgarfulltrúarnir hér sem að fara með völdin og þú veist, annað aftur vegna þess að borgarstjóri tók dæmið HR og reynda líka þessu saman við að mengun í jarðveg þar par við mengun í jarðveg á þessu svæði, þá það bara ekki sambarlegt sko. En jafnvel þó myndi ég alltaf segja að það samt alltaf rétt að stoppa og staldra við þegar við erum að eiga við svoleiðis mál. Og mér finnst það sko fárlegt að teikna borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins upp þá sem eitthvað óábyrga fyrir að hafa reynt að flagga því. Auðvitað átti fólk þá að stoppa og hugsa málið. Það bara nákvæmlega eðlilegur ferill og ábyrgur ferill. Mun ábyrgar en það sem í gangi hér. Vegna þess að eins og við gæla vitum öll, og ég búin að taka margsins fram, að þá það bara vitað að þetta eru efni sem blása yfir fólk og veldur alls konar krabbameinum. Og mér þykir bara mjög óábyrgt að fólki að taka því með einhverju léttúð eins og verið að gera hér í dag. En ég bara, veistu, að því að ég get náttúrulega ræðingu hérna, að þá verður það náttúrulega þannig, einn daginn eftir 20 ár, þá muni þau okkar sem að, verðum ennþá hér, líta tilbaka og þá verður áhugavert að sjá, gera bara svona rannsókn á þessu svæði, hver hafi verið tíðni sjúkdóma á par við þá sem ég hef listað henni upp og Alþjóðaheilbrigðisstofnunin að taka til og fram, í þessu hverfi og þessum stað með við önnur hverfi. En ég bara velti fyrir mér, fólkina tilbúið til þess að taka þær, væri fólkina tilbúið til þess að taka þeim upplýsingum þá og segja, ups, nei, við gerðum kannski mistök. Og ég ætla eiginlega að segja, ég sé 100% viss það, eftir 20 ár muni það ekki vera staðan, heldur muni fólk segja nei og koma þá með aðrar ástæður fyrir því af hverju það geti ekki staðist. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, einnig er óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, í ræðum Sjálfstæðisflokksins í dag hefur verið reifað áhættan við efni sem að losna í andrúmsloftið og það fullyrt að þau muni fara út við flutninginn. Í ljósi þessa og þessa áhuga á loftgæðum íbúa í borginni vildi ég kanna hvort Sjálfstæðisflokkurinn muni héðan frá styðja allar aðgerðir sem að draga úr svifryksmengun, hvort sem er að ræða markvissar aðgerðir til þess að draga úr notkun nagladekkja, eða styðja við gjaldtöku tengt umferð. Í svifryki einmitt krabbameinsvaldandi efni og efni sem að stuðla að geta valdið, ýtt undir astma og öndunarfærasjúkdóma og við erum að baða börnin okkar daglega í þessum efnum með þeirri umferð sem hérna. Þess vegna spyr ég, Sjálfstæðisflokkurinn kominn borð? Sjálfstæðisflokkurinn kominn borð? Ég styðja við nagladekkja umræðu og taka ákvarðanir tengt henni og borgarlínunni og gjaldtöku á umferð. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svar þá andsvari borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Sjálfstæðisflokkurinn hefur margsinnis lagt fram tillögur sem að hafa oft verið tekið fram í skýrslum þennan nákvæmlega þetta málefni að myndu höggva strax á magnsvifryks í umhverfinu. Það náttúrulega betri götuþrif og það hefur ítrekað í skýrslum frá borginni sjálfri komið fram að það myndi strax með því að bæta götuþrif og götusópun myndi að strax draga úr magni svifryks í loftinu. Við hefum komið með þessar tillögur, þar hefa verið felldar. En það sem mér þykir merkilegt nefnilega við þetta að hér eru við að tala einmitt þessi efni sem eru stórhættulega öllum þeim sem eru í ákveðnu radíus við það sem þessi efni komast í loftið og í staðin fyrir að hugsa það með sér, við erum á móti svifryki og þess vegna viljum við minnka bílumferð, að þá fer þetta viðhorf, það eitthvað með nær samt ekki yfir á við erum líka á móti því að losa mengandi krabbameinsvaldandi efni í andrúmsloftið. Það bara með svifrykið
Og það sem að ég myndi kalla eftir og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins væri að sko sami heilagleiki myndi eiga við öll þau krabbameinsvaldandi efni sem að við erum með borð. Svona ángríns, þá getum við verið mjög sammála. Að því að minnstakosti þá væri þið vera sko vera að halda ákveðinni samfellu í staðan fyrir að velja bara, nei, hérna erum við tilbúin að fara í alls konar mjög drastiskar aðgerðir í nafni einhvers, en þegar það kemur að gera nákvæmlega sama vegna jarðvegsins í Skerjafirðinum, að þá allt í einu öll önnur sjónarmið sem eiga við. Þannig ég myndi bara fara fram á það að meirihlutinn myndi vera sjálfum sér samkvæmur á fleiri stöðum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, borgarfulltrúinn svaraði ekki spurningunni minni hvort að Sjálfstæðisflokkurinn myndi styðja við aðgerðir til dæmis með gjaldtöku, tengt gjaldtöku og umferð, sem sagt tafagjöldum til að draga úr umferð. Ég hef hlakkað til að svara þessu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Fyrir mitt leyti persónulega þá ég alltaf mjög hlynnt því að beita aðgerðum sem hafa verið sýnt fram á árangur og þá sérstaklega aðgerðir sem varða hluti sem innan seilingar. Það svona ég að tala með þetta eins og með götuþrifin. Hitti það að þessa aðgerðir sem að meirihlutinn hefur einmitt státað sig af núna í áraraðir, alveg frá síðasta kjörtímabil, allt síðasta kjörtímabil, virðast greinilega ekki hafa meiri áhrif en svo að bílaeiga hefur aukist og umferð líka. Þannig að ég held að ég tali fyrir kollegum hér, við erum alltaf til í að styðja aðgerðir sem að sýna að þær beri árangur. En það er ekki svo með aðgerðir meirihlutans. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Ekki var fleiri óska eftir að taka til máls þessum lið og því gengið til atkvæðagreiðslu tillöguna. Það er okay. Já, forseti afsakar þetta, það var smá klúður í hvernig þetta er skráð, en næsta mælendaskrá er þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla nú að byrja á því að varpa hér upp mynd og veitir nú ekki af til skýringar fyrir borgarfulltrúa sem virðast einfaldlega ekki skilja þær rannsóknir sem hafa verið gerðar á þessum jarðvegs sínum, hvorki fyrir rannsóknina né þá seinni og skilja ekki að þarna er mikill munur á þessum tveimur rannsóknum. Hér sjáum við staðsetningu sýnitökustaða ásamt notkunarflokki jarðvegs. Hér stendur grænir punktar, jarðvegssýni er undir viðmiðunarmörkum fyrir íbúðasvæði. Gulir punktar, jarðvegssýni eru undir viðmiðunarmörkum fyrir atvinnusvæði. Rauðir punktar gefa til kynna jarðveg sem er yfir viðmiðunarmörkum. Og þið getið talið punktana, ég veit að þið kunnið öll að telja, á þessu korti og þá áttið ykkur nú kannski betur á því að þetta svæði er meira og minna allt mengað. Ef við förum svo í næstu glæru, þetta er sýnatakan 2021, þá sjáum þið hvað það er lítið eftir að svæði þar sem er óhætt að byggja íbúðarhúsnæði. Þannig að við erum ekki að fara með neinar fleipur hér. Hér eru fagaðilar sem hafa gert þessar rannsóknir en því miður þá ber of mikið á milli þessar rannsókna að það er full ástæða til þess að fara í aðra rannsókn. Hér talaði borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson það að fær ekki sama hljóð og mynd hjá okkur sjálfstæðismönnum í málflutningi okkar hér í dag. Að við tölum annars vegar ósnortar náttúru og síðan mengaðan jarðveg. Þetta eru útúrsnúningar. Borgarfulltrúinn veit vel að hér er tvo áfangaræða. Annar er mengaður jarðvegur sem er í fyrsta hlutanum. Hitt er ósnortir náttúra sem er í fjörinni. En við skulum kíkja aðeins á hvað Náttúrufræðistofnun segir þetta. Með leyfi forseta.
Syðra haugsvæðið og það stærra verður staðsett nokkuð nærri strandlínu og búsvæðum fugla og annarra lífvera. Tryggja verður að engin hætta sé á að mengun geti borist af haugsvæðinu út í náttúruna og hafa skýra verkferla til að takast á við mengunar óhöpp. Þá verður að tryggja að hreinsun jarðvegs fari fram á þann hátt að engin hætta sé á að mengun berist út í náttúruna við hreinsunina og að hún virki þannig að ekki veri notaður mengaður jarðvegur við landmótun innan svæðis. Vel að merkja, ekki við landmótun innan svæðis eins og til stendur að gera. Varðandi deiliskipulag fyrsta áfanga almennt telur Náttúrufræðistofnun að ýmsar jákvæðar og umhverfisvænar áherslur sé að finna og má þar nefna skilmála ofanvatnslausnir, úrgangslosun, gróðursvæði og fleira, sem og að hönnunarleiðbeiningar fjalli atriði eins og líffræðilega fjölbreytni. Þó má benda á að í umhverfismati deiliskipulagsins sérkennilegt að ekkert sé fjallað áhrif þess á lífríki því þó fyrsti áfanginn byggist upp á röskuðu svæði, þá að ræða nýja byggð nálægt náttúrusvæðum sem meðal annars eru vernduð að hluta. Eðlilegt hefði verið að ávarpa hver áhrif þess gætu verið en nýrri byggð fylgir til dæmis, og takið nú vel eftir þessu, aukin umferð og nánd við búsvæði lífvera og þar með aukin hætta á truflun og raski. Nefnilega, það fara 2800 bílar Skerjafjörðinn og inn- og útgönguleiðin úr hverfinu núna. Þeir verða 16.800 ef þetta hverfi full byggist. Ef við kíkjum síðan á það sem að Umhverfisstofnun segir, þá segir Umhverfisstofnun hér, Umhverfisstofnun bendir á mikilvægi þess að fjalla sig í umhverfismati áhrif hreinsunar og meðhöndlun á menguðum jarðvegi þar sem meðal annars skoðuð lyktarmengun vegna loftunar og möguleg áhrif á grunnvatn. Síðan gerir Isavia töluverðar athugasemdir varðandi þessa hauga og hvaða áhrif þeir geta haft á flugbrautir og þar fram eftir götunum. Ég segi við ykkur borgarfulltrúar góðir, væri ekki svolítið gott að prenta út þessi gögn þegar þið komið heim, lesa yfir þau og endurmeta ykkar afstöðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúinn Birkir Ingibertsson, afsakið þetta. Já, ég vil þakka borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttir fyrir sína yfirferð. Það sem ég vildi kannski bara, hún sýndi þarna myndir þar sem að manni virtist sem svo að það væri búið að skjóta saman teikningum sem sýna staðsetningu niðurstöður í mælingum í rannsókninni sem var gerð 2018 og svo seinni eftirfylgni rannsókn. Eins og þetta var kynnt hérna áðan þá hljómaði eins og seinni rannsóknin sýndi fram á að það væri miklu meiri mengun en fyrri rannsóknin gerði ráð fyrir, en að skoða kortin sem voru sýnt hérna þá náttúrulega sér maður að það voru ekki teknir frekari mælingar á þeim svæðum þar sem eru græni punktar, þar sem að mengunin lítil eða engin. Þannig að þetta er bara mjög kannski eðlilegt fyrirkomulag að það koma fram mælingar sem sýna þessi mengun á hvernig stað og þá gerðar mælingar í kringum það punkta. En svona fljótu bragði sýndist manni þetta vera þannig að þessi punktar sem að væri versta mengunin að þetta væri bara sömu svæðin. Þannig að ég held að þetta sé nú bara svona sambærilega niðurstöður þegar út í það er farið. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Forseti ætlar að spyrja ertu að spyrja hvað? Að fara á mælendaskrá? Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að gera athugasemdir við fundarstjórn. Samkvæmt minni talningu var þetta í þriðja skiptið sem að borgarfulltrúinn Birkir Ingibertsson kom í andsvar.
þar sem að mér var einu sinni meinað að koma með ansvar í 3. skipti, þá vil ég gera athugasemd við það að það sé ekki samræmi við túlkun á fundarsköpum. Samkvæmt bókhaldi hérna hjá forseta það ekki þannig undir þessu máli, en aftur á móti voru forsetaskipti í miðju máli, en allavega samkvæmt því sem ég með gögnum frá mig það ekki þannig. En við getum bara að kanna það mál. Það var auðvitað ekki gerast. En viltu svara andsvari, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir? Já, þá tekur til máls borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Og að ræði henni að lokinni mælendaskrá lokuð. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka fyrir umræðuna. Ég vona að okkur hafi tekist að opna augu einhverra borgarfulltrúa fyrir alvarleika þess máls sem hér undir. Og menn lesi það með gagnrýnum augum þau gögn sem sýna fram á það að það ábyrgð okkar, þeirra sem stýra hér borginni og okkar sem fjölskipa stjórnvalds að tryggja heilsusamlegt umhverfi fyrir íbúa Reykjavíkurborgar. Og ég vona að það verði leiðarljósið í ákvörðun borgaryfirvalda í þessu máli. Það ekki nóg að hafa fallegt umhverfi og það gerir lítið ef að það veldur heilsutjóni íbúa. Og mér langar svolítið til að spyrja nýja flokkinn sem komin hérna í borgarstjórn á þessu kjörtímabili, Framsóknarflokkinn, hvort að hann ætla að leggjast á sveif með þeim flokkum í meirihlutanum sem að taka verktaka og byggingar fram yfir heilsu fólks og heilsusamlegt umhverfi og áhrif mengaðs jarðvegs á náttúruna fram yfir. Og því þetta eru óafturkræfar framkvæmdir sem þarna munu verða sem að því miður geta haft alvarlegar afleiðingar á heilsu fólks og náttúruna. En forseti, það ætíð vandaverk að þétta byggð við eldri hverfi þannig að það sé gert í sátt við það gróna umhverfi sem fyrir í sátt við íbúuna, náttúruna, yfirbragð eldri byggðar og í sátt við þá sögu og þau sérkenni sem mannlífið hefur þróað með sér á svæðinu í áranna rás. Slík sátt hlýtur jú að vera eitt megin markmið hófstilltra og friðsamra yfirvalda. En í þessu tilfelli ekki farið með friði nýja hófsemi. Í þessu tilfelli ráðast borgaryfirvöld með fádæma offorsi gegn sínum eigin borgurum með áformum að sexfalda íbúafjölda Skerjafjarðar. Með arkitektúr og skipulagi sem í hrópandi ósamræmi við núverandi byggð og með tilheyrandi umferðarþunga sem margfalda umferðartafir inn og út úr hverfinu. Auk þess eru áformum mjög alvarleg og óafturkræf umhverfisspjöll á fjörunni niður á núverandi byggð þar sem fjaran hefur afar hátt verndargildi vegna fjölbreytileika lífríkisins þar og óvenju fjölskrúðugs fuglalífs. Allt var þetta skipulagt og áformað á sama tíma og Skerjfirðingum var neitað sómasamlega lágmarkskynningu á þessum ásetningi og ábendingum þeirra og athugasemdum aldrei svarað. Muni þessi byggð rísa verður hún ævarandi minnismerki borgaryfirvöld sem fara fyrir yfirgangi og ófriði gegn Reykvíkingum. Í gær var það Bústaðahverfi og Fossvogur. Í dag það Skerjafjörður og á morgun verða það einhver önnur hverfi borgarinnar. Takk fyrir áheyrnina. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og það umræðum undir þessum lið lokið. Forseti vill árétta athugasemd vegna andsvara hjá Birki Ingibjartssyni borgarfulltrúa. Það rétt að hann fór einungis tvisvar upp í andsvar, veitti andsvar við 2 ræður. Það ræður Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa og Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa. Hann fór hins vegar sjálfur upp í ræðu og svaraði þar andsvörum tvisvar hjá Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur borgarfulltrúa og Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa.
en veitti tvisvar andsvar. Það var ekki brotið á samþykktum þar. En þá göngum við til atkvæða þetta mál. Það er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins umhverfismat vegna mengaðs jarðvegs á fyrirhuguðu byggingarsvæði í Skerjafirði. Forseti gerir örstutt fundarhlé meðan undirbúið er nafnakall. Þau eru komið skriflegt þess efnis. Ágæta borgarstjórn. Forseti hefur ákveðið í ljósi þess að ekki komin skrifleg beiðni nafnakall að fresta atkvæðagreiðslu þessara liðar þangað til lok fundar, þannig að þeir sem undirbúa skriflega beiðni þess efnis geti undirbúið hana á meðan fundurinn stendur yfir og við göngum til næsta mál á dagskrá. Og það er mál 3 á dagskrá sem er umræða ályktun svæðisskipulagsnefndar SSH og SSS greiðar, vistvænar og öruggar samgöngur milli höfuðborgarsvæðisins og Suðurnesja að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar. Og fyrstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Pavel Bartósson. Forseti biður borgarfulltrúa að hafa þögn í sal og fara fram ef þau þurfa að tjá sig í salnum. Virðulegur forseti, mér langaði okkur að vekja hér athygli á ályktun, sameiginlega ályktun svæðisskipulagið SSH og SSS greiðar, vistvænar og öruggar samgöngur milli höfuðborgarsvæðis og Suðurnesja. Og ég geri þetta nú í krafti mínu sem formaður svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðis. Þá finnst rétt að greina svona frá þeim ágætu störfum sem þar eru reglulega þegar ég færi á hér á fundum borgarstjórnar. En þessi ályktun hún á sér einhvern smá aðdraganda í rauninni áherslum svæðisskipulagsnefndar sem samþykktar voru í upphafi kjörtímabilsins. Þar kom nefndin sér saman þau áhersluatriði og markmið sem hún ætlar að ná fram á núverandi kjörtímabili og þessi málraun varða áherslupunkt 4 samkeppnishæfni þar sem segir að svæðisskipulagsnefnd mun beita fyrir samstarfi sveitarfélaga á suðustu horninu í samræmi við markmið í svæðisskipulagi og einnig þætti í markmið nr. 5 sem varða samgöngur þar sem segir svæðisskipulagsnefnd mun beita fyrir bættum almenningssamgöngur á suðvesturhorninu, sér í lagi á Keflavíkurflugvöll, samanber aðgerð 325 í svæðisskipulagi. Þannig að það var kannski ljósið svona þessara áherslna sem við höfum samband við okkar ágætu félaga á Suðurnesjum og athugum áhuga á því að bæði myndi nefndin fara kannski í vettvang og kynna sér þess aðstæður því að mikið að vera á Suðurnesjum og líka hvort það sé færi á það að funda sameiginlega og mögulega koma með einhverja sameiginlega
ályktun. Þannig að svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins fór í heimsókn á Suðurnes og þar var vel tekið á móti okkur í húsnæði Katego. Þar fengum við kynningu frá bæði Katego og Ísafja þær áætlanir sem framundan eru varðandi svæði sem eru miklar og forvitnilegar. Nú, það gaman frá því að segja að helmingur nefndarmanna frá höfuðborgarsvæðinu tók strætó á svæðið. Það var skemmtilegt og lærdómsríkt og hjálpa okkur eflaust til að svona sjá hvað eins fyrir sig, hvað er það sem mætti bæði betur fara og hvað er gert vel varðandi tengsl við þetta svæði með almenningssamgöngum. Og síðan var haldið sameiginlegur nefndarfundur á Ásbrú þar sem við lögðumst á eitt í sameiginlegri ályktun. Og þegar mörg koma saman þá náttúrulega er einhver texti sem er smíðaður. Ég held að sé bara einfaldast að ég lesi þann texta upp á þess að hlaða hann of miklu af mínum eigin skoðunum, en ég sjálfsögðu tilbúin að koma hér bæði í andsvörum og frekari skýringum ef áhuga er á að ræða einstök atriði betur. En ályktunin er svo hljóðandi: svæðisskipulagsnefnd Suðurnesja og svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins funda í dag í fyrsta skipti til að ræða sameiginleg viðfangsefni og hagsmunamál og leggja grunn að öfluga samstarf milli svæðanna í framtíðinni. Svæðisskipulagsnefndirnar eru sammála um að höfuðborgarsvæðið og Suðurnesin eru hluti af einu vinnusóknar og búsetusvæði og að lífsgæði og samkeppnishæfni svæðanna grundvallist á greiðum, vistvænum og öruggum samgöngum fyrir atvinnulífið, gesti og íbúa. Nú áfram höldum við. Nefndirnar hvetja ríkisstjórnina til að beita sér fyrir bættum samgöngum milli svæðanna fyrir alla ferðamáta. Þar verði lögð sérstök áhersla að, og þar koma nokkrir punktar, staðið verði fyrirliggjandi áform aðskilnað akstursleiða á Reykjanesbraut milli þéttbýlissvæðanna, en hana fara nánast allir ferðamenn sem koma til landsins með flugi. Það er því mikilvægt að klára tvöföldun hennar, bæði fyrir gestir sem fara þar og ekki síður fyrir íbúa Suðurnesja og höfuðborgarsvæðis. Nú síðan ávörpum við almenningssamgöngur. Svæðin eru tengd saman með tíðum gæðamiklum almenningssamgöngum með aðgengi fyrir alla. Verði tengd saman með tíðum gæðamiklum almenningssamgöngum með aðgengi fyrir alla sem nýtist íbúum, starfsfólki og flugfarþegum. Bæta þar sérstaklega aðgengi fólks með skerta hreyfigetu. Aðgengi almenningssamgöngum við Keflavíkurflugvöll verði bætt, til dæmis með því að vagnar sækja og sleppi farþegum upp við flugstoðbyggingu og að merkingar fyrir almenningssamgöngur verði í forgrunni í flugstoðbyggingu, að greiðslukerfi sé samþætt við greiðslukerfi Suðurnesja og höfuðborgarsvæðis og aðgengi fyrir alla sé tryggt. Og síðan ræðum við tengingar fyrir gangandi hjólandi. Skipulagt verði heildstætt göngustíg á hjólanettum svæðin sem tengi saman helstu atvinnu, íbúa og þjónustusvæði. Lokið verði við að leggja og merkja örugga hjólaði milli Keflavíkurflugvallar og höfuðborgarsvæðis. Nú að lokum þá segja nefndirnar telja bara mikilvægt að öryggi veitukerfa, Reykjanesbrautar og annarra samgöngum milli svæðanna verði tryggt með tilliti til almannavarna, veðurs og náttúruvár. Svo mörg voru þau orð, og það er kannski ekki nauðsynlegt orðvekja það sérstaklega frekar. Þarna kemur ýmislegt fram sem hefur þetta komið fram áður og ýmislegt sem hefur verið rætt á vettvangi hvors svæðis fyrir sig, en ég held að sé ákveðin styrkur í því að við komum hér saman og ræðum þessi viðfangsefni á báðum stöðum, þannig að ég bara líka á því að segja að ég held að sé bara jákvætt og sögulegt að fulltrúar svæðanna hafi hist og talað einu rómi mikilvæga samfélag á svæðinu, og þarna læt ég fengja nokkrar myndir frá þessari ferð og því sem er framundan þá á Suðurnesjum. Þannig ég bara þakka fyrir gott ljóð og ég hef lokið máli mínu og hlakka til að taka þátt í umræðinu ef einhverjar frekari raddir eru hér eða spurningar sem þarf að svara. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, til umræðu ályktun greiðar og vistvænar og öruggar samgöngur á milli höfuðborgarsvæðisins og Suðurnesja. Mikið og þarft verkefni sem ég er mjög ánægð með að komið sér stað, og formaður svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðis, borgarfulltrúi Páll Bartoszek, á eiginlega bestu þakkir skildar fyrir að ýta þessu af stað. Það er nefnilega svo áhugavert að skoða, því við erum búin að tala um húsnæðisuppbyggingu og fjölgun, að þegar maður skoðar fjölgun á höfuðborgarsvæðinu frá 2018 til dagsins í dag hefur íbúum fjölgað 28.000 einstaklinga og Reykvíkingum 15.600 tæplega.
Þegar sveitarfélögin á Reykjanesi eru tekið með, þá heildarfjöldi íbúa 255.000 en íbúum á höfuðborgarsvæðinu hefur fjölgað 12% síðustu 5 árin, en fjölgunin 25% á Suðurnesjunum. Á vef Samgöngustofu er að finna alls konar skemmtilega tölfræði fyrir áhugasamt bílaáhuga fólk og þar kemur einmitt fram að heildarfjöldi bíla í sömu sveitarfélögum eru 261.000 ökutæki. Það er sem sagt fleiri bílar eða ökutæki á svæðinu en fólk. Vissulega er ekki einungis fjölskyldubíla að ræða, heldur við erum með alls konar ökutæki undir flutningabíla og bílaleigubíla, en allir keyra bílarnir svæðið. Þannig að það er mikill samgangur á milli þessara þéttbýliskjarna og miðað við þessa íbúafjölgun og bara er ljóst að það þurfa að finna aðra ferðamáta en að einmenna í einkabílnum. Í þessu sambandi langar mig líka að minna á að næststærsti útgjaldaliður heimila eftir húsnæðiskostnaði er einmitt samgöngukostnaður. Þetta er falinn kostnaður í mörgum útgjaldaliðum fjölskyldna og mikil kjarabót fyrir alla að draga úr honum. Ég lít á þetta svæði sem eitt þéttbýlissvæði, sem eitt atvinnusvæði og flæði fólks á milli er og mun bara aukast enn meira með frekari fólksfjölgun. Þess vegna er svo brýnt að svæðin verði tengt saman með hágæða almenningssamgöngum sem flytur íbúa, ferðamenn og vörur. Sterkar almenningssamgöngur fyrir fjölmennasta íbúahorn landsins ætti að vera í algjörum forgangi, sér í lagi ef við að ná loftslagsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna og standa við okkar skuldbindingar. Það eru svo mikil sóknarfæri sem liggja í fjölbreyttum ferðamátum, lagningu, göngu og hjólastíga, net sem tengir íbúasvæðin saman. Lífsgæði íbúanna aukast og leið opnast dyr ferðamanna að sjálfbærri ferðaþjónustu. Með leyfi forseta á ensku er þetta slow tourism, það sem er innblitt á staðbundin styrkleika og umhverfi svæðana sem er hérna í kring. Þannig að þarna er bara rífandi tækifæri í að gera eitthvað ótrúlega skemmtilegt og spennandi, ekki bara fyrir íbúana, heldur líka gest okkar sem hingað koma. Þannig að með því að byggja upp sterkar almenningssamgöngur á milli svæðanna bjóðum við ferðamönnum, íbúum okkar og bara upp á dýrmætt val að ferðast létt, áhyggjulaus og samhliða drögum við úr umferðinni. Þess vegna finnst mér þetta vera góð ályktun og mjög ánægjulegt að samtalið sé hafið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessi vinna er fagnaðarefni og það er rétt sem á komuna fram í einni glærunni að þetta er náttúrulega eitt vinnusóknarsvæði og þetta er þetta sama loftið sem vöndum að okkur, sama landslægið, svona hluta til hraun, brunna landslægið og mörguleyti einstakt. Og þannig að ég bara fagnaði mjög þessari samvinnu svæðisskipulagsnefndana. Ég sjálfur var formaður svæðisskipulagsnefndarinnar í 4 ár og átti þátt í því að taka við góðri vinnu Páls Hjaltasonar fyrrum formanns í að klára þetta svæðisskipulag fyrir höfuðborgarsvæðisins sem ég held að skiptir svolítið miklu máli og allar þær greiningar og sviðsmyndir sem að þar voru gerðar og dregnar upp. Mér langaði í þessu tilefni að taka hjartanlega undir að það vantar öflugar almenningssamgöngur milli höfuðborgarsvæðisins og Keflavíkur eða flugvallarins og mjög skrítið einhvern veginn að það er eins og gerist eitthvað mjög hægt og lítið í því. Og síðan er annað sem var talsvert til umræðu fyrir heilum áratug og það er að Ísland yrði hluti af því sem að kallað er Eurovelo eða hjólastígskerfi Evrópu sem er stórkostlegt og ef maður skoðar kortin hjá Eurovelo þá því miður er ekki 1 meter á Íslandi.
Það hægt að hjóla á hjólastígum við í Noregi, vesturströnd Noregs, langt norður fyrir Ísland, til Tromsø og jafnvel norðar. En það er ekkert á Íslandi og þannig að mér finnst að það væri til dæmis frábært að setja nú smá krafti því að byggja upp hjólaleiðina á milli Keflavíkur, svo ég noti það gamla orð, og Reykjavíkur, að því gamli Keflavíkurvegurinn er víst ennþá svona 70% heill, var átt að nota hann. En maður séð svo sem líka á einu kortinu sem ég sá reyndar að þá er þessu Eurovelo korti að þá er sýnd bara ferjuleið til Seyðisfjarðar, þannig að svona hjólafólk kannski reiknar kannski ekkit síður með þeim möguleika að fara með ferju og síðan að hjóla áfram, en það er ekki auðveld leið að hjóla þarna upp úr Seyðisfjörðunum og ætli hjól verið ekki bönnuð í göngunum eins og þeir eru í Hvalfjarðargöngum. Það er líka smá skrítið að leggja kannski 60 milljarða í eina vegaframkvæmd sem að hendar eða útilokar ákveðna samgöngumáta. En ég er samt mikill aðdáandi jarðgangna. Og svo er annað líka sem að tilheyrir þessu svæði sem ég vildi leggja áherslu á, og það er náttúrulega það að þetta er stórkostlegt útivistarsvæði, græni trefillinn umhverfis höfuðborgarsvæðið, tengist stórkostlegum leiðum eftir Reykjanesinu. Það er sem sagt, við getum bara að tala hluti eins og Reykjanesvita, Gunnukver, Grindavík og síðan Fagradalsfjall og Búrfell og inn í Bláfjöll og svo áfram inn á ef menn vilja, inn á Þingvelli. Þetta er nokkuð vinsæl leið en mætti merkja betur og gera skýrari. Þannig ég held að þessi mjög bara heilmikið verk að vinna og mjög spennandi, og það er svo sannarlega lífsgæðamál fyrir okkur sem að hér búum og störfum. Og við þurfum ekki alltaf að vera miða við hvað væri frábært fyrir ferðamenn, þó það saki ekki heldur. Þessi hjólastígsnet væri frábært fyrir alla. Þannig að ég ætla ekki að orðlengja það frekar. Ég fagna þessari vinnu sem að borgarfulltrúi Pavel Bartošek hefur sett af stað og trúi því að henni verði ekki stungið hann í skúffu, heldur haldið áfram að framkvæma það sem að þarna er bent á. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Birkir Ingi Bjartsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég vildi nú kannski bara koma örstutt upp og einmitt taka undir bara fagna því að þessi vinna hafi verið fram og kannski bara með smá hvatningu það að ég held að þetta sé gott fordæmi að því að sambærileg vinna ætti að fara af stað með sveitarfélögum á Suðurlandi og jafnvel á Vesturlandi. Ég held að í rauninni allir þessi punktar sem að fram koma í þessari ályktun eigi við í báðar áttir. Í rauninni fara langflestir ferðamenn sem koma til landsins fara á Suðurlandið. Það er mikið þetta eru samtengd atvinnusvæði, mikið af þeim íbúum í Árborg, Selfossi, Hveragerði sem að sækja vinnu til borgarinnar koma langflestir akandi, þannig að það skiptir líka miklu máli fyrir borgina að fólk sem sækir hingað vinnu frá þessum stöðum komi í sem mestu mæli með vistvænum ferðamátum og almenningssamgöngum. Og svo bara einmitt líka með hjólasamgöngur á milli þessara svæða held ég að væri mikil tækifæri bæði bara til þess að skapa skemmtilegar útivistar og svona hjólaleiðir en líka fyrir ferðamennsku. Hjálmar nefndi Hvalfjarðargöngin sem ekki er hægt að hjóla. Sjálfur var ég að stekja vin minn með helgina og við hjóluðum niður kampana.
Það er ekki ánægilegt, mæli ekki með því, en það væri gaman að geta gert það án þess að vera með bílana sér við hlið. Þannig að ég held bara að það væri skemmtilegt og bara þetta getur verið svona gott að taka þessa umræðu líka með öðrum sveitarfélögum í nágrenni höfuðborgarsvæðisins. Takk fyrir. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Alessandra Brím. Gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla ekki að hafa þetta langt. Ég vildi bara hrósa fyrir að þessi vinna hafi verið sett í gang. Ég hef lengi talað fyrir því að við þurfum að efla samgöngur við Suðurnesin, reyndar kannski sérstaklega út á Keflavíkurflugvöll, og ég held að það væri eitthvað sem við getum verið stolt af ef það væri komið upp einhvers konar góðri, hraðri almenningssamgangnaleið við flugvöllinir í miðbæ og ekki síður við önnur sveitarfélög á Suðurnesjum. Og ég bara fagna því að við séum að vinna saman með þessum sveitarfélögum og eigum fulltrúi í þessum hóp, og mér bara líst vel á þetta. Takk. Og auðvitað ekki bara almenningssamgöngur, líka bara grænar hjólaleiðir, göngustíga og bara allt sem við erum að gera þarna saman. Þetta er bara upphafað einhverju flottu. Borgarfulltrúi Alessandra Brím hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls næst borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég er bara að taka undir það að hér er mjög gott mál að ræða sem við eigum þetta að bara styðja við eftir megni. Ég held að það hefur að sjálfu sér orðið vakning í þessum málum og þarf að vera enn frekari vakning, og ég vissum að það eru mjög mörg svona ónýttu tækifæri í þessum efnum víða land, ekki síst á svona leiðum, svona styttri leiðum, og ég vissum að margir ferðamenn sem koma hingað til lands sem myndu bara fegins hendi vilja hjóla þessa leið. Og ég veit svo sem ekki, mér skilst að það sé, við ræðum það nú eftir með Vesturlandsveginn, en ég held að sé hugað vel að þessum þætti þar. Þannig að það kannski styttist í að við getum farið í alvöru hjólreiðaferðir út á land. Nú, Suðurnesjamenn hafa líka verið ákveðnir frumkvöðlar að þessu leyti. Það var fyrir nokkrum árum, ég held að það verið 2020, þá var lagður malbikaður göngu- og hjólreiðastígur með lýsingu, 4 km leið milli Garðs og Sandgerðis, og held ég upp að Leifsstöð í leiðinni, og þetta voru 4 kilometrar og kostuðu á þeim tíma 140 milljónir króna, þannig að þetta er sem sagt 35 milljónir per kilometra, en það er ekki hægt að segja þetta sé kannski einskiptiskostnaður, en þetta er kannski svona vegaframkvæmdir komast á nálætti vegna þess að viðhaldið á slíkum hjólastígum, eins og kannski ekki verið að skilja, er miklu minni heldur en á akbrautum. Þannig að ég held að við þurfum að sjá þetta bara hvað þetta gerist hratt, en ég er alveg viss það að þetta er framkvæmd sem við munum aldrei sjá til því að fara í og styðja við með einhverjum hætti. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla líka bara að vera rosalega uppbyggileg hérna og segja að ég er einnig ásamt kollegum mínum mjög spennt fyrir því að bæta samgöngurinn á milli og efla og bæta líka bara göturnar, og þetta með hjólreiðastíginn finnst mér líka vera mjög sniðugt. Ég ætlaði líka að taka undir með honum Birki Ingi Bjartssyni,
með það sem hann var að tala þegar hann var að stekja vin sinn og var að hjóla yfir gegnum Hvalfjörðinn með silkibát, eða þann kafla. Mér fannst að vera rosalega góður punktur hjá honum vegna þess að ég held að það sé klárlega tilefni til þess að skoða það að bæta öryggi hjólreiðamanna í gegn bara eftir hringveginum, og þótt að það kannski eigi ekki nákvæmlega við hérna okkar hér, að þá samt sem áður er ég mjög ánægð að það hafi komið til umræði, þá gæti ég tjáð þessa skoðun mína með það að þetta sé eitthvað sem við ættum, ef við getum á nokkurn hátt að hvita til þess að verði gert, vegna þess að það bara staðreynd málsins að hér eru menn og konur og fólk sem að brunar á hjólum út um all land, og ég held að það sé gríðarlega mikið að tryggja þeirra öryggi á hjólunum. Já, takk. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls næst borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst taka undir þessa ályktun og færa fram þakkir til svæðisskipulagsnefndar og formanns hennar Pavel Bartošek fyrir góða vinnu við að tengja Stór-Reykjavíkursvæðið saman í nýrri merkingu þess orðs. Það alveg rétt sem hér hefur verið nefnt að þetta eitt atvinnu- og búsetursvæði, og samkvæmt skilgreiningu OECD telst Reykjavík ná alveg út á Reykjanestá, austur í Ölfus og vestur í Borgarnes, vegna þess hvað mikil hreyfing á fólki þarna á milli. Ég vildi bara upplýsa borgarstjórn það að í kjölfar ýmissa samtala við áhugasama þróunaraðila er verið að stefna því að efna til málþings eða ráðstefnu mögulegar lestarsamgöngur milli Reykjavíkur og Keflavíkur í september cirka, síðar á þessu ári, meðal annars til þess að heyra hvað þróunaraðilar í þeim efnum alþjóðlegir hugsa þegar þetta er nefnt, og sumir þeirra hafa verið að þróa sínar hugmyndir og verður mjög áhugavert að sjá það. En auðvitað þarf þetta allt saman að byggja á langtímasýn og stefnumörkun sveitarfélagana á öllu suðvesturhorninu og bara að gera að halda þessari umræðu lifandi, því að þetta svæði ber orðið hluti sem við hugsuðum ekki fyrir örfáum árum. Ferðamannastraumurinn bætist þar sannarlega við til þess að gera innviðafjárfestingar sem voru sannarlega óarðbærar fyrir 15-20 árum, arðbærar innan 5-10 ára. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúi Pavel Bartošek og lýkur umræðinni. Virðulegi forseti, mig langar að koma hér upp og þakka fyrir umræðina. Það er ánægilegt hvað voru margir borgarfulltrúar sem tóku þátt. Mér finnst það bara mjög skemmtilegt og eiginlega jafnvel meiri viðbrögð heldur en ég bjóst við, sem er vel. Við höfum ekki rætt Reykjanesbrautina hér mikið í þessari umræðu, en hún er auðvitað partur af þessari ályktun, og þó að svo að vinna við að klára þá tvöföldun sem hefur verið 2 áratuga verk sjá klárast, og þá er það eitthvað sem ég vil segja þetta mjög mikilvægt verkefni, þó svo ég hafi kannski stundum ekki alltaf verið tengdur við verkefni sem lútað innviðum fyrir einkabíla og bíla almennt, þá er þetta enga síður bara gríðarlega nauðsynlegt verkefni vegna þess að það eru að tengja saman 2 stærstu þéttbýlissvæði landsins, og ég held líka að þessi stað, það verkefni klárist sé ákveðin forsenda þess að við getum talað aðra innviðafjárfestingar á svæðinu, til dæmis tengingu fyrir hjólastíga og jafnvel einhver stærri innviði í framtíðinni. Sara Björk og reyndar borgarstjórinn nefndu auðvitað það að hér sameiginlegt atvinnusóknarsvæði að ræða, og það er rétt að með því alþjóðlega skilgreiningar á því sem heitir Metropolitan Area, þá er Reykjavík Metropolitan Area, það er samt svæði sem telst til áhrifasvæðis Reykjavíkur, það nær
til hérna Suðurnesja og þannig líka upp fyrir Borgarnes og upp í Flóahrepp. Þannig að þarna erum að ræða svæði sem þá 300.000 manns, þannig að við má segja ef við séum núna 300.000 manna borg sem þá 10. eða 11. stærsta borg Norðurlandan. Þannig að við verðum líka aðeins að þora það að tala okkur í þeirri stærð sem við erum ekki lengur algjört smáþorp, við erum borg sem allavega á Norðurlundum sæmilega stór. Hjálmar nefndi Eurovelo hjólina og ég sammála því, það mjög tímabært að gera þar gangskrá. Maður hefur stundum komið úr flugi og ég hef séð og rekist á erlenda fjölskyldu sem greinilega ætla að koma í hjóla eftir sumarshjól eftir rauninni jaðri Reykjanesbrautar og það auðvitað kannski ekki endilega svo upplifun sem viljum bjóða fólki upp á þegar það kemur út úr vélinu með hjólinu sínu og pumpar í þau lofti. Birgir Ingi Björnsson borgarfulltrúi nefndi nauðsyn samtals við Suðurland og Vesturland og ég tek heilsar undir. Við höfum líka valið þetta svæði fyrst, bæði vegna þess að kannski samgöngurnar svona kannski einstakur, þetta einhvern veginn stærsta svæði líka út af því að þarna erum við að tala við eina svæðisskipulagsnefnd og þegar komið til Vesturland og Suðurland þá erum við að taka hluta sveitarfélaga sem þar eru, þannig að svona upp á stjórnsýslunum þá var verkefnið einfaldara að byrja að tala við þessi sveitarfélag en auðvitað á nákvæmlega sama við annars staðar. Alexander Brím nefndi vinnu við almenningssamgöngur þar sem svæðisskipulagið Höfuðborgarsvæðis fékk fulltrúa í nefnd eftir að hafa bent ráðuneytið á að það færi vel á því að fulltrúar notenda á höfuðborgarsvæðinu verði líka með fulltrúa í þeirri vinnu og það var gert sem við erum mjög þakklátt fyrir og ég þar fulltrúi og vinna við það stendur yfir og vonandi verður einhver afrakstur henni og vonandi verður fjármagn til þess að alla vera með einhver aðgerðir strax í sumar til þess að bæta þessa almenningssamgöngu leið. Það rétt hjá borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni að það var lagður mjög flottur hjólastígur í Suðurnesjabæ sem það sveitarfélag heitir nú fyrir nokkrum árum. Það líka búið að leggja ágæti stíg í Vogum í Vatnsleysuströnd, það segja frá Vogum yfir í Vatnsleysuströnd sem nokkrir kílómetrar. Það þarf auðvitað kannski gera meira og auðvitað það mín skoðun, það ekki endilega sanngjarnt að leggja það á sveitarfélaga eins og Voga í Vatnsleysuströnd að fjármagna jafnvel að 50% eins og reiknireglan í dag gerð hjólastíg sem gegnir svona mikilvægt hlutverki fyrir samgöngukerfi landsins. Mín skoðun að ríkisvaldið mætti koma þar inn af miklu meiri krafti og verðmætastur þar auðvitað kaflinn frá Hvassahrauni að álverinu sem í dag með engu móti hægt að hjóla með neinum góðum hætti. Ég að sjálfsögðu sammála því sem kemur fram hjá Ragnheiði Öldu að það sé mikilvægt að bæta tengingar ekki bara þarna heldur út úr höfuðborgarsvæðinu almennt vegna þess að þær eru slæmar og það eiginlega bara þær tengingar sem eru hvað vestar. Það kannski orðið ágætt að hjóla einhvers staðar rauninu út á landi þar sem umferðin ekki mjög mikil og það ágætt að hjóla inn á höfuðborgarsvæðisins en að koma sér upp fyrir Hvalfjörðinn, að koma sér til Keflavíkur, að koma sér yfir Hellisheiðina. Það höfuðverkurinn sem gerir það verkum að við erum ekki jafn gott hjólaland og við gætum mögulega verið. Og ég fagna bara þeim punkti sem ég komið frá borgarstjóra að það stefnir til að gera málþing lestarsamgöngur og þetta kom til tals innan okkar en umræðan kannski aðeins að þroskast þannig að það ekkert slíkt að finna í okkar ályktun en á nefa verður það svo þróun. Mér langar að lesa sameiginlega ályktun, sameiginlega bókun sem fæ leyfi forseta til þess. Þannig að það sameiginlega bókun frá fulltrúum meirihlutans Sjálfstæðisflokksins, Flokks fólksins og Vinstri grænna þennan lið sem hljóðar svo. Í sameiginlega ályktun svæðisskipulagsnefnda SSH og SSS sjónum beint að samgöngum milli svæðanna með sérstaklega áherslu á tvöföldun Reykjanesbrautar, tíðar algengilegar og gæðamiklar almenningssamgöngur með góðri aðstöðu fyrir farþega á Keflavíkurflugvelli og bættar hjólasamgöngur milli svæðanna. Þessari sameiginlega ályktun fagna og tekið undir þau sjónarmið sem þar koma fram. Ég þakka fyrir umræðuna og hefur lokið málinu. Borgarfulltrúi Pavel Bartošek hefur lokið máli sínu og þá hefur umræðum þennan lið lokið og við göngum til næsta liðar á dagskránni sem umræða Árbæjarsafn og tækifæri því tengt sem útivistarsvæði í Elliðaárdal að beiðni borgarfulltrúa Vinstri grænna. Til máls tekur borgarfulltrúi Stefán Pálsson.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég gerir mig grein fyrir því hversu hræsnisfullt það að láta varpa hérna upp PowerPoint mynd með það hversu einarður andstæðingur PowerPoint sýninga ég hef verið í þessum sal, en ég vona að þessi hræsni fyrirgefist hér þar sem ég ætla að nota aðstöðuna til þess að koma gömlu áhugamáli mínu hér inn í sali borgarstjórnar. Árbæjarsafn, að marka með rauðum punktum á þessari mynd, ein af þessum menningarstofnunum sem gríðarlega margt í einu. Þetta bæði einstaklega þjóðlegt fyrirbæri en leið afar alþjóðlegt og í takt við strauma og stefnu sinna tíðar erlendis. Það þjóðlegt í þeim skilningi að þar eru strokkar og rokkar, fornir búskaparhættir sýndir á túni torfbæjar af starfsfólki í gömlum alþýðuklæðnaði. En það var líka alþjóðlegt þar sem að sambærileg söfn skutu upp kollinum víða í nágrannalöndunum svipað leyti, þar sem gömlum húsum var bjargað frá niðurrifi og þeim fundinn staður í útjaðri borga og bæja, þar sem útbúin voru hálfgerð tilgátuþorp, þar sem að húsum frá ólíkum tímum og með ólík hlutverk var safnað saman á litlum bletti, oftar en ekki í tengslum við fræðslu gamla atvinnuhætti. Systursöfn Árbæjarsafnsins má finna víða í Evrópu og oft var uppbyggingatími þeirra svipaður eða sá sami og okkar safns. Í Reykjavík tengdist þessi uppbygging líka nýjum viðhorfum til Reykjavíkur og sögu hennar, þar sem fór að bera á átthagahugsun. Stofnað var Reykvíkingafélag sem hafði frumkvæði að söfnun sögulegra minja og tengdist ekki hvað síst bæjarsýningunni, Reykjavíkur sýningunni sem var sett upp í nýreistu Þjóðminjasafni Íslands árið 1949 og dró til sín 20.000 gesta. Í kjölfarið þá var litlu sögusafni komið fyrir í Skúlatúni undir stjórn Lárusar Sigurbjörnssonar. Þessa sögu þekkjum við. Í upphafi 7. áratugarins var gamla bílið Árbær komið í eyði og var í slæmu ásigkomulagi vegna veðra og skemmtarverka. Leið var ljóst að í Árbænum væri að finna óvenju heillegt dæmi torfbæ og bæjarhús ásamt sveitakirkju og það á besta stað. Árið 1957 var svo ákveðið að endurbyggja gamla Árbæinn og í kjölfarið skyldi koma þar upp safni húsa sem voru talin hafa menningarlegt gildi. Fyrsta flutningshúsið, Smiðshús, kom upp eftir 1960, Dillonshús ári síðar og svo koll af kolli. Í dag eru 20 hús á svæðinu. Fyrstu árin má segja að safnið hafi verið eins mikið í alfara leið og unnt var. Suðurlandsvegurinn lá þar sem að gatan Rofabær núna. Þjóðbrautin lá beinlínis hlaðið á safninu. Það ekki líklegt að húsunum í Árbæjarsafni muni fjölga svo miklu nemi úr þessu. Ástæðan öðru fremur breytt viðhorf í húsverndarmálum og breytt verðmætamat, þar sem talin akkur í að eiga og nýta gömul hús á sínum upprunalega stað. Húsum sem orðið hafa víkja vegna annarra framkvæmda í vaxandi mæli fundinn staður í sínu næsta nágrenni eða þá á reitum eins og í Litla Skerjafirði þar sem að byggst hefur upp svona torfa af gömlum húsum. Ef ný hús myndu rata Árbæjarsafn væri það líklega fremur vegna þess að þau væru valin inn til þess að fylla inn í eyður úr byggingasögunni. Þannig ákveðin synd að okkur hafi ekki borið gæfa til að varðveita gott eintak af íbúðabragga. Það væri gaman að hafa slíkt til sýnis á safninu. Og Árbæjarsafn líka Reykjavíkursögusafn. Það má sjá í einstökum húsum sérsýningar tilteknar atvinnugreinar. Það íþróttasagan rakin í gamalli kirkjubyggingu sem íringar nýttu síðar sem íþróttahús og svo mætti lengi telja. Og það auðvitað nábýlið, það að húsin séu öll á sama reitnum sem gerir það verkum að þau geta þjónað sem borgarsögusafn. Ef þessi hús hefðu aldrei verið flutt upp eftir, heldur hvert sig verið standsett á sínum upprunalega stað, gefur auga leið að engum hefði dottið í hug að setja upp ótal smásýningar í stökum húsum út alla kvosina, gamla Vesturbæinn og Þingholtin. En staða þessa stóra svæðis sem að liggur utan í einhverju vinsælasta og stærsta útivistarsvæði borgarinnar, Elliðaárdalnum, hefur alla tíð tekið mið af því að þetta safnsvæði. Og safnsvæði virka þannig að fólk borgar sig inn á þau og fær að ganga inn hlið. Allir aðrir eru girtir úti. Það eru 20 ár síðan sá fulltrúi sem hér stendur fór að velta fyrir sér þessari klemmu. Í meira en áratug rak ég safn og vísindasetur í næsta nágrenni við Árbæjarsafnið og var í margvíslegu samstarfi við starfsfólk þess.
og það leitaði stöðugt á mig hversu einangrað safnið væri frá dalnum. Eitt algengasta umkvörtunarefni þeirra sem fóru dalinn var að þær væri ekki að finna kaffihús til að setjast niður, sleikja sólina ef svo bara undir eða fá yl í kroppinn á öðrum dögum. Á sama tíma var í næsta nágrenni kaffihús sem barðist í bökkum og var einungis starfrækt hluta ársins vegna þess að einu viðskiptavinirnir voru þau sem höfðu greitt aðgang inn á minjasafn. Einhvern veginn hrópaði á mann að hér væri hægt að slá 2 flugur í einu höggi. Fyrir 20 árum síðan virtist eina lausnin á þessu vera sú að hætta einfaldlega að selja inn á Árbæjarsafnið. Og sú stefna var svona vinsæl á þeim árum að hafa í vaxandi mæli ókeypis inn á opinber söfn en treystaði staðinn á veitingasölu, safnbúðir og frjáls framlög gesta og velunara. Tilraunir í þessa veru voru gerðar í Bretlandi og virtust í fyrstu gefa nokkuð góða raun, heimsóknum fjölgaði og notkun gesta á söfnunum breyttist. Þannig að spurningi var hversu raunhæft gat þetta verið hér í Reykjavík. Og það er ekkert launungamál að þegar að hugmyndin var mátuð á stjórnendum Árbæjarsafnsins að þá voru þau afar efins að velvilji stjórnmálamanna með hærri framlögum og auknar sértekjur gætu brúa þetta bil. Og líklega var það mat rétt. Þau þekktu sitt heima fólk. Í dag hafa sjónarmiðin í safnageiranum dálítið breyst. Hugmyndin að söfn eigi endilega að vera ókeypis hefur heldur látið undan síga víðast hvar og hefur verið gagnrýnd úr ýmsum áttum. Ferðamannastraumur síðustu ára hefur svo enn minnkað áhugann á breytingu í þá veru þar sem það er ekki endilega sjálfsagt að láta skattgreiðendur greiða fyrir afþreyingu túrista. En á sama tíma hafa líka komið fram ótal tæknilausnir sem gefa önnur tækifæri. Tiltölulega einfaldar rafrænar lausnir eða símalausnir gætu í dag gert okkur kleift að opna sýningarsvæði Árbæjarsafns en selja inn í húsin, öll eða hluta þeirra. Borgandi safngestir gætu skoðað allar sýningarnar og innanstokksmununa en aðrir gestir og gangandi gætu gengið milli húsana, leyft ungviðinu að skemmta sér í leiktækjum og notið veitinga í veitingasölu. Stígakerfi safnsvæðisins mætti þá tengja við svæðin umhverfis og stór auka möguleika íbúa nálægra hverfa sem og annara til útivistar. Augljóslega myndu breytingu af þessu tagi fylgja áskoranir ekki síður heldur en tækifæri. Svo sem varðandi eftirlit með spellvirkjum eða innbrotum sem að kann að vera með öðrum hætti á opnu svæði heldur en afgirtu. En það er þó þeim mikilvægara að kortleggja vel kostina og gallana áður heldur en til framkvæmda kæmi. Það hefði verið auðvelt að flytja hér tillögu, til dæmis að fela stjórnendum borgarinnar að athuga möguleikann og opna Árbæjarsafn með þeim hætti sem hér var lýst, eða hreinlega að hrinda því í framkvæmd. En það var meðvituð ákvörðun að láta nægja kalla eftir umræðu málið. Að planta frekar hugmynd, vonast til þess að hún kveiki í einhverjum og málið þróist áfram. Það er enginn að fara að henda upp rafrænum aðgangsliðum í Líkni eða Nýlendu eða Ívarsel strax á morgun, hvað þá miðað við núverandi fjárhagsstöðu borgarinnar. En ef sú stefna verður mótuð að þetta sé framtíð sem við gætum séð fyrir okkur, þá er hægt að byrja að vinna sér í haginn, undirbúa sig til framtíðar, meðal annars varðandi það hvernig tilhögun á stígum, umsýsla gróðurs og annað slíkt er haft á svæðinu. Það er í tísku að kalla eftir sameiningum og samrunum hins og þessa síðustu misserinn, hvort sem það eru stofnanir eða skólar. Ég býð enn betur og færi ykkur samruna Árbæjarsafns og Elliðaárdals. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er skemmtileg umræða og gaman að Stefán Pálsson, borgarfulltrúi og sagnfræðingur skyldi koma hérna sem frumflytjandi í þessu og fara yfir söguna. Þetta ég tek mikið undir
með margt af þessu sem hann sagði. Ég er nú búin að búa þarna í mörg ár við hliðina núna á Árbæjarsafni og þetta er mjög gaman að koma þarna og eins og hann kom fram hjá honum, eða frá Stefáni borgarfulltrúa Pálssyni, að þarna áður fyrir var þjóðleið þarna upp í Rófabæinn og það stóð nú reyndar lengi til að setja upp skilti þarna við Rófabæinn og endan þar sem þessu var lýst og Vegagerðin ætlaði nú að koma að þessu en einhvern veginn hefur það nú ekki gerst ennþá. En þetta voru þarna íbúasamtök upp í Árbæ sem voru eiginlega búin að fá Vegagerðina með sér í lið til þess að henda þessu upp en svo vona það bara eftir að koma. Nú Árbæjarsafni það er mikið að vera og þetta er náttúrulega safn þannig gamalla húsa og ef ég maður rétt þá var þetta heldur miðja 20. öld þegar menn fóru að huga því að þessi gömlu hús var öll að hverfa og eins og er komið fyrir þarna upp frá og sem hefur bara tekist mjög vel. Þó að maður sjáu nú ekki eins og kom fram í máli flytjanda hér að það komi mikið á húsum þarna í viðbót en þá langar mig að geta þess að hérna, ég sé nú til dæmis í Danmörku og Noregi, þar hafa svona álíka söfn komið upp og byggt svona gamlar götumyndir sem að maður sæi alveg fyrir sig að væri kannski hægt, auðvitað er þetta aldrei kostnaðar sennilega ef við tækjum til dæmis eins og Bankastræti eins og það var hérna 1950 eða 1960 eitthvað því líkt með öllum þeim gluggum og verslunargluggum og öllu sem var þá og þetta er mjög gaman að sjá þetta en þetta er náttúrulega fyrst og fremst andlitið sem að birtist þegar fólk labbar í gegn og á þessum verslunarhúsum og þessu sem var þá en það má segja það þarna í Árbæjarsafn það er að koma þarna 150.000 gestir á ári hverju og mjög vel að þessu staðið og safnið er með ýmis svona uppákomur eins og jól og sumrin líka, þarna er oft floti gamalla bíla, þetta er held ég gert í samráði við fornbílaklúbbinn og ýmislegt. Þannig að þetta er virkilega skemmtilegt þetta safn og ég tek undir það með Stefáni Pálssyni borgarfulltrúa að tengja þetta dalnum. Það væri mjög, held ég, vitrænt og reyndar hefur þetta oft komið í umræðu en einhvern veginn ekkert orðið að þessu. Það örugglega miklu meiri svona, heimsóknir á safnið ef að þetta væri tengt einhvern veginn gönguleiðum þarna í dalnum. Og ég held að það mætti vel skoða þetta en ég bara þakka fyrir þessu umræðu. Ég er mjög hlynntur safninu, Árbæjarsafnið og finnst það frábær staður og skemmtilegt að koma á. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka frumkvæði borgarfulltrúa Stefán Pálssonar fyrir þetta umræðuefni af því að þetta er náttúrulega einstakt svæði í Reykjavík, bæði Elliðaárdalurinn og Árbæjarsafnið. Ég sakna þess þó, með fullri virðingu fyrir umræðunni, að það væri ekki svona konkrét tillögur hvað ætti að gera og hvað mögulega myndi kosta. Mér finnst þetta mjög mikilvægt í öllum rekstri borgarinnar að kostnaðarvitund sé aukinn eins og kostur er og ég vil bara minna á það til dæmis frétt frá mbl.is frá 7. maí síðastliðnum þar sem það sem kemur fram með leyfi forseta í máli Birnu Bragadóttur forstöðukonu Elliðaárstöðvarinnar að við stefnum á að opna kaffihúsi í lok júní. Eins og segir, umfangsmiklar framkvæmdir hafa staðið yfir á húsakosti Orkuveitu Reykjavíkur í kringum gömlu rafstöðinni í Elliðaárdal undanfarin misseri og 800 milljónir króna voru eyrnamerktar til framkvæmdar í fyrstu 2 áföngum verkefnisins sem ekki lokið
en sá þriðji og síðasti framundan. Heildarkostnaður liggur ekki fyrir. Sko punkturinn hjá mér að ég tel alveg eins og kollegi minn Björn Gíslason var að tala að þetta frábært svæði og það eru margir spennandi hlutir sem hægt að gera þarna og álitamálið bara hvert á hlutverk Reykjavíkurborgar að vera, hvað má það kosta og hver framtíðarsýnin. Vegna þess að sko veðurfar hér á landi að mínu mati þess eðlis að það verður nú alltaf flókið að reka kaffihús á þessum slóðum með tilliti til hverjir koma þarna að, það eru þá vantarlega ástíðabundið. En ég tel sem sagt, og ítreka þakki mína til Stefáns Pálssonar, borgarfulltrúa, að reifa söguna og setja fram fáeinar hugleiðingar. En það væri mjög gaman að fá viðbrögð frá honum einhverjar konkrét tillögur, hvernig framtíðin eigi að vera og hvað þær megi að kosta. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það Stefán Pálsson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það ágætis ábending hjá borgarfulltrúa Helga Ásgrétarsyni að stundum erum við að vinna sömu hlutina á tveimur stöðum. Einmitt, við erum hann bendir á kaffihús sem er í bígerð að opna þarna aðeins neðar í dalnum sem var einmitt viðbragð við því að það var ekki aðgengilegt kaffihús á svæðinu nema þá fyrir greiðandi gesti safnsins. Þannig að ef þessar vangaveltur mínar, ef þeim hefði verið hrint í framkvæmd fyrir nokkrum árum síðan, þá hefði nú kannski reikningsdæmi litið allt öðruvísi hjá Orkuveitunni varðandi framkvæmdirnar á orkutorfu reitnum. Og þetta kemur kannski inn á það sem að stundum að ákveðin svæði, Laugardalurinn kemur upp í hugan, Elliðárdalurinn, Öskjuhlíðin, þar eru oft svona ólíkir aðilar, ólíkar stofnanir innan borgarinnar eða sjálfstæðir aðilar eru svona að vinna hver í sínu, skorti kannski svona ákveðina heildarmynd eða samhæfingu. Ég held að það geti bara verið mjög til bóta íhuga það hvort að það ætti að setja bara Elliðárdalinn eins og hann leggur sig undir svona eitt sameiginlegan svona yfirstjóra á sama hátt og við höfum miðborgarstjóra eða stofnanir hérna niðri í Kvosinni. Borgarfulltrúi hefur lokið að veita andsvar og svara þá andsvari Helgi Ásgrétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég bara þakka Stefáni fyrir svarið en það er kannski ekkit ýkja skýrt. En ég tel mjög mikilvægt að sú breyting verði á rekstri Reykjavíkurborgar og dótturfélaga að það sé spurt hvað kostar þetta verkefni og hvað tekur það langan tíma og er þetta í forgangi. Af því að mér finnst það að vera gegnumgangandi aðferðafræði að þessara spurninga sé ekki spurt. Þess vegna finnst mér ég ítreka við frummælanda Stefán Pálsson að ég fagna þetta mál sem tekið á dagskrá vegna þess að þetta er frábært svæði og það eru margir möguleikar sem eru þarna en það verður að vera eitthvað plan sem er raunsætt með tilliti til hvaða kosti og hvenær á að framkvæma og hver er að bera hérna fjárhagslegu áhættu. Og ég bara undirstrika að þetta á við mjög margt hér í rekstri borgarinnar og eftir atvikun dótturfyrirtæki þeirra. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veita andsvar og... Nei. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veita þá andsvar öðru sinni Stefán Pálsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég veit nú ekki hversu raunhæft það er að vera með kostnaðarmetnar tillögur þegar að
rétt verið að varpa þeim fram og rauninni að ýta umræðu úr vör. Enda útskýrði ég í máli mínu að það hefði einmitt verið meðvitað að efna hér til umræðu málið, planta hugmyndinni, koma henni af stað, frekar heldur en einmitt sem hefði verið svo ábyrgðarlaust, borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson, að bera hér upp einhverja tillögu hafandi ekki hugmynd kostnaðinn. En grunnhugsunin samt sem áður sú sem sem við deilum báðir, að við viljum fara vel með opinbert fé og hér einmitt verið að benda á að það sé svæði í eigu borgarinnar sem kostar pening að þjónusta og byggja upp en nýtist ekki kannski sem skildi vegna þess hvernig við erum að nota það og skilgreina. Þannig að ég lít í rauninni svo á að hér sé ráðdeild og bara hagfræði hinnar hagsýnu húsmóður sem að ráði för við þennan tillöguflutning en ekki óskhyggja og óráðsía. Borgarfulltrúinn hefur lokið þá við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarfulltrúanum Stefáni Pálssyni fyrir að útskýra umræðu grundvöllinn og ég bara ítreka að ég skil hann fullkomlega hvernig hann hugsaði þessa umræðu. Ég var bara að koma hér með ábendingar vegna þess að við erum að horfa upp á næstu milljarða fjárfestingu hjá Orkuveitu Reykjavíkur, hjá Elliðaárstöðinni, þar sem á meðal annars að reka kaffihús og ég virkilega vona að það kaffihús gangi vel. En það verður samt að spyrja sig, það hlutverk opinberra aðila að fjárfesta svona háum fjárhæðum til þess að síðan að standa í kaffihúsarekstri eða bjóða hann út eftir atvikum? Þannig að því að við í Reykjavík erum svo heppin að víða eins og í Laugardal, Árbænum, í Breiðholti, Grafarvogi, við eigum svo marga fallega perlur. En öllum svona hugmyndum að gera eitthvað, það mjög mikilvægt að það sé þá eitthvað plan hvenær að gera það, hver að bera ábyrgðina og hvaða kosti. Og sú vitund, hún á að fara allt borgarkerfið, vegna þess að mér sýnist það þurfi virkilega að vinna í því að kostnaðarvitund allra hérna sem eru hérna í borgarkerfinu að hún þurfi að aukast verulega. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Þá tekur til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Hver svona hávaxinn sem alltaf... Er það þú eða? Já, ég alltaf að lækka, það alveg vandræðalegt, þetta auglýsir hversu lágvaxinn ég Herru, já, ágæti forseti og borgarstjórn. Jákvæðnin í mér heldur áfram. Þessi hugmynd kveikir í mér. En þú spyrir í hverjum, fyrir ekki af því að borgarfulltrúinn vonast þess að þetta myndi kveikja í fólki, að þá í mér kveikt. Og mér finnst þetta svolítið áhugavert líka út frá því að eins og með Ásmundarsafn þá eru stytturnar aðgengilegar almenningi, þau stótt að sér rukka inn í safnið, þannig að mér finnst það svolítið skemmtilegt. Varandi, ég veit nú ekki með hennan kaffihúsarekstur, ég myndi helstilega sjá það þannig að það væri bara einhver einkaaðili sem að myndi vera með kaffihúsarekstur og tek undir með þeim öðrum í því að borgin á kannski ekkert að vera standið því en svo varandi það hvort þetta myndi nú kosta, þá hef ég mjög takmarkaða reynslu af vefsíðugerð en ég myndi halda, og notandi þá aðalega bara svona hluti eins og Wix, ég myndi nú halda að það væri mjög ódýrt að búa til vefsíðu þar sem að þetta myndi þá virka þannig að þú geti bara, þú myndi bara vera með skanna og svo myndir þú vera með QR-kóða, myndir opna QR-kóðan inn á þessa vefsíðu og þar borgaði inn í húsin. Ég get ekki ímyndað mér að það kosti í raun og verið mikið meira en bara því sem umnemur skannanum og með það ég held að það hafi verið umræða að hjá
það að listasöfnin myndu fara að rukka en rafrænt, ég meina þau gera það ákveðnu leyti með árskortunum sko. Þú veist, það getur maður keypt þetta bara á netinu, þannig að þetta held ég ætti ekki að vera allt of flókið í framkvæmd. En ég myndi bara skora á hann Stefán Pálsson, takk, borgarfulltrúa Vinstri grænna að leggja þessa tillögu fram, þá í bara jafnvel menninga íþrótta- og tómstundaráð næsta föstudag og taka þetta með ágætis ráðleggingar borgarfulltrúans Helga Áss Grétarssonar til greina að biðja þá bara að formaðurinn óskiptir þá kostnaðarmati á þessari tillögu áður en hún þá tekin til afgreiðslu. En mér finnst þetta bara drullu sexy hugmynd. Ég vil bara segja það hér, afsakið orðbragði. Og bara frekar hlyndri. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næstu máls Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur, það er nú erfitt að fylgja þessari ræðu eftir, þetta var bara stutt og lokvæmt og bara sniðugt og skemmtilegt og ég aldrei þessu vant, en nú bara í flestum aðalatriðum ágætlega sammála Ragnhildi Öldu Björk, Maríu Björk segi ég, já, takk. En allavegana, ég reyndar synd og skömm að þessi liður kom ekki á dagskrá fyrir en að Dóra Björk þurfti að víkja fundi af því að áhugasamari manneskju Elliðaárdalinn og Árbæjarsafn hef ég ekki kynnst ennþá og hefði verið gaman fyrir hann að taka þátt í þessu, reyndar jú, en ég held að veri tilvalið að bara skoða þetta í menningar- og tómstundaráði, íþrótta- og tómstundaráði og bara skoða hvaða möguleikar í boði, þetta er maður ekki hérna með einhverjar gallharðar hugmyndir hvað þetta myndi kosta eða hvaða áhrif þetta myndi hafa eða eitthvað svoleiðis, en einhvers konar nálgun væri að mínu viti alls ekkert galin. Að gera þetta meira svona aðdráttarafli fyrir dalinn og einhvern veginn opna þetta meira fyrir borgarbúum. Það væri kannski hægt að hafa einhvers konar fyrirkomulag þar sem að fólk getur einmitt með QR-kóða greitt einhverja valkvæða greiðslu eða eitthvað. Ég kann ekki að fara með það. Þetta eru kostir við að hafa þetta afmarkað, þá ertu með svona skýrt hver ber ábyrgð á svona umsýslu og viðhaldi og svona hefur svona ákveðna tryggingu fyrir því að hvað sem það sé ekki samskonar ágangur og gæti verið að alveg opnu svæði, en ég hugsa að það megi alveg finna út úr því. Ég allavega er eftir að taka einhverja mjög skýra afstöðu hér og nú með ekki meiri upplýsingar, en þetta er skemmtileg pæling. Ég held að það væri bara mjög áhugavert að hún verið skoðuð frekar. Takk fyrir. Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Birkir Ingi Björnsson borgarfulltrúi. Ágæta forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða hérna Árbæjarsafn og svæðar í kring og mér langar nú kannski bara að því við erum að ræða þetta hérna frekar svona opnu grundvelli að kasta inn hugmynd sem einhverjum þætti kannski alveg galinn til þess að styrkja þetta svæði og það er einfaldlega bara að byggja hana. Við vorum að ræða húsnæðismál áðan. Hérna getum við þetta byggt hana í kringum svæðið og þetta eru svona, fyrir eftir konum skoðara, þetta er hversu langt úr teygir þig, 10 til 20 hektarar. Það verður þetta byggja hana lítið svona í anda Ártúnsholtsins, jafnvel svona í takt við bæinn og bara svona byggja hana lítinn aðeins betri gamlan miðbæinn á Selfossi kannski, það er fordæmið þaðan. Ég held að við ættum bara, þú veist, ef við erum að skoða þetta alltaf opið að hérna, þá er bara fullt hægt að gera hana. Og við eigum ekki vera feimið við það að skoða þetta í alltaf svona opnara samhengi. Þetta er flott svæði, en þetta væri líka dásamlegt svæði til þess að búa á. Ég veit að marga dreymir raðhús, það verður að byggja hana nokkuð raðhús til dæmis. Raðhús við Elliðaárdalinn, er það ekki það sem öllum dreymir eða?
Þannig að ég bara, þú veist, ég ekki að segja að þetta sé eitthvað sem ég brenn fyrir, en ég held að við hefum ekki verið feimin við að skoða þetta svæði í stóra samhenginu. Takk fyrir. Bergsson, lokið máli sínu og næst tekið til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, góða borgarstjórn. Já, það kveikir þátt í okkur hér eins og Elliðaárdalurinn. Og við höfum rætt hann hér margoft. Og við keppumstum við að koma hér upp, borgarfulltrúi Björn Gíslason, undirrituð hér, og Dóra Björt, borgarfulltrúi Pírata, því að við höfum öll alnarnu upp og ef með rekur nú ekki minni á held ég að borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson sé nú þarna hafi skottast þarna á sínu æskum árum. Þannig að hér mikil ást og væntumþykja við Elliðaárdalinn og Árbæjarsafnið, en líka við allt þetta umhverfi. Og mér langar að þakka borgarfulltrúa Stefáni Pálssyni fyrir að hafa komið hér með umræðu, en ekki hugmynd eða tillögu. Því að það nefnilega nákvæmlega það sem við þurfum að fara að hugsa framtíðarsýnin fyrir dalinn. Við erum búin að ræða hérna á undanförnum misserum verndun dalsins, við erum búin að ræða mörk dalsins, við erum búin að skilgreina þetta allt saman ágætlega í skipulaginu. Safnið eitt og við sem þarna búum og erum þarna alla daga þekkjum náttúrulega hvernig þetta flæðir einhvern veginn allt allt. Þannig að hugmyndin að því að opna svæðið í rauninni mjög góð í grunnina, því að hún í rauninni svona flæðis hugmynd að maður njóti þess alls. Hún flókin hins vegar eins og borgarfulltrúi Helgi Ás hefur komið inn á. Við erum náttúrulega hér í rekstri borgarinnar og spurning hversu langt við eigum að ganga og hér vísað í orkuveituna og þeirra framkvæmdir neðar á safnið og rætt það hvort að það sé hlutverk B-hlutafyrirtækja og fleira. Allt þetta samt sem áður í samfélagslegri eigu og í rauninni að búa til betra samfélag á þessu svæði. En mér langar að draga fleiri hugmyndir upp úr hattinum. Hugmynd sem ég hef oft hugsað ekkert endilega pólitískt sett fram á einhverju fati, en það til dæmis, kannski þetta bara árbæingurinn í mér sem vill fá svo sem bara allt upp í efri byggðir, en hvað með Húsdýragarðinn? Af hverju hann ekki upp í Árbæjarsafni? Ekki nóg pláss? Eða áður við förum að byggja sérbýli, sætt raðhús, þá kasta ég fram svona hugmynd líka. Eigum við ekki einhvern veginn að hugsa þetta allt saman upp á nýtt? Við höfum oft verið spurð því af hverju við erum að reka húsdýragarð. Hvað erum við að gera með kindur og ýmislegt fleira í húsdýragarðinum? Og það hefur mikið menntunargildi og það er ætíð talað það hvað það skiptir miklu máli fyrir menntun barnanna okkar. En þá spyr ég, eigum við kannski að reyna að hugsa þetta upp á nýtt? Að Laugardalurinn verði einhvers konar annars konar dalur, skrúðgarða og fjölskyldudalur, en Árbæjarsafni og Elliðaárdalurinn verði svona gamla Reykjavík með húsdýrum og húsum frá þeim tíma. Mér langar að benda á eitt sem að líka skiptir gríðarlega miklu máli þegar það kemur að þessum stað, að nú erum við að fara í gríðarlega uppbyggingu á Höfða og Vogasvæðinu. Og ég veit ekki hversu vel borgarfulltrúar þekkja sig þarna, en ég ger nú ráð fyrir að flestir hafa nú alveg arkað þarna allt og hjólað, ekki keyrt af því það ekki mikið hægt, en þegar við sem búum í Árbæ, við flæðum niður í dalinn sunnanverðum. Við getum alveg ímyndað okkur það að nýjir íbúar í Höfðahverfinu og í Vogahverfinu í framtíðinni flæði inn í dalinn að norðanverðu. Þannig að dalurinn að fá fleiri þúsund nýja íbúa á næstu misserum. Og þetta gríðarlegt tækifæri til þess að hugsa allt þetta útivistarsvæði og þessa dásemd sem þessi dalur upp á nýtt. Þess vegna segi ég kæra þakkir borgarfulltrúi Stefán Pálsson fyrir að koma ekki hér með mótaða tillögu sem við höfum farið að argaþrætast heldur gefa okkur tækifæri til að kasta fram hugmyndum, vera svolítið klikk eða líka stundum svolítið skynsum og fáum aðeins að ræða dalinn sem við elskum öll svo mikið. Takk fyrir. Mælendaskrái Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti borgarstjórn, ég kannski hefði nú reyndar ekki þurft að ganga hérna í púlti til þess að segja þetta, en já, vegna þess að hér eru menn að reyna að táldraga mig með raðhúsum því þeir vita hvað ég veik fyrir þeim, sko.
að þá vildi ég bara kasta því henni umræðuna að sko, safnið er ekkert hægt að stækka, held ég, og það þarf að vera pláss fyrir öll hin húsin sem að muni eiga heima þarna þessum slóðum, sennilega eftir einhver áratugi, gerir ég ráð fyrir. Svo reyndar ef við ætlum að kasta fram einhverjum svona æsispennandi hugmyndum og hitt og þetta, þá er til þess einn hugmynd sem ég heyrði einhvern tímann þar sem að menn vildu meina að þetta er gömul hugmynd en er þó greinilega í umræðinni einhver leyti, að það geti verið sniðugt að færa sem sagt Árbæjarsafnið út í Viðey og þá kannski byggja á þessu. Ég veit ekki, ég ætla ekki að taka afstöðu til þeirra hugmyndar, ég er bara að frétta af þessu. Ég ætla bara að segja ykkur þetta hér vegna þess að við erum að tala með þeim hætti. En ég myndi halda annars út frá þeim ramma sem hér hefur verið settur og hún Stefáni Pálssyni að það væri eflaust ágætt að hafa í huga Árbæjarsafnið mun vaksa með þeim húsum sennilega, með að því það munu sennilega koma ykkur hús sem munu teljast þar eiga heima næstu áratugi, held ég. Við getum allavega ekki séð það fyrir. En ok, takk. Já. Á mælendaskrá Stefán Pálsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta er pínu skrýnlítinn tilfinninga að mæta hér í salinn með vangaveltu svona albúinn að verja hana með kjafti og klóm en uppskera síðan kátínu og hamingju þannig að fundarstjóri þurfi, að forseti þurfi nánast að setja ofan í við borgarfulltrúa að gæta orðbragðs í glaðværð sinni. Því að ég ætlaði rauninni að benda á að í rauninni er hér unnið út frá kannski sömu grunnhugsun og við höfum verið að viðhafa varðandi bókasafnið okkar. Það er náttúrulega varðandi Grófarhúsið núna þar sem er mjög skemmtileg og metnaðarfull vinna í gangi sem að við í menningar, íþrótta og tómstundaráði höfum fengið að taka þátt í. Að þar er hugsunin sú að þú opnar bókasafnið, að þú finnur leið til þess að koma fleirum inn heldur en nákvæmlega því fólki sem er að skila bók og labba út með aðra í staðinn. Við myndum, og að sumu leyti er kannski Árbæjarsafni í dag dálítið eins og bókasafn sem er lokað öðrum en þeim sem að geta dregið fram bókasafnsskírteini og hafi það skilgreinda hlutverk að vera að fara að taka sér bók. Þannig að með því að tileinka okkur þessa hugmyndafræði, einmitt það hvernig við náum að opna þetta, gera þetta að við tölum bókasöfnin sem einhvern lýðræðisvettvang, að líta á svona safnsvæði sem útivistarvettvang, ekkert síður heldur en stað þar sem að fólk fer til þess að sjá gamlar prentvélar eða skoða gamla gullborin. Þá held ég við fáum miklu meira út úr frábæru svæði heldur en að við meira að segja gerum í dag. Ég hef verið mjög einarlega hvattur áfram til að fara að taka þetta upp á vettvangi ráðsins og aldrei að vita nema ég geri það. En ég mun þó leggja mikla áherslu á það að þetta er verkefni þar sem maður þarf að hafa einmitt sérfræðingana, hafa starfsfólkið á safninu algjörlega með sér þannig að það upplifi það ekki að einhverjir misvitrir borgarfulltrúar séu talandi sig upp í einhverjar kollsteypur á safninu án þess að horfa til hérna faglegu sjónarmiða. Því að í grunninn er þetta náttúrulega líka bara minjasafn sem að hefur mikilvægu hlutverk að gegna og ákveðin lög gilda En ég þakka bara kærlega fyrir mjög jákvæðar og líflegar umræður þetta mál hér í dag. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá er umræðum undir þessum dagskrárliði lokið. Takk fyrir það. Og þá erum við komin
að máli númer 7 á dagskrá borgarstjórnar. Eins og borgarfulltrúar þekkja þá sameinuðum við lið 1, 4 og 6 og við vorum hér að klára umræðu Árbæjarsafn sem lið númer 5 á dagskrá. Þannig að nú komið að tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins aukið umferðaröryggi á Vesturlandsvegi og til máls tekur Kjartan Magnússon, frummælandi. Gjör svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég flyt hér fyrir hönd borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins eftirfarandi tillögu. Með leyfi forseta, borgarstjórn Reykjavíkur skorar á Alþingi og ríkisstjórn að sjá til þess að framkvæmdir við breikkun Vesturlandsvegar á Kjalarnesi frá Vallá að Hvalfjarðargöngum verði boðnar út sem fyrst. Að ræða eitt brýnasta verkefni í þágu umferðaröryggis á höfuðborgarsvæðinu. Umræddur vegarkafli hættulegur en breikkun vegarins og aðskilnaður akreina mun draga verulega úr slysahættu á honum. Og það svona, þetta svo sem þetta málið þannig sé ekki nýtt af nálinni. Við vitum það að hönnun umferðarmannvirkja skiptir miklu máli þegar að slysahætta vegna þeirra metin. Og það langt síðan að það var bent á að einhverjir hættulegustu vegir á Íslandi væru þessir malbikuðu vegir út frá höfuðborgarsvæðinu, Reykjanesbraut, Suðurlandsvegur Hellisheiði og Vesturlandsvegur Kjalarnes. Og menn reiknuðu þetta út bæði hjá borginni og Vegagerðin á sínum tíma að ef það ætti á annað borð að forgangsraða vegafé landsmanna út frá umferðaröryggi, þá ættu umbætur á þessum vegum að vera í einhverjum efstu sætunum. En við vitum að það ekki alltaf þannig, það margt annað sem ræður skiptingu vegafjár heldur en umferðaröryggi, hvernig ég hámarka það. Þannig að það eru þetta ýmsar aðrar framkvæmdir sem hafa verið í forgangi, en smám saman þó hefur verið unnið að umbótum. Við vorum að ræða Reykjanesbrautina áðan og þar hefur þetta stórvirki verið unnið með tvöföldun hennar. Það samt ekki búið. Það á eftir að tvöfölda síðasta kaflan á þeim vegi, en þrátt fyrir það að framkvæmdir sé ekki lokið, þá hafa þeir fjármunir sem hafa verið lagðir í verkið þegar skila sér tilbaka bara í bættu umferðaröryggi, fækkun slysa, minna eignatjónu og svo framvegis. Og ekki síður hafa aðgerðir á Suðurlandsvegi Hellisheiði borið árangur. Þar var farið út í nokkuð umdelda, eða að fara út í framkvæmd 2+1 veg á sínum tíma, sem var umdeild vegna þess að krafist af ýmsum að það er farið í 2+2 það líka. En ég held að óhætt sé að segja að 2+1 framkvæmdin á Hellisheiði, hún hefur skilað sér í mikilli fækkun slysa og stórauknu umferðaröryggi. Vesturlandsvegur hefur svolítið orðið eftir, en það verið að vinna í honum núna. Og við nú samt aðtóa, mér skilst þessi myndir sér svolítið villandi, þetta er nú svona líkist frekar eitthvað hraðbraut í Ameríku heldur en hér, ég held að þetta verði ekki alveg, þetta tölvumynd. Og þarna eru sýndir þar sem eru á ákveðnum kafla hliðarvegir, en framkvæmdin snýst sem sagt breikkun Vesturlandsvegar á 9 km kafla og það er sýnt fram á umferðaröryggi með stóraukast. Þetta liggur frá Varmhólum eða svona Esjumvelum nánast í Kollafirði að Hvalfjarðargöngum. Og það var ekki auðvelt að hanneta, þess vegna þurfti tengivegi vegna þess að það eru á þessari leið 30 vegamót, alls konar tengingar og þveranir, og þetta á að leysa með þessi tengivandamál og að leysa með 3 hringtorkum við Móa, Grundarhverfi og Hvalfjarðarveg, og þá tekst að snarfækka vegtengingum og leið auka stórlega umferðaröryggi þarna. Og svo verða undirgöng á 5 stöðum og það verða göngu, hjóla og reiðstígar. Það hefur verið
vandað, ég held ég óhætt að segja það að það hefur verið vandað mjög til hönnunar þessa mannvirkis. Og öll framkvæmdin, þessi 9 kílómetrar, var á samgönguáætlun 2019-2033 og á aðgerðaáætlun 2019-2023 og þetta átti sem sagt að það áttist að ljúka við báða áfanga á þessu ári. Áætlaður heildarkostnaður var 6,5 milljarður 2021, sennilega 7-8 milljarðar núna og þeir sem hafa átt þarna leiðum, þeir sjá að það er verið að vinna í þessu núna alveg á fullu. Ég held að Ístak sé með verkið og það er verið að vinna því á fullu og en bara fyrra áfanganum frá Varmhólum að Vallá. Og mér heyrist það svona á vegagerðarfólki að það sé verið að meta hvað menn komist langt. Það standa vonandi þess að með einhverju hagræðingu sé að komast kannski hægt að komast aðeins lengra en Vallá en ekki miklu lengra þó. Og eins og við eigum að vita þá er Vesturlandsvegur á Kjalarnesi einn hættulegasti vegarkafli landsins og það er aðalega þetta með aðskilna akstursstefna sem gerir það að verkum að hörðum árekstrum þar sem bílar mætast og skella hver framan öðrum. Þannig tilvikum mun fækka. Þarna sjáum við svona uppdráttarleiðinni. Þetta er þá frá Varmhólum að annars staðar Grundarhverfi og síðan að Hvalfjarðargöngum við Esjurætur að vestanverðu. Og þarna sjáum við súlurit sem sýnir slys og afar mörg slys á þessum kafla og sem sagt frá 2012 til 2022 þá létust 5 á þessum vegakafla í 4 banaslysum og að auki eru 7 slys með samtals 17 alvarlega slösuðum og 37 slys til viðbóta með litlum meðslum, áverkum og áföllum. Og það eru þetta, svo mörg alvarleg slys eru óviðunandi. Við eigum að gera þá kröfu til okkar þingmanna því að fyrst og síðast eru þetta pólitíkin alltaf bara samvinnuverkefni að fénu sé forgangsraðið þá umferðar öryggis og ég óttast það svolítið að það nú hefur seinni áfanganum, honum hefur verið frestað, ég veit ekki hvort það var formlegt, það lítur út til honum verið frestað. Maður óttast að ef að svo stóru verkefni sé frestað á hana borð, þá geti það frestast í of langan tíma. Og það verið leiðilegt að auka umferðaröryggið á hluta vegarins en skilja hann eftir rauninni jafn hættulegan á seinni hlutanum. Og það skiptir auðvitað máli líka núna að það var verið að kynna aðgerðir ríkisstjórnarinnar til þess að stemma stigu við verðbólgunni og þar er meðal annars boðað að það verði framkvæmdum frestað, þó ekki öllum framkvæmdum með sjálfsögðu og það hljótu að geta gert kröfu til þess að framkvæmdir sem skili svo miklu umferðaröryggi, þeim verði ekki frestað. Þær verði teknar fram fyrir einhverjar aðrar framkvæmdir sem frekar mætti fresta, eins og til dæmis nýbyggingum stjórnarráðsins og fleiri verkefnum. Nú, íbúðaráð Kjalarnes, það er einhuga í afstöðu sinni til málsins. Íbúðaráði hefur ýtt á eftir því að framkvæmdin verði boðin út þar sem seinni áfanginn og Vegagerðin svarar þarna í mars að það sé ekki ákveðið en mér skilst þó samkvæmt síðustu fregnum að Vegagerðin og ráðuneytið hafi alls ekki útilokað að þetta verið boðið út í haust, þá væntanlega kannski hægt að hefja framkvæmdir þá áramótin. Þannig að þetta virðist vera mikill óvissu háð. Það er ekki búið að ákveða frestunina, hún hefur legið í loftinu en ráðherra hefur líka gefið orð það að það sé ekki búið að fresta, þetta sé allt í skoðun. Þannig að ég held að það muni skipta máli að borgarstjórn láti í ljós álit sitt af málinu og hvetji Alþingi og ríkisstjórn eindregið til dáða í þessu máli. Og í framhaldi af fyrirspurn íbúðaráðsins þá ályktaði íbúðaráðið að
það sé mikilvægt að þetta verið boðið út sem fyrst og enda gríðarlegt hagsmuna og öryggismála að ræða og ekki bara fyrir íbúa Kjalarness heldur alla þá sem nýta Vesturlandsveg sem þetta stór hluti landsmanna. Þannig að ég tel að við getum alveg gert þessa skoðun íbúaráðs Kjalarness að okkar og vonast þess að hér fari fram bara góðar umræður og ég tel mikilvægt að við afgreiðum þetta mál sem fyrst. Það er verið að ákveða þetta allt í kerfinu og brýning frá okkur, ég er alveg viss að hún myndi skipta máli. Þess vegna vonast ég til að við getum afgreitt þetta mál á þessum fundi eða mjög fljótlega. Ég held að svona mál þoli það ekki að því sé vísað inn í einhverja tímafreka skoðunarvinnu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Alexander Briem. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarfulltrúar, góðir áheyrendur. Mér finnst það áhugavert að fyrir fundinum liggja 2 tillögur sem snúast raunar hvatningu til þings eða ríkisstjórnar að ráðast í tiltekna framkvæmd eða breytingu í verkefnum sem eru í rauninni ekki á okkar forræði. Það getur vissulega verið þörf á að fara í slíkar áskoranir. Til dæmis brýn þörf á að ríkið fullfjármagni þjónustu við fatlað fólk og full ástæða til að skora ríkisstjórnina að gera það. En við erum með samgöngusáttmála. Í honum kveðið á ákveðin verkefni og sammælst ákveðnar áherslur. Við getum og eigum að halda því til haga. Ef það vantar áherslu á þennan kafla Vesturlandsvegar, sem ég alls ekki að segja að sé ekki, þá það kannski eitthvað sem sjálfstæðismenn í borginni ættu að ræða við fjármálaráðherra Sjálfstæðisflokksins, þar sem það virðist frekar vera fjármögnun sem stendur því verkefni fyrir þrifum en vilji. Ég legg til að þessari tillögu sé vísað frá. Borgarstjórn hefur, hvað segjum við, takmarkað rými til þess að kalla á athygli breytingar hjá þinginu eða ríkisstjórninni á áherslum og ég held að það myndi draga frá öðrum málum sem við erum að leggja mikla áherslu á að bæta þessu við. Þetta út fyrir það sem ég tel að borgarstjórnin eigi að vera ákveða fyrir ríkið. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég verð að lýsa yfir bara mikilli undrun á því að væntanlega talsmaður meirihlutans í málinu skuli vísa tillögunni frá. Hér mjög þarft mál að ræða og algjörlega rangt að það sé ekki með einhverjum hætti á forræði borgarstjórnar. Borgarstjórn hefur langa hríð leyft sér að hafa álit og skoðun á öllum þeim málum sem snúast vegagerð í borgarlandinu sem þarna og átt svona í aðalatriðum það góð samskipti við ríkið. Þannig að ég held að sé algjörlega bara tímabært og eðlilegt að þegar þetta mál ykkur óvissu að við látum í okkur heyra svona sem einn heild og sjálfsögðu látum við sjálfstæðismenn heyra í okkur innan okkar flokks og ég reikna með aðrir tjáu sem innan sinna flokka. En hér tækifæri, hér vettvangur til þess að hér getum við talað saman einni röddu og það að gera í svo brýnu umferðaröryggismáli. Flott og borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Þá ekki fleira á mælendaskrá. Óskar Frumalandi eftir að koma aftur upp. Tekur þá til máls og lokar þessari umræðu. Kjartan Magnússon, eða þessari tillögu, fyrirgefið, þá lokar henni Kjartan Magnússon Frumalandi. Gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil nú bara endur það sem ég sagði í andsvarinu. Ég mjög undrandi yfir þessum viðbrögðum sem tillagan fær frá meiri hlutanum.
Þetta er mál sem hefur verið til töluverðar umfjöllunar í fjölmiðlum og í nefndakerfi borgarinnar, íbúðaráði Kjalarness, og skiptir Kjalarnesinga og reynda mjög marga aðra miklu máli. Og þess vegna bara er ég undrandi yfir því að hér skuli koma fram tillaga bara með nánast engum rökstuðningi að tillögunni skuli vísa frá. Í sjálfu sér nánast ekki fjallað efnislega málið eða hvort þessar framkvæmdir séu góðar eða slæmar í sjálfu sér. Ég myndi auðvitað bara, maður myndi taka því þó ég var ekki sammála því ef að menn kemur hér upp og sögðu bara að vera á móti málinu af því að þeir vera á móti þessum framkvæmdum. En hér eru afar mikilvægar og góðar framkvæmdir að ræða og þess vegna á ég mjög erfitt að trúa því að meirihluti borgarfulltrúa vil ekki leggja sitt af mörkum til þess að framkvæmdir verða að veruleika sem fyrst. Enda er ekki nein útláta eða fjárútláta ræði fyrir borgina. Þetta kostar okkur ekki neitt að skora á ríkisstjórn og Alþingi að ganga í málið sem fyrst. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og er þá umræðum undir þessari tillögu lokið. Þá kallar forseti á borgarfulltrúa í salinn. Og þá er komið að atkvæðagreiðslu undir lið 7 og það er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins aukið umferðaröryggi á Vesturlandsvegi og fram hefur komið málsmeðferðartillaga að vísa málinu frá. Þeir sem eru samþykki því að vísa skuli málinu frá, gefi merki. Og við erum með blaðið það ekki. Þetta er meiri hlutin. Þeir sem að móti kunna vera. Og það eru allir nema sósíalistar. Takk fyrir. Frávísun var samþykkt með meirihluta atkvæða, mótatkvæði frá Sjálfstæðisflokki, Vinstri grænna og Flokki fólksins, hjáseta hjá sósíalistum.
Og þá erum við komin, byrjum hljóð í salin, þá erum við komin að máli 8 í dagskrá borgarstjórn í dag og það er umræðum þróunarverkefni Kveikjum neistan í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins og það er Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir sem er frumalandi málsins. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil bara byrja að segja loksins. Já, þetta mál er búin að vera á dagskráni. Þetta er í 3. sinn og nú fæ ég tækifæri til að flytja það. Ég reyndar áður rætt þetta verkefni hér. Fyrir kannski svona, já, rúmi einu ári þegar það var að hefja göngu sín í Vestmannaeyjum en nú hafa nýjar upplýsingar borist árangur og þá er tímabært að allavega fara yfir svona helstu staðreyndir aftur og sjá hvort að tekst að kveikja í skóla og frístunda yfirvöldum borgarinnar. En þetta verkefni, Kveikjum neistan, hefur skilað afburða góðum árangri í Vestmannaeyjum. Hér er að ræða verkefni sem gæti nýst nemendum í Reykjavík afar vel. Og aðeins verkefnið, Kveikjum neistan, er rannsóknar- og þróunarverkefni sem Grunnskóli Vestmannaeyja tekur þátt í og hefur verið í gangi með nemendum í 2 ár núna. Þau Hermundur Sigmundsson, prófessor og Svafa Þ. Hjaltalín, sérkennar og læsisfræðingur eiga veg og vanda að verkefninu sem er í umsjá rannsóknarseturs menntun og hugafar við Háskóla Íslands. Markmiðið með verkefninu er mjög metnaðarfullt. Eitt af þeim er að 80–90% barna teljist læs við lok annars bekkjar og er árangur mældur út frá einföldu stöðumati sem nefnist læs. Kennt er eftir hljóðaaðferðinni. Eftirfylgni er góð og einstakir þjálfunartímar sem öll börnin fá réttar áskoranir. Stundatöflu hefur verið breytt, dagurinn hefur verið einfaldaður hjá börnunum, hreyfing er aukin og settir inn frjálsir tímar sem hafa vakið mikla lukku í þessu prógrami. Verkefni er þróun- og rannsóknarverkefni með heildstæða nálgun í skólastarfi. Áherslu verkefnisins snúa að læsi en einnig starffræði, náttúrufræði, hreyfingu og hugafari nemanda. Höfuðáherslan er á að allir nemendur fái að brjóta lestrarkóðan, það geti tengt saman hljóð og lesið orð og þar með leggja grunninn að fjölbreyttu og öflugu námi í lestri, lesskilningi og skapandi skrifum. Mældur hefur verið árangur frá upphafi og sína niðurstöður að væntanlega ná 94 af 96 nemendum að brjóta lestrarkóðan eða 98% nemenda í þessum 2 fyrstu árgöngu verkefnisins, 1. og 2. bekkur. Árangur lofar sem sagt mjög góðu þarna í Vestmannaeyjum. Staða margra nemenda í lestri og lesskilningi í Reykjavík er ekki nógu góð og þetta hafa PISA-kannanir sýnt okkur undanfarin ár en einnig margt fleira. En 16 barna ná ekki stigi 2 í PISA í lesskilningi. Sem sagt lesa sér ekki til gagns. Úr þessu má ekki gera lítið og ekki hunsa. Ef horft til barna sem eru á erlendu bergi brotin þá er staðan svo að 92,5% barna og unglinga eru á svokölluðu rauðu og gulu ljósi hvað varðar íslensku kunnáttu þeirra. Þessum börnum þarf að hjálpa strax að læra málið. Í þeim er auðvitað gríðarlegur mannauður. Einnig þarf að huga sérstaklega þeim börnum sem ekki geta nýtt sér hefðbundnar kennsluaðferðir. Þau börn þurfa ofta að fá aðstoð sérkennara og þau þurfa lengri tíma og meira næði en gengur og gerist í almennum bekk. Gera má ráð fyrir að það sé það bil 2–4% barna sem glíma við lesvanda að lífeðlisfræðilegum orsökum sem til dæmis tengjast sjónskinni. Sum rugla bókstöfum saman og þurfa sem dæmi á stærra letur en til eru vísindi sem gefa okkur ýmsar leiðir í þessu máli. Það er ótrúlega margt sem tengist þessu annað og mér langar til dæmis að nefna að fyrst og fremst það sem skiptir mestu máli að þetta hefur verið að árangursmæla þetta verkefni. Það sem hefur vantað svo mikið í Reykjavík er að allur þeir peningur, þessi 5 milljarðar að hvaða sem fer árlega í sérkennsluna, okkur vantar svo mikið að vita
hvernig þetta að nýtast okkur, því að það eru ekki hefðbundnar árangursmælingar neinstaðar. Það verið að tala að byrja á þeim og ég veit að sviðsstjórinn í skóla- og frístundarsviði hefur mikinn áhuga á að sjá þetta gert, en einhvern veginn hafa árangursmælingar ekki almennilega komist á koppinn hérna í grunnskólum í Reykjavík þegar kemur að þessu nákvæmlega með lesturinn og lesskilning. En það sem sérstakt líka við þetta verkefni að það búið að tengja, mæla líðan og tengja líðan svona beint við verkefnið, sérstaklega ljósi þess að inn í verkefninu hérna með þessar frjálsu stundir og þessi hreyfing sem svona samtvinnað við kennsluna og námið, og það hefur sýnt sig að börnunum bara samkvæmt þessum einfalda mati sem notað að þeirra líðan hefur stórlagast, það að segja á þessu tímabili sem að verkefnið búið að ganga. Og þetta eitthvað sem að skiptir náttúrulega bara jafn miklu máli nánast. Það að segja og sýnir líka að því öruggari sem börnin eru með sig í náminu og geta brotið upp daginn með þessum hætti að þá eru þau kátari og sjálfstraust þeirra hefur vaxið. Þannig að upplifa árangur og færni sína bara þessi beintenging við betri líðan og að líða vel í eigin skinni. Það í rauninni svo margt í þessu verkefni sem að svona kveikir í manni að vilja gefa þessu gaum, og ég svona kalla dálítið til skólayfirvalda núna að ekki bara ætla að skoða þetta. Það eitt af því svari sem ég hef fengið þegar ég verið að spurja hvort að það sé þess áhugi fyrir að innleiða þetta, heldur líka að gera meira, til dæmis að prófa taka þetta verkefni í innleiðingu í 1 til 3 skólum sem dæmi. Ef það einhver hræddir við að byrja einhverju nýju eða vilja meina að það sé bara allt svo æðislega gott og flott hérna nú þegar að þurfi ekki að prófa neitt nýtt, að þá ætti það ekki að ógna neinum að prófa innleiðingaferli í til dæmis 1, 2, 3 skólum. Og það allt til alls. Það má auðvitað byrja á að kalla til forsvarsmenn þessara verkefni sem eru boðinir og búnir til þess að leiða nýja meðlim í verkefninu af stað, og ég verð að segja að það eiginlega synd og skömm ef að slíkt boð hunsað. Veit til þess að þau hafa reynt að ná eyrum borgarinnar kannski jafnvel lengi, en ekki sem sagt uppskorið árangur sem erfiði í því sambandi. En núna komin nýr formaður skóla- og frístundaráðs, ferskur í djobbið, og þá bara spurningin hvort að formaðurinn vilji ekki kíkja á þetta og sjá hvort að hér geti ekki verið góða viðbót til að byrja með, og jafnvel eitthvað verkefni sem gæti tekið við. Hér ekki verið að gera lítið úr því sem en PISA-könnunin sem margir kannski vilja segja að sé ekki marktæk, ég veit ekkert það má svo sem alveg segja að þetta ekkert fullkomið mælitæki og ætti að vera bara eitt af mörgum, að hefur samt mjög lengi gefið okkur vísbendingar að hlutinir sé ekki að ganga nógu vel þegar kemur að lestri. Við erum að fá það ítrekkað, og ekki bara frá PISA heldur svona á öðrum hverðum líka sem mæla líðan, og drengir eru til dæmis að koma bara frekar háprósenta sem lesa sér hvorki til gagns né gamans, meir en stúlkurnar þegar kemur að útskrift úr grunnskóla. Þannig að þetta bara eitthvað sem við þurfum bara að skoða, og ég að vonast þess að tilfinningin hér hjá meirihlutanum sé að það sakar ekki að skoða og heyra í þeim sem að hafa reynslu af þessu, heyra í þeim sem eru sérfræðingar í þessu, jafnvel að kynna sér, taka sér ferð á hendur til Vestmannaeyja og setjast aðeins að með skólum sem eru með verkefni og fá það bara svolítið beint í æð, hvernig þetta að ganga. Það skaðar aldrei að fá fleiri upplýsingar og læra af reynslu annarra. Og það ekki verið að gera lítið úr sjálfum sér með því að vilja gera það.
heldur bara að vera tilbúin til að nota öll tæki sem að gefast til þess að hjálpa börnunum í Reykjavík. Já, ég gæti haldið áfram lengi með þetta. Ég er búin að ofta mæta svona, já, bara ekki fengið nein viðbrögð og ég er svo sem ekki að reikna með einhverja langri umræðu þetta núna þegar klukkan er verið 6. Ég er þakklátt fyrir að hafa komið þessu að og ég hef ennþá 3 ár í þessu tímabili til þess að fara ítrekkað í máli þá var ekki nema umræða. En það væri auðvitað mjög gaman ef einhver hefði skoðun á þessu sem að vil deila hér núna. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það er Sabine Leskov, gjörðu svo vel. Já, takk forseti. Borgarfulltrúinn Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir hefur nefnt mælingar á þessu verkefni. Ég sammála henni að slíka mælingar eru mjög mikilvæg grundvöllur fyrir okkar ákvarðanir, okkar mat, hvaða verkefni gæti nýst okkur í einhverju mæli eða ekki. En við höfum nú fengið þessa umræðu líka á öðrum stöðum, ég held til, ef ég man rétt, bæði í borgarráði og í skólafrístundaráði, þá var bent á að þarna var ekki tekin grunnstöðuna. Þannig að þá er nefnilega mjög erfitt að bera saman hvað hefur breyst ef ekki var tekið grunnstaða heldur bara mælingar sem hefjast þegar verkefni er að byrja. Ég ætla líka að benda á að þetta er einn grunnskóli með ákveðin aðstæður sem eru kannski ekki alveg sambærilegar okkar svona þverst yfir borgina. Þarna í Vestmannaeyjum eru 7% barna af erlendum uppruna og borgarfulltrúinn hefur nefnt þennan hóp sérstaklega. Þarna eru 7% barna af erlendum uppruna í borginni, eru við heild 22% í sumum hverfum upp í 50% og sumum einstakum skólum jafnvel enn meira. Þannig að ég er ekki alveg viss og það væri gott að heyra af hverju borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir finnst þetta sambærilegt og gæti nýst. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, þakka borgarfulltrúnum Sabine Leskov fyrir hennar þó viðbrögð. Ég finnst strax ég skynja svona smá ótta gagnvart einhverju nýju sem er alveg óþarfi. Þetta er auðvitað bara verkefni sem hefur á 2 árum reynst mjög vel, svo vel að það eiginlega undrum sæti hvað þessi hópur, já, í einum skóla hefur samt sem áður sýnt mikinn árangur. Ég held að ég hafi í ræðu minni ekki talað að þetta væri eitthvað sambærilegt. Ég sagði að þetta gæti verið góð viðbót og allavega mætti byrja á að skoða þetta sem tilraun. Þetta er kannski ekki spurning að á einu bretti sópa öllu því sem fyrir er út og taka eitthvað nýtt inn. En það sem fyrir er því miður bara mjög lítið mælt. Hér, það er engar svona reglulega niðurstöður árangursmælingar í hvernig kennsluhættir sem eru mjög mismunandi eftir skólum, hvernig þeir eru að skila sér til barnanna nema við höfum jú þessa PISA-könnun. Þannig að þetta er einmitt svolítið svona gott dæmi að þarna fer af stað verkefni sem er vel svona útfært af forsvarsmönnum og það er bara byrjað í litlu mæli. Og í litlu samfélagi sem er bara mjög sniðugt að gera fyrir eitthvað heldur en að fara af stað í einhverju offósi. Og þegar eitthvað svoleiðis er að gerast í næsta bæ við okkur, þá er þetta svo sjálfsagt að skoða bara út á hvað þetta gengur og okkur gengur þetta svona vel. Ég er sjálf menntaður kennari og sálfræðingur að verði í skóla og ég séð þetta hvernig lestrarkennsla fer fram og ég segja að það er ekki ein aðferð endilega rétt fyrir öll börn. En þetta er í rauninni bara svo gott tækifæri til þess að prófa fyrir borgina sem er ekki kannski alveg að koma nógu vel út eins og við vitum með öll börn inn í borginni.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka frummælanda fyrir að hefja umræðu þetta verkefni og svona að framhalda því taka undir það að það á að vera eitt forgangsverkefni skólayfirvalda hér í borginni að reykvísk börn geti lesið sér til gagns. Það hafa verið lengi vísbendingar að svo sé ekki. Með þær upplýsingar sem ég hef, að þá kom svo niðurstaða út úr PISA-könnun frá 2018 að 34% drengja gætu ekki lesið sér til gagns við lok grunnskóla hér á landi, á meðan sama hlutfall fyrir stúlkur væri 19%. Það talin vera fyllsta ástæða að hafa sérstakar áhyggjur af stöðu unga drengja í lestri og hver staðan á því til framtíðar litið. Þannig að ég hef haft aðeins samskipti ekki svo mikið við Hermund en einhver við Svövu Þ. Hjaltalín sem eru þekktir sérfræðingar á þessu sviði en eru einhverju leyti að ég held umdeild í íslensku menntakerfi af einhverjum ástæðum en tölurnar sem koma hérna fram í greinagerðinni eru nokkuð góðar, það að segja að það skiptir svo sem ekki að mínu mati máli hvað varðar grunnstöðuna sem að borgarfulltrúi Sabína Leskopf var að ræða það bara staðan á viðkomandi barni þegar það í öðrum bekk og þá er verið að segja hér í greinargerð hjá Flokki fólksins að 98% nemenda í þessum 2 fyrstu árgöngum verkefnisins væri búin að brjóta lestrakóðann. Ég kom hérna líka upp vegna þess að mánudaginn 7. nóvember 2022 þá var fundur í skóla- og frístundaráði og einn dagskrárliðurinn var niðurstöður í öðrum bekk grunnskólanum Reykjavíkur vorið 2022 og þar voru nokkrir aðilar sem kynntu skýrslu sem heitir Lesmál, niðurstöður í öðrum bekk í grunnskólanum Reykjavíkur vorið 2022 þar sem gerð grein fyrir ákveðnu prófi sem var lagt fram fyrir ansi marga nemendur hérna í Reykjavík. Það er að segja, mér sýnist að séu 87% nemenda, þetta hátt hlutfall og eitthvað lægra hlutfall en eitthvað árinu undan og það var þá 31 almennur grunnskóli sem tók þátt á 32. Nú ætla ég ekki að þreyta ykkur hérna með tölfræði en það var ekki hægt að skilja niðurstöðuna öðruvísi en þannig að samkvæmt þessu væri 5% stúlkna sem gæti ekki lesið sér til gagns á þessum aldri og sams konar hlutfall væri tvöfalt hærra hjá drengjunum eða 10% og það mátti eftir atvikum draga þá ályktun á tölfræðinni að staðan væri versnandi. Ég vildi benda borgarfulltrúa Kolbrúnu Áslaugu Baldursdóttur á þessa heimild sem aðgengileg hjá Reykjavíkurborg. Þannig að ég veit ekki hvort ég hafi skilið borgarfulltrúann rétt að þetta væri ekki prófað hér í borg en það þó gert og hefur verið gert reglulega. Mér finnst bara það eigi að vera í forgangi að börn kunni að lesa og þau kunni að reikna.
með við ýmsar upplýsingar og kynningar sem maður hefur fengið í skóla- og frístundaráði, þá finnst manni sko að áherslan sé komin út víða völl. Þar sem að það ekki verið að leggja áherslu á grunnfærni í þessum grundvallarfögum, heldur gangi menntastefnan á ýmis loftkennd hugtök sem að mínu mati eiga ekki heima á þessum aldri í skólakerfinu. Það hlýtur þess vegna, miðað við þessar tölur allar, vera áhyggjuefni hver staðan hérna í Reykjavík, og það hlýtur líka miðað við sko þá orku og þann áhuga sem bæði Hermundur hefur haft og Svavar Þór Hjaltalín finnst það ástæða til þess að taka tillit til þeirra sjónarmiða og vega og meta, og eftir atvikum til dæmis að fá þau á fund hjá skóla- og frístundaráði, en bara í svona til viðbótar upplýsinga að þá það náttúrulega eitt hluti af dagskrárvaldi meirihlutans hér í borginni að hann getur valið hvaða fólk kemur í heimsókn og hvað matreitt fyrir ráðsfulltrúa, á meðan að þeir sem eru í minnihluta hafa ekki færi á að kalla til sín sérfræðinga eða koma með einhver gögn í málið. Þess vegna lögðum við fram, ég held að við vorum öll saman í minnihlutanum í skóla- og frístundaráði það til að við fengjum í minnihlutanum að vera með mál á dagskrá einu sinni í mánuði og gætum þá án kostnaðar fyrir Reykjavíkurborg fengið sérfræðinga. Vegna þess að það alveg rétt sem að kom fram í máli frummælandans að þessi tveir fræðimenn hafa af einhverjum ástæðum þótt umdeildir í einhvers konar meginstraums menntunarfræðum hér á landi. En þegar maður horfir hins vegar á staðreyndir lífsins og tölurnar sem koma, að þá hlýtur það að vera áhyggjuefni fyrir þá sem í stjórnmálum, ef að það eitthvað að hluta til bara rétt, að 34% drengja að loknu grunnskólanámi geti ekki lesið sér til gagns. Og mér finnst persónulega að svona atriði eiga að vera í forgangi, en ekki ýmis atriði sem að þó með fullri virðingu fyrir ýmsu sem að tengist umhverfismálum eða hinum og þessum atriðum sem að eru oft hérna á döfunni, í stað fyrir bara að segja einstaklingur, þú ert hér í skóla, hér eru grundvallaratriðin, ef þú eldist þá getur þú lært hérna ýmislegt annar staðar. En hér eru við að leggja áherslu á grunninn, svo að þú hafir þessa grundvallarfærni til síðan að þroskast á þann hátt sem að þú vilt. Þannig ég vil bara ítreka þakklæti fyrir þetta frumkvæði hjá fulltrúa Flokki fólksins að taka þetta hérna upp og skila svona læsilegri greinargerð. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að þakka borgarfulltrúanum Helga Ás Grétarssyni fyrir hans innlegg og tek undir hvert einasta orð hans. Ég vil aðeins nefna varðandi mælingar að ég hef verið nefnilega með ótal spurningar þessi mál síðastliðin 5 ár og þessar árangsmælingar sem ég hef verið mikið að spyrja og fengið alls konar svör við lúta svona sérkennslinni og þannig að það sé hægt að bera árangur sérkennslu saman frá einum skóla til annars, að það sé svona eitthvað miðlægt utanumhald. Málið og vandamálið að það svona hver skóli með sína útgáfu af aðferðum og aðhyllast ýmis hljóðaaðferðina eða aðra aðferð sem og það mismunandi vísindalegur grunnur á bakvið aðferðirnar. Þannig að í rauninni þetta bara einn stór frumskógur þegar betur að gáð. Og yfirstjórnin, þessi miðlæga borgin, kannski ekkert almennilega með kortlagningu á þessu.
Og ekki það að ég vil gjarnan gefa skólum sjálfstæði til þess að taka sínar ákvarðanir sem mikið hægt þá þurfum við samt að geta haft upplýsingar þannig að sé hægt að bera þær saman og til bara þess að vega og meta á hvað leið erum við og hvernig er fjármagnið að nýtast. Þannig að þetta er allt saman bara eitt stór frumskógur þegar betra gáð og það eru 10 bókana frá Flokki fólksins í gegnum tíðina. En ég tek undir að ég veit ekki hvað það að það er svona einhvers konar sérkennilegt viðhorf gagnvart þessum tveimur annars frábæru fræðimönnum sem betur fer finnst mér þó aðeins vera að kvikna líf víða. Ég hef allan að heyrt koma víða fram í viðtölum. En hvort að meirihlutin eða borgaryfirstjórnin hefur ákveðið einhvern tímann að þetta væri ekki fólkið og ekki leiðin, að þá er það mjög miður vegna þess að við erum hér að missa af mjög góðu tækifæri. Borgarfulltrúar eru lokið við að beita andsvari og svara þá andsvari. Helgi Ásgeir Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum Kolbrúnu Áslaugu Baldursdóttur fyrir andsvarið og þær upplýsingar sem þar voru veittar. Ég held að bara lykilatriði hérna, allavega frá mínu bæjardyrum séð, að það eigi að vera algjört forgangsmál í menntastefnu Reykjavíkur að börn sem mæta í grunnskóla Reykjavíkur kunni að lesa íslensku. Og sama hvaða aðferðum er beitt til þess að ná því markmiði, þá hljótu að vera opin fyrir því til þess að ná þessum árangri. Vegna þess að miðað við tölurnar er ástæða til þess að hafa áhyggjur. Og varðandi bara umræðu eða þessa tillögu varðandi Kveikjum neistan að þá finnst mér bara fyllsta ástæða til þess að allan að skoða það með opnum huga. En þeir sem eru yfir í fræðslu og menntamálum hér, þeir verða að gera sér grein fyrir því að það er árangurinn sem á að skipta máli og að meðan að tölurnar eru ekki að varpa ljósa það að sé að vera að ná árangri, þá eigum við að vera opin fyrir því að breytum stefnu í því skyni að auka árangurinn. Og ég bara þakka aftur Kolbrúnu Baldursdóttur borgarfulltrúa fyrir að setja þetta mál á dagskrá. Andsvörum lokið undir þessari ræðu. Næst ykkur til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæta borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu. Það er mjög mikilvægt að mínu mati að við tökum reglulega umræðu hér skólamál sem að mínu mati, eins og þið þekkið, eru mikilvægustu málin sem að varða börnin okkar í borginni og það er margt sem að má segja það hvernig við skipuleggjum starfið. Það eru nokkrir hlutir sem að ég vil gjarnan svara þegar kemur að því að ræða þá umræðu sem að frummælandi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir hefur sett fram. Í fyrsta lagi þá hefur hún verið mjög dugleg að koma Kveikjum neistan á dagskrá, bæði í borgarstjórn 22. ágúst síðastliðinn og við ræddum hérna í skóla- og frístundaráði í nóvember og svo erum við hér. Þannig að ég er mjög þakklát fyrir það að hún sé í rauninni að biðja umræðu menntastefnu og það er ágætt að við séum öll með á því hvaða stefnu við viljum halda. En það eru nokkrir hlutir sem hafa komið fram sem ég vildi skerpa á. Í fyrsta lagi, það er mikill munur á því hvort að við erum að ræða tæplega 50 skólastofnanir eða 1 skóla. Við getum algjörlega tekið til fyrirmyndar 1 skóla. Ég frábið mig það í öðru lagi að ræða sérstaka fræðimenn hér og að draga fólk upp það hvort að það sé umræða þau opinberlega finnst mér algjörlega fáránlegt vegna þess að það er eðli fræðimanna að setja fram og prófa aðferðir sínar og það er eðli þeirra aðferða að það sé verið að skoða. Þarna er 1 ár búið að liggja undir, þannig að mér finnst það mikilvægt að við séum ekki að draga fólk persónulega hér upp í ræðustól. Mér finnst það bara ekki við hæfi. Sérstaklega finnst mér að setja niður miðað við þann árangur sem við vitum að þetta verkefni hefur borið.
Það er þannig að Kveikjum neyslan hefur borið mikinn árangur í þessum eina skóla, í þessu samfélagi sem er töluvert einsleitara heldur en það samfélagi sem við erum að glíma við. Og borgarfulltrúi Helgi Ás Gretarsson talaði að honum finnist mjög mikilvægt að börn mættu læsi í skólana. Það vildi ég svo óska að við gætum líka gert kröfu en ég vil minna á þá staðreynd að í leikskólum Reykjavíkurborgar er 30% börn af erlendum uppruna. Það þýðir það sem að við höfum verið að tala í allan vetur, að við þurfum í rauninni að byggja ennþá betur undir leikskólana til þess að geta tekist á við það. Og þá vil ég minna á það að flaggskip okkar hér í borginni og flaggskip skóla hér í landinu sem er að takast á við fjölbreytni er Fellaskóli. Og þar, samkvæmt mælingum, hefur bara gengið alveg ótrúlega vel í þessum aldurshópum sem þið eru að tala hér sem er 1. og 2. bekkur. Ég vil hins vegar halda því fram í 4. lagi að það gefi okkur ekki árangur í 10. bekk, það er ekki fylgni þar á milli. Við höfum rætt þetta í skóla og frístund að við erum mjög hrifin af Kveikjum neislans og ég er algjörlega sammála borgarfulltrúa Kolbrúnu Áslaugadóttur Baldursdóttur það að það er mjög margt frábært og hún setur fram í greinargerð sinni nákvæmlega af hverju það eru þessi þættir sem að eru mikilvægir. En þá vil ég líka minna á það sem að væri svo frábært að þegar við erum hér í umræðu að sú stefna sem að setti fram í menntastefnu borgarinnar látum draumana rætast er gríðarlega sterk og hefur skilað miklum árangri. Það er þannig að það er í rauninni til dæmis, bara sem dæmi, að þá eru margir þættir sem eru sambærilegir við þá sem eru í Kveikjum neislans og þá er ég að tala flesta grunnskólaborgarina. Aftur vil ég leggja áherslu á að við erum að tala tæplega 50 skóla í yngstu bekkjum grunnskólana sem eru sem sagt tengsl hljóða og stafa, leiðsagnarnám með að gefa nemendum valin verkefni, benda á miðju máls og læsis og svo framvegis. Við erum einfaldlega með kerfi án sem ég fari, mér finnst þegar við erum að tala menntastefnumál þá eigum við að tala í stóru myndinni. Við erum einfaldlega með mjög stórt kerfi sem byggist upp í 4 hverfis þjónustumiðstöðvar með allar með sérfræðinga sem að snúa að því að veita börnum sem bestu þjónustu og við erum einfaldlega með flóknara kerfi en svo að við getum ákveðið að taka upp aðra stefnu einfaldlega vegna þess að við erum tiltrúlega ánægð og erum í miðri á varðandi betri borg fyrir börn. Þannig að ég fagna þessari umræðu og að sjálfsögðu finnst mér að við eigum öll að sameinast það að vera þannig pólitískt þenkjandi að við viljum að börnin okkar fái sem bestu kennslu til þess að þau komi sem nýtustu þegnar út í samfélagið og ég legg áherslu á það að ég er ákaflega hrifin af því sem að verkefnið Kveikjum neislans er að gera en við munum bíða lengri tíma þangað til að við tökum þau upp í öllum okkar skólum vegna þess að við erum einfaldlega að gera mjög sambærilega hluti. Borgarfulltrúi lokið málsinu, 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar, Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir og Helgi Ás Gretarsson og Kolbrún er á undan. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég vil byrja að þakka borgarfulltrúnum Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur fyrir hennar ræðu og fagna því að heyra að hún var að mestu leyti jákvæð og borgarfulltrúin lýsir áhuga á þessu verkefni. Ég vil nú byrja á að segja að ég taldi mér það nú skylt að nefna höfunda verkefnisins með nafni enda hefði mér þótt ég vera ansi hrokafull hefði ég ekki gert það. Þessi 2 sem nefnd voru eru þetta bara upphafsfólk og þau sem eiga veg og vanda að þessu og eru vakin og sofin og eru búin að vera að ræða í fjölmiðlum hægri vinstri hversu vel hefur gengið. Þannig að mér hefur þótt að vera ansi hrokafull hefði ég ekki nefnt þau. Þau eru auk þess og ég í góðu sambandi og hafa fylgt mér í gegnum þetta allt saman en það er ég ekkert sérstaklega sérfræðingur í nákvæmlega þessum málum núna sem borgarfulltrúi hef ég verið að sinna pólitíkinni en nóg en það ég reyndar skil ekki alveg kannski er hugsunin þessi að það mætti byrja kannski á að prófa það er nú síðasta tillaga Flokks fólksins sem þetta prófa þetta í tilraunaskyni í 1 til 3 skólum byrja lítið eins og ég var að hrósa Vestmannaeyjum fyrir að gera
áður en að öll hent út og eitthvað alveg nýtt kemur inn. Ég held að það hafi aldrei verið mín orð, það var þvert á móti og þá er þetta mjög tæknilega sniðugt. Svo vil ég nú líka aðeins segja að mér sérkennilegt þar sem kom fram hjá borgarfulltrúanum að árangur er góður í 1. og 2. bekk í Fellaskóla en einhvern veginn nær það ekki að haldast til 10. bekkjar. Maður skildi halda að ef vel er að takast upp, að ef árangur er góður eftir 2. bekk að þá eigi það ekki að gloprast niður fram að 10. bekk. Þá er greinilega eitthvað sem ekki er að virka og mér finnst nú bara áhugavert að þetta verði skoðað ef þetta er rétt sem fram kemur hjá borgarfulltrúanum. Varðandi erlendu börnin að þá hefur Kveikjum Neistan einmitt komið sérlega vel út með þann hóp eins og ég kom að í minni ræðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Árelíu Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Já, ég þakka Kolbrúnu Áslaugu Baldursdóttur, borgarfulltrúa, kæri forseti, fyrir. Það er ekki fylgni, sko, það er ekki alveg bein fylgni á milli þess hvernig lesskilningur er í 1. og 2. bekk og svo árangurs í 10. bekk. Það var eina sem ég sagði, þannig að það var nú ekki annað sem ég vildi segja nema bara þakka henni fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég fagna því að borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir styðji verkefni Kveikjum Neistan og sé áhugasöm það og það bara er hið besta mál. Þannig vonandi er þetta að vinna með þann skilning í framhaldinu. En varðandi fullyrðingu að ég hefði í minni ræðu verið eitthvað að víkja sérstaklega 2 fræðimönnum og svo framvegis. Ég vísa því til föðurhúsuna því þetta er nú allt svona frekar þekktar staðreyndir bara á blaðaviðtölum og annað og þetta er minnst líka á í greinagerðinni þannig að það kemur málinu ekki við. Svo líka var verið að segja að ég hefði fullyrt að eitthvað að öll börn ætti að vera læs þegar þau kæmi í grunnskóla. Það bara kom aldrei frá mér. Það sem ég var að vísa í var tölfræði varðandi PISA-könnun frá 2018 að 34% drengja get ekki lesið til gagns við lok grunnskóla hér á landi, þetta er fyrir landið í heild, og meðan sama hlutfall fyrir stúlkur er 19%. Tölurnar frá þessari könnuna sem var tekin til umræðu í skóla- og frístundaráði í 7. nóvember síðastliðinn 2022 gefur líka til kynna að á ýmsum stöðum er að hafa áhyggjur að lestrarfærni nemenda í 2. bekk. Ég vildi bara koma þessum atriðum á framfæri í þessu andsvari og ég bara fagna því að við séum sammála það pólitískt að aðalatriðið í þessu málefni sé að ná árangri. Að börnin sem að koma í grunnskóla Reykjavíkur að það sé líklegt þegar þau útskrifast í 10. bekk að þau geti lesið sér til gagns. Það hlýtur að vera undirstöðu atriði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Árelíu Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, virðulega borgarstjórn. Já, takk fyrir þetta, borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Ég held að ég hef bara misheyrt þegar þú sagðir. Ég held að við séum sammála þennan lokapunktinn að við kennum börnum að lesa og þau veri komin með góða menntun og færni til lífstíðar þegar við útskrifum þau. Þannig ég þakka bara fyrir þessa góðu umræðu. Og borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og er þá andsvarinu lokið undir þessari ræðu. Ekki hafa fleiri kveðið sér máls undir þessu máli. Ég gerir ráð fyrir að frummælandi vilji loka málinu, ekki satt borgarfulltrúi Kolbrúnu Áslaugar Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil þakka fyrir þeim sem tóku þátt. Ég vil þakka ykkur sérstaklega fyrir að hafa tekið þátt. Það er alltaf pínu dapurt að vera með mál sem að enginn hefur áhuga á að segja neitt og ég hef nú alveg reynslu af því sem betur fyrir ekki oft en það er svona pínu leiðilegt. En það er nákvæmlega kannski eins og hefur komið fram hérna að auðvitað er þetta
er það árangurinn sem skiptir máli og börnin og líðan þeirra og upplifun af námi og sem einstaklingar í námi og lestur, við vitum öll mikilvægi þess að geta lesið. Og það er enginn að tala að allir séu bókaormar sem að liggja á bókasöfnum, en að geta lesið sér til gagns og er bara lífsins spursmál. Og við vitum það sem hefur verið eitthvað í þessum geira, hvað börn með lesblindu og greinda mögulega, og sem auðvitað var lengi vel og á mínum tíma í skóla þá var þessum börnum öllum bara stift inn í eitthvað sem kallaðist tossabekk og bara, það var bara hræðilegt og við erum sem betur verið komin út úr því tímabili. En það er samt ennþá einhver hópur þarna úti sem jafnvel er með óskilgreinda lesblindu og eða einhver hluta vegna ekki fengið réttu tækin til þess að geta lesið sér til gagns og hvað þá gamans. Og þetta er bara eitthvað sem að skemmir sjálfstraustið og barn verður óöruggt og litar alla framtíð þess og ákvarðanir hvað barn vill gera sem fullorðinn einstaklingur, hvort sem það er í námi eða starfi. Þannig að hér er bara svo ótrúlega mikilvægan hlut að ræða og við eigum að passa okkur að fara ekki að þrasa þessa hluti og heldur að reyna að finna leið til þess að vinna saman og leggja í púkk það sem að hver og einn hefur að bera hvað varðar kunnátt og þekkingu eða góðar hugmyndir og vera alltaf opinn fyrir að skoða nýjar leiðir. Ef það skildi geta bjargað einu barni þá er það bara frábært. En hér er lítið verkefni sem er bara að vaxa mjög hratt og tveir einstaklingar sem eru bara búin að virkilega að gefa allt í að sýna fram á þann árangur sem búið að sýna sér nú þegar í Vestmannaeyjum til þess að aðrir geti notið góðs af. Og ég held að það sé tímabært fyrir Reykjavík og meirihlutann í skólamálum að bara heyra í þessu fólki og byrja bara á samtali. Byrja á heimsókn út í þennan eina skóla í Vestmannaeyjum sem að vera blómstra samkvæmt þessu sem að fréttist og heyrist og jafnvel að heyra í foreldrum barnanna í þessum skóla. Byrja bara að snerta á þessu bara svona í eigin raun og skinni. Og þið sem eru með völdin, við hérna í minnihlutunum erum bara komið svona hugmyndir í þeirri vona að smelli inn í hugsun meirihlutans mögulega, börnunum til góðs. Þannig að þetta er nú í rauninni bara svona sem að kaupin ganga fyrir sig á eyrinni. En ég veit að bara ef ég sæti hérna megin sem að myndi mjög mikið langa en verður sannlega ekki í þessu lífi, að þá myndi ég gera þetta. Ég myndi bara byrja á að borga þessna sjálf fyrir mig ferð til Eyja því að ég nú alltaf kvart yfir ferðarkostnaði. Ég myndi nú ekki voga mér að láta borgin að borga það og heilsa upp á fólki þannig og heyra nákvæmlega bara frá fyrstu hendi hvernig er þetta að virka. Svo myndi ég mæta aftur inn á sviðið og segjum að ég væri nú í sporum borgarfulltrúans Árelíu Eydísar og ræða máli við fólki þar. Og svo má taka ákvörðun, eigum við að athuga hvaða skóli myndi hafa áhuga á að prófa þetta og svo bara leiðir þetta hvert að öðru, svo líður árið, við vitum hvað tími líður hratt og svo annað ár og það eru gerðar þessar mælingar og þá kemur bara í ljós hvernig þetta er að virka og ég minn góður, ef að síðan þetta er svona frábært eins og þau eru upplifað í Vestmannaeyjum, þá er hægt að athuga hvort að fleiri skólar vilja hoppa borð. Og ef áfram heldur þetta svona vel að ganga, þá er kannski mögulega þetta orðið eitthvað aðalatriði eftir einhver tíma. Þannig að þetta er nú ekki flóknar en þetta. Það er enginn að tala að umbylta öllu og það er alls ekki verið að segja að það sé allt ómögulegt og ónýtt sem búið að vera að gera hérna í Reykjavík, svo síður en svo. Ég veit það að innviðir og skóla starfsfólki er að gera frábæra hlut og gera allt sitt besta sem það getur að í mjög erfiðum aðstæðum oft, bæði vegna húsnæðisvanda og álags og börnin eru upp til hópa oft kannski þurfa sér aðstoð og það er samtal við foreldrarna og svo framvegis. En aftur kæra þakki fyrir þessa umræðu og ég vona að hún skili sér áfram. Takk fyrir það. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og við höfum lokið umræðu undir lið 8 á fundi borgarstjórnar í dag.
Nú klukkan orðin hálf 7 og mun forseti því leggja hér til að tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins á númer 9 að borgarstjórinn Reykjavík verði kjörinn í beinni kosningu og að mál 10 umræðu málefni ljósleiðarans verði frestað til næsta fundar og ef enginn hreyfir við því mótmælum þá það samþykkt. Óskað eftir að það verði greidd atkvæðagreiðsla það? Flott, þá verður forseti við því. Þá leggur hér forseti fram þá tillögu að fresta máli 9 og 10 á dagskrá borgarstjórnar í dag og halda áfram síðan með dagskrána og aðra dagskrárliði. Þeir sem eru samþykkir þessari frestun gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og þá það samþykkt. Það samþykkt með 13 á móti 6. Það vantar að 13 á móti 5. Vantar einn fulltrúa Sjálfstæðisflokksins, þannig að við endurtökum kosninguna. Það eru allir borgarfulltrúar í salnum. Við endurtökum kosninguna. Forseti hefur lagt til að mál Árlía hérna, hún á kantinum. Forseti hefur lagt til að mál nr. 9 og 10 verði frestað til næsta fundar. Þeir sem eru samþykkir því gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera og frestunartillagan samþykkt með atkvæði meirihlutans og mótatkvæðum frá Sjálfstæðisflokki. Hjáseta hjá Flokki fólksins, Vinstri grænum og sósíalistum. Þá nú ýmislegt eftir á dagskrá okkar hér í dag. Það hefur komið ósk, eins og komið fram fyrir á fundinum, að fara í nafnakall vegna tillögu nr. 2 sem var tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins umhverfismat vegna mengans jarðvegs í fyrirhuguðu byggingarsvæði í Skerjafirði. Forseti tekur nú 5 mínútna pásu og við tryggjum að nafnalistin sem við vinnum eftir í nafnakalli sé kórréttur því hér hafa verið að fara fram inn á skiptingar og varafulltrúa komið inn, þannig að við ætlum að tryggja við séum með rétt nöfn áður við hefjum atkvæðagreiðslu tillögu 2. Forseti gerir stutt fundarhlé. Viltu fara yfir þetta?
Leif mér að setja fund aftur. Fundur er framhaldið hér í borgarstjórn og komið er að atkvæðagreiðslu vegna máls 2 á dagskrá borgarstjórnar sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins umhverfismat vegna mengaðs jarðvegs á fyrirhuguðu byggingarsvæði Skerjafirði. Komið hefur óskum að fara í nafnakall og hér eru komnir til mín skrifarar sem munu draga númer sem stýrir því hvar ég byrja. Ég vil biðja alla borgarfulltrúa mér að klára þegar kemur að ykkur að svara skýrt og kveikja á míkrafóni þar sem að útsending heyrir ekki neitt úr sal nema rauða ljósið logi. Svo langar maður að biðja ykkur að slökkva strax á rauða ljósinu þegar að þið hafi lokið ykkar atkvæðagreiðslu. Forseti mun endurtaka atkvæðið fyrir skýrleika og skjölun. Og þá eru hér kannar skrifarar, borgarfulltrúi Árelía Eydís og borgarfulltrúi Trausti. Og Trausti dregur. Og hvað er númerið? 7. Dregið hefur verið númerið númer 7. Þá setjum við bara þetta aftur í. Takk ykkur kærlega fyrir skrifarar. Og þá hefjum við atkvæðagreiðslu. Sjöundi borgarfulltrúi í dag er Elísabet Guðrúnar Jónsdóttir. Við erum að greiða hér atkvæði tillögu 2. Hvað segir borgarfulltrúin? Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Helgi Ás Gretarsson. Já. Hvað segir borgarfulltrúin? Borgarfulltrúin segir já. Hjálmar Sveinsson. Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Kjartan Magnússon. Já. Borgarfulltrúin segir já. Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Magnea Gná Jóhannsdóttir. Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Marta Guðjónsdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Borgarfulltrúin segir... Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Rannveig Ernudóttir. Segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Sabine Leskov. Segi nei. Segir nei. Sandra Hlíf og Kares. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Sara Björg Sigurðardóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Stefán Pálsson. Greiðir ekki atkvæði. Borgarfulltrúin segir nei. Greiðir ekki atkvæði. Hann setur hjá. Borgarfulltrúin setur hjá. Takk fyrir það. Það er Trausti Breiðfjörð Magnússon. Sit hjá. Borgarfulltrúin situr hjá. Unnur Þöll Benediktsdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Þorvaldur Danielsson. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Alexandra Brím. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Andrea Helgadóttir. Hjá þetta. Borgarfulltrúin situr hjá. Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Birkir Ingi Bjartsson. Ég segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Björn Gíslason. Ég segi já. Borgarfulltrúin segir já. Dagur B. Eggertsson. Segi nei. Borgarfulltrúin segir nei. Undirrituð Þórdís Lóa Þórðarsdóttir greiðir einnig atkvæði og segir nei. Borgarfulltrúin segir nei. Þá er tillagan felld með 13 atkvæðum gegn 7. 2 sátu hjá. 3 sátu hjá Flokkur fólksins og sósíalistar. Sósíalistar og Vinstri grænir, afsakið. Þetta er allt saman skjala hérna. Það er bara forsetinn sem er að rugla hér, ekki skjöluninn. Og þá höldum við dagskrá áfram. Og þá erum við með mál 11 til 18 og að ræða til 19 og að ræða kosningar. Óskað hefur verið eftir því að falla frá máli 18 sem er kosning í stjórn Strætó og mun forseti verða við því. Þannig að ekki verður
farið í mál númer 18 að svo stöddu. Hins vegar er forseti hér með kosningar og ráð og nefndir og ef enginn hreyfir mótmælum við því þá mun forseti fara yfir allan listan í einu og við greiðum atkvæði hann í lokin sem heild. Ef enginn hreyfir mótmælum við því. Er það ósk borgarstjórnar að forseti lesi upp öll nöfnin og alla breytingarnar eða erum við sátt við það að hér erum við með gögn sem lögð hafa verið fram og ef allir eru sáttir þá legg ég bara fram þessa kosningu hér til samþykktar. Er það ekki bara? Mér heyrist það. Þeir sem samþykkja kosningar í ráð og nefndir samkvæmt lið 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17 og 19 vinsamlega skrifa merki. Og það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Takk fyrir það. Þá er á dagskrá fundarins fundargerð borgarráðs. Þá er á dagskrá fundarins fundargerð borgarráðs á 25. maí, 22. liður þar, Hrannastígur Öldugata Grendarstöð er hér til samþykktar og ég opna mælendaskrá. Ég bara byrja svo snart við það. Allar breytingartillögur þurfa að berast fundinu skriflega og þá eru þær lagðar undir hvort að þær eru teknar inn með afbrigðum eða ekki. Þetta er breytingartillaga undir tillögu, já, en þær þurfa að berast skriflega og vanalega gerist það nú í tíma. Má ég bara bjóða þér að taka til máls og fara í mikrofóninn til þess að útskýra hvað óskað er eftir? Gjörðu svo vel, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, það er sem sagt þannig að okkur langar til þess að koma með breytingartillögu við 22. lið hérna. Til þess að fundargerð borgarráðs sem sagt. Hvað viltu meira vita? Það er bara sjálfsagt að koma með breytingartillögu en það er vanalega að þá komið upp í ræðu og hún send skriflega. Já, þannig ég kem upp í ræðu. Það væri bara mjög gott að fá þig á mælendaskrá en við þurfum að fá hana skriflega þannig að borgarstjórn geti tekið afstöðu til hennar, bæði upp og skriflega. Ok, á ég þá að byrja á því núna eða hvernig vil ég fara yfir aðra hluti fyrst? Er hún ekki tilbúin breytingartillagan? Jú, hún er tilbúin, það er bara greinargerðin sem er ekki tilbúin. Greinargerð með breytingartillögu? Það þarf ekki greinargerð með breytingartillögu, sko. Herri, flott. Ok, þá ætla ég að koma upp og senda hann inn. Senda hann inn, gott mál. Byrja á því að senda hann inn og koma svo upp. Það er frábært plan. Á Helgu og alla og þú veist hvernig við fyrir þetta? Að senda Helgu Björk-Laxdal og við munum sjá til þess að hún verði senda á alla.
Við tökum smá fundarhlé. Býta aðeins. Senda hana.
Fundi er framhaldið í borgarstjórn og við erum undir lið 20 sem er fundargerð borgarráðs frá 25. maí. Þar er einn liður númer 22 undir fundargerðinni sem er Hrannastígur Öldugata Grendarstöð og á mælendaskrá er Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Gjörðu svo vel. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Við ætlum að mæla fyrir því að þessum lið og afgreiðslu þessa liðar verði frestað á grundvelli þess að það þurfi að kynna betur þessi áform og allt sem þeim kann að fylgja fyrir íbúum götunnar og aðliggjandi gagna, en þá sérstaklega vegna þess að þetta mun hafa áhrif á foreldra leikskólabarna sem að þurfa að koma þarna við til þess að koma börnunum sínum í leikskólan ásamt fleirum. Þannig að við teljum þetta vera hagsmunaaðila sem að mikilvægt að eiga í samráði við og grenndarkynningin hafi bara einfaldlega ekki náð til þeirra. Þetta er þá sérstaklega vegna þess að ég myndi halda að það væri bara ennþá betur fyrir okkur að hafa fengið athugasemdir frá þeim svo fólk geti þá í minnsta gert ráðstafanir ef þess þarf. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og lagt fram málsmeðferðartillögu um það að tillögu einn hefur óskað eftir að koma við andsvar eða Alexandra Brím, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég vildi bara leggja til að þessu máli sé ekki frestað. Það bara liggur á því að koma þessu upp fyrir hverfið. Já, takk fyrir það. Forseti mun greiða atkvæði þessa málsmeðferðartillögu. Og allir í salnum, ekki satt. Og forseti ber upp málsmeðferðartillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins undir 22. lið Hrannastígur Öldugata undir 20. lið á fundargerð borgarráðs. Þeir sem eru sammála þessari málsmeðferðartillögu að fresta málinu vinsamlega skifi merki. Takk fyrir það. Það eru þá Sjálfstæðisflokkur og Flokkur fólksins, þeim sem á móti kunna vera, vinsamlega skifi merki. Og frestunartillagan er felld. Þá með 13 atkvæðum gegn 7 atkvæðum og 3 sitja hjá. Og þá leggur forseti upp 22. lið til samþykktar borgarráðs og þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlega skifi merki. Forseti óskar eftir að borgarfulltrúar fylgist vel með. Við erum ennþá undir 20. lið í fundargerð borgarráðs. 20. lið borgarstjórnar er fundargerð borgarráðs. Það er 22. liður og þeir sem eru samþykkir þessari tillögu gefi merki. Og það eru 13, 14, 15, 16, 17. Og þeir sem á móti kunna vera. Má ég sjá? Þið búið bókin, flott. Það er þá með mótgátkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Flokkur fólksins satt hjá í þessu eða? Hún var á móti. Sabine. Og þá er 20. lið lokið á fundadagskrá borgarstjórnar. Nú ætla maður, ok, hvað? Já. Settum við á dagskrá hérna undir. Já. Ég held allt upp. Þá gangum við til 21. máls á dagskrá.
Það er fundargerðir forsætisnefndar frá 2. júní, 1. liður lausnarbeiðni Þórdísar Jónu Sigurðardóttur, 2. liður lausnarbeiðni Geir Finnsson, 5. liður breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar fyrri umræða, fundargerð mannréttinda og ofbeldisvarnarnefndar frá 11. og 15. maí, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 19. maí, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 22. maí, fundargerð stafrænsráðs frá 10. maí, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 17., 24. og 31. maí, fundargerð velferðarráðs frá 24. maí. Forseti opnar nú umræðuna og fyrst þess að taka til máls er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ég tek til máls undir 5. lið, breyting á samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundasköp borgarstjórnar. Undanfarið ár höfum við hér í borgarstjórnum leitast við að þróa borgarstjórn svolítið í takt við nútímann. Við byggjum hér á gömlum merg og gömlum hefðum sem hafa þróast í áranna rás og við höfum tekið nokkur skref í breytingum undanfarið. Stórt skref var þegar borgarfulltrúum fjölgaði úr 15 í 23. Það þekkjum við, það gerðist og við vorum í fyrsta skipti hér saman 23 borgarfulltrúar árið 2018. En það er margt sem felst í því að þróa borgarstjórn áfram. Og eitt af stórum málunum hjá okkur hefur verið að gera borgarstjórn að fjölskylduvænni vinnustað. Við höfum einnig verið að ræða hér traust á grundvelli á vettvangi borgarstjórnar. Við höfum einnig verið að ræða upplýsingar og fleira. Forsætisnefnd hélt vinnufund í haust þar sem við lögðum upp með ákveðnar breytingar sem við höfum fylgt í allan vetur. Ég ætla að leyfa mér að fara beint í þær samþykkta breytingar sem hér liggja fyrir og ætla að vinda mig strax í 8. grein þar sem að við erum að festa í sessi þá breytingu sem var gerð í haust sem er að við breytum 8. grein þannig að hún segir til að fundir hefjist klukkan 12 í stað klukkan 14. Við erum einnig að breyta í þeirri grein að fundir borgarstjórnar verði samkvæmt fundadatali sem borgarstjórn samþykkir þá á síðasta fundi fyrir sumarfrí. Þar af leiðandi munum við vita nákvæmlega hvaða dagsetningar borgarstjórn er allt þá næsta ár, það er þá frá hausti og til júní. Með þessu móti getum við komið til móts við alls kyns breytur í vikum og svona vikudagatalinu. Þarna getum við tekið tillit til þess hvernig jólin eru, hvernig áramót eru, hvenær ársreikningur kemur inn, hvenær fjárhagsáætlun kemur inn. Erum ekki bundin við 1. og 3. þriðjudag í mánuði, heldur höfum í rauninni þá reglu að við höfum fundina á þriðjudegi en við höfum þá allan mánuðin undir og getum þá sannarlega verið með fundi annan þriðjudag eða 4. þriðjudag eftir því hvað hentar. Við erum einnig að breyta í 3. málsgrein því að nú skuli gögn berast og þetta er svona tæknilegt að því að við erum að færa fundina fram til klukkan 12 að það verða skil á tillögum og umræðum að berast til forsætisnefndar klukkan 9 á föstudegi. Þetta er nú bara svona mjög tæknilegt. Við erum einnig hér að breyta því að hver og einn borgarfulltrúi hefur tækifæri til að koma upp í ræðu tvisvar í stað þrisvar nema Frumalandi sem áfram mun geta komið þrisvar upp og fyllt sínu máli eftir. Við höfum skoðað hversu oft borgarfulltrúar koma upp í þriðju ræðu og það afar sjaldan nema borgarfulltrúi sé Frumalandi. Mikil umræða hefur verið okkar vettfangi einnig ræðutíma. Mikla skoðanir, þetta er kannski svona svolítið heitasta málið sem hefur verið í umræðunni hvort að við eigum að halda okkur við 10 mínútur eða minnka tíman í 8 mínútur og fleiri komist að. Og ég segi fleiri komist að því að við höfum verið að vinna með það skipulag að fundir borgarstjórnar taki þann tíma sem þeir tóku að meðaltali á síðasta kjörtímabili sem voru þá voru þeir vanalega frá 2 til svona 9-10 á kvöldi. Nú eru þeir þá frá hádegi og við erum að minna með það að hætta efnislegri umræðu 6:30
og klára síðan fundagerð eins og við erum að gera núna og ljúka þá fundum 8. Það hefur verið mikil ánægja með þetta en við teljum sem svo að við getum hæglega komið okkar kjarnamálum fram á 8 mínútum og leggjum hér til 8 mínútur. Borgarfulltrúi sem hér stendur hefur nú 5 mínútur til þess að kjarna þá umræðu sem hér og þið sjáu það að það gengur bara ágætlega. Að lokum, svona af þessum stóru breytingum, þá leggjum við einnig til að andsvör verði 1 mínútu í staðinn 2. Það var heilmikil umræða andsvörin í okkar hóp í forsætisnefnd og allir sammála það að andsvörin væru skemmtileg og þau væru lífguð upp á borgarstjórn en 2 mínútur væru mjög langur tími fyrir andsvör. Andsvörin vera kjörnuð og fín og geta hæglega tekið mínútu og við sjáum það að þau eru skemmtilegust þegar við erum snörp og góð. Við leggjum þetta hér fram í dag sem samþykkt í fyrri umræðu, síðari umræða fer þá fram eftir hálfan mánuð á síðasta fundi borgarstjórnar á þessu tímabili áður en að borgarstjórn fer í sumarleyfi. Þetta er vinna, sameiginleg vinna sem við höfum verið í forsætisnefnd. Það er aldrei svo að 23 borgarfulltrúar séu alveg sammála, það vitum við. Forsætisnefnd hefur hins vegar staðið svona svolítið saman það að við búum hér til góðan vinnustað. Að þessu hafa standa flestir, oftast saman. Sjálfstæðisflokkurinn hefur svolítið borið þann kaleiga vilja ekki vera með í þessu. Já, vona því að það heyrist hér í þessum sal. Hafa ekki vilja vera með í styttri fundum og fleira og hefur mótmælt því í forsætisnefnd og þau gögn alveg til. Við leggjum þetta hér fram og við vonum að við getum breytt borgarstjórn til framtíðar. Borgarfulltrúin er lokið við mál sitt. Næsta mælda skráir borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér mjög róttæka breytingu að ræða og skerðingu á réttindum okkar borgarfulltrúa með því að fækka ræðum, andsvörum og stytta ræðutíma. Við verðum að hafa það í huga, borgarstjórn er málstofa okkar borgarfulltrúa og hér hefur okkur borgarfulltrúum verið fjölga úr 15 í 23 og því ekkert óeðlilegt við það að fundirnir hafi lengst í kjölfarið. En í stað þess að bregðast við því og bregðast við þessu ákalli fjölskylduvænan vinnustað og hefja fundina á hefðbundnum vinnutíma fólks klukkan 9 á morgnana og ljúka þá málum fyrir kvöldmat, að þá bregður meirihlutinn á það ráð að breyta samþykktum á þann veg að setja þak á lok fundana. Þannig að þeir standi frá 12 á hádegi til klukkan 18 eða 17 á kvöldin. Þannig að hér hefur það brugðið við oftar en einu sinni og oftar en tvisvar og oftar en þrisvar frá því að þetta tilraunaverkefni var sett á laggirnar að málum hefur verið frestað. Hér á dagskránni í dag voru 3 mál sem hefur verið frestað í tvígang og það er ekki fyrsta skipti. Ég nefndi það á forsætisnefndarfundinum þegar að þetta mál var rætt síðastliðinn föstudag að við myndum sennilega brenna inni með einhver mál inn í sumarið og hvort að það væri þá ekki lag að við myndum þá lengja fundina, minnst þessa 2 fundi sem eftir eru fram að sumarleyfi til þess að tæma þá þessa mála biðröð sem er fyrir sumarfríið, en það var ekki orðið við þeirri beiðni. Þetta er gert í þinginu en þetta er ekki gert hér. Svo erum við stundum að bera okkur saman við þingi þegar það hentar. En það segir sér náttúrulega sjálft að þetta eru mjög andlýðræðislegar tillögur sem að við sjálfstæðismenn getum ekki fallist á. Við getum ekki fallist á það að það sé verið að ganga á rétt borgarfulltrúa og málfrelsi okkar og tillögurétt. Það að við til dæmis sem erum í borgarstjórnarhópi Sjálfstæðisflokksins, við erum 6 borgarfulltrúar og ef að okkar borgarfulltrúar allir eiga að geta komið sínu sjónarmiðum að og verið með tillögur, þá hafa þeir ekki tækifæri til þess með þessum nýju reglum. Þau hafa verið takmörkuð en það útilokar það eiginlega algjörlega að þeir hafi möguleika á því á hverjum einum borgarstjórnarfundi. Við mögum ekki gleyma því að í sveitarstjórnarlögum er kveðið skýrt á það að borgarfulltrúar eiga rétt á því að setja mál á dagskrá. Þarna er verið að bregða fæti fyrir það.
vegna þess að í reynd gengur það ekki upp miðað við þessar nýju reglur. Þannig að við erum algjörlega andsnúin þessum reglum og munum greiða atkvæði gegn þeim. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég kem hérna upp undir fundargerð forsætisnefndar frá 2. júní, 5. lið, breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskjöld borgarstjórnar fyrri umræða. Svo að það sé tekið hérna fram, þá höfum við í Sjálfstæðisflokknum lagt það til, held ég nokkrum sinnum, að fundir borgarstjórnar hefjist klukkan 9 að morgni og gætu þá lokið alltaf 5 eða 6 í síðasta lagi, eða 4 sama dag. Því boðið hefur ekki verið tekið. Ef að fólk hefur áhuga á fjölskylduvænum vinnustað. Það er alveg á hreinu og það er það sem mér finnst vera mjög mikilvægt fyrir þá sem að sitja hér í borgarstjórn, að þeir átt sjá, að þetta er eini vettvangurinn fyrir þá sem að er í minnihluta að tala millilega laust á vettvangi borgarstjórnar við þá sem að hafa kosið okkur. Fundir ráða og nefnda eru lokaðir. Það er þess vegna mjög bagalegt þegar verið að vinna að því að draga úr lýðræðislegum rétti þeirra sem hér hafa verið kjörnir til þess að tala sín mál. Ég ætla líka að benda á að á síðasta kjörtímabili þá hefðu borgarfulltrúar að ég held örugglega 20 mínútur. Hér er verið að leggja til að þetta fari niður í 8 mínútur. Ég er alfarið á móti því. Ég er einnig alfarið á móti því að stytta í andsvörin. Þetta er ólýðræðislegt og til þess fallið að draga úr því eftirlitshlutverki sem að borgarfulltrúar eru kjörnir til þess að gegna, meðal annars þeir sem eru í minnihluta. Þetta er að mínu mati óboðlegt. Ég ætla líka bara að benda á ykkur til fróðleiks að Akureyrarbær samþykkti fundarsköp 2021. Það er stutt síðan. Þar er reglan sú að ræðutími í bæjarstjórn þar, hann er ekki takmarkaður. Það eru engar takmarkanir. Bæjarfulltrúum á tala 4 sinnum og svo framvegis. Það var ákveð á sínum tíma að frumkvæði vinstri flokkana að hér skyldi vera fjölgað í borgarstjórn. Það þýðir að það eru 23 fulltrúar hérna í staðinn fyrir að þeir séu 15. Og einnig vil ég benda á að ef það væri tekið saman hérna tölfræði þá sem er að koma hérna upp í ræðustól og tala hérna fyrir hönd meirihlutans, hvað margir eru það og hversu oft og hve lengi. Þessi nálgun öll er óásættanleg og það er bara mjög mikilvægt þegar það kemur að svona opinberum störfum að vinna fyrir almenning að formsatriði af þessu tagi séu í lagi vegna þess að það er ekki með því að draga úr hinu lýðræðislega aðhaldi sem að líkur aukast á því að meiri virðing sé borin fyrir borgarstjórn. Þvert á móti. Vegna þess að þegar við erum hér inni, þá hættum við að vera einstaklingar, við erum fulltrúar fólksins sem að býr í þessari borg og þess vegna eru ákveðin formsatriði þegar kemur að því hvernig við ávarpum hvert annað. Ég get ekki orða bundist við þessari nálgun og sérstaklega held ég að það sé slæmt að tíminn fyrir andsvör sé minnkaður vegna þess að það er oft í andsvörunum þar sem að kemur lifandi umræða og þar sem að ákveðin nýja atriði koma fram
og ég hvet alla þá sem eru hér í meirihlutanum að endurskoða þetta og ég bendi á að formlega samkvæmt lögum það er ráðherra að samþykkja þessa samþykkt og það er fyllsta ástæða fyrir þá sem eru hér í minnihluta að athuga það hvort að svona breyting sé lögleg. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta á mælendaskrá einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Helga Áss fyrir sína ræðu. Það var alltaf svolítið gaman þegar við erum einmitt að bera okkur saman við önnur sveitarfélög. Við erum gjarnan hérna að horfa til Alþingis þegar við á og gerum það alls ekki alltaf því að við ekki löggjafarsamkoma hér, við erum framkvæmda batteri, skulum við segja. En af því að borgarfulltrúi Helgi Áss vísaði nú til Akureyrar bæjar að þá, og þar sé ræðutími ótakmarkaður, en þá upplýsist það hér með og er nú bara aðgengilegt á heimasíðu Akureyrarbæjar að þar eru 11 bæjarfulltrúar og bæjarstjórnarfundir standa frá 16 til 17:20 eða frá 16 til 17:30. Þannig að aldrei nokkuð tíman hefur fundur hér í borgarstjórn verið svo stuttur með mörgum málum. Það hafa verið stuttur fundir eða það hafa verið engin mál. En ef það er einhver mál, þá hefur aldrei það komið fyrir ef við ættum að yfirfæra þetta yfir á útreikning hérna, við erum 23, við erum rétt rúmlega helmingi fleiri, að þá ættu sem sagt á þessum hraða, akureyriskum hraða, borgarstjórn að klárast á 3 til 3,5 tímum. Þannig er nú bara það. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarað á andsvari borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti borgarstjórn. Við erum að tala hér formsatriði. Við erum að tala hér ritaðar reglur. Kjarni málsins bæði í sveitarstjórnarlögum og í þessari samþykkt sem ég hér hef verið að vísa til varðandi Akureyrarbæjar til samanburðar að hver bæjarfulltrúi þar hefur rétt á að tjá sig eins oft og hann vill innan vissan ramma sem að forseti bæjarstjórnar ákveður. Hvaða upplýsingar sem að borgarfulltrúinn Þórdís Lóa að vísa til á netinu eru aukaatriði. Það sem er aðalatriði hér að meiri hlutinn í borgarstjórn hyggst finna leiðir til þess að draga úr hlutverki minnihlutans að hafa með honum eftirlit og aðhald. Og það er ekki lýðræðislegt og það er ekki rétt. Og bara svona til þess að sammera þetta upp, að lykilatriði hér líka í samanburði önnur sveitarfélög að við erum hér öll á fínum launum í fullu starfi, þannig lagað, allan að flest. Og það gerir það verkum að fólk hefur á að hafa meiri tíma til þess að undirbúa sig og að hafa meiri tíma til þess að geta tekið þátt með vitrænum hætti í rökræðum. Þess vegna eru þessar breytingar meiri hluta borgarstjórnar hérna að mínu mati til vansa. Ég er alfarið á móti því sem sagt að ræðutíminn hann að verði minnkaður úr 10 í 8 mínútur og að andsvarið verði dregið úr þeim tíma líka. Það væri þá meira vit þá í því ef menn vilja að fundirnir séu skilvirkari að borgarstjórn kæmi sér saman það að fækka borgarfulltrúum einnig í því skyni að spara pening. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarað á andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir það. Borgarfulltrúar tala gjarnan það að við eigum að fækka borgarfulltrúum. En það nú bara, hér er lágmarkstala út frá lögum. Skulum bara byrja á því að ná því inn í líkamsminnið okkar. Hér erum við eins fá og lögin leyfa. Bara við erum alveg með það á hreinu. En mér finnst mikið að það komi fram að þessar tillögur eru enga veginn, alls ekki til þess fallnar að þagga niður í einum eða neinum, bara alls ekki. Við lítum á þær að við séum að búa okkur til ramma, umgjörð sem er heilbrigð og ég heyri á málu borgarfulltrúa Helga Áss að hann er ósáttur við tímatakmarkanir og ég hef skilning á því, það er einmitt það sem hefur verið rætt heilmikið, en ég feina að heyra að það er ekki mikil andstaða við ýmislegt annað sem við erum að leggja hérna fram sem eru einmitt mikla struktúrbreytingar. Þannig að ég þakka bara fyrir ástríðuna fyrir borgarstjórn,
Umræða tíma umræða fram og tilbaka, en ég heyri að það þá allavega meiri sátt formið og ég gerir ráð fyrir því að þegar við tökum þetta atkvæðagreiðslu í seinni umræðu að þá verði hún gerð hverja tillögu fyrir sig. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara þá andsvara öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Áskildarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Lykilatriðin eru raun og veru þessi. Þetta eini opinberi formlegi vettvangurinn fyrir þá sem í minnihluta að hafa yfirsýn yfir starfsemi borgarinnar, en þess að hér þarf að samþykkja ýmislegt, hvort sem það eru reglur, ákvarðanir eða fleira sem hefur verið ákveðið einstökum ráðum og þó sérstaklega í borgarráði. Hér tilefni til þess að taka upp flókin mál sem að fagráðin hafa ákveðið. Það á ekki að skera tíma í nagl þegar menn geta haft færi á að kynna sér oft þessi flóknu mál og komið með spurningar og álitamál og sett málin upp með lýðræðislegum hætti. Vegna þess að leið og þú ert að fara að skera niður ræðutímann svona, sem ég alfarið á móti, þá ertu að draga úr lýðræðislegum gildum sem að þessi borgarstjórn á að standa fyrir. Og það sama á sérstaklega við andsvörin, að það ekki ástæða mínu mati til þess að fækka þessu niður í mínútu, vegna þess að það eru oft þessi andsvör og eins og þessi rökræða núna sem ég á við borgarfulltrúa Þórdísi Lóu sem að gefa þessum fundum gildi. Það vegna þess að menn verður að skilja það að samkvæmt lögunum, samkvæmt grunnviðmiðum laganna, þá þetta æðsti vettvangurinn og það á þessum vettvangi sem að við óbreyttir borgarfulltrúar getum fengið yfirsýn yfir starfsemi Reykjavíkurborgar og hvað sé á seiði í einstökum nefndum og ráðum. Og það ekki boðlegt að skera tímann svona mikið niður. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvörum öðru sinni og telst þó andsvör lokið undir þessari ræðu. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Forseti, ég tel að þessar breytingar hér styðji við lýðræði almennt, sérstaklega varðandi styttingu á fundum og ræðum. Borgarfulltrúar eru nú 23, lágmarksfjöldi samkvæmt sveitarstjórnarlögum. Borgin sem vinnustaður þarf að vera fjölskylduvænn og það ekki síst jafnréttismál. Hér eigi að geta starfað bæði konur og karlar, yngri og eldri, en líka fólk sem hefur ekki mikið bakland, sem skiptir máli þegar langir og ófyrirsjáanlegir vinnudagar eru algengir. Styttri ræður eru langoftast líka betri ræður. Gettysbergar ávarpið var ekki nema 272 orð og tók heilar 2 mínútur. Ræðan mín aðeins lengri en ég geri svo sem ekki sama tilkall til áhrifa á mannkynssöguna. Það ekki endilega einfaldara að stytta ræðurnar sínar. Það jafnvel meiri vinna fyrir okkur að kjarna mál okkar en við græðum öll á því. Það eru meiri líkur á að fólk muni eftir því sem við segjum og eykur áhrif þess. Forseti, við höfum hér rætt traust á borgarstjórn og það þurfum við að líta í einn barm. Láta stjórnmálaumræðuna að snúast meira þá sem eru að hlusta. En ég hef aldrei heyrt frá borgarbúum að þeim finnst ræður í borgarstjórn of stuttar. Áhorfið minnkaði líka alltaf seint á kvöldin og yfirleitt ratar ekkert í fréttir sem gerist þá. Ég held að þessar breytingar séu af hinu góða, borgarstjórn verður fjölskylduvænn og skilvirkur vinnustaður. Fleiri mál komast á dagskráni. Við fáum betra samtal, meiri athygli fyrir umræðun okkar hér, bæði frá fjölmiðlum og borgarbúum. Ég ætla að ljúka hér með tilvitjun í Franklin D. Roosevelt með leyfi forseta: Be sincere, be brief, be seated. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. 2 hafa óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúinn Helgi Áskildarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Vissulega rétt að þetta var engin Gettysburgaræða, en ég tel að það sé bara undir valdi hvers borgarfulltrúa fyrir sig, hversu lengi hann tala innan þess tímaramma sem hann hefur.
Og það líka alveg rétt að styttri ræður eru oft betri en lengri, en það samt ekkit, það ekkit samt alltaf þannig. Og þess vegna mjög mikilvægt að það sé nægjanlegur sveigjanleiki veittur. Svo vil ég bara spyrja borgarfulltrúan Sabínu Leskov. Það rétt eða rangt að við, eða fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í forsætisnefnd og í samræði við meirihlutann, hafi boðist til þess að byrja fundi borgarstjórnar klukkan 9 á morgni eða fyrr á daginn, svo að skilyrðið fjölskylduvænan vinnustað næðist. Þess vegna hlýtur það að vera bara eðlilegt við mótun þessara reglna að það sé tekið tillit til lýðræðislegs aðhalds og réttar allra borgarfulltrúa og ekki síst þeirra sem eru í minnihluta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarað á andsvari borgarfulltrúinn Sabínu Leskov. Já, eins og borgarfulltrúinn Helgi Ásgrétarsson veit nákvæmlega, þá get ég nú ekki tjá mig það sem fer fram á lokum fundum, en þessar tillögur að byrja klukkan 9, ég eiginlega undrandi á því. Það margoft líka hér á þessum vettvangi búin að ræða þetta, að það mjög flókið tímaáætlun og hérna í kringum fundarhaldi. Borgarráðið á 5 dögum, við þurfum að ná málum þaðan inn í borgarstjórn, þannig að klukkan 9 bara mjög erfitt að ná. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ásgrétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Aftur þá komum við hér að forminu. Þetta æðsta stjórnsýslustofnun borgarinnar sem við erum akkúrat í hérna núna. Hér á lýðræði eiga sér stað á meðal borgarfulltrúa sem nota bene á nokkuð góðum launum frá skattgreiðendum. Það ekki til of mikils mælst að kjörnir fulltrúar séu hér í opinni málstofu þar sem þeir fá aðgang að gögnum hvaðanæfa úr borgarkerfinu og geta tekið hvaða máls upp sem Að fundir, við höfum að minnsta kosti verið með þessar hugmyndir að byrja fyrr, og ef það praktískt vandamál, þá það bara óhjákvæmilegur veruleiki þess að vera borgarfulltrúi að fundi geta staðið lengi. Við erum ekkert of merkileg til þess að geta unnið á þeim vinnutíma miðað við þau launakjör sem að borgarfulltrúar hafa. Þess vegna tel ég að það þurfi að gæta verulega varúðar þegar verið að skerða rétt sérstaklega þeirra sem eru í minnihluta til þess að tjá sig, til þess að afla sér upplýsinga mjög mörg flókin mál sem koma sérstaklega fyrir í borgarráði og í öðrum ráðum Reykjavíkurborgar. Vegna þess að þetta vettvangurinn til þess að taka upp fullt af málum sem eru á döfinni og spyrja og fá spurningar og rökræðu. Og að halda því fram að þetta sé eitthvað lítil sildur vettvangur, þá tel ég að það vera mikinn misskilning. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarað á andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sabínu Leskov. Já, ég ætla að benda á það svo sérstaklega, sannarlega engin munur milli minnihlutans og meirihlutans hvað var að ræðutímar og annars slík skilyrði sem við erum að setja hér í þessum samþykktum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúinn Sabínu Leskov fékk spurningu hér áðan það hvort það hefði komið fram tillaga frá fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í forsætisnefnd að hefja borgarstjórnarfundina klukkan 9. Ég get upplýst það því að ég sá fulltrúi sem hér situr að ég lagði fram tillögu í haust þess efnis og reyndar tillögu í mörgum liðum fyrirkomulag borgarstjórnarfunda. Þannig að sú tillaga liggur fyrir og við hefum ekki breytt skoðun. Við viljum hefja fundina á venjulegum vinnutíma fólks klukkan 9 á morgnana og þannig að við gerum þetta fjölskylduvænum vinnustað því að það hefur verið megin röksemd meirihlutans fyrir það að setja þak á fundi.
og í stað þess að setja þak á fundi að þá bara verjum við öllum deginum í fundin og klárum til mál sem við þurfum að ræða. Það að fleiri mál komist á dagskrá og fái meiri athygli með því að stytta ræðutíma og fækka ræðum, ég er hreinlega ekki sannfærð það. Einfaldlega vegna þess að þegar við minnkum andsvörin, það er eiginlega sá þáttur borgarstjórnarfundarins sem almenningur hefur áhuga á og jafnvel fjölmiðlar og þar sem mesta dýnamíkin að ég held að það verði svona frekar fráhverfandi fyrir almenning að fylgjast með fundunum ef það er einhver svona fljótaskrift og hraðferð á afgreiðslu dagskrárliða. Styttri ræður séu betri ræður, þetta er matskennt. Það er enginn sem segir það að styttri ræður séu endilega betri ræður. Það er hægt að vera bæði með stuttar ræður og þær eru mjög góðar en líka langar. Til að mynda hér í dag vorum við með viðamikið mál. Þar sem ég var framsögumaður fyrir sem var varðandi umhverfismatið á mengajarðveginum í Skerjafirði. Það var viðamikið og tæknilegt mál vegna þess að þar lágu undir heilmiklar skýrslur sem að þurfti að fara yfir til þess að færa rök fyrir því af hverju við værum að fara fram á það og þannig að við þurfum stundum að fara á dýptina og þá þurfum við lengri tíma en stundum þurfum við minni tíma en til þess þurfum við að hafa sveigjanleika og þess vegna eigum við ekki að minnka ræðutíma eða fækka ræðum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir á að fylgja ræðutíma. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Sabine Leskov. Henda þessu inn. Ég er mjög undrandi að borgarfulltrúinn virði hér ekki stjórn forseta og talar þrátt fyrir að vera komin langt yfir tíma. Ég held að Sjálfstæðisflokkurinn hefur getað stutt þennan fund í dag heila hálftíma. Ef fulltrúar þessa hefði verið í salnum við atkvæðagreiðslu, hefði verið fylgjast með, hefði verið með á nótunum fundarsköp og samþykti hvað var að nafnakarl, breytingartillögur og allt þetta. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari. Veitir þú andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það sannar það nú að sú sem hér situr og var í andsvari áðan, að hún þurfti aðeins lengri tíma, að það eigi alls ekki að stytta andsvörin niður í 1 mínútu, að okkur veitir ekkert af 2 mínútum. Það að stytta fundum hálftíma vegna þess að eitthvað kom hér upp á, það gerist á borgarstjórnarfundum að það kom upp alls konar hlutir, það á Sabine Leskov að vita sem var að forseti borgarstjórnar og við vitum það öll að það getur gerst. Mér finnst þetta að bera svona keim af því að fólk nenni ekki að vinna fyrir laununum sínum. Sorry, þú segir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst á andsvarum lokið undir þessari ræðu. Forseti ítrekar að tungumál borgarstjórnar íslenska og leyfi þarf frá forseta til þess að tala hennar tungumál. Þá förum við í næstu mælendaskrá. Það er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Hönd vera lágvöxnu hér. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, mér þykir við vera komin á voðalega hálan ís bara lýðræðislega hvað þetta allt saman varðar. Bara svo það sé á hreinu þá er í grundvallaratriðum forsenda þessa breytingar sú að þeir sem hafa valdið eru þeirra skoðunar að þeir sem hafa ekki valdið, þeir valdlausu, hafi bara ekki nægilega oft eitthvað það merkilegt að segja, né að þeir sé að segja það nægilega vel og eftir þessu mati þeirra sem hafa valdið á því sem að þeir valdlausu segja hér og hvernig þeir segja það meta þeir sem svo að það sé allt í lagi að stytta bara þennan tíma og stytta einmitt
sem sagt líka fundin okkar og þetta svona þessi helsti rökstuðningur sem hefur komið hérna fram í dag. Skiljið, það er raun og veru huglagt mat þeirra sem hafa valdið á því hversu hvort að orðræðan og þær tillögur sem koma fram og hvernig minnihlutin eða þeir valdlausu bara innan starfsetta hendi mat þeirra sem hafa valdið á því hvort að það sé nægilega gott. Það er það sem er að gerast hérna. Og ég velti bara fyrir mér vegna þess að ég og svo sagt þetta sé semst í nafni þess að gera vinnustæðan fjölskylduvænan, en ég meina, veist, svona ángríns, hvað myndu samflokksmenn meirihluta sem að segja á þingi ef að ríkisstjórnin myndi beita meirihluta valdi sínu með þessu hætti? Af því að ég er tilbúin að veðja bara einhverjum fjárhæðum að þau myndu ekki vera ánægð. Og ég veit það bara vegna þess að ég sat undir ræðum samflokksmanna meirihluta sem að þingja sem tölum mikilvægi þess að fyrirspurnum þeirra væri svarað tímanlega og vel og mikilvægi þess að stjórnarandstaðan gæti unnið vel og skýrmerkilega eftir sínu höfði. Það er það mikilvæga. Og fyrir mig bara hugmyndafræðilega að þá þykir mér mjög mikilvægt að það sé ekki þannig að þeir sem hafa valdið fari að taka svona ákvarðanir fyrir hönd þeirra sem hafa ekki valdið þá sérstaklega í óþökk þeirra valdlausu. Því það er það sem er að gera. Það er ekki einu sinni meirihluta vilji fyrir þessum samþykkta breytingum. Og þannig að við erum komin að mínum að þetta bara á rosalega hálan ís. Af því að ég geti ímyndað ykkur ef eftir 4 ár það er hérna stjórnarbreyting og við þá í Sjálfstæðismenn værum við meirihluta og við myndum þá allt inn að fara að ákveða hvað það væri við hvernig þá Píratar, Vinstri grænir, Viðreisn, Samfylkingin, hvernig þeir beita sínu málflutningi, hvað við það þætti æskilegt og við myndum fara að breyta samþykktum eftir því. Af því það er nokkuð með það sem er að gerast. Undir ykkur yfirskynjum myndi að væri fjölskylduvænni vinnustaður eða það þurfi að, þú veist, það er hægt að finna alls konar ástæður og rökstyðja hlutina en þegar það kemur að lýðræðinu þá eigum við að passa það að vera ekki að einhvern veginn rýra áhrif eða málstofuna eða í raun og veru bara það pláss sem minnihlutin getur tekið sér og við skulum bara leyfa minnihlutunum að ákveða hvað er nægur tími fyrir minnihlutan í andsvörum og í ræðum. Mér finnst það mjög hættulegt en við komum á þann stað að meirihlutin er bara að ákveða það fyrir minnihlutan. Og þótt að maður skilji kannski að það sé gert undir á einhver stuðmenn að það máli segja að þessi fólk hafi nú ekkert illt í hyggju með þessu, en þá er þetta samt bara mjög háll ís sem við erum komin á þegar við erum byrjað að meðhöndla lýðræðið svona. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt, einn hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir það. Ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sína ræðu. Það gætir einhvers misskilnings. Það er ekkert í þessum samþykktarbreytingum sem segir til að það sé verið að stytta fundi. Ekki neitt. Bara alls ekki. Þetta snýst hvenær fundirnir byrja, hvenær þarf að skila inn gögnum. Það snýst tímasetning, tíma andsvara og tíma ræðutíma, en segir ekki neitt það að við séum að fara að stytta fundin. Bara það sé alveg skýrt. Við höfum verið að vinna með viðmið sem er meðaltalið frá síðasta kjörtímabili þegar var fyrsta kjörtímabili þegar við vorum 23 borgarfulltrúar. Það viðmið hefur verið notað í allan vetur, það meðaltal, og það færist þá til nokkra klukkstundir af því að við hófum fundi klukkan 12. Þannig að mér finnst mjög mikilvægt að við séum ekki að misskilja það að þetta snýst alls ekki að stytta fundi borgarstjórnar, heldur að færa þá til í deginum og formfesta umgjöruna. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Erum við bara borgarfulltrúar og forseti? Erum við ekki búin að stytta fundina samt með þessu tilraunaverkefni eða hvað sem er í gangi? Þeir eru eins og var framtekið miklu styttar en þeir voru. Það er gert í óþökk nokkra borgarfulltrúa hér. Er það ekki rétt hjá mér?
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, nei það er ekki rétt. Fundirnir eru ekki styttri og hafa ekki verið styttri í vetur. Áður við fórum í þessar breytingar síðastlið haust sem var unnið á vettvangi forsætisnefndar og var unnið í vinnuhóp þverpólitískt og það voru langflestir sáttir þar nema fulltrúi Sjálfstæðisflokksins eins og fram hefur komið. Fundirnir eru að meðaltali jafn langir og þau voru á síðasta kjörtímabili. Þannig er það nú bara og við unnum með þetta meðaltal, við ætlum taka það út fyrir okkur og þannig að það er ekki verið að stytta fundi, þeir hafa ekki verið styttri en við höfum passað upp á það að þeir verið heldur ekki lengri. Því að það var ekki markmiðið með því að byrja klukkan 12 að byrja fyrr og hætta seinna. Við vildum byrja fyrr og mér langar líka að koma það inn á það að við erum alveg opin fyrir því að færa fundatíma borgarstjórnar fram til 10 ef að það gengur upp án þess að það kosti mikinn tilkostnað og mikla breytingar og við erum að láta skoða það nú þegar. Þannig að það hefur enginn útilokað það. Bara svo það sé sagt líka uppátt. Það kom til að frá Sjálfstæðisflokknum að fundirnir hefðu klukkan 9 og við samþykktum það ekki en við samþykktum að skoða það að í framtíðinni eru þeir mögulega frá klukkan 10. Sú vinna hefur ekki verið kynnt, hún er bara í vinnslu en hér eru við að leggja til eitt skref í einu og nú færast fundin til klukkan 12 í samþykktum. En í raunheimum höfum við haft fundi klukkan 12 í allan vetur. Við þurftum ekki að fara í samþykktabreitingar til þess en hér eru við að leggja til að formfesta þær. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svar það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Ég held að spurning mín sé þá þessi og kannski gæti miskilnings að því vegna þess að eftir því sem ég skil best að þá var sett ákveðið þak á fundina og og einnig hefur oft málum verið þá frestað í óþökk held ég minnihlutans. Er það ekki þá kannski það sem ég er að vísa til? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvarinn lokið. Forseti minnir á að spyrja ekki spurningu þegar aðilinn getur ekki svarað á móti en heimilar hér stuttu athugasemd til að svara. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Takk forseti, ég skal vera örsnögg. Fundatíminn í vetur og þegar við höfum frestað málum og hefur algjörlega miðast við meðal fundartíma á síðasta kjörtímabili. Þannig að rammið sem við settum okkur í vetur er meðaltalið frá því á síðasta kjörtímabili. Það er stýringi sem við höfum haft til þess að tryggja það og svo umræða hefur oft farið fram að við byrjum fundi fyrr að þá lengist þeir bara og til þess að tryggja það gerir ekki að við byrjum fyrr og þeir lengist bara í hinn endan líka að þá höfum við haft þennan ramma að við höfum stýrt fundum þannig forsetar að þeir séu búnir upp úr klukkan 7 til 8, það er nú ekki styttra en það, að þá höfum við unnið með þennan meðaltalsramma frá síðasta kjörtímabili. Þannig að það er engin stytting á fundum, bara það sé alveg skýrt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita stuttu athugasemd og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Trausti Breiðfjörð Magnússon. Forseti, borgarstjórn og öll sem er að fylgjast með. Hér er verið að leggja fram tillögur að breytingum á fundum borgarstjórnar og það eru allslagar til 5 breytingar. Fyrsta breytingin, hún hljóðar upp á að fundir hefjist fyrr eins og gert hefur verið undanfarna mánuði í tilraunaskyni. Auk þess er lagt til að allir 4 þriðjudagarnir séu nú í boði sem mögulegir borgarstjórnardagar í stað þess að miða alltaf við 1. og 3. hvert þriðjudag. Þannig er borgarstjórnin ekki lengur bundin af 1. og 3. þriðjudegi hvers mánaðar og við getum þá stilt fundina af miða við frídaga. Önnur breytingin er líka ágætt. Í henni á borgarfulltrúi sem óskar eftir að fá mál tekið á dagskrá borgarstjórnarfundar að tilkynna forsætisnefnd það skriflega fyrir klukkan 11 á föstudegi fyrir reglulegan fund í staðinn fyrir klukkan 9. Af gefinni reynslu er staðan oft sú að mál sem eru send inn á sjálfum fundi forsætisnefndar og þá er ekki hægt að skoða drög að dagskrá borgarstjórnar í tæka tíð, þannig að þessi breyting er til bóta. En breyting númer 3 er aftur á móti ekki góð af því að í henni er verið að takmarka tjáningu kjörinna fulltrúa.
Vettvangur borgarstjórnar er málstofa lýðræðislega kjörinna fulltrúa og allar tilraunir til að takmarka ræðutímann sjálfan er ekki gott mál. Í stað þess að borgarfulltrúar megi tala þrisvar við hverja umræðu máls er lagt til að því verði fækkað niður í 2 skipti. Frummælandi tillögu verður þó undanskildur og má tala þrisvar. Fjórða breytingin sem lögð er fram er heldur ekki góð. Í henni á að stytta ræðutíma fyrstu ræðu úr 10 mínútum niður í 8 mínútur. Og auðvitað eigum við að miða við að kjarnyrða okkur sem best og það sem við erum að reyna að koma á framfæri, en stundum er það bara ekki svo einfalt. Oft þarf að kafa dýptina og reyna að útskýra samhengi þegar kemur að málum. Og að stytta ræðutíma er ekki til þess að bæta umræðuna né að auka skilning áheyrenda og annarra kjörinna fulltrúa á sjónarmiðum ræðuhaldara. Með þessu aukast líkurnar á að umræður verði yfirborðskenndari og fullar á frösu með einhverjum stikkorðum sem gera lítið til að brúa bili milli flokka eða auka skilning kjósenda á þeim málefnum sem er að ræða. En svo er að 5. breytingin, hún er ágætt og andsvör eiga að vera hnitmiðuð, en svo er spurning hversu mikinn tíma þetta mun raunverulega spara þegar á reynir. En til að draga þetta saman erum við sósíalistar mjög hugsi yfir þessum tillögum. Tilgangur þeirra virðist vera að auka skilvirkni borgarstjórnar, en mér finnst það viðhorf gagnvart lýðræðisstofnunum oft vera á hálum ís að ætla að auka skilvirkni lýðræðisbatterísins sem á í raun og veru að vera svolítið svona kaotískt og er oft sviðástengt, en það er bara eðlilegt. Við sósíalistar, við munum komið tillögur að breytingum fyrir næstu umræðu í þessu máli. Þar má nefna að ræðutími fylgi hverri tillögu, það er að hvert mál taki ekki lengri tíma en x klukkustundir, því að það er reynsla okkar að mál geti tekið allt og langan tíma undir tillöguflokka sem í raun hefur þau áhrif að taka framlengningarétt af öðrum flokkum sem koma þá ekki sínum málum á dagskrá. Lenda jafnvel í því að málum þeirra sé frestað vegna þess að allir í einhverjum flokki taka til máls undir sínum lið og lengja sína tillögu svo lengi að mál annarra flokka verða út undan. Þetta væri betri leið en að segja að hver og einn borgarfulltrúi megi ekki tala oftar en 2 svar eða hver og einn ræða megi ekki vera lengri en 8 mínútur, heldur væri sett tímamörk fyrir hvert mál. Svo er annað að hafa fundina meira þemaskipta þegar hægt er, þannig að einn fundur fari algjörlega undir húsnæðismál, einn undir samgöngur og svo framvegis. Og já, eins og ég segi, þá væri líklega betra að takmarka tíma sem fyrir undir hvert mál fyrir sig í stað þess að stytta ræðutíma kjörinna fulltrúa. Þannig að það sem við erum að segja er að þegar fólk tekur máls eigi ræðutíminn sjálfur ekki vera skertur eða réttur þeirra til að halda 3 ræður tekin í burtu, heldur færi betur á því að miða sig við takmörk þegar kemur að hverju máli fyrir sig. Og já, eins og ég segi, það mætti líka tryggja að einhver ákveðin tiltekinn flokkur geti bara ekki fyll ekki bara dagskrána málum sem kemur í veg fyrir að aðrir flokkar geti flutt mál á dagskrá borgarstjórnar. En það er líka mikilvægt að það sé sátt í borgarstjórninni allri breytingar á fundum borgarstjórna, að meirihlutinn sé ekki að koma breytingunum í gegn þvert á vilja minnihlutans, af því að svona mál er ekki einkamál minnihlutans, þetta varðar okkur öll þvert á flokka. Og allir flokkar eiga að koma þeim breytingum sem gerðar eru. En eins og ég segi, þá munum við koma með tillögur og úrbótum þegar nær dregur. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Magni Agna og Jóhannsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, borgarfulltrúi Trausti Brauðfjörður Magnússon, takk fyrir þessa ræðu. Mér langar bara að varpa því fram að það er sennilega, ef við styttum tíma hvers mál sem við höfum nú gert á grundvelli 25. grein samþykkta, þá er komið upp svo gagnrýni að við séum þá að takmarka fjölda þeirra borgarfulltrúa sem getur komið upp í ræði. Og þess vegna held ég að stytting ræðutíma hvers og eins gæti gert það að verkum að fleiri getur komist upp í ræðu og þannig tryggt að fleiri sjónarmið komist að en samt helst umræðan mögulega jafnlöng. Þannig innan kannski 2 tíma að komast fleiri að því hver og einn talar í aðeins styttri tíma og þá erum við að tala 2 mínútna styttri tíma úr 10 mínútum í 8 mínútur. Ég vildi bara koma þessu að. Takk. Borgarfulltrúinn lokið við að veita ansvar og er þá ansvörun lokið þessari ræðu. Næsta mannskrá er Alexandra Brím.
Forseti og borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég vil þakka forseta og forsetisnefnd fyrir þessar ágætu tillögur. Við hófum þessa vinnu að vissu leyti á síðasta kjörtímabili að finna leiðir til að bregðast við þeim breytta veruleika að borgarfulltrúum hefði fjölgað. Það tók tíma og við náðum í sjálfu sér ekki að klára það þá og það gleður mig að sjá hversu vel hefur gengið með þessa vinnu síðan þá. Og hefði verið gaman hefði ég getað tekið þátt í því sjálf. Mér leiðist reyndar þessi endalausa krafa Sjálfstæðisflokksins fækkun borgarfulltrúa. Það einfaldlega þannig að það verða að vera ákveðið margir fulltrúar til þess að vera sanngjarnt, sanngjarnt úrval af íbúum og við erum jafnvel ekki nógu mörg til þess akkurat núna. Það mikilvægt líka að stuðla að því að fleiri borgarfulltrúar geti komist að í hverju máli. Styttri ræðutími og styttri andsvör eru mikilvægur liður í því. Það hjálpar okkur í að kjarna okkur að þurfa að passa upp á ræðutíman. Ég veit ekki til þess að neitt mikilvægt hafi komið fram í 3. ræðu fulltrúa sem viðkomandi hefði ekki getað komið á framfæri í 1. og 2. ræðu. Ef að viðkomandi getur ekki kjarna sig á 5 mínútum, þá veit ég ekki hvort hann getur það á 6 eða 8. Ef hann getur það ekki á 2 ræðum, þá veit ég ekki hvort hann getur það á 3 eða 4. Það líka mikilvægur liður í því að stytta umræðutíma undir hverju máli og þá vonandi koma fleiri málum á dagskrá þegar að svo ber undir. Það hefur oft verið þannig að fulltrúar veigri sér við að taka til máls af ótta við að lengja fund undir liðum sem þeir hafa áhuga á. Og jafnvel þó að sátt næðist að byrja fundi fyrr, þá breytir það því ekki að eftir 8 til 10 tíma fund, þá það mjög eðlilegt að fólk sé bara farið að missa athygli og einbeitingu. Þegar fundir verða það langir, verð ég alveg vör við greinilegan mun á gæðum fundarins, gæðum ræða og andsvara og bara hvað fólk fylgist með. Og þó getum kallað inn varamenn, þá myndi það líka kalla á fleira starfsfólk, 2 vaktir. Og það heldur ekki gott í því ljósi að varamenn eru ofta ekki jafn vel inn í sömu málum og þau sem þau kom í staðinn fyrir. Það ennþá þannig að flokkur með marga fulltrúa getur talað heil lengi undir ákveðnu máli ef að það flokknum mikilvægt. Erfiðara fyrir einn einstakling en það klárlega þannig að flokkur með mikið kjörfylgi getur sett mjög mikinn tíma í eitt mál. Ef það rétt sem kom fram hér áðan í ræðu að ekki sé raunverulegur meirihlutavilji fyrir þessum breytingum, þá væntanlega verða þær ekki samþykktar, svo ég myndi þá ekki hafa ágjur af þessu ef það rétt. Ég sjálf gat ekki tekið þátt í vinnunni en mér það til efs að þessar tillögur væri hér samþykktar og forsætisnefnd ef ekki væri einhvers konar vilji fyrir þeim. Og ég vil bara benda á það að mér finnst það ekki gegna neinu sérstöku eftirliti að halda 3 ræður tiltekið málefni umfram það að halda 2. Það ekkert eftirlit í 2 mínútna fyrirspurn sem ekki rúmast í 1. Ef okkur varðar líka áhuga almennings og fjölmiðla á því sem hér fer fram, þá gefur það augaleið að það betra efni að hafa fleiri fulltrúa að tala í skemmri tíma hver. Borgarstjórnarfundir ekki þingfundir. Mér finnst þreytandi þessi endalausi samanburður. Stór hluti af þingstörfum fer fram í gegnum þingfundi. Það alltaf annað fyrirkomulag á því hvernig mál koma inn, hversu oft þau koma, hvernig þau eru afgreidd. Þingfundir eru flesta daga sem þingi starfar. Það megin vinna þingsins að funda á þingfundum. Við erum ekki þingið. Mest af okkar raunverulegu vinnu, þar sem tillögur eru skrifaðar, málamiðlunum náð, málin eru skoðuð og í kjölinn á fundum í fagráðum og í stýrihópum. Borgarstjórnarfundur gegnir ekki sama hlutverki í borginni eins og þingfundur gerir á landinu. Mér leiðist íhaldssemi að láta eins og lengri ræður jafngildi betra aðhaldi, að láta eins og það sé aðföra eftirlitsskyldu að stytta ræðutíma. 2 mínútur þykja alveg heil ræða sums staðar. En ég spyr það líka, þá ekki 10 mínútna takmörkunin ósanngjörn? Eru 3 mínútur ekki ósanngjarnt fáar? Væri sanngjarnt að hver fulltrúi gæti ákveðið að tala út í hið óendanlega og hindra þannig alla hina í að taka þátt? Það snýst að setja okkur reglur. Það snýst ekki að takmarka réttindi. Það snýst að bæta samtalið og tryggja að allir komist að nægilega lengi til að segja sína meiningu. Ef við værum að tala að stytta niður í 10 sekúndur, þá myndi ég skilja að fólki þetta það ræðilegt. Það ekki það sem við verðum að leggja til. Mér finnst það fáránlegt að leggja það þannig upp að þau okkar sem vilja búa til vinnustað þar sem fjölskyldufólk getur tekið jafnan þátt, nenni bara ekki að vinna vinnuna sína, séu letingjar. Ég sjálf einhleyp og barnlaus. Ég get verið hér fram á nótt ef þarf, kvöld eftir kvöld. Það ekkert mál fyrir mig. Mér finnst ekki réttlátt að ég geti unnið einhver pólitísk mál af því að það minni fórn fyrir mig en fyrir mína hugsanlegu pólitísku andstæðinga sem þurfa að fórna fjölskyldu og tilhugalífi til að takast á þeim grundvelli. Mér finnst það bara léleg, gamaldags, karllæg menning að stilla hlutina þannig af að þau sem geti hangið fram á nótt njóti forskotts í pólitískum átökum. Ég get verið fram á nótt, en ég tel að fundurinn sé betri og ákvarðanir verði betri ef hann ekki fram á nótt og bara með því fólki sem getur verið fram á nótt. Ég vil afgreiða málin hraðar með aðkomu fleira fólk þar sem flest mál eru rædd meðan flest okkar eru ennþá til að gera fersk. Ég vil skilvirkari fundi, viljum fjölskylduvænni fundi, viljum hleypa fleiri fulltrúum að undir hverju máli, viljum hleypa fleiri málum að á hvert fund. Það skynsamleg leið að gera þetta svona og ég á 5 sekúndur eftir.
Borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu. Einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar og það er Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mig langar til að spyrja borgarfulltrúan Alexöndru Brím að því af hverju hún greiddi þá ekki atkvæði með tillögu okkar sjálfstæðismann í forsætisnefnd tillögum borgarstjórnarfunda í haust sem að miða að því að gera borgarstjórnarfundina fjölskylduvænni vinnustað með því að hefja fundina klukkan 9 og að við erum þá búin að ljúka þeim fyrir kvöldmat þannig að fólk getur þá stunda sitt tilhugalíf eins og hún nefnir og sitt fjölskyldulíf. Þá hefði henni verið lóga lagið, hefði hún haft áhuga á því að samþykkja tillöguna þegar hún var lögð fram hér í haust. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Alexandra Brím. Forseti, ég ætla að leyfa mér að vitna í ræðu borgarfulltrúans Alexöndru Brím sem var flutt hérna 7. júní fyrir 2 mínútum síðan. Jafnvel þá sátt næðist að byrja fyrr, þá breytir það því ekki að eftir 8-10 tíma fund það mjög eðlilegt að fólk sé bara farið að missa athygli og einbeitingu. Þegar fundir verða það langir verði alveg vör við greinanlegan mun á gæðum fundarins, ræðum og andsvörum fundarmanna. Og þó við getum kallað þeim varamenn, þá myndi það líka kalla á fleira starfsfólk, jafnvel 2 vaktir og það er ekki heldur gott í því ljósi að varamenn eru oft ekki jafn vel inni í sömu málum og þau sem þau kom í staðinn fyrir, tilvitnun lýkur. Við þetta má bæta við orð borgarfulltrúans sem ég var að vitna í að það er líka erfitt að koma því fyrir innan vikunar þegar það þarf að koma fyrir undirbúningsfundum borgarráðs og undirbúningsfundum skipulagsráðs. Það þarf að passa að hlutir komi á réttum tíma af undirráðum inn í borgarstjórn. Þannig að ég ætla ekki að segja að það sé útilokað en það er ekki endilega góð lausn. Og fundirnir myndu þrátt fyrir allt vera mjög langir þó svo að þeir hefðu ef til vill byrjað fyrir þá er 10 tíma fundur samt 10 tíma fundur. Takk. Borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvaraður sinni Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég bara undrast málflutning borgarfulltrúans. Hún kvartar hér yfir því að þurfa að vinna vinnuna sína. Það eru mjög margir launþegar sem að þurfa að vinna yfirvinnu til þess að hafa ofan í sig og á. Hér erum við á góðum launum, í góðri innivinnu og það er verið að kvarta undan því að þurfa að vinna vinnuna sína þó að við vinnum yfirvinnu hér 2 sinnum í mánuði. Sumir hverjir þurfa að vinna yfirvinnu á hverjum einasta degi alla virka daga vikunar. Borgarfulltrúi er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvaraður sinni Alexandra Brím eða hvað er það ekki? Jú, gjörðu svo vel. Forseti, eins og borgarfulltrúin Alexandra Brím hefur sagt áður góða besta, tilvitnun lýkur. Mér finnst það fáránlegt og popúlíst að stilla þessu þannig upp að þau sem að vilja hafa þetta á manneskjulegum tíma þannig að barnafólk geti mætt, þannig að þau sem að eru einhleyp og barnlaus hafi ekki sjálfkrafa forskot, þau séu bara letingar sem nenni ekki að vinna yfirvinnu 2 í mánuði. Þetta er fáránlegur málflutningur. Ég get alveg unnið fram á nótt, skipti eftir skipti eftir skipti. Fundurinn er bara ekkert góður fram á nótt. Ákvarðanirnar er ekkert betri fram á nótt. Og ég frábið mér svona fáránlegan málflutning og bið borgarfulltrúan vinsamlegast að vera á aðeins hærra plani með dylgjurnar sínar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá hefur borgarfulltrúi óskað eftir að gera örstutta athugasemd. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég held að borgarfulltrúin Alexandra Brím hafi algjörlega misskilið það sem ég var að segja. Ég byrjaði hér í fyrra andsvari mínu að tala það að af hverju hún hefði ekki samþykkt tillögu mína í forsætisnefnd varðandi það að við hæfum borgarstjórnarfundina klukkan 9 á morgni þannig að við getum verið búin á venjulegum tíma fyrir kvöldmat þó að það fær eitthvað fram yfir það 1 eða 2 tíma sem er þá svona venjuleg yfirvinna venjulegs launafólks þá finnst mér fáránlegt að kvarta við því. Borgarfulltrúi er lokið við að gera stutta athugasemd og óskar þá borgarfulltrúi gera einnig stutta athugasemd, örstutta. Ég ger bara þá athugasemd, þetta var ekki stutta athugasemd, þetta var sama og... Borgarfulltrúi getur ekki talað í vækina á þessi sem kveikt á honum forseti að heimilega að gera stutta athugasemd. Mín stutta athugasemd felst í því að þetta var ekki stutta athugasemd og megin innihaldið fólst í að spyrja aftur spurningar sem ég hafði svarað í mínu fyrra andsvari frekar ítarlega. Takk fyrir það og það er rétt í borgarfulltrúanum og forseti áréttar það að það sé ekki spurðar spurningar í andsvörum þegar andsvörum er lokið
og borgarfulltrúar hafa ekki tækifæri til að svara. En við höldum áfram og andsvörum þó lokið undir þessari ræðu og þáttakendur máls Magnea Gná Jóhannsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að tala hérna undir 5. lið fundargerðar forsætisnefndar sem fjallar tillögu að breyttum samþykktum borgarstjórnar og tek fram að ég styð heils hugar þær breytingar sem hér eru lagðar til. Að ræða meðal annars breytingu á dagatali borgarstjórnar til þess að hægt sé að tryggja að borgarstjórn lendi ekki á frídögum, breytingu á ræðu fjölda borgarfulltrúa sem felur í sér fækkun úr 3 ræðum í 2 ræður, nema fyrir frummælanda hvers mál sem heldur áfram sínu 3 ræðum. Tímalengd á ræðu, þannig að fyrsta ræði verði 8 mínútur í stað 10 og önnur ræða verður áfram 5 mínútur. Þá lagt til að andsvar verði stytt í 1 mínútu úr 2. Og borgarstjórn hefjist klukkan 12 en ekki klukkan 2. Borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir fóru forsögu þessa breytinga. En hvert markmið með þessum breytingum? Forsætisnefnd hefur lagt áherslu á að breyta samþykktum með það markmiði að borgarstjórn verði fjölskylduvænni vinnustaður, meðal annars með því að byrja borgarstjórnarfundi fyrr. Breyting á fundadagatali einnig liður í því. Með dagatali til dæmis hægt að tryggja að fundir borgarstjórnar lendi ekki á sama tíma og vetrarfrír í skólum og í nálægð við jól eða páska. Stytting á ræðutíma gerir það að verkum að fleiri borgarfulltrúar geti komið upp og tjáð sína skoðun á máli sem til umræðu í borgarstjórn og þannig geta fleiri tekið þátt og fleiri mál komið að á fundi borgarstjórnar. Ýmsir kunna segja að ræðutíminn sé of stuttur en ég hafna því og tel að sé vel hægt að koma skoðun sinna framfæri á 8 mínútum í stað 10. Það kallar kannski á aðeins kjarnyrtari ræður sem ætti þó að mínu mati einungis að auka gæði þeirra og auðvelda öðrum borgarfulltrúum að fylgjast betur með umræðinni. Við vitum öll að athygli fólks ekki endalaus. Við þekkjum það sennilega öll sem sitjum hér og það getur reynst erfitt að halda athygli þegar við sitjum lengi og hlustum á 10 mínútna ræðu margra borgarfulltrúa í röð. Ég tel styttingu ræðutíma og tíma andsvari geta auðvelda okkur að fylgjast með og skapa dýnamískari umræðu þar sem fleiri komast að til að tjá sig. Sem og að hægt að taka fleiri mál til umræðu á fundinum. Varðandi umræðum að borgarstjórn byrji fyrr þá tek ég undir það og hlynnt því að það sé kannað og eins og Þórdís Lóa borgarfulltrúi komin áðan þá það í skoðun að borgarstjórn hefjist klukkan 10. Að lokum ítreka ég að ég styð umræddar breytingar og samþykktu borgarstjórnar og tel þær vera til þess fallnar að bæta gæði borgarstjórnarfunda. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Sandra Hlíf og Karis. Borgarfulltrúi. Forseti og kæra borgarstjórn. Ég ætla nú að byrja á jákvæðunótunum. Ég bara fagna breytingunum sem snúa að breytingu á dagatali eins og borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir kom inn á að þetta hittist ekki á helgidaga og sé í flútti við frídag í skólum. Og einnig vil ég fagna umræðunum að gera borgarstjórn og borgarstjórnarfundina að fjölskylduvænni stað. Aftur svo sem eins og samflokksmenn mínir hafa komið inn á að þá skil ég ekki af hverju við erum þá ekki að fara alla leið með og byrja bara fundina á vinnutíma, bara klukkan 9 og líkt og borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir kom inn á áðan að það væri verið að kanna það út frá einhverjum breytingum á einhverju skipulagi, allar þessar breytingar liggja hjá okkur, þetta er mannanna verk. Þannig að þetta er bara spurning að taka ákvörðun að ætla að byrja klukkan 9 og finna svo út úr því hvernig við gerum það. Það sem mér svíður mest við í þessum breytingatillögum, ekki það ég persónulega ekki aðdáandi langra funda, bara alls ekki og langra ræðina, en hins vegar finnst mér missir af því að stytta andsvörin. Að því í raun og veru finnst mér andsvörin vera besti grundvöllurinn fyrir skoðanaskiptum þar sem maður getur spurt og fengið svör. Ég verið til að stytta ræðutíma almennt en fá 3 andsvör. Þú veist, af því að það bara kallar að mínu viti bara á meiri dýnamíska umræðu sem við eigum að eiga
sem á að eiga sér stað inn í borgarstjórnarsalnum. Þannig að ég bara hvet ykkur meirihlutann til þess að skoða það. Mér finnst líka vanta pínu rökstuðning af því að við erum að breyta samþykktum, að þegar að vera að breyta svona reglum bara líkt og að vera að breyta lögum, að þá mér finnst að vanta rökstuðning fyrir breytingunum. Annað en að gera þetta fjölskylduvænni vinnustað sem ég skil samt eiginlega ekki, eða þú veist, mér finnst það snúast frekar hvenær við byrjum frekar en að stytta ræðutíma. En ég allavega myndi vilja fá einhverju svona bara betri rökstuðning af hverju 1 mínúta í staðinn fyrir 2, aðalega varðandi andsvörin. Ég svona viðkvæmust fyrir því. Og einnig eins og kom fram hjá borgarfulltrúnum Þórdísi Lóu Þórsdóttur að við athuguna þá hefði komið í ljós að nýting á réttinu til að halda 3. ræðu hefði verið mjög lítil, bara þú leiðréttir mig ef ég er rangt fyrir mér. En fyrst þá skil ég ekki af hverju þarf að taka hann ef hann hefur aldrei verið, þú veist, ef hann er lítið nýttur. Þú veist, í staðinn fyrir að leyfa fólki þá að hafa frelsi til að halda þessar ræður sem gera greinilega mjög sjaldan. Þannig að ég bara kalla eftir því að það sé bara meira líka samtal kannski inn í borgarstjórnarsalnum og meira svona opið fyrir það að það komi alls konar tillögur, því ég er bara að fagna því að það sé verið að breyta. Mér bara í takt við tíma og annað. Þannig að ég bara líka bara eins og mínir samfélagsmenn boða það við munum koma með breytingar til að bæði með hvað varðar andsvörin og með byrjun á hvenær fundirnir hefjast. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er langt liðið, ég er ekki með neitt skriflegt og ekki neitt svo sem nema það að mig langar aðeins að nefna eitt atriði sem að ég virkilega lagði áherslu á að myndi ekki breytast og það eru þessar ásakið með leyfi forseta skítnu 2 mínútur sem er verið að klípa af ræðu. Þetta virkar lítið og einhver 2 mínútur skipta kannski ekki máli en það hefur nú samt oft verið þannig að maður er einhvern veginn farin að lesa á miklum hraða til að ná að skila af sér svona nokkurn veginn tillögu með smá greinargerð. 10 mínútur eru bara mjög fljótar að líða og ég var að vonast til þess að forsætisnefndar formaðurinn myndi mögulega mæta okkur einhvers staðar af því að þetta atriði held ég ef ég man rétt, þá vorum við öll í minnihlutanum mjög ósátt við sérstaklega. Sumt af þessu gat ég sætt mig við eins og með andsvarstíman, það er hægt að segja ótrúlega margt í andsvari á 1 mínútu og ég var ekki að setja mig kannski beint upp á móti því þó allar skerðingar séu vissulega slæmar því að það er jú verið að kemur verst niður á okkur í minnihlutunum sem erum alltaf upp á við. Við erum alltaf við erum oftast nær að reyna að koma á framfæri einhverju sem að mögulega meirihlutin hefur ekki áhuga á. Þannig að þetta er alltaf svona eins og að klífa upp brekku meðan að vera í meirihlutunum er kannski meira eins og bara að renna sér niður. Svona ef ég hef einhverja hugmyndum líkingu á þessu. En þannig ég veit að fyrir meirihlutan og kannski ef ég sæti það líka þá myndi ég hugsa að hvað er gott bara aðeins að stytta tíman þannig að þessi minnihluti sé að röfla aðeins minna eða eitthvað skiljið. Þetta er oft þetta andrúmsloft. Þannig að ég sé mjög mikið eftir því að þetta sé komin í 8 mínútur sem 2 mínútum og líka vegna þess að við vildum ljúka þessu máli kannski þó að verða aldrei nein sátt en kannski svona aðeins að upplifa það að við verðum komið á móts við okkur og þá hefði þetta atriði með þessar 2 mínútur verið kjörið og mér finnst það eiginlega leiðilegast í þessu öllu því við vorum líka að reyna að vinna saman, við áttum mjög góðan vinnudag og þá við séum ekki alveg sammála hvað var nákvæmlega rætt, þá var það í megin atriðum skráði niður og en þarna hefði verið lag að rétta litla fingurinn til okkar hinum megin en það var ekki gert.
Borgarfulltrúi lokið máli sínu, tekur þá til máls borgarfulltrúi Stefán Pálsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er alltaf viðeigandi að grípa niður í fjallræðuna með leyfi forseta. Þegar þér talið sé já eða já og nei sé nei, það sem umfram kemur frá hinum vonda. Matteus 5:37, svo því sé haldið til haga. Almennt varðandi þessar tillögur sem hér eru lagðar fram, þá sýnist mér þær vera ásættanlegar og mér skilst að þær hafi nú verið bara unnar svona í nokkuð góðri sátt, ekki fullkominni sátt eins og hér hefur komið fram, en væntanlega einhver atriði sem að verður snikkað til meðal annars í framhald af ágætis ábendingum sósíalista flokksins. En ég kem hér aðalega í pontu annars vegar til þess að hughrista og róa og hins vegar til að kippa mönnum niður á jörðina og dempa væntingar. Hughrista og róa áhyggjufulla borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þessar breytingar munu ekki gera borgarstjórn ólýðræðislega eða takmarka möguleikana á að koma skoðunum sínum á framfæri. Þetta er ekki fulltrúar valdsins að tróða á hinum valdalausu. Við meirihlutann vil ég segja að þetta mun heldur ekki valda neinum straumhvörfum eða byltingu hérna. Ég hef afskaplega takmarkaða trú á því sem að svo allt og margir virðast þó hafa, að menn sveigi umræðu inn í einhvern jákvæðan eða uppbyggilegan farveg með formi. Það byggist fyrst og fremst á bara viðhorfi þeirra sem að taka þátt í umræðunni, bara með hvaða hætti fólk stígur inn í það og ætlar að láta samskiptin ganga. Og treysti mér, sá mjög einbeitti vilji allmargra í minnihlutanum og viðlíka margra í meirihlutanum til þess að láta hinn hópinn fara ósegjanlega í taugarnar á sér og setja sig ekki úr færi við að byrja með skæting og stæla og pikka í alla viðkvæmu punktana. Allar heimsins breytingar á fundarsköpum munu ekki koma í veg fyrir að það leiti ekki í einhvern farveg. Fyrir fáeinum árum síðan þá breytti Alþingi þingsköpum. Markmið þeirra breytinga var það að það átti að uppræta málþóf og nýju reglurnar voru samþykktar, keyrðar í gegn af auknum meirihluta undir því fororði að nú myndi menn þó allavega losna við málþófið. Ég held að við þurfum ekki að hafa fylgst mikið eða lengi með umræðunni hérna hinum megin við Vonarstrætið til þess að sjá að það var óskhyggja ein. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls öðru sinni Helgi Ásgeirsson. Ef það er undir öðrum lið þá óskar forseti eftir að það verði upplýst. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, þetta er undir sama lið, 5. lið, fundargerð forsætisnefndar. Ég ætla kannski bara að byrja á því að upplýsa að ég tafði fundinn hérna áðan þegar ég kom ekki og greiddi atkvæði strax. Og það stafa því að ég er búinn að vera mjög slæmur í maganum hérna í allan dag og ég þurfti að vera lengi á klósettinu. En mér finnst þessi fundi vera svo mikilvægir að ég hef harkað af mér. Og ég hef viljað gjarnan tala lengur og berjast. En ég ætla bara að upplýsa borgarfulltrúa á Sabine Leskov að það var ein ástæðan fyrir því að ég kom ekki hérna leið og var kallað til atkvæðagreiðslu að ég var á salerninu. Og ég bara biðst forláts að hafa ekki verið mættur en það voru óviðráðanlegar aðstæður. En það er kannski eitt sem er klukkan komin í gang.
Já sko, ég fæ ókeypis mínútur hérna. En það var eitt sem var mjög gott, það var margt mjög gott í ræðu borgarfulltrúans Trausta Breiðfjörðs Magnússonar sem var flutt af stillingu og yfirvegun. En það er eitt atriði sem er mjög mikilvægt að hafa í huga. En þess að ég nálgast þessi viðfangsefni mjög mikið sem lögfræðingur og að þetta sé formið. Hvað segir hinn skráði texti? Við vitum síðan hvernig þetta oft virkar í reynd. En hinn skráði texti, bæði í sveitarstjórnarlögum og líka hérna í 34. grein, hann mælir fyrir það, 34. grein í samþykktum fundarsköp, er að borgarfulltrúar eru sjálfstæðir í störfum sínum. Þeir eru einungis bundnir á lögum og eigin samfæringu afstöðu til einstakra mála. Þetta þýðir að hver borgarfulltrúi hefur ákveðna réttarstöðu. Hann hefur ákveðna stöðu gagnvart því að tjá sig. Hann er ekki bundinn af afstöðu flokks eða flokkssystkina. Þess vegna eru allar reglur sem að Trausti Breiðfjörð var að tala um að draga úr að einhver eitt flokkur væri alltaf að koma upp í ákveðnum málum. Það er mjög flókið til meðferðar þegar þetta er algjört grunnprinsip bæði í sveitarstjórnarlögum og í samþykktunum. Svo varðandi fækkun borgarfulltrúa, að það var náttúrulega í tíð stjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur sem að lögum var breytt sem gerði það að verkum að borgarfulltrúar frá og með 2018 hér í Reykjavík urðu 23. Það hefur verið óskað eftir því einstöku sinnum að ég best veit að það verði gripið til þess að þeim fækki. Og það sem ég finnst vera líka mjög mikilvægt atriði við þetta er að með við þegar maður er að lesa fundagerðir, þá eru haldið mjög mikið af fundum hérna víðsvegar í borgarkerfinu sem eru að verulegu leyti tilgangslitlir. Þess vegna tel ég að þessi vettvangur, þessi málstofa, sé svo mikilvæg. Vegna þess að það er formlega þannig að hér afgreiði öll málin. Jafnvel þó að í veruleikunum sé borgarráð valdamesta stofnunin í borgarkerfinu. En það er hægt að snúa öllu við hér í borgarstjórn. Öll þessi grundvallar atriði leiða til þess að tíminn sem maður hefur til þess að ræða hvert einstaka mál er mikilvægur. Og hann er mikilvægur fyrir þá sem er í andstöðu, í minnihluta, vegna þess að það er oft þannig að mál eru afgreidd af meirihlutanum án þess að menn séu alveg inn í því. En við í minnihlutanum, við þurfum að eyða meiri tíma, meiri orku í að afla okkur upplýsinga og í að fá svör við spurningum og rökræða. Þannig að eftirlitsskylda okkar sem eru í minnihluta, hún er á margan hátt ríkari en þeirra sem eru í meirihluta, í raun og veru. Svo komum við aftur að því sem að varðar frasan fjölskyldulíf. Og þá er það bara, þó að það sé búið að nefna það nokkuð oft, að þá hefur verið stungið upp á því, form og efni, að fundirnir byrji fyrr. Ég tel vera mjög brýnt þegar við erum að horfa á þetta regluverk, að horfa á það að þetta er vaggar lýðræðisins og það eru lögfræðileg atriði sem eru hérna sem á ekki að draga úr mikilvægi. Það á ekki að minnka. Þess vegna er ég alfarið á móti því að ræðutími verði minnkað úr 10 mínútum í 8 mínútur og líka að tími minnka við andsvör. Og ég get fallist á ýmislegt í ágætri ræðu borgarfulltrúa Söndru og Kares að andsvörin séu þess vegna mikilvægari en ræðurnar. En það er þetta undirstöðu atriði við að skilja regluverkið er að hver og einn borgarfulltrúi er sjálfstæður í sínum störfum, hann ber persónulega ábyrgð. Það er verið að svipta hvern og einn borgarfulltrúa það ákveðnum rétti í að tjá sig. Það er undirstöðu atriði. Það er ekki hægt að horfa á þetta út frá flokki. Já, ég held ég láti staðan numið og bara hvet meirihlutann til þess að endurskoða þessa breytingar. Og ég á hérna nokkra sekundur. 5, 4, 3, 2,
Já, bless. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur það til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir öðru sinni, gjörðu svo vel. Kæri forseti og borgarstjórn, hér var sem sagt talað að fundir hefði ekki verið styttir heldur notast við ramma tímalengd funda frá síðasta kjörtímabili. En að forsetar hafi reynt að stýra fundi þannig að þeir hafi alltaf klárast upp úr 7, en einnig að fólk hafi verið tregt eða ekki þóknast að hefja fundi fyrr vegna þess að þá myndu þeir bara lengjast en ekki enda fyrr. Sem að er í raun og veru með öðrum orðum að borgarfulltrúar meirihlutans telja að það myndi lengja fundina að byrja fyrr, sem þýðir þó jafnframt að borgarfulltrúar meirihlutans telja að fundir gætu varað lengur ef forsetar myndi ekki taka þá ákvörðun að fresta fundi, eða fresta dagskrármálum meina ég. Þannig að ergo, þá eru forsetar að tryggja að fundir vari skemur en ella, ergo, forsetar eru að stytta fundi. Það er bara það sem það þýðir. En að hinu þá fyrir mitt leyti persónulega þá finnst mér bara mjög fínt að komast heim upp úr 7. Hins vegar finnst mér að mín persónuleg þægindi megi aldrei vega meira en lýðræðisleg áhrif kollega minna. Mér finnst sko bara áhrif minnihluta og bara starf minnihluta sem eftirlitsstarf minnihluta vera svo ótrúlega mikilvægt að þrátt fyrir að mín persónuleg þægindi og mína hagsmuni hvað það varðar, þá myndi ég aldrei vilja ganga svo langt að draga úr þeirra áhrifum og þeirra vægi. En ég ítreka hér aftur að það er það sem er í gangi, það eru valdhafar eru að skerða málfrelsi og lýðræðisleg áhrif hinna valdlausu þvert á vilja þeirra. En ég verð líka bara að segja að það kemur sérstaklega óvart að borgarfulltrúar Píratar sem að því mér eru ekki hér inni, að mér sýnist, meðan inni hérna einmitt núna, að það kemur bara sérstaklega óvart að þau séu hér fremst í flokki að réttlæta það réttlæta það að ákveða hvaða ræður minnihlutans eru gæðamiklar og hvaða ræður minnihlutans eru það ekki. Og að þeim þykir réttlætanlegt að breyta samþykktum út frá þessu huglæga mati. Og að því það var að rifja hér upp þegar Píratar á þingi voru sakaðir að vera með málþóf vegna fjölda ræða, getið ímyndað ykkur hvað Píratar á þingi myndi segja ef að ríkisstjórnin myndi fara sérstaklega í það að setja skorður hversu oft stjórnarandstaðan mætti fara upp í ræðupúlt vegna þess að þeim þótti bara ekkert nýtt bætast við orðræðina í seinni ræðum. Ég ætla að segja að þeir myndi bara bilast. En það að þetta skulle vera rökstuðningurinn er nefnilega frekar alvarlegt að mínu mati og að breytingarna skulle ekki vera betur rökstuddar en svo að borgarfulltrúum meirihlutans finnst ræðurháttum minnihlutans lélegur og þess vegna er verið að breyta samþykktum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Alessandra Brím, gjörðu svo vel. Forseti, já, ég tel nú að það hafi verið færð ágætlega góð rök fyrir því að með þessum hætti þá sé hægt að hleypa fleiri fulltrúum að undir hverju máli og mögulega fleiri málum að inn á hverjum fundi. En ég vil kannski benda, og þá reyndar ekki Öldu Maríu sérstaklega, en fulltrúum minnihlutans sem hóp á það að það er ekki sennilegt sem rökræðutækni til þess að sannfæra okkur það að 3 ræður séu nauðsynlegar og að langar ræður séu nauðsynlegar, að sameinast það að fara trekk í trekk upp í pontu og endurtaka í grundvallaratriðum sömu ræðurnar, sömu kannski 2-3 ræðurnar með nokkurn veginn sama innihaldi. Og þess þá heldur að þegar önnur ræða er farin að fjalla, er orðin svo innihaldsrýr að hún er farin að fjalla hægðir borgarfulltrúans. Ekki hægðir, salernisfarir. Þetta er mjög skrítið bara. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara af þá ansvari. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti og borgarstjórn, þarna þykir mér vandamáli svolítið kjarnast að vegna þess að
borgarfulltrúnum hugnast ekki ræðuna mínar eða minn ræðuháttur, að þá það notað til réttlætingar þess að takmarka mitt málfrelsi. Skilji. Og því honum finnst ekki þú veist, að því að fólki finnst að það sé bara einfallega þannig að ræðuháttur okkar hérna sé bara ekki nógu góður og vegna þess að það sé verið að endurtaka sig. Mér þótti þetta skipta máli. Mér þótti þetta vera mikilvægt innlegg inn í umræðuna. Og mér þykir rosalega, rosalega lýðræðislega vafasamt að við sem komin á þá braut að þykja það allt í lagi að takmarka málfrelsi kollega okkar vegna þess að okkur líkar ekki við ræðuna þeirra. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og þá andsvarinu lokið og veitir þá andsvar öðru sinni Alexandra Brím. Forseti, það snýst ekki það að líka ekki ræðurnar eða hvorki innihaldslega né að formi. Það snýst það að með því að setja ákveðin takmörk erum við að tryggja betri fund fyrir alla fulltrúa og fyrir umræðuna í heild. Og þetta í rauninni mjög svipað á umræðan umræðustjórnun til dæmis á nethópum eða eitthvað þannig. Að með því að ákveða að ef einhver fyrir ákveðin mörk þá verður hann bannaður í einhvern tíma, ef einhver setur inn of marga pósta á klukkutíma þá geta hann orðið bannaður. Það snýst ekki hvort að hann hafi réttin á því að haga sér svoleiðis. Það snýst það að hindra að einn aðili dragi úr gæðum innan gæðslappa fundarins fyrir alla aðra sem eru þar. Og með því að sameinast heppilegan ræðutíma, heppilegan hámarksræðufjölda, þá kannski finnst einhverjum einstökum borgarfulltrúum að sér vegið, en það sem þetta gerir að tryggja betri fund og betri aðkomu fyrir alla fulltrúa og fyrir allan fundin. Þetta snýst ekkert einstaklingin hvað það varðar. Borgarfulltrúum hefur ennþá fullan rétt til að gagnrýna, fullan rétt til að koma í ræður, fullan rétt til að tjá hugsun sína. En ef hann getur ekki tjáð hugsun sína í 2 ræðum, hvernig ætlar hann að gera það í 3? Það snýst að allur fundurinn hafi rétt á að koma að málinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og veita andsvari öðru sinni, svara þá andsvari öðru sinni Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir Gjörsson. Kæri forseti og borgarstjórn, málið með samskiptin eru þau að við hugsum ekki öll eins og við tjáum okkur öll mismunandi og okkur þykir það mjög mismunandi hvernig við komum hlutunum frá okkur og ræðuháttur okkar mjög mismunandi líka. Og það bara stórkostlega vafasamt að mínu mati þegar við erum farin að vera með eitthvað svona huglægan ákvörðunarkvarða á hvað gæðaríkt og hvað ekki gæðaríkt. Vegna þess að því að þetta eðli málsins samkvæmt, þá sá kvarði gallaður. Af því að það bara þannig sem það virkar. Það mjög bara vont, og þetta væri öfugt líka, ef ég væri í meirihluta og ég væri byrjað að segja, hvað mér þætti vera gæðaríkt og ekki gæðaríkt og ég væri byrjað að breyta samþykktum út frá því, það er bara mjög hættulegt að við séum einhvern veginn að leyfa þeirri þróun og þeirri vegferð að hefjast og halda áfram. Vegna þess að hvað kemur næst? Þetta bara, eins og maður segir, við erum komin mjög hálan ís, þetta bara slippery slope. Og ég ætla bara að vera hér og fyrir þá hönd bara alla verðandi minnihlutar, sama í hvaða flokki, sama hvaða flokkar munu mynda þá minnihluta, að þá ætla ég að segja hér, að bara fyrir mitt leyti, bara myndi ég lofa ykkur, að ég mun aldrei nota mitt huglaga mat á hvað telst gæðaríkar umræður og gæðaríkur ræðuháttur hjá minnihlutum, aldrei mun ég láta það móta samþykktir borgarstjórnar. Af því það ekki mitt að segja. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar. Var forseti að fá vink frá Helga Ás varðandi að komast á mælendaskrá? Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætlaði bara að gera athugasemd við fundarstjórn hvað varðaði upphaflega andsvar borgarfulltrúa Alexandru Brím sem vörðu það sem kom fram í minni ræðu vegna sem hún var að beina sínu ansvari að Ragnhildi Öldu. Takk fyrir það. Forseti hafði sjálf hugsað að gera smá athugasemd við það að þegar við erum að ræða í andsvörum að þá ræðum við þann sem við ræðir í andsvörum. Þannig að takk fyrir það. Tek það á mig að biðst forláts. Já, þannig að takk fyrir það, en það var nú hugmyndin að ég myndi gera það þegar þessi líki, kæri borgarfulltrúi. Þá erum við
komin á þann stað í mælskrá að næst á mælskrá er Sandra Hlíf og Karis. Forseti, borgarstjórn, ég enn að tala undir 5. lið. Mér langar svolítið bara að halda áfram svo sem umræðin sem ég var með hérna áðan af því að mér langar að fá þessu umræðins meira á dýptina líka bara varðandi fundina sjálfa. Mér langar líka að hvetja meirihlutana hvort að sé búið að skoða að við höldum styttri fundi einu sinni í viku. Ég veit ekki, var eingöngu horft til þess að stytta ræðutíma eða var raunverulega farið bara í eitthvað með leyfi forseta, brainstorm það hvernig væri mögulega hægt að gera fundina betri og skemmtilegri af því að svo kom fram í máli borgarfulltrúans Sabine Lefskov með það líka bara áhorf á fundina væri lítið. Fólk hefði engan áhuga á þessu, þeir væru langir, en mér finnst það kannski frekar að við ættum að líta okkur nær að það snýst þá kannski að við erum ekki nógu skemmtileg eða nógu málefnaleg því að það líka okkar ábyrgð sem borgarfulltrúa að hvetja borgarbúa að hafa skoðanir og sýna þessum málaflokki áhuga því að flest sem við ræðum hér innan borgarstjórnar snertir borgarbúa sjálfa. Þannig að mér finnst það líka bara skipta ótrúlega miklu máli og líka af því að meirihlutinn hefur talað mikið það að auka trausti borgarstjórnar. Það snýst ekki ræðutíma eða lengd funda. Það snýst það hvernig við komum fram og hvernig umræðunum háttað. Og einnig langar mig að benda það að samþykktir borgarinnar varðandi fundarsköp bera það með sér. Ég myndi segja að það væri andi samþyktana að hér ætti að ræða tillögur þar sem við takjum afstöðu til einhvers og ég hef bent á þetta held ég hvert einasta skipti sem ég hef setið hér borgarstjórnarfund að það koma aldrei neinar tillögur frá meirihlutanum. Þetta eru endalausar umræður. Þannig að mér finnst það líka vera ekki það ég sé á móti umræðum en það eru bara, ég tók nú talning á því að það eru örfáar tillögur sem hafa komið frá sem meirihluta. Þannig að ég bara líka beini því til meirihlutans, komið með tillögur sem við getum tekið afstöðu og greitt atkvæði það snýst starfið okkar líka hérna. Þannig að einnig langaði mig bara að beina því til borgarfulltrúans Alexandru Brím sem tók hér til máls áðan að mér fannst málflutningur hennar bara einkennast alltaf að hroka með það hafa með gagnrýni á ræður og annað og hvað ætlar hann að ritskoða ræðurnar af því henni finnst það ekki nú skemmtilegar. Við erum ekki á þeim grundvelli en ég bara vona að meirihlutinn hlusti og taki tillit til einhvers af því sem að fram hefur komið hjá okkur. Takk fyrir. Borgarfulltrúi hefur lokið ræðu sinni og tekur þá til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Kæri forseti og borgarstjórn, ég get glatt fulltrúa meirihlutans með því að ég ekki að fara að ræða þetta aftur, heldur 21. lið fundagerðir umhverfis- og skipulagsráðs og bara til þess að hafa hreint þá erum við að tala fund númer 272 miðvikudaginn 31. maí, þá fundagerð og fundagerð sem sagt Sorpu undir þeim sem annar liður og fundagerð, Sorpu sem sagt þar, númer 480. Það sem sagt fundar, ég held ég sé búin að gera nægilega vel grein fyrir því hvað ég að tala. Allavega, mér langaði þetta er svona eiginlega formhýsatriði fyrir Árelíu. Eydísi Guðmundsdóttur, borgarfulltrúa, ég ætlaði bara að spyrja út í hvernig það væri með sem sagt, þetta er með varðandi stóra fernumálið,
hvernig þetta með ykkur sem sitið í stjórninni, voru þið upplýst þetta, fengu þið upplýsingar hvernig þetta væri allt saman og hvernig finnst þér upplýsingaflæðið almennt vera varðandi til með svona mál og bara þetta, sko, ég formhilsakir að veltaði fyrir mér bara hversu miklar upplýsingar fær stjórnin varðandi þessa ferla alla saman og það hvert fernun okkar eru raunverulega að fara. Ok, takk. Þá hefur Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá það er einn borgarfulltrúi búinn að biðja andsvars. Forseti minnir á að ávarpa aðra borgarfulltrúar ekki beint þótt seint orðið á fundinum. En þá það Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ágæti forseti, borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir kom með spurningu sem ég vil gjarnan svara. Það þannig að við höfum fengið alveg ótrúlega góðar upplýsingar í þessum ferli öllu saman og framkvæmdastjóri upplýsti okkur og samskiptastjóri umræðuna þegar hún hófst og við vorum á stjórnarfundi núna í morgun eins og þú tekið eftir væntanlega þá hefur verið í fjölmiðlum í dag niðurstaða stjórnarsorpu og við mér hefur fundist alveg til fyrirmyndar hvernig á því var tekið. Þannig að leið og það komu upp spurningar í fjölmiðlum og almennt séð að þá höfum við verið upplýst allan þann tíma og síðan var bara stjórnarfundur í morgun þar sem var tekin ákvörðun það hvernig við myndum höndla þetta mál. Takk fyrir spurninguna. Þá Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi búin að veita andsvar. Forseti minnir aftur á að ávarpa aðra borgarfulltrúi með fullu nafni og titli. Já. En þá það næst þá býður borgarfulltrúin orðið með merki sem við erum með helst. Já, og borgarfulltrúin talar ekki inn á milli þegar borgarfulltrúi ekki með orðið, en þá ansvari Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Þetta sem sagt að því vegna þess að hún hefur annað ansvar þannig að hún getur svara spurningunni sem ég setja á frem kæri forseti og borgarstjórn og borgarfulltrúar. Já, það sem ég var að reyna að vera forvast sem sagt fá stjórnarmenn eru stjórnarmenn Sorpu til að mynda upplýstir það hvert sorpið fer og í hvaða ferla komu þessar upplýsingar til dæmis bara vissu þeir að fernunar fá stjórnarmenn Sorpu upplýsingar það til dæmis hvort að fernunar séu að fara í endurvinnslu eða í brennslu og þetta eitthvað svona upplýsingar sem að fara á borð stjórnar Sorpu sem sagt hvert rusl okkar fer og ratar og svo framvegis. Þetta bara næst að það komi upp svo mörg mál þar sem að kemur ljós að rusli ekki að fara þangað sem það fer og maður veltir fyrir sér hvort að upplýsingagjöfinni sé kannski ábótavant. Ágæti forseti, borgarfulltrúar, borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Já, við fáum upplýsingar það, en það kom ekki endanlega í ljós fyrir en bara í gær að þegar var farið sérstaklega ofan í það hversu hátt hlutfall af plasti í því pappírssorpi sem að fernurnar búa til þegar þær voru sendar til Hollands. Við fengum í rauninni niðurstöðuna í gær sem endanlega staðið til það að það væri hærra heldur en að Sorpa sátt með. Þannig að Sorpa hefur staðið sig mjög vel í allri upplýsingagjöf og í rauninni verið eini aðilinn sem hefur svarað því ákalli upplýsingar sem að þannig ég tel að við séum að vinna þetta mjög vel og við tökum þetta hlutverk mjög alvarlega. Takk fyrir. Og síðust á mælendaskrá undir þessum dagskrárlið.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Mig langar að biðja því að þakka fyrir góða umræður. Ég minni á það að við erum hér í fyrri umræðu á dagskrá á samþykktarbreytingum og mig langar að koma kannski aðeins inn á nokkra hluti sem hefur svona verið varpað upp og spurð að, og það sem ég hafði nú ekki tækifæri til að koma í andsvar þar sem ég var í forsetastól, að þá ákvað ég að koma inn upp í lokin. Mér langar að svara borgarfulltrúa Söndru Hlíf og Kares með ýmislegt sem að við ræddum. Af því að, já, sannarlega, þetta hófst í október 2022. Þá hélt forsætisnefnd og heilmikinn vinnufund. Ég kynnti það sem forseti strax á eftir og þess vegna fórum við í þessar breytingar að færa fundatíma til 12 og aðlega þetta allt saman. En við fórum sem sagt í mikla vinnu haustið 22 þar sem við kostum öll upp. Og það var margt sem kom. Það var einmitt fundatími einu sinni í viku eins og borgarfulltrúi í að það. Það var miklu meira, það voru þemafundir eins og borgarfulltrúi Trausti Breiðfjörð í að það. Það var mikið rætt þetta hvort að við ættum að setja hámark á mál, tímahámark, hvort að það myndi vera meira lýðræði í því. Þá kom upp svo umræða að þá kæmust færri að. Það var mikil andstaða hjá ákveðnum aðilum við það að setja tímaþak á hvert einasta mál, á meðan aðrir flokkar vildu gjarnan gera það. Og þannig að þetta var heilmikil umræða. Við vorum líka, það voru fulltrúar, og ég er ekki að tala um meirihluta og minnihluta hérna. Það voru fulltrúar sem vildu miklu styttri ræðutíma heldur en 8 mínútur. Það voru líka umræður það hvort það ætti að stytta ræðutíma hjá almennum ræðumönnum en lengja ræðutíma hjá frummælandum. Það var ein hugmyndin líka. Þannig að þessu var öllu svona kastað upp. Þessi ræðutími sem hér sem mér heyrist að mesti hitinn sé að það snerist þetta hvort að hann ætti að haldast í 10 mínútum eins og hann hefur verið og allir þekkja, eða hvort hann ætti að fara niður í 8 mínútur eða niður í 6 mínútur. Voru háværar raddir það að það væri nóg. Og ástæðan væri svo að það kemist bara fleiri að. Af því að flest allir eru samt sammála því að það séu svona ákveðin rammum hvað lengd mála getur verið á hverju máli. Þannig að þetta er heilmikil umræða sem hefur verið og bara gríðarlega góð. Mér finnst bara gott að hafa fengið að hlusta aðeins á hérna. Við erum alltaf búin að ræða þetta gríðarlega mikið og oft í forsætisnefnd. Þannig að ég er mjög þakklátt fyrir það að hafa heyrt bara svona andan hérna. Mér finnst algjörlega komið til greina að endurskoða tímaþakið á ræðutíma. Ég segi það bara hér og nú. Við vorum alveg einlæg með það að þetta eru tillögur sem eru ákveðin málamiðlun eins og borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir kom inn á áðan, að þá erum við að mæta mörgum mismunandi sjónarmiðum og þetta er fyrri umræða og við eigum eftir að taka síðari umræðu. Það geta komið breytingar á þetta. Ég segi það hér og nú að ég er alveg til í að skoða ræðutíman, þannig að það sé nú sagt. En við munum skoða þetta á milli funda. Það er forsætisnefndarfundur fyrir fundin 16. Hann er 16. júní og við munum væntanlega fá okkur breytingartillögur. Ég með heyrist sé búið að boða þær. Ég bara hveti þess að þær komi tímanlega. Það er mjög erfitt að taka afstöðu og gera breytingar þegar að stutt er til, þannig að endilega koma með breytingartillögur með góðum fyrirvara. En það er margt, þetta er í rauninni bara eitt skref sem við erum að taka núna. Fundartíminn, hvenær við byrjum, ég held að ég sjá alveg fyrir mér að í framtíðinni þurfa að skoða hann ennþá frekar og við erum þegar farin að ræða það hverju það breytir að færandi klukkan 10. Og við sjáum fyrir okkur í því felist mikill kostnaður, við þurfum bara að greina hann og erum að því. Það er ekkert óeðlilegt að breytilegan fjölda af tillögum í ráðum og nefndum. Þannig að hér höfum við litið á breytilegan fjölda af tillögum í ráðum og nefndum. Þannig að hér höfum við litið á þetta svæði sem okkar opna plattform til þess að vekja til umræðu. Takk fyrir. Eftir veita ansvar, það er fyrst Sandra Líf og Kares og svo Ragnhildur Arta Viljámsdóttir. Forseti, bara þakka borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu Þórhallsdóttir fyrir þessi svör og bara gott að heyra bara heyra hvernig vinnan hefur átt sér stað. Hins vegar eins og borgarfulltrúan kemur inn og það er það náttúrulega bara í forsætisnefndinni sem þetta á sér
á sér stað. En mér finnst líka kannski áhugavert þegar að vera að velta upp bara formið og allt þetta, það sé einhvern veginn svona mikill fókus á tímamörkunum, ekki það að ég sé eitthvað og einnig með spurningum minni varðandi hvort að við átt sér stað einhverju umræðu það að reyna að vera með tillögur en ekki bara umræður, náttúrulega það að við sitjum eins og þið vitið öll í mismunandi ráðum, þannig að ég sit ekki í öllum ráðum og þar að leiðandi finnst mér persónulega borgarstjórn vera sá vettvangur þar sem við eigum að vera, tjá okkur og taka pólitískar bara ákvarðanir stór og veigamikil mál sem eru á borði borgarstjórnar. Þess vegna kom þetta og líka að því að búið að ræða það stytta ræðutíman svo fleiri komist að þá finnst mér mér finnst persónulega ég vil frekar komast að það sem ég hef eitthvað málið að segja þar að leiðandi greiða atkvæði með á móti frekar en að taka umræðu. Ég geri það þá bara inn í þeim ráðum sem ég sit í. Það er bara þetta sem ég er að velta upp. Og hvort það hefur verið tekið þá líka bara umræðum bara stóru myndina. Hver er tilgangur borgarstjórnar? Hvað viljum við gera þarna? Hvað viljum við ná fram? Hvernig viljum við fá fleiri til að horfa á borgarstjórnarfundi og fylgjast með og vera meiri þáttakendur og allt þetta? En annars bara þakka ég fyrir góð svör. Við að veita ansvar, svara þá ansvar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir það. Já, hver er tilgangurum með þessu jarðlífi hefur einmitt verið spurður inn í forsætisnefnd og við höfum heilmikið rætt tilganginn með borgarstjórn, hvert er markmiðið, við höfum rætt mikið traust og ég get upplýst það á vinnudegi okkar núna í apríl að þá fengum við einmitt og fórum við gegnum mjög mikla umræðu traust. Við lásum öll skýrslu sem að forsætisráðuneytið gaf út árið 2018-19 minni mig. Við rættum heilmikið þá könnun sem að sýndi mælingar á trausti sem að við rættum síðan í borgarstjórn seinna og rættum mjög grundigt það hvernig við getum svona nálgast það og svo vinna verður því áframhaldið. En við viljum tilgangurinn og markmiði höfum við rætt heilmikið að gera borgarstjórn aðgengilega að fólk fylgist með okkur og það hefur verið mjög mikil umræða það og við höfum fengið feedback það að borgarstjórnarfundir sé alltaf langir, að sé engilega að fylgjast með þeim og svo fram til götunum og þess vegna erum við að færa hann til í tíma, þess vegna erum við til í að gera þessar breytingar. Þannig að þetta allt saman. Ég bara fagna miklum áhuga og hvet borgarfulltrúa til að koma að gera allt sem í henni valdi stendur til að koma í forsætisnefnd. Það er mest spennandi nefndin. Veitir þá ansvar Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Bara að segja kæra borgarstjórn og kæra forseti borgarstjórn, að til dæmis eins og núna, gott dæmi, þá vantaði mér að fara aftur upp af því mér fannst mér þurfa meiri svör og fara aftur upp í ræðu og inna eftir þeim svörum, skilji. En þá hér búið að takmarka fjölda ræðina sem að má flytja annars vegar og hins vegar búið að loka mælendaskrá. Og þá tekst mér ekki að nýta þennan umræðu vettvang til þess að spyrja kollega minna þeirra spurningar sem mér finnst ég þurfa að fá svör við. Skiljið, þannig að þetta er nákvæmlega aftur dæmið þar sem að þessi takmörkun bara einfallega að skerða mín lýðræðislega áhrif. Vildi bara koma þessu áleiðis? Nei, þetta er ekki ansvar við mig. Þá ansvörum og umræðinu þennan dagskrárlið lokið og eru forsetaskipti. Jæja, kæra borgarstjórn. Undir 21. lið borgarstjórnar þá eru hér 3 liðir sem forseti vill sérstaklega beina athygli að. Það eru þá lausnarbeiðni Þórdísar Jónu Sigurðardóttur og lausnarbeiðni Geirs Finnssonar og forseti óskar til því að það sé staðfest og ef enginn hreyfir mótmælum þá lít ég svo á að það sé samþykkt staðfest.
Þá erum við hér með 5. lið á breytingum á samþykktum stjórn borgarstjórnar og fundasköp borgarstjórnar. Þetta er fyrri umræða og við óskum eftir staðfestingu borgarstjórnar á því að senda það áfram til seinni umræðu. Forseti vill árétta að hér er fyrri umræðu að ræða og eins og þessi borgarfulltrúi sem hér stendur kom inn á í sínu ræðu áðan að þá skiptir máli ef að koma á með breytingartillögur að þær berist í tíma og það er bara sjálfsagt að fara yfir þær og skoða. En þá legg ég hér upp með að borgarstjórn samþykki það að færa þessa samþykkti til síðari umræðu og ef enginn hreyfir mótmælum við því, þið vilja atkvæðagreiðslu það, þá erum við öll í salnum, þá skulum við greiða atkvæðum það hvort að samþykktabreytingar fari í seinni umræðu. Erum við öll á hreinu með hvað við erum að fara samþykkja? Þeir sem samþykkja að breytingar á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundasköp borgarstjórnar verði vísað til seinni umræðu vinsamlega skeifu merki. Þeir sem móti kunna vera. Það er samþykkt með atkvæðum meirihlutans Flokk fólksins, Vinstri grænna, Sósíalista og mót atkvæðum Sjálfstæðisflokksins. 6 á móti. Og fundargerðir eru hér, mannréttinda- og ofbeldisvarnarnefndar frá 11. til 15. maí, menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 19. maí, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 22. maí, fundargerð stafrænsráðs frá 10. maí, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 17., 21. og 31. maí og fundargerð velferðarráðs frá 24. maí. Og þá erum við bara öll klár í bátana. Klukkan er 20:53 og fundi er slitið.